팀부르기 잔다 퉁한티나레 따리 추르기 장통기 레림 슈니 고츠다 치칼로 레림 지나메다 닌세나메슬로 등아치 레림 고림 디디베 피미스이 카톨레베 쿠즈잠 슈니 다또 토토기 레림 디날로 담바라테 네소든디 잔다 슈틀레 나바나세 지님 숨기 남 장기기 콜레다 나바다 나세기 자가 투주데 잔다 슈 텔레 미망세다 카타바 잔다 슈시나베 게함날로테 신디기 짬 사이지 쭈니기 레귤 니비기 콜레데 되드르베디 유비기 레림 스콜미신드 잔다 슈 담바라 네수 잔다 슈게 잔다 퉁한티나레 치미도지기 빈네슬 잔다 슈니 다시간 루망 교기 미세투스기 네칸리 롱슈굴레 눈코테유기 삼치 짭디베 휘블레티엔 셈가디도 남자 아따라 롱슈디 테도 휘블레티엔데베 삼치 미밀루티엔데베 사니티나기 미세디수 제미 교옥투나루 조이캅르 라카탄데베 휘빈베 네카리 론추디 남균루 충구 테도 휘블레 미다 num코 니샤라기 잠톤토베 게츠도 휘비메 이루 남자루 론추디 테도 휘블레 num코 체와 추게야 게츠발루 라카탄도 휘비메 다루 사네기 미츠기 라메나 테테 추리야 튼도 휘블레 콜람디 닌장 라샤 치기리 숲류니 유제이메 Garilam block dini ni rukti banata thata dodi thabi marba ala kamni Mitsugi column sup yubi kole ngachilu thechera jutin hebme te ngachigi ditolera column sedo yuru mitsugi namse chaunga selapme iru dalepa dizumgi kangil su mithemo zenome haptur phangse berebe binang haptur go haptang haptur yani udab kor shekjala rang devchi ben deverchi ben degi te nimadi gachibiro tabde se shunila namchiru se ganglen te sambamib dalula namisami chapchewe gablo te yale churitin te len garimate te jutindangesin julamgi damazin namisami kangil de se shunila misiba namisami dome chakpe thamjen lelege ta giu da dangme khikala 미세소 중길라기 tel레 기오 이사나 테트라 조급템메 이루 런초티기 베 미소 조마소벌립메 디 미소기 람소소지 유미딜라린 탑도이루 람티다디 투스마소고메 강엘 마카 남사메 릭비디드메 아니 민잘라 테 콜람디 로망 게오기 지옥 두기 마도와 빼망가철 종카 나농 게오기 미세 추기야 라렌 탑도 유비메 다리 로망 게옥나 침kumba tonta 마람 지유비메 rinse food chikja khechi bemi numko thewi samdia nahi chida ngabinale chamne gu chumida tun tarege daw gu chukham chika tupnu te samdia do songitam sa khechi malam chitandi chapyupime janda nesugi tenle tashigale sunam targe ki nyushudi kipchugi phyogi sarbangi mesete sugi talefa khonragi aludiso gendun lobra desunale phalu genlobe chunigi nalu tandi yebachin la khatam gonimbe dia sarbang digilinube junta sagi chogi lebegi khacha ngasil biwa phiugi nimda tedigibe gendin lobda sapchi goje bemidigimbe
Dari lodu chilin gedun lobdana gelo kechi da lebeni yub eme. Te chilo niktong kechi le go tsu yumi lobda de shung dasagi ulu toki bedidu. Kisiki 아니 기즈다세기 토끼 잡 마친 땡 모반으로 말하게 알로 gel로스 찾아보려 때 가시라베로 땡같이 분이 다사기 두바 가지기 얌루다도 때 모반나 아니베데 알수나 시엔티니 때는 이세 다 도르비쇼지 아니 이세시니 Te lobda dileten sanigi mise chuluya chuchugi lerim chugodin thabikap lam chop mathobi kangil chuya se chuni eme. 다 상안에 좀 시행 배달로 땡같이 이거 경례 답기미 디수나 같이 하강기 내림지 짬 배달로 때 팔레 줄이 미래홍 때좀 뽕 배달로 때 케빈디 이렇게 니버도 케빈 아니 도 세션이 ni phamanyam chungba kawak chwa ni tha naga se ta naga chungni Sasangnyam chuchugi khore alu chuani lobda tina gelona chupme te lobda digi kachigi thale beru japchu bedo yuble lejum du zenome asuni jap chulek pla ni jilela Te gedun lobda diya gya khap nankyu da gelchi na le shinde pimitsugi japchur bedi chap yub eme. Chanda nitsugi denlu sarpan le karmawandi gi dulin bemi nitsudi namge demagi ni jubewi. Pakistan lutari lomi Trumpil mebbe jodi yuble tindebe misaya nije kechi malamchi de lomi meba digop tindebe hebimbe. De ni shulumbugi kemenalu lomi Trumpil mebbe jomidia tasatoba khamchikalu giyongi lomi lamlodi mebtedi humidi imbeshiji de gechigi dajusuda tibdoj bawachin tare lomi mebbe jomidia daw sumginan kilu tin niba imbe ködidu. Dajigi ngenju tsuda tipda michu lomi mipe diin gadeji tsinche degobina se ririchi miru gyakabgi sani tsuna lomi nyamchigi lachu bewi gana duuzeime. De gyakabgi lhonup khatulu lomi mimi digi menkhachu tsidi nyentargi lada lerim garalu topodi yubime. Gelchi dajida tipda Pakistan lu tetera lomi mipe jomi digiya sinjong lejumbe matamida shiten tengenso gonfel tani na doso matami digi ime se shichi. De Pakistan lolomi mashuchira nandin bede yubi sanum da juchachu lalen thabdi tendo yubi me. Janda nesulgi denlu tashiyang dengi ngenju piwi. Ta nam zangingi kole shuwajin de nalefa nim sumgirin lo gyakhamnalu mashuchira nim shanizm jiyuro gyakhabgi tsani laluchigi nalefa lumaya shubara punizm jiduusi nyota bedidu. Ta nabada nasigi zagar tujurdi shuwajin de nabaranda chunibigi tsi sum za lablo zagar tujur leshum mebletinebe kone sapkyonida lasung suni chaguchamnida nyenchamnida nyenge tende tsinida isatsi tilin beni rigni zilhamnida dyone poni tsonla sapgu zunida levi tundu beni keshing me to zunida shinkalu suen tamnis leshumdu iru alu sakip chika dyonida alui tsetun beni sumetube kandugi julamde tyukho le nupchanda yanchale changhatul pobimbe Tele naseranda chunibi tseji zapulu bewajinde zagar tujurdi ngemletindebe lotar dyugi suchi binis chamjimado Mapin sakyo benida majungu tsuni ramne benida isa situlin beni rigni itil habnida kone sapkyuni dyone ponida tsonla sapgu tsuni chim sabina luzunida levi tundu beni smitube kandu julamde tyukhoda yancha inshalle chanshar khatuluda nima shusi chida karma chusule tyukhole changda yanchale shakhatul popimbe Nesulda namzangen tele tizumbe shinalo nim igi zaga tujus kadbi bida janda shu sait nalemalu memang seta khataba janda shu tele tigi shule sanam refilgi lerim nalu shindegi cham sayachi tunigi lerim korim nibay kole tudur bedi yubi lerim tezis shunay Samsi Dzongkha dakchungi sedra bemina sane saho chaji nibina lu tsumi gurung bastida daragaon goa bari tsui sai joda tsugi sane saho chaji lena godin tabigi kap rangsai lothoda shiden tsulo nekin chabdi yobachin jida nibigi jise chi toba chuse chutamlo Dzongkha chokdu khanalu kithu lema onna seme Odi zong sashing legil ki seta bemina legil juduni imshindu lemi gatsu mimang gongse rindur goden tabni seme tangde yemitsugi chama toni gi dendo jida tambe kise kechi ngale jise sumchu sochi sen zahok takshi bedi zong sashing isang nale kasi genlen ki icha su lena seme kasal gi dendo ji din ji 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 shi ni shida ji din du shi lekol ni sum gi nalo dewa tabna seme Jir zamne shidedan lakpar gyakab nalu diki chungtablu mikdi Chashkang Dzongkha ki melam chemodi rangda chunipe se sumle dunsen yinra ngayi ring shung chasangi sula lebe ushu ki to nani imle joli yong tumen namba jena seme
juk sergi lungtengi seda bemina ninjang chuju gi ring namdri thole nekur jimi tsulu japto su gawya drape pise tentoto shile loge kaniya mepe samba soto to chungtablu mikti nyamnyong chengi neshe chami yeple diang sanga gi chekor go dangpa nasa pelden drapu dang duptup gechu sashipagi drapu jeni tele pakpa ludup gi densa lochok pelri dang shenyang 상계 기 링스 사chen 마도수 제니기 레림 옙다 디좀베 아샨타다 일로리 자포 소페마 마니카른 사추 텔레 네주웨 쇼가 다시 마할 뭄바이당 딜리 촘송 나로야 키니 레림 옙레 제니 투드 유미츠기 지든 나가 게숨 구두나로 저와 탑나세메 Chukha Dzongkha Paksamkha Ugen Doji Chokorli Genzin Trasagi Seta Bemina Lotar Nasal Yubi Mani Tondrupti Tashi Tsondel Desingi Mangil Japchogi Tole Mayum Cheni Wamol Haganabe Randa Chuni Bigi Tse Ngale Chutam Jida Tambigi Jise Kechi Dule Sumchu So Chi Tsen Nindang Dugi Ringlo Tsolop Kude Doji Rinchin Chuogi Ujuki Tole Nanida Gutsupta Tui Kablo Pakcho Gender Zida Shabdun Tanamegi Kawaya Nani Seme Dumi Deden Karagi Jamato Nase Imda Seshin Nigi Rimdugi Telu Seuda Suja Tele Chagebre Tande Yobachin Trasagi Lamda Chiga Din Din Tu Tu Ni Ni Lekor Lekorda Chi Din Tu Tu Ni Ni Lekor Nalu Jawa Zena Seme Dinalu Chama Tode Yumitsugi Funsling Le Paksamka Chen Gelden Baski Shabtosuya Jida Tambigi Jise Kechi Ngagi Churu Chuse Sumle Orkil Sahagi Tsawale Topso Semda Degi Tello Din Nga Ni Sum Gu Nganalu Jawa Zena Seme Kusu Sampo Du Konfilnge Kangi Thinkin Chasang Baby Ipi Rimluk Sap Chisoipi Thinkin Sugi Tele Tampara Thokinita Saik Sonigi Thinkin Koli Shuachin Rimlukti Sape Thoki Bemitsugi Ransuisita Anglu Shijate Thoki Betupmi Tele Rimlukti Kachiwikap Ampin Lalen Thole Beru Yana Rangi Lakthiki Shesoleten Kachiru Chitupmi Ipe Rimluk Leten Shapto Gachira Topsuka Rimpa Shinto Shuachin Tampa Rangitsi Chana Ebe Nil Halita Nil Gitsi Shetsu Tatupi Nipa Juk Gonfil Nekang Gitsi Chanale Juk Nankilo Yebe Shen Nekang Gairagi Sita Gachi Sumchina Beru Jam Totobe Nil Posur Beso Sumpa Sinshu the Devi Lati Madu Sugara Rimluk Tijude Tetupi Titsuya Juk Jutin Gishapto Tashi Jutin Gishapto Juklo Me Lezin Gishapto Dugel Nensung Lezin Se Gishapto Te Topni Tsui Shiba Nilzin the Devi Latsuya Rimluk Dinale Betup Sirshuni Tizumbe Shokjang the Devi Shapto Sogin Chunita Shilde Pini Suya Betupi Ngapa Recurring Deposit the Fixed Deposit Kitsita Kuchinigi Tenu Lakabe Nikanda Jumangoba Rimlik Tijidi Betupi Duba Du Konfil Nekang Lele Me Kindril Su Kin Sapta Tup Mase Kelyong CSI Konfil Nekang Tsezinda Kelyong Gongji Zurpoda Sotin Mangil Dukil Nyensung Lezin Seda Duk Nenche Tsezin Nalu Nil Tap Tup Mase Kindril Sita Chinchung Gila Tsuya Betup In Tinpa Shapto Jenya Nil Sune Ki Gonseda Kindril Ginerim Su Tatup Mase Nyakha Jensu Ki Tsitana Mangil Poso Bewi Kap Mangil Poso Da Dewi Kangil Tsuya Detole Rimlukti Jidi Sesup In Di Matse Shen Sita Suna Ju Konfil Nyakangi Sita Lalin Tho Nilsu Tisambe Tini Dillu Ne Yen Kejaya Sotup In Keba Shenlu Nil TV Kap NKRC Lalin Tho Nil Titup Matse Nil Chini Ladi Gallery Judea Betup In Ipe Rimlukti Na Shaptu Shenya Sichilda Nil Ten Tiche Gate Gatani Thinkenya Yep In Di Matse Nil Dolin Gila Gachi Sumchi Beru Titsugi Zishizu PTF na Paplin Betup Sishuni Di Biule Nabugi Talefa Du Konfil Nekangi Ipi Thinrim Sapti Lalin Thapna Sishuni
소위 랭가기 계약합 타유메바 소위 샵도서 렉처르 베도엽다 디나세 칩디 뇌브기 토쿄다 멘추기 카세소 녜덴베 샤탑루 로그릭 짐루기 톨레 토쿄 베니 고츠디 유블레 두미 용기 멘추나 소위 샵도 슈와 줌다 차네 쟁게 ngotta lakher pena miku ngotter lakher yan chogun tapa layo choktham aida alui thutun lakdep dele lamigda lamri choktham la soba gachira beru namjena se shuwa bewime irwe ngotta yikcha mebi neptsuya sowi shapto chu thotudira pyong se shuwime de mimangi sowi lenkagi lerim de luchapchor ganda zina sowi sodep shuwime Kuzamboda jangda chuganale sanmrik pilgilerim pyudajigate lerim zinami karal tamar kuzamboda jambalis shuge tanga je sanmrik pilgilerim di atarate razapem pidos shuni ta tarizm jbe ojinte darigi densindi maji himalaya saj phila tanga jara shindegi jamte sayaji tsuni di shuni ta di ta lentichi jududi be ta jobara ta dalfa tanga jara shindegi jamdi te tanga je shindegi jam sayaji tsuni gi te lerim nibadi kuzuni me shuni ta ani kuzubdalo ta digi te migil disu kadebe yuga ta sunsigi te legil di kadbe asega ta dalebagi di daru te legil sapchi kadbe yuga ta disunga jira miseda jiga deho kadbe tabnina shungi khatule chajida lerim disu kachi samdi yuga te diguji jashnal bete ngaji nal madredurgi lerim pige shuni ta lerim digi dinu te ngaji jangda gi tisho beujindbe te ngada jigal dare na kurin sum jundu yula ta ngigi yon khatule shudi midi te ngajira sanam lekhundale te sanam tozun goben te namgi tilni shuni 딜린 디즘브라 때 디기자 와슈디미디 때가 제다르 신디기 잠기 때 대숭기 카툴레 때 신디 잠기 레귤기 고딘 바베 차주미 때 nga 대수 세나마 주이시니 딜린 디기자 와슈디미디 때 사람 한간달레라 때 다레 때 조진 옴베 차주미 때 코레 센디베 상기 딘두 세슈이라 때 다레 나숨기 카툴레 디스틴 주나미들로 가스테지 카르체 세슈게 maji ngaje lerim de hemale phila iro da ngaje misel logic makimbabe yibon ani bolotin digibe tamarana ngaje te zozin lo ani chi da dare ngaje shindigi jam saiji tsugubigi migilda digi jap dordiji da ngaje dare lerim zimisogi te dare zidi yubdosh boji dikengob de kha che bala ani boda ani chi sunas shunweila las kadiche se shunida chikalo te ngaje darigi sanam repelgi lerim zi jumi karalu kuzambo se shugela 다 쪼랑 지기 신대기 참 사야지 쫀이기 레길디 대nga 저기 지츠부기 닌다 명화들 뭐지기 툴레 춘초비기 레길지 인세슈니비 대아니버들로 더 레길딩 지기 나힐레 구츠지 대 나힌 지기 인다 수말레 구츠티 지 인다 주바 senso기 동어 숭기리날로 대nga 지기 신대기 참 사야 지다 육지 봄니 라말레 지대증 지대베 주지 달레길 니바디 티중아 지기 다리기 인다 니비기 다 다리 인체 나나로 마치레기 묘 겔세 기 충가 티진다 티디기 병아 지기 아니비 구츠디기 쭈니기 베데 레길 삼디 유스 슈니베이나 다 조랑 지기 데베 디기 신디기 참 사야지 쭈니기 미길 조라 같임서 지기 칼 레셔이비나레 카치쇼 숨디 담지가 지기 두개 함나로 데 신데기 릭 담마다 레셔 예디베로가 지기 이거나 발로 데베 미스디스기 쭉디 미노라 소 조지가 지기 데 신데기 참릭 도마도디스 이컬바 수시나로 데 미세 존셉나 바주미 미세디스기 신데로 쪼케디기 신데기레 템비기 세치체지스 톱니기 때문에 미기치 니바세오다 데 콘라 집 마토 딜릴 학디기베 하조 테미디소 데 총절 탑디기베 원밥존이기 때문에 미글 니파 니 숨바서다가 지르기 다르기 레길디 어찌기 대숭기 있어 지갈로 냠들기 톨레 베올레 땡디기베 대숭기가 지르기 나진디술레 데 이컬 파르기 주미기 데 존셉다기 네탕디소 하코니 디즘베 데 산남기 다데위기 라나로 또 키치니기 때문에 데 카체쇼라 미글 숨
객티베 같이 신디기 참 사이 지순이기 레길디 테베 참디 위해서 신디 las karchila las december da desubki te gorinba da desu sonawsul anchi shutagila ta tatuna ngaje zozingi sunya sunde da ngare ngaje desubki najin sulu tam te di ngaje misil pentobi gi laje mi khalo te khoralo nyamnyong da desu topchuni gi delbe inse boda disugi ji kadebe chodoga se da desubki khadule dinalu te jeshuji ki digibe chalaji kadebe nainga anichila las karichela ani na chandale zinda telen sonamda te gunurle lenka gi khatule te thetharanga chigi disungi te na anizumgi lerimna lu chamato na midulu te namsun karichi es shunibila te abortuna tarina chandale zin dinga chari duge khamna gara zim disulu te churu dile de se shugela ta mapa majidi ru ta china sanamgi tozingi te matutupe that ngachi shindi cham saya gim legal di kolete na shude ta ne be lu ta zora te ta tigi migil sumbe da lu te sumle te sumbadi go te ni khatile accessity go te shuwa chin te zora chidi ta ngachi gi te ru majidi ta legal di thikalu te mangil da te tigu tigi cholo la ni keshok da nusugi te dusukara lenka gi khatile japcho motu pe ngachi gi disum te zora pa Dzongkha kechina phalu te miseda dewa thap te tigi kole chashu dalu te ngachi gi disung te disungi te majidi karagi kensai te ta yupchi nitung chuchile te jitsu de miwanga da rimbochi gi tugi jashabe na di te telu jitsu beshile te tare ngachi chankhalare berura yupchi ta tongra sumchu su sum hasamchi yu se shunbi te anebeu dalu ta dinalu ta khelangi tholebe te majidi te kaar khelangi tholebera chashu te ti beudalu jashale yupchi te dimchu gepchi de chigu jaba chinga chigi tisu kaar najin te yupchi loberura lokechida sumchu jipchu anigi hasamna phatet chashu mindu se shunbi te anebeudalu ta inidi ta ngachigi shindigi legildi namesen khachi toto te ta tonga chigi dugya khamna nahi ilo nitong kechini le te gutsudibe tanga chigi tigi migil gutamadi te saya hapchinga chigi te dubde tui ta tityomda lu ta tsora nala fatoro yupchi longa de chigi te ru myonga da rimbo chigi kalop zam na di betenga chigi dugya khamna lu te Dzongkha kechina karati te matatupe te gishingepe te trampel da nisugi te tigi dubde tui gi migil imme te ane beuda lu te tinalu nga chigi desungi khatilera beru te ti chashuni gi kokobdi thomidulu namisun kiwa zangi se shunibi ta ane beuda lu ta tsora chi te chashu da khelangi thole beuda lu te nga chigi desubi najin kung mashora kesu bomsu disu na chomkhala pa be te ane beuda lu ta nga chigi tarigi shindigi legildi tsamsudi pa te tungsep Dzongkha kechigi tungsep te lalu thazuna pa ime te ane su beuda lu kongi najin disugi te tisu namisun chi lejimbe hamako wale tindi te regi legildi chile tauda te tamji chidi te miselu tigi pemba bomdu niba seudalu nga chigi disungi najinle te namisun kebab te kaipan namisun bomdu sa ane beshunibi la kachima sewa chin tisu miseda dewa thap tisu lachu nga chigi khatile legidalu chashu beudalu te tisu kongi pa misegi tongsep na pa te sanamgi la disu kadabe beina te ane sugi changwa te thomnilu namisun bomdu se shunibi las karche las zozino sangin ani shutage da na zozino ome imbigi khalo tenga jira shinagi rida disu te shindegi nalu te ja kechuje me ani boda tare ngajira di desungi legil berute tenga jira shindegi rigi te legil di thing dangbagi dinalu ja kadebechi te disuje kadebe tare rubdichi kadebe thendega di tabdiu modi ne tangje shade yuga miga te tare thingni ba guzugumi di khajil tinde yasumena ani je kadebe nasila las darina jantu zishumi dugimi se garalo dambura ku zambos shunila tigi nadini le ngachigi da du jandale zinalo te dizumbe gokamna midilo namsam kadin chese da sumbotega hebdalo da ngaraya te da miwanga darimbuchigi tugi gongshile dubegi legilnalo te chashunigi gokaptomidilo te namsami keu zain shunila da ngachigi da dis gelyong disung shabto shindigi cham sayabe subegi legilnalo da gokaptobe chashuwe namdinalo da ngachira namisami dubde bom jungi shunila da dubde bom jungumide gajum sewachin ngachiragi da sonamda naksel hangagi limbogi usebegi dungchin tile dochin
zonga kechigi dashu zonda da gopinsu dele ngachiragi saneshungi gotip chachabda dele gopinsu de geonijanga gi misirsugi chopchu dingding namle tendegi be ngachigi daw sumgi nakinalu de sayachi matutube dude theyin shunila te ngachigi sayachi shingi cham sago them thegale basu ani bebeoda ngachiragi da chile da ngachigi shipchi bebeoda mapa tab dew maji serote dumdari shishuda mip theteu ani be yes shunila de mip theteu yidira beria da nalepa ngachigi da mip theteu da cham shishu chachab gara da shing sayagi legelni poda chiga beshinale de sapsunigi de ngachigi chashi matutbe samdi yes shunila da ya saka thosa bewajin ya temperate regions labmela saka thosagi shingi chamde ngachigi da inda nipoda sumpagi nangkhenalura da shingi cham shishu chachab sapsunigi lerimchida dilema saka masa bewajin ngachigi da shingi sabdi de da inda drupada dimbagi nangkhenalu de sunibila de da ngachiragi da legildi gudin thap da garagi anibe be la chala matutube nambe da tab deumadi namsabi kania majung shunila da nalefa ngachiragi da nipo gosu media tab maduleten di mapale men shunila da maum palo ngachire du gyahamnalu da shindi semidi da shindigi legil semidi myonga da rimbushigi tugi gonshile dubegi legilme ani legile tendegi be da maum palo ngachigi du gyahamnalu de da ringung bom yebegi shindi nampanaso da nahizumji bewaching ngachigi shindi kechi da ni ila da ri mado da dochi bewaching ringung bom thobi dele songlam lejum yemi da gyahamnalu hema mebegi shindi dawmado da ngachigi dari garadumda ngachigi chukchi dichi de legelni ponnalu gosudi se de ani beboda da hemagi ne dubji namsambe lejumte da dalafa bedira bero da ngachi garagi nalu chamatomi dugimise da dele zonga kechigi da mise dele ngachiragi zonda da saneshungi gotrip dele annalu chala name gopin chacha garagi de legelni podia tarki chenjilu jung subegi rewada melam yusuni let's karche let's zozunlu shutagila sajida mabadodona ngajira zozungumgi shutozum bewajin legildi tarkil chenji bera yasib inre tare tingniba debe guzugumidi ngajmigi dogbaya chani da laluji da di ting dangbadira lejime taksake masupchile taro niba di guzube bewdolu te hemalere shinsayaji me ngajina mi janga shipchili minu digilabe me anigi taru te kadebe dazin tab sunga ta tingniba de dün bewaji kadimjina hemai bewajin dango sumda shinalu te di te ngajira legili judugi loju sumchibe sunde ani boda ta dalifagi di soya ta di niba guzugubi migil ngomachida telen dige mado ta ngajira misesui khatule disu te kadebeji dazin tab sunga ase te aniji ishutanimila ta tarnabai loju gobe bewdalu da halamji ta ngajira ikal tongsibi khalpa mi demin namsamiji minula ani boda ta ngaji shingi jam de shungi khatule ta ma thola joni gi nyangare miseb gal khari dula deschiala las kariche mapani ngachigi taregi shindigi cham sayachi tsunigi legil tenibadi te ten dambadi lejumbe jomatu se nodigi be ngachi tenibadi tsantsap tsale mensa shungi ngachigi legildi napatachina desungnale shudozumbe napallo jinga de chinga chigi chotidi benigi legil tebe yese shunibeina te ten tare ten niba guzumidi tsadapulenga chigi ten tamba de lejim jomato tsadapulen men tenga chirigi chajinara yedigi be guzubi yese shunibe te dani ngachigi chidi ngachigi ngachiragi sanam henkannalu chalanami geshosugile nyendi beodalu hema ngachigi namlo chiktung gubja chukchugi redangnalu druge khamnalu ngachi apple gi cham gu tamba chupdalu te ya yuspan lebe gusunu te aninga chupdalu ngachiregi druge sumba miwa shishigi te kachi sunu sawachin shile chegi ani apple di lejumbe danzi be wachin te paja samchi da iyo mi se paja samchi le tomigi ngachi ombopti apple gi shin cham chile topse anzumgi goata tinano se shinwila tizumbera tarenga chige tizumbera goata tidi tizumbera kachimso wachin chigi tarigi 신기 담과잡 유미디 다치냠로기 슈도좀베 디치기 레글나 베와칭 아치기 신기 참 링고 bombe 토미기 한바기 추치 담과잡디 아니기 다 나라팡 아치기 롱고 ngagi japale bewa칭 아치기 미스스 롱보 bombe로서 술라 도당 아치기 쪼치 아치기 concept 나파 주미기 미세드스기 레줌베 아니 함미고에바 디다다 슐레 온법 가르베 통가시기 사게지 bombe로도
대안이 독세디 레즘베르세고 같이 해서 준비 마치기 명화들이 무시기 간남신도 대 투지 둠니기 되는 같이 신기 짬디세 맞도 배 쉽지 배디기베 저비날에 잡 레즘날 세디기 버다 같이 점이 다 피베어진 같이 히말레이 좀 미비기 신기 짬 알몬로 디즘베 아니 이르빈 맹골로 데코폰 시트러스로 쓰면서 치칼라베 watching 공 bombe 탑라 다니 같이 이르빈 맹고 세미디 같이 레즘베 진중 베디기베 롱하기 잡할랭 같이 레즘베 땡디기 치가바 총섭 저지버진 기질로 돌러 갑자래 거기 신딩이다 저 안숨보들로 아니 디기 로실레 미세슬로 펜 토라토 데 미세디스게 레즘베 단지 베곱디남스면 카체 데데 troke digi totonga chi jungi ko kom namdalu de shingi cham kade mama tsusu jitni di troke ko ditsubi gi shule telen danzi bende lejimbera ani zegose de nahigi ani ngachi gi legal di de lejimbera yas shulmi la remnim retemme yukala palu danzi mabi gi de boda ngachi gi shipchi beta udalu di chi jachele mamra ngachi gi lejimbe du se shunbi las tidarik dedrela da maba ngachi misulu go da tibe gubde khache go da tibe ujam chi mi tibe da misulu sajidi so lambe gubde khache bal dugala garib dugala dus shela tana bugi disu de shindegi cham disu da ngachi shungi khatle si ju da chaji madu to be misulu pha to wala se ju mino misi khatle su len shele ba su si sa go lejim chi mi be ojin disu da gub khache disu che khade na do wasle shipchi chila dit yula ngachi to ngachi sanamgi lekhunnalu kangil chidi ngachi saji tombe jabigi kangil bombe ipchi ekal leje wachini ekal tukchu dinchu tonra tukchu dinchu be ngachi chi phaptaw do lani be tom jadi be te andusu ngachi tebara tombe jabwadi te tikal lachi bedigi be ngachi sanamgi concept na wajmislo umbapchi zomso gasino digibe 대니 사지기 티컬로 배워진데 사기미 다소라 마 공기 강일 지디 공라 라베스 마습기 켜버지면 아니기 베이면서 데수기 고림벌제 주되기라 다 데수기 카툴레 했던 가지라 탱당박이 디나로 데 레심베라 차 주디기베 디 레길디세 타르켈젠집에 왔음 다 다리 팅니박이 디나로 다 데수제 다 달파기 차지지 가데 유가 다 딩가지라 신기 짬도 데수 바 공로 샤르 벤점지 멤베 미스스루 고다리 빼고부터 데수에 카체발 아니보다 수기 레림제 가데 짬도 유가서 데수 카툴레 아니 텐담 니동 케지니나 루가 지기 차슈도 루데 비 디숲 마 기억나 파테 차슈미로 입지 니동 직자 입지 케지데지 유라 데 디부진 좀바 가르베 입지 니동 압제 하순 세슈니비 대안이 보들로 때 디수 가라 레짐베 데가 루코라 디수비 카틀레 베레 나메슨 토다 탄데 디수텐 데바 미세 디수 나치기 종카 케지기 데 기억 니자 lepchina lu te ma pashindigi la besu de anichi ma bala te anafa la be be udalu te tabdiu madiu namasunchi te ma tin la sora ngachi gi la su kare lejimbe jo le tin di tani dubdidi tare chi di te lejimbe jo mi di chi ani mena sanum te ta rimnim na fa di ta ngachi gi achi ta shindi achi me the be udalu te misigi khatle ra beru achi japcho tepchi nangwo mi de ani achi ngachi gi kha che te ne be udalu ta sora fa gyog na fa la be mi 땡아치 디숭다 차테 티구루 종카기 산남기 구펜 마 디즘베 마기오 나파기 자키기 구펜 두수카랑아치기 디숭루 테 잡주모토 페나 테티구 코라 미시기 카틀레루 테 마투투페 테 잡주나 베우달루 테 아니 레짐베라 주이스 슈니빈가 나라파 칭아치기 탭 소소타 티주기 레림구 칩달루 테 티주 테타치나 조징기 카틀레 슈데 칭아치기 신데 남슨 레짐 몰라 입지 리추치디치기 라베니메 테 아니 베우달루 다디에 마파 니제 렙치나 게오 카르나루라 찹니 메타네 베오달루 당아치기 티추기 티가 베오달루 당아치기 당게마 베오다 디숨디수 카르 마쇼라나 떼와나 레베가치기 안베 탄돌라 티티베오다 티추기 티칼레 데다 카라가 저기 종카기 루 디숨 콩라라 파타 장칼레 베레테 남슨 야 주베니디기 테 파기 종카기 디숨디 파 종카나루라테 아니 차슈 베오달루 텔랄루 게오나레 이메타네 베오달루 tenalapaberu legildura japcho tebrachi te komiseda challenge mejunigi anzumgi kokabdu sushungi las desu najin sui khadule ko ani benyamle sode zumgi desen zuushnal be anzumgi nal toki digibe charjida lerimzam anzumre matengala kadedula ta desu shungi khadule te labemi boji shungi sa desu tela shakana digibe beugisi yuba muslan boda desumgi charjidam digibe desu sui khadule dinal toki be menugala kadedula
담아빠 같이기 대순기 미규 곰바데라 때다 같이기 미세기 데 샵도 퓨니기 담에라 단데베 땅에저리 두게 합나 베로라테 미세타주 세춤메바 데 가땀마디 우티나루 테루 미왕아데림 보시기 도면베레 같이기 디순기 레길디 데 지츠브돌루 테 쪼라하니 미길디 곰바라 한데베 조자누 단데베돌루 데 토토 신디기 잠나 베레야네 베레유 다 날라파 다 마시 다 마쇼라 데 나진드수 테티고 콩 베르 입지 랄루 롭종 레르 베르 랄루 추담베 랄루 추니베 데 랄루 롭라니 토림 롭다디 타케 마수미 베베보돌루 다 티수 콩라기 마옴나기 데 라라세기 날라파기 아니 카출로라 아니 고갑기 톨레베오돌루 테트루 다 지페나가 지기 타레기 신디기 레길디 베타와 친티나루 가치 인게나 버치 스킬링 메몰라 아니 배우들로 다 아니기 슐레 콩라 파라란스기 정하나바 주 배우들로 디기 고갑디 야니즈메 두부세 슈니긴다 조좀로 안지 슈다길라 다 다레가 지라 신데기 잠다 디수 슝기 카들레 데베 나디 베 배우들로 다 디수 당가 지라 미세기 하고급데 남사 카체 마바 히말라야 사지 고 다지 베 신데기 잠디수 마두투 베라 템플 베사노 다 달레파 당가 지라 다 땡니바디 메다 땡니바 배우들로 다 디날루지 당가 지라 다 나케슈수기 카들레 다 미시디스실로 디슬로데 고다기레름 소소지다 델렌 딜레텐디기 케펜다 디수기지 카데베 지 제나도 가슬라 라스 카딘첼라 ngachi라기 다 다토기 레길 니포나로 ngachi기 다치 ngagi 슈드좀브레 일라 ngachi기 송람 레좀이미 텔레 데 링공 레좀베 토미 하이밸류 크롭스 라메볼라 하이밸류 푸드 크롭스 아니 축지디지 빌라 ngachi기 다니 베베돌로 당아지기 다 해마기 다 미달라스티 다투기 다 해마기 미다스 주미디 가짐서 와진 다투기 다지 나가기 소진게 순데 다투기 나루데 가지기 릭 마도 공시 레준 토미산사 베네디기 다 마움폴로 가지기 게하기 펜주나로 나메섬 펜토베기 고갑 bombe라 예수니라 다 모마디라 당아지 미스기 디수기 캥고미디 가짐서 와진 다 신디 베오골레 둡데 조바 텐미스 베발라 다로 시당아 고빌라 다 신디 마사카 수심날레 다 데보텐수바 로시당아 아니 베보다 당아지기 다 로시당아 기 야타 베션날레 데로 숨주다 십주기 남긴날로 데 데부 소소스라디오 아니 베보다로 다 진종다 아니 베곱 남섬에 미빌라 아지기 신디날로 아니 베보다 다 로타 신도 다 진종 베네기 잠발로 데 로타 신도 둡데 다 홈밥 토티디 톱니디기 때 남섬이 아니 레좀 예수니라 당아지기 다 신디기 옹밥잠지 멜라 신디디디 신디 수다 와진 마지레 타코네 땅로 펜탑 봄이라 가짐서지 두글룽 마파 베니기 유법 남섬 봄베 유발라 가짐다 싱다 신디 쪼라테 베네디기 다 타코네 땅로 펜바기 마세 당아지라기 미스술로 마옹발로 때다 옹밥 봄조 다기 합기 펜줄로 펜토니기 다나 유법 남섬 봄베 제오메세 라스커치 라스 더 조진 주다 할음지 디세 상하라 조도 다니 보돌 나레 카트 디오 주지 슈길라 다 다레 더 신디 더 나레 다레 땡당본을 사야베 주다노 더 달바 땡니베 디날바 더루데 장가도 보셔도 베르 죽나니기 레림도 더 신주니 잠주면 보시다 같이 비스디수 더도 가리 캔서 세이나부 사남 한간을 잘나디게 너무 마랍지 아시 미시기 디가지라 땡기디스 템보도 디종스 사고 같은 마셔 구톰디게 슈로 넘서면 욕식게 비기 로지드스 로더시도 테니 아니 보돌로 다레가지 센드스 보르체도 나자 나발레 템도 디기 총럼지에 가데베 온가세 아니 지슈다네 메라 다 아니 총럼기 티가딩아 지기 산남 레콩다 디좀뱅아 지르기 산남 랭크기 울루 유미기 산남 총들다 냠르기 레콩지 저 콘다치카가 지 대화 탑디 라베도 세슈니미 디카짐서 와진가 지기 신데디 다리축 나바틴 총이기 메메 나발 롱아 데지 나롱아 지기 디세이라 대체의 플레텐디기베 도동아지기 산남 총들다 냠레 레콩기 같이 제도서 공기 송람도서 최돌라 지갈라 가sam지가 공 데센지 팔라파 주베 송람 카리베두가 가라 10지베디 해지 데 날바 공기 라지도 데 소모소비기디 강일디 마파라 미텐세션님이 같이 마파라티 총데 탑디기베 다음 지가 저런 미셀로 원법존이 입지 개합로
벤조디 이야기 다니기 때문에 미길 객들의 인세션이 됐어. das no so karshila ta halam ngaji distance de bol ngarai dio be mijula hemara na zoz nom lebe gu zoda yela ta zoz um khato ngi dio na masip ta ngajira tare misiki khengop telen ngajira tare gi legil dilu te japchor da disu sa ni jum berute misiki khatul berute midigi khatul beru tan karma ni dere pigela las ta na zoz nom khatela lasla lebe seven karinchila ta maragi khatule junina masamichi mila ta legil dambadi ta ke chinchulu jui ta gara misir gara da zonga kheche gi misir gara dele gopinda dash zonda gara gi jabju matutube sane shungi goti chacha gi matutube jabju namle tendegi be ngachi gi legil dambadi ta ke chinchulu jui shunila te dale pha bedira bero te jabju chora tebe nang noegi rewada melam da chebe ta ngachi gi khatule sendip sero da ngomade ngachi shindi subdalu ta mangshugi meshebala ta laluchi chushing nale fasu laluchi te ta anibe sagu su mashebe sagu nale fasu bedalu astab deumadi wanibe themeshuni ta nala fa bedere bero ngachi misi chachagi tukhan namgobda ngachi sendep begobdi ta nale fa bewaji shindi di ta chushing nali sumada se anichi da dile da jura ngachiragi ta legil di gosu bedalu da nalefa dachina desungi gochibgi sunduzu membe da dari membe shilegi da longo nipon membe nipo sumpo membe da ngachigi ngapa sinse jogo bebodalo da garagi da sagodin dachingagi sozingi shuduzumbe sago marapchi ibila ngachigi dugi hamnalo ekar bewajin tonta dukchu dinchu dichi sa tombe yi ane bebodalo da shindi bewachindi di da wongbab lejum yimi highway lo crop sansa benedigi de garagi de myonga da muchigi tugi gongshile dubegi da ngachigi legil nalo te kadida da jabjuna noegi rewada te ngachi khatele berote di legil di de dubdichel jungsubegi rewada melam yeshuni das karshe dasla disubki khatlela karmachi de ngachi toro ta taregi theni bagi te nolula lo tamanna sumbe te tani gi tarikhechi jile tarikhechi ge sunse toro ipchi disub chigja dimchuten ge dechi tero na luchugi te shipselgi desenna sunupalu te jondar bedola tani nimga besauchi telen indanga bigi te china zozingi shude indanga bigi taringale te miwa gesegi tunkargi tichenda tindibenga chigi lerimdi gutsuni me tane bedodalu ta ipchi desup tontralle beche di beta ipchi tontra ni de chinga chigi ni leguna chama togo bi tane be de misegi Dzongkha khechigi geog ni je china phalu te omdalu te mapa lotamole na Dzongkha da te geog jonsep na phakar ki te jepcho motu te nai te anizum beti chubero nga chi khatule ruwa da melo mane be yusi shuni binda churala sozin khatule das kariche tamapa ngachigi legil di tarkin chenchibe jogo bachin tsora masani jungi nafa jumisugi japchur khache te ti lok shugo minu kajim so chin ta chin ngare gi charo te zoznumgi matsambe shude te namsame japchur shugo ti khache se shuni te chidi ngachiregi tsora misesulo 다 제기 아니 ngachigi damkhachab yimigi shindegi cham disugi napal longa da tugi japali chelu pen tora to ngachiregi meonga da muchigi sirsole tumigi gokapdi sigi gokapdi de tholo tamada ba dongkha tendigi be ngachida chiga nyamril bedigi be de shingi cham sunninalo to kina 디기 로실레 체럴 펜 토라토 세션이 비 las namsum karishel tare na sumgi khatule se ribe sunamil karishes shuni da di ngaji lerim dare thing dangba mel tare boda thing ni bai ani boda lu disu ngajra misui khatule berote shungi khatule dizumgi kokapna meonga jeb shogi khatule dizumgi kokapna boda lu te ngajra ju mongba te chonam disu lejimi bigi e kokap disu te na chozini khatule lokchira sona ani boda lu te dare shungi chajizam na me de jigalu te ngajra misui khatule chapjor ze na onu gi rewada jigalu te dare gi zinamdul kastesh karshes shuge
Alu shunki dele najin solo deje da dewi kinsang shun. Najin masho chigira katungi dewata deje gi kole madem da ku tom sisi gi netsulsu tomi digi konrai soju gi dutsugi kap nip ime. Deje dang dewi kinsang shun di kachibe ka chomo. Shunki tsugi bana deje gi jawa masu teme. Chilo nikton kechichina lona mamimpi nyenjo tenyubda nachung alu chami sumja sumchu tenyuminale halam shaka lona chobge malami ime. Alu michani kaktabdan dii laglendang lujile timbi nishi HIV gi kole gowa dati mindu. Amsu da bum halam chekale mamgi nanke tsupchidi chitangi doluk chibe ngelen bedidu. Najin tsugi katunda dujeda driwi tachini tsu jensheda gishabgi gole sotsup zoni delu jelegi shuyinda rikzal tsu josu chibe chogobdu. Da yanjin wongel maya yuntenda chena. Yanchi di nanke tsupchi juse chim jinale i. Mogi aidi nanke tsupchi gi kingin pomechi i. Iro mogi aigi datoya nanke tsupchi di chirtangi doluk chibe nyelen bedidu. Yuntegi korei charo tsulu kogi bomchulu gawi tsonangi kole labda kongi kogi gawi tsonanglu memechule ko sem magawe. Kogi charo tsugi kozumi onpo kenchingi dejedang gawi tsonangsu topse mashewe. Ongel di tsema juchigi bumchi ime. Dibyoda mogi zasangi mogi tsema juchi dilu japchochi bindu. Maya gi famgi molo deche zemgo bi kole ten jinde yoro di jamchigi molo deche da dewi damka lejum chamni na pen matobe. Mo gatingi dewa china jowi tama zumadeu chachinu. Gelsi molo alu machani kaktabgi kole lablab yobachin mo alu machabon. Alu da najin tsulu deche da dewi kinsang shiyundi matobajin konray misena deche da dewi tatsu gacheya che matsobar kongi zukamda simkam jidilu neba bombera oni ime. Deche da dewi kinsang shiyun zemedi zajun jijak tole deche da dewi simkam zukam dele midei charnangsu loptenda labjang bemi julu goyi. Digi dregebe aluda najin tsulu shuyinda rikzel dele zitong lijum tsutudi dechigi kole hagochini da ninsungdan dembi tundil jakdi korada shingi dechigi tredinda shidelu genkur watsuk zodi wacha teni i. Decheda drewe kinsang shuyingi densin gyagi kole temi damba gatungi drewa niba zitong tobang lamsel dang deche sumba pomo ewagi kole hagoni shiba tsupche dan nisung dang dembe deni ngaba sukhamda shidigi denlo rikzel chuba migi zu dan digi felrim dumba deche dang deche gi cholam dang geba deche dang gyujungi chöden. Deche da drewe kinsang shuyindi lorim losarle lorim chuni tsingi chutsin dün nalu natsigi felrim da tümbe geryong lobrei zajungda lobten lamten nalu zudi yobi. Di jilo nikdong kechi nigi gozukle gelkap tayumibi lobran nalepa deni gozui. Deche da drewe kinsang shuyingi najin solo redi mebi alu chani nudrile tümbi nishi HIV tomi kaktab beni. Gatungi banay tsupchedang pomi ewa lu tembi tsupche su mafaptani, pomi ewa dulugi juche beni, pomi ewa janam gonfeltani, dele najin solo tobangda dembe zoni su i. Deche da drewe kinsang shuyun digi, deche godangba di parjang beni, deche gi jangha dang, deche bemi charo gi jangha mafaptani, dele deche da drewe nenka chingi beja mafaptang, kego yokchi gi lalen yarsen tani i. Chilo nikdong gele, deche dang drewe kinsang shuyun gi najin sugi misena pen todi yubi. Digi shitsugyang samling chitso milo mangil dang, sheri lhenka gi chilo nikdong gelo lobra nalepa mitse riksel shuyun di gotsunu. Samling chitso milo mangil dang, duk gelzin tsula lobdegi chilo nikdong chushilu, deche da drewe kinsang shuyun di poro da samsi sherik torim lobra na gotsunu. Sheril henkagi chilo nikdong chugolu deche da drewe kinsang shuyindi losar lobringi chotsenna tuno. Sheril henkagi chilo nikdong kechi chilo deche da drewe kinsang shuyindi lorum losarle chunigi geyong lobri zajungda lobten lamtenna tuno. Chilo nikdong kechi nigi gotsukle sheril henkagi gyalkap tayu mebi lobrana deche da drewe kinsang shuyindi deni gotsuno. Deche da drewe kinsang shuyindi chashi dakbaji damtu bedi dilu zowu teni memba tabshe natsugi gole
najun tsugi chashi garagi kola hakutsube sogub in. Deche dan dewi kinsang shuyun digi mirablu rangi tachi mi digi ranu jamji member midiluya pen top matse gyujab betangdang suisendang nyulendang chori mibeni lasobi majera jubi zitongsu ngarle labbe lalen tapsubbe zotsuni gi rewa in. Duk janda lezengi seda pemina inke lerim somida nesu dulenbagi denlo ikto chenjudi jida dambe jize kechige sanim toba chusi gulu goden tabnesi shuni kasalgi denlo yongdel chargo www.bbs.pt nalo zinasi shuni. Samsi Dzongkha dakchungi sedra bemina sane saho chaji nibina lu tsumi gurung bastida daragaon goa bari tsui sai joda tsugi sane saho chaji lena goden tabigi kap rangsai lothoda shiden tsu lo nekin chabdi yobachin jida nibigi jise chi toba chuse chutamlo Dzongkha tsogdu khana lo kithu lemba onna seme. Ondi zong sarsing legil ki seta pemina legil juduni imshindu lemi gatsu mimang gongse rindur goden tabni seme dangde yemi sugi jama toni gi dendo jida dambe jise kechi ngale jise sumchu sochi sen zahok takshi bedi zong sarsing isang nale kasik genlen ki icha su lena seme kasal gi dendo ji din ji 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 shi ni shi da ji din du shi lekor ni sum sum gi nalo dewa tabna seme. Jir zamne shidedang lakpar gerkhab nalu diki chungtablu mikdi jashkang Dzongkha ki melam chemodi rangda junipe se sumle dunchen yinjang ngayi ring shung jasangi sula lebe ushu ki to nani imle joli yong tumen namba jenna seme. Juk sergi lungtengi seda bemina yinjang juju ki ring namdui tole nekur jimi sulu jabdo su gawaya jabbe pise tentoto shule loge kaniya mepe samba sototo chungtablu mikdi nyamnyong chengi neshe chammi yeble diyang sanga ki chekor go dangpa nasa pelden jafu dang duptup gechu sashibagi jafu jeni tele pakpa ludup ki densa lochok pelri dang shenyang sange ki ringse sachen madosu jeni ki lerim yepda dizombe ashanta dang ilori jafu sopema mani karan sachu tele ne jewe shoka Taj Mahal Mumbai dang Delhi chomsong naloya kini lerim yeble jeni tude yimitsugi ji dun nga gesum gu du nalu dewa tapna seme. Chukha Dzongkha paksamka ugen doji chokorli genzin drasagi seta bemina lotar nasir yebi mani dondrupdi dashi chondel desengi mangyul japchogi tole mayum cheni omol haganabe rangda chunibigi tse ngale chutam jida tambigi jise kechi dule sumchu so chi chen ninjang dugi ringlo cholop kude doji rinchin chuogi ujuki tole nanida gutsupda deyi kablo pakcho gender zida shabdung tanamegi kawaya nani seme dumi deden karagi chamato nase imda seshin nigi rimdugi telo seuda suja tele chagebre dande yobachin drasagi lamda chiga din tu ni lekor da chi din tu ni lekor nalu jawa zena seme dinalu chama tode yemitsugi funsling le paksamka chen golden bus ki shabdo suya jida tambigi jise kechi ngagi churu chuse sumle orki sahagi chawale thopso semda degi tello din nga ni sum gu nganalu jawa zena seme kusa sampo jo konfilnge khangi thinkin chasang baby ipi rimluk sap chisoipi thinkin sugi tele tampara thokini ta saik sonigi thinkin koli shuwachin rimlukti sape thoki bemitsugi rasu sitha anglu shijate thoki betupmi tele rimlukti khachiwi kap ampin lalen thole beru yana rangi lakthi ki shesholeten khachiru chitupmi ipe rimluk leten shabdo gachira thopsuka rimpa shindu shuwachin tampa rangi chitha naibe nil halita nil gichi shechu tatupi nipa ju konfil ne khangi chitha nale juk nankhilu yebe shen ne khang garagi chitha gachi sumchina beru jam totobe nil posur beso sumpa sinshu the dewi lathi madu sukara rimluk tijude tetupi titsuya juk jutin gi shabdo tashi jutin gi shabdo juklo me lezin gi shabdo Tukil nensung lezin sei gi shabdo
थे तपने छुई Shiba, Nielsen the Dewi Latsuya, Rimluk Dinale, Betup Seshuni. Tizumbe, Shokjang the Dewi Shapto, Sogin Chunita, Shilde Pini Suya, Betupi. Ngapa, recurring deposit ta, fixed deposit kitsita, Kuchinigi Tenu, Lakabe, Nikanda Jumangoba, Rimlik Tijidi, Betupi. Duba, to confil Nekan Lele, making drill su, Kinsapta Tup Mase, Kelyong CSI, confil Nekang Sezinda, Kelyong Gongji Surpoda, Sotin Mangil, Dukil Nyensung Lezin Seda, Duk Ninche Sezin Nalu, Nil Tap Tup Matse, Kindril Sita Chinchung Gilatsuya, Betup in. Tinpa, Shapto Genia, Nil Sunegi Gonseta, Kindil Ginerim Su, Tatup Matse, Nyaka Jensu Gitsitana, Mangil Poso Bewikap, Mangil Poso the Dewi, Kangil Suya, Detole, Rimlukti, Gidi Sesup in. Di Matse, Jensita Suna, to confil Nyakangi Sita Lalinto, Nilsu, Tisambe, Tini Dilu, Neyen Kejaya, Sotup in. Gaba, Shinlungil Tibikap, NQRC Lalinto, Nil Titup Matse, Nil Chini Ladi, Gallery Judea, Bitup in. Ipe Rimluktina, Shaptu Genia, Sitilda, Nil Tentiche, Kate Katani, Tinkenya Yip in. Di Matse, Nil Dolin Gila, Kachi Sumchipiru, Ditsugi Shishu, PTF na Paplin Betup Sishuni. Debiule Nabugi Dalefa to confil Nekangi Ipi Tinrim Sapti Lalin Tapna Sishuni. Sovi lengagi kya kapta yumeba Sovi shabda sur lekchur bedo yobda di nasi chibdi nubgi Tokyo da menchugi kasesu nyeden be sha tablu logrik rimlugi tole Tokyo beni gotsu di yoble dumi yongi menchu na Sovi shabdo shuwa jumda chane jengi ngota lakher pena miku ngotor lakher yan tsogun dapa layo choktam aida alui tutun lakdeb dele lamigda lamri choktam la soba gachira beru namjo nasi shuwa bewime irwe ngota yikcha mebi nubtsuya Sovi shabdo tsu chotudira pyong se shuwime de mimangi Sovi lenkagi lerim de lujapchor ganda zina sewi södep shuwime. Daga na zondi chilo chitong tuja jepushe dunlu shabdu ngawa namge chogi homen khaji pelden dubi ngawa lu dudate du namge lu zong jingobi katham namida tun zongi maji tsubi kap daga lungsumgi mise tsugi chicho kanchogi chachi shabdo pyule chilo chitong tuja ngapchunga chilu sadub nambi shule pelden duba rimbochegi tendegi chewa lu zidi zongi tsenya daga tashi yangzi zong se tsensu namatse pelden dubi kusabbe temba tiledi daga pelop tambabe gyunano. Zongji dikha zong jenkha mebi kesho chibdi da male suncho beni dönlu tazong losube jindi meble tazong gi tsablu utsi rimbe jindi yup in. Dare zondi daga rabdegi dujungi juneda daga zongkha dachungi yisa tewabe chudo yubika chiri duge khabda lakbardu daga losumgi mise tsugi dönlu cha tsesigi ten soo chibe zitong kido yup in. Janda tunga dinale nesul janda shuni tamr nesodin. Rukkunyam sobadi tari Tokyo drubigi sidin sobagi nalu chitin beebinda.
Pakistan lumilop sa nija malamchi lomin temple me badu ko thun tanesu ka sedi bishwajin dokyunyam chobagi togyo drubigi sidin chobagi nalip chitin bedibe hubdate nedun dia khacha nedun dia tari dugi te chatul hensogi seda bedibe hubimbe te chatul hensonale seda tamida tibdosh bawajin chobadigi chitin benigi kole shuide zapemgi se tudibe hubimbe te tigibe tari gyakhamnalo togyo drubigi sidin chobagi changkhadi ngagulu mapapsondebi Zaktulen sogi kyumena dukinyam sokpadi sidin sokpagi thokena leta richirten bi sime du yandagi thokpa shisuk bi misanam tapki da chikha jawa thapti yuru khogi khatule tatokania labnimi se shiripi the dukinyam sokpadi chilunik tong chusulu sidin sokpa chibe thoki bi di yepta di ya mise ma so sokpada dukpinsam sobagi shilera thoki bi mi sidin sokpa sumbaime Chilo Niktong job ke lo chi sogi go tho sak thuna le sak thu duma subishima dukinyam sokbagi chilo Niktong khichi sumlo to din beni imma se sak thu dup subber beni se shiripi te sokpadi gi shumai sak thuna do din bebi kap shungle mangil thopni gi yebob miria lotop manyam se labdi yupi sidin sokpachi gi sak thuna lo do din bebi kap shungle mangil thop go wachin sogen yondom ja cha chutam thop ko ni me Iru dukinyam sobagi chilo Niktong job gi sak thui kap sogen yongdom le ja cha guda sa din chutin ge le ke matopi jandani si gi ten lo ki le tem gi ni jupyo I sarbangi meseti sugi talefa khoragi aluti su gendin lobda tsuna falo te gelobe tsuni ginalu tandyeb dosh bache la khata mingunimbe tetia sarbang dikilin lobe junta sagi tsugi lobe gi khacha ngasul biwa phiu gi nimda theri gi be gendin lobda sabchi goje bemidigimbe Dari lodu chiling gedun lobdana gelo kechi da lebe ni yub eme. Te chilo Niktong kechi le go tsu yumi lobda de shung da sagi ulu toki bedidu. Kisiki anime gizeta seki toki chap wachin tenga mobanalo marake alo gelo su chachablo te gashirabe tenga che punni da saki drupa kachuki lamlu tardu te mobana anime te alusula shen teni kitena ise ta dorde bisho chani ise shin Te lobda dileten sanigi mise tsuluya chuchu gilerim tsugodin tabikap lam chop matobi kangil tsuya se tsuni ime. Eta sane zum sheng bedalu te ngachi yukhagi nyedap kimi tisu na ngachi lagangi lerim ji zam bedalu te phale tsuri mire hong te zompung bedalu te kebindi ni bada kebinani do se shuni ni phamanyam chungba kawak chba ni tha na ga se ta na ga chuni Sasangyam chuchugi khore alu chuani lobda tina gelona chupme te lobda digi kachigi thale beru japchur bedo yuble lejum du zenome tamsuni japchur lekla ni jilela Te gedun lobda diya gya khap nankyu da gelchi na le shinde pimi tsugi japchur bedi chap yub eme Chanda ni tsugi denlu sarpang le karmawandi gi dulin bemi ne tsudi namge demagi ni jubeu I Tashkan lumang gyogi misiti sugi nekani ronchugule numkur teyugi samchi chap sadibe hyble tendibe semgadidu namja atarati ronchudu tedo hyble tendigibe samchi mimilo tendibe sanitenagi misiti so jen gyogsunalu joyi kablo lakhatadibe deyubimbe Nekari ronchudi namgyunlu chunku tedo yoble mida numkur nisharagi jamtontobe ge tsudu yobime Iru namjalu ronchudi tedo yoble numko chewa tsuge ge tsubalu lakhatando yobime Taru sanegi mitsugi lamina tete churiya tendo yoble kolamdi nindang lasha chigirin subluni yuzeime garilam block dini ni rukti banata thata dodi thabi marba alakamni Mitsugi kolam sup yubi kole ngachilu tetera jutin hebme te ngachigi ditolera kolam sedo yuru mitsugi namse chaunga selapme iru dalepa dizumgi kangil su mitemo zenome haptur phangse berebe binang haptur go haptang haptur yani udab ko shekjala rang devchi ben devarchi ben degi te nimadi gachibiro tabde se shunila namchiru se ganglen te sambamib dalula namisami chapchewe gablo te yale churi ten te len gari mate te jutindangesen julamgi damazin namisami kangil de se shunila misiba namisami tome chakpe thamjen lelege ta giu da dangme khikala 미세소 중길라기 전에 기호 예산나 테트라 조급템메 이루 런초 되게 미소 조마서 벌립메 디미소기 람소소지 유미딜라린 탑도이루 람티다디 주스 마소 고메
강엘 마카남 사메 리퀴디드메 아니 민절라 te kholam di lomang geogi chiok tugi madowa pemaga chal Dzongkha nanong geogi mise chugia lalen thapdu yobi me tari lomang geog na chim kumba tonta malam chi yobi me rinse food chikja khechi bemi numko thewi samdia nahi chida ngabina le chamne gu chumi da tun tarege daw gu chukham chika tupnu te samdia do songitam sa khechi malam chi tandi chabi me janda nesugi tenle tashigalne sunam targe ki nyushu di kipchugi phyui gelchig nesul khata ba shuwachin japan gi lenchin phumio kishida gi tari tyuchugi te chitso kutsumeda tundigi be gyakhamnal alu kimigi cheji mafab jomigi nedunde khachiwi tablamsu tunchnabe seungsewi kelinben tema hemagi lotisugi nalude japan jungi alu masube kimiti sulu typchini sewi kelam 베디기베데 미디술로 알루 마수베 끼니기날로 심슈 기주드베 헤빈베 이루 다십다 팁도지 베와진 잠닝나 게캅 잠닝나데 게캅디 알루 소니기틀로 시도 치위기 게캅치브라 류디베 헤빈베 고펜츠다 티와친 나히 알루 키미기 체지 마팝 조미디 마쇼치 임베 토키 베디에 베이메 te Japan gi lunching gi sumina tu chichida tubin khelu khogi aluda dewi sijigi tenlo changil le loktab gi chi yasim begobe kole tede pyong zeime dizumbe daju le de chinale ya aluda zasagi kidu tani tenle chida jibina jungi le de shitu beni imbe kyunu te shipsel da tipda zamling nalu Japan ga khabdi alu soni gi tenle sedu chiwi ga khap thoshu sumba imbe kyunu dida chika jeme kya kapchunalu ya milo na gemi gi changka yasin jumeda milob gi changka mafap chodu yepe me dia hemai dunchana jana gyakap gya lo tukchunalu milob gi changka di nahi gotamba mafap chu yepe nyju benu janda nesu gi tenle kipchu gi nyju pyungi Pakistan lo tari lomi te temple mebbe jodi le tindibe milob sa ni ja malamchi lomi meba digop tindibe hebinbe te ni shulubugi kyumena lo lomi temple mebbe jomidia tasatoba khamchigalo giyongi lomigi lamludi meb temile tindibe imbeshino te gechi dajusla tibdoj bewajin tari te lomi mebbe jomidia da ustumgin nankelo ten niba imbekuno Dajigi ngenju tsuda tipda mitsu lomi mipe diin gadeji tsinse degobina se ririchi miru gyakabgi sani tsuna lomi nyamchigi latsu bewi kana duuzeime. De gyakabgi lhonup katulu lomi mimi digi menkatsu tsidi nyentargi lada larim karalu topodi yubime. Gelchi dajida tipda Pakistan lu tetera lomi mipi jomidigiya sinjong lejumbe matamida shiten tengenso gonfel tani na doso matamidigi ime se shichi. De Pakistan lolomi mashuchira nandin bede yubi sanum da juchatsu lalin thabdi tendo yubi me. Chanda nesulgi denlu tashiyangden gi ngenju piwi. nesul shu tsawda chiga lo zoden sloksa shuwajin tukkunyam sobadi tari Tokyo drubigi sidin sobagi nale fitin bedi yubi Pakistan lo milob sa nija nishu malamchi lomin temple meba digo tini bedi tanalema nam zangingi kule shuwachin ta telefanim sumgiri lo gyakhamna lo te mashuchinim shan zumjuyub iro de gyakhabgi sanne la luchigi nale falo lumaya shubera phuni zumjuyub ki ngenda bedidu tanabada nasegi zagarde shuwachin tanabaranda chunibitsi sum zalhablu zagar thujul leshum yubletinde be kone sab kyuni da lasung suni chakujamni da nyenjamni nyengi tende chini da isa chitulum beni rigni chilhamni da dyuni poni chongla sab gu chuni da lebi tundu beni kishimi to chuni da shinkalu sentamni sleshumdo iru alusakip chikatuni da alu zetin benismetube kandu julamde tukole nubjanda yanchale chankhatul popimbe dalena seranda chunibitsi ji zapulu bewachin de zaka thujur ngemle tende lotar tyugi sushi pin chamjumado mapin sakyo beni da majung gutsuni ramne beni da isa chitulun beni rigni chilhamni da kone sapkyuni dyuni poni da chongla sap gutsuni chimsabina lujuni da lebi tundu benismetube kandugi julamde tukhoda yachan inshale chansha khatlu da nimachusi chi da karma chusule tukole chanda yanchale shakhatul pobimbe nesulda namzangin teletism beni na nigi te zaka thujutim janda shusait nalmal mimang sera khata bachi janda shushnabe gyakhamnalu yubigi de shaptada lujigi chi da dayang disu chisung mibigi nedingi kole dyodugilerim so duymis komjindu biziso
samsi Dzongkha dakchung ni sedra bemina sane saho chaji nibina lu tsumi gurung basti da daragaon goa bare tsui sai joda tsugi sane saho chaji lena godin thabigi kap ransai lothoda shiden tsulo nekin chapdi yobachin jida nibigi jise chi toba chuse chuthamlo Dzongkha chokdu khanalu kithu lema onna seme Ondi zong sarsing legil ki seta bemina legil juduni imshindu lemi gatsu mimang gongse rindur goden tapni seme tangde yemitsugi chama toni gi denlo jida tambe jise kechi ngale jise sumchu sochi sen zahok takshi bedi zong sarsing isang nale kasi genlen ki icha su lena seme kasal gi denlo ji din ji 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 shi ni shi da ji din du shi lekor ni sum sum gi nalu jewa tapna seme jir zamne shidedang lakpar gyakab nalu diki chungtablu mikdi jashkang Dzongkha ki melam chemodi rangda chunyipe se sumle dunchen yinra ngayi ring shung jasangi zula lebe ushu ki to nani imle joli yong tumen namba jenna seme juk sergi lungtengi seda bemina ninjang chuju ki ring namdui tole nekul jimi tsulu jabdosu gawaya jabbe pise tentoto shule loge ganiya mepe samba sototo chungtablu mikdi nyamnyong chengi neshe chammi yeble diang sanga ki chekol go dangpa nasa pelden jafu dang duptup gechu sashipagi jafu jeni tele pakpa ludup ki densa lochok pelri dang shenyang sange ki ringse sachen madosu jeni ki lerim yepda dizombe ajanta dang ilori jafu sopema mani karan sachu tele ne jewe shoka Taj Mahal Mumbai dang Delhi chomsong naluya kini lerim yeble jeni tudu yimitsugi ji dun nga gesum gu du nalu jawa tapna seme Chukha Dzongkha paksamka ugen doji chokoli genzin trasagi seta bemina lotar nasal yebi mani tondrupti tashi chondel desingi mangil japchogi tole mayum cheni omo haganabe randa chuni bigi che ngale chutham jida tambigi jise kechi dule sumchu so chi chen ninjang dugi ringlo cholop kude doji rinjin chuogi ujuki tole nanida gutsupta tui kablo pakcho gender zida shabdung tanamegi kawaya nani seme dumi deden karagi chamato nase imda session nigi rimdugi telo seuda suja tele chagebre tande yobachin trasagi lamda chiga din tu ni lekor da chi din tu ni lekor nalu tawa zena seme dinalu chama tode yemitsugi funsling le paksamka chen Gelden bus ki shabdo suya jida tambigi jise kechi ngagi churu chuse sumle orkil sahagi tsawale topso seimda degi tello din nga ni sum gu nganalu tawaze na seme kusa sampo ju konfil nge khangi thinkin chasang baby ipi rimluk sap chisoipi thinkin sugi tele tampara thokini da saik sonigi thinkin koli shuwachin rimlukti sape thoki bemitsugi rasui sita anglu shishate thoki betupmi tele rimlukti khachiwi kap ampin lalen thole beru yana rangi lakthi ki sheso leten khachiru chitupmi ipe rimluk leten shabto gachira thopsuka rimpa shindu shuwachin tampa rangi chita naibi ngil halita ngil ki chishesu tatupi nipa du konfil ne khangi chita nale juk nankilo yebi shen ne khang garagi chita gachi sumchina beru jam totobe ngil posur beso sumpa sinshu da dewi lathi madu sukara rimluk tijude tetupi titsuya juk jutin gi shabto tashi jutin gi shabto juklo me lezin gi shabto jukel nensung lezin che gi shabto che tapni chu I shiba ngilzin da dewi la suya rimluk dinale betup sirshuni Tizumbe shokchang da TV shabdo sogen chuni da shilde phini suya betupi ngapa recurring deposit da fixed deposit ki chita gochini gi tenu lakhabe nge khana jumango ba rimlik ti chidi betupi duba du konfil nge khale le me kindrel su kin sapta tup mase kelyong CSI konfil nge khang chejin da kelyong gongji zurpho da chotin mangil dukil nhensung lezin seda Dukninche chezin nalu ngil taptup mache kindril sita jinchong gila chuya betup I tinpa shabdo jenya ngil suni ki gongche da kindril ginerim su tatup mache
ngekha jin chugi chichana mangil poso bewi kap mangil poso da dewi kangil chuya detole rimlukti ji di sesup in di mache jen chicha chuna tu konfil ngekhang gi chicha lalin tho ngil chu disambe tini dinlu ne yen kejaya sotup in Keba shinlungil TV kap NQRC lalin tho ngil tup mache ngil chini ladi gallery judeya pitup in ipe rimluk dina shabtu shenya sichilda ngil ten chiche gate gatani thinkenya yep in di mache ngil dolin gila kachi sumchi beru ditsugi chishi chu PDF na publin betup sishuni di biule nabugi talefa tu konfil nyekhangi ipi thinrim sapti lalin thapna sishuni Sovi lengagi kya kapta yumeba sovi shabda zu lekchur bedo yobda di nasi chibdi nöbgi Tokyo da menchugi kasesu nyeden be sha tablu logrik rimlugi tole Tokyo beni gotsu di yoble dumi yongi menchu na sovi shabdo shuwa jumda chane jengi ngota lakher pena miku ngotu lakher yan tsogun tapa layo choktam aida alui tutun lakdeb dele lamigda lamri choktam la soba gachira beru namchen na si shuwa bewime ngirwe ngota yikcha mebi nöbtsuya sovi shabdo zu chotudira pyong se shuwime de mimangi sovi lenkagi lerim de lujapchor ganda zina sevi södep shuwime las sesawa kyumme to sevigi jodin tholu te khase hinsegi lerim phuda chika lerim si shume yonglu te lerim phime phubagi ku sambo su shuni ta da khase hinsegi lerim den nalu te tarigi tensinim do chibe washin ta ngachre tugya khapnalu lamsul la shayubigi tele te chipdi te lujegi lamsul di me su shuni ta digoe te tarigya khapgi churwada tundigebe te zumbera lujele tembe gi sondel masu themale tindegebe lujeda dewi기 lerim masu themale tindegebe dinalu chiksungmebigi te tab deumadiuda te zumbera te de leresuda chikalu nyamdelmebigi tab deumadu yeble tindegebe tarigi khasi hinsidi te densin tagachara lujeda dewi기 tolupini isishuni tad lerimgi nalu te kachundegebe yogosu shuruchibe washin tambara te gerjung de gartewigi lube te masamdubla tale dizumbera te gerjung de garlubung tewigi nalu telebebe 차라나미기 뱀함라 달래 다다 지당 가져라 결중 때 참다 되거로 줄 때와 점지에 메마신날로 야갑나기 때다 숨게 된들다 십설다 제위기 내 당래 하고급 두선 오되게베 때다 결진 토림롭다길래 저 손음도길라 달래 다 디즘베라 때 루제기 날로 때체 가라 성급을 땐디게베 도래 때 결중 되거로 중 때위기 날래 레베스도지라 te tamara te na shi te tari decision tendigibe chonamidulu kadiche sushunbi ta tamara na lebe pemsamdu lebe gotsugela tari ngachigi netang chita bebe bodolu te ta ma cheshuji sungge dendur dina imbe sungge dendur sunalamo te leremri shunda beregi netang na thembegi kablo te temidigi chiten tambedigi chi sumdalu dipesha aninale tais dikidap aninale tais wigi netangchi lobda khana bedibese chure lujegi chida dewi기 jadap deuma de우주서 템베기 로주두수 같이기 때문에 고임에 내땅이 아치르 토미멜라 아니기 내땅진날로 직숙매비기 깡일지 두세메디 계중도 갈 때우기 카톨레 가데베 리디오가 dinnalu te netangchi kadebe thondu yo gachila lasla te tari na duk chandale singi khatule te ngachi da ngarsulgi te shungra da peuta te dida chika nyencha la sokpadis te len dida chika te ta ngachiragi te lushigi rik kachira bedra biro te da dinnalu te ta laluki tsigi godada te len disube te tabdeu madigi kole te lashira tendo yubigi kole te diwa debiki nami dilu na soi kariche te lakbordu ya te ngachi nalu te ta digi kole te ta
diwadilin gi den lo tenga chere gi dokpa seni gi kokam nami dule tenam simi kati che se shuni bingla tamaji ki ngachi ki masu chi gira ta ngacharalu de debe lame mathen se shuni bingla tani ki debe imbe ta chi lalu na ne be du semi gi te ngachalu debe ta khongcha sumi gi mathen se shuni bingla te indra biroya ta ngacharalu 마 게중 데 로준 때와는 좀 집에 와진 된시라 안 좀지기 강일을 태우는 디기베라 내가 저기 챕터 디소테다 당불이라 마바 기대 한번 마도베 라시시라서디 둘라 인드라비라 디날레 라루 로 기답날로 토키베 값을 라루 카준베 데 데베 디비 값을 때다 이고 뎁다 디소 이콜 아츠레 세워다 노로 텐디기베 치디서 아츠레 때 마도베 데베 주지 조데기 두스 슈니비 아니수에 가라 직총베 존이기 된로 때가 지기데 마도 뜻베다 마 계중데 로중 때원날레라 때다 기뎁디소 때 로제와 로지 때가 지기데다 차지구 직총베다 쪼르집에서 당기선 딘좀이 되라 딜 가시면서 와진 도로 디날로 나처럼 캐촉 디스에로 마히sob지 슈달로 디날레 라로 차라 तरनासे गेदगी छाला तो मामबे युंदगी दिनालो ते जेमी सुवेला ताने बेबोदरो लोकतिगी बे ngachigi किदेब साची जोशाबे ते पा जुई kapsun तो दिनालो अच्छी मतुबेसे आने बे इंसे ते खोंगी लोकची ते रोखोरे खेचुक दिसु देबे सुंबल तेंदिगी बे ते 당바 니바 सुंबाबे रानी बे 땡고 बेला किदे ताने बेंदिगी 다또 다 마시기 같이 냐말레라 조디위라 기데 한번 숨되지 같이 두직 베디기 때 디나로 캐축 디스에 가라 때 디나로 때 같이 슈디기베 때다 기데 디스에 다 변나 슈운다다 때 베다이멜라 디스에 가라 같이 조디기 위라 학벌데 디스에 같이 다 사지 주라 때마 게중데어 롭준 때원날로베 또 디나 캐원 디스에 가라 슈디기베 또 기데지 또 같이 디나로 뚝마뚝 디스 쪼하잡디기베 디나로 녜틱베 안지 폰이 임베스미기 때로 캐원디스에 가라슈디기베 특기대비소데 유스데비슈니비라 레스 그르체타 토티디기베 타마 슈겔라 다다 나르베 소놈톱겔로 때 지타 베이베 조고네멜라 십술 제디기베 슈미치베베 보돌루 기탑 같이 수메 하고벨라 미 가숨다 치칼로에 자와 타고벨라 텔레 디숨베라 때 네탄 같이 숨치네 자마토고디기베 타고벨라 다음소도 십술 재미지 이미칼로 니바소도루 때 토림 롭잔노루 롭템바치베 숨바소다 다 숨게된도 제위기 레렘나라마 장변에 제디기베 슈고업달루 다 빼샤도 수타메다베 하 미수기 나균두수 소소소소베님들루 마세레기 두기 아깝나기 루제두수 지숨기 도세위기 네땅 지 가레베 샤일라 나솔라 데리 데믹스기 같이 drugia khabgi serosi ni shunimi te chirtang zamling ge khab katera bedera besachiro te ge khab de rawan da ranchimbe te ge khab di ki sungchop serutu be te ngachi gi cho chi di lamsu imbe se shuni te namra biro katera biro nga ki debera shudu se shuni la ngachire gi lamsul di naleya te shapta di nami sami khache to chi te khache go be gi khundia te nga gi gachi shunim so do chi be bachin 땡아치기 샤프타기 나나로 임로치 베바친 람술 시미나르에 메시디 주님이 데 샤프타 줌질루디 데 케치 마도마도 산디디 사테르바리 메시 주님이라 땡아치기 샤프타 줌치 루 차샤바친 샤프타나루 가치유서 와친 네땅디 수찬냠라라 샤프타나루 산디 시슈니라 데 피치 차샤바친 간 거위기 촌낭데 샤프타나루 유 쫀쪼위기 촌낭데 샤프타나루 유 쇠놈사비기 고갑 람 근추 숨다 곰 명아다림 보첼라 소발로 떼바 피디기베 티니기 뜻아니기 네땅데 샤프타나루 샤프타나루 이구기 콜레 샤프타나유 카키기 콜레 샤프타나유 델레 디줌베 네땅 빼버와진 노집지 임바진 다코 노집비 임비기 찰레베 데 노집데다 틴틴비기 코라기 샤프타레 짬보달로 디기 네땅에 샤프타나 틴초베 데 쇠넘바 임바진 쇠넘기 라다 디위기 샤프타데 데 코라코라 디다 틴초베 다니베 베보달로 샤프타디 인치 미체텐 숭초 베곱데 공펠 땅곱데 나미 사미 같이 시슈니라 다 디더치칼로 다 루비기 수미기 렌숭치베 쇼와친 다 샤프탈로 레샤두 시슈니라 다 샤프탈로 데다 직충 오니딜로디 나미 사미 강일베라 초이 시슈니라 강이 초미기 쿵디 가침서와친 같이 두게 갑날로 데 개합 충구치월 함 미디어 베서치로 룽초 카마로레 샤두시슈니라 룽초 레레루 람술 카마로레 샤두시슈니 람술 유두 좀베라
tele khaki madro so be khaki gi nalwe daro dumdare khaki chirtangi jung di chora thedera besa churu zuwa sire madruigi bebo watching ngachi gi changla khazum chi chashak dera besa churu mongar khatula mi gi khadum ta che medabe yangche khatula mi khachi mede tele kurti gi ya thimjong khatula mi khadum dare mede te masam ru jongkhar pe magasal gi nanole mede ta hani madani digera tele chapter gi chigi jeda di so madrobe ten te jeda madrobe theme gale te laluchi di chikhale denta dera cha te laluchi denta di wondera besa churu te lapthang madrobe gale te laluchi kalu chaja ne mashebi thewigi dani zumi gi netang di du si shunila tele dida chikhalu hani zumi gi kangi se ni di tachina lube pe magi khatole shudu zumbi te kongi jun degar gi khatole tele sungi dendur godin thami gi tangben be jemi chachap gi khatole gade tata che chuhu chap di gi be te ba jungoma gu ke ni gi te gokab lendera yu si shunila te namchi gi che ani chapter mado be thumi diso pe bo wa chi ngachi gi pa pichi be shu wa chin te ngachi gi olo shemba michin se te darina ba ngachi yongda lu ani be thimi be te ngoma be wa chani chapter diso le chohu chabi kablu chidi kachili den dia so sa wa che lungshu gi khakile den de be lamso le ten asnu chidi kachile ten asu sa wa che ngachi gi shungra beda se mi diso mashura gachilu shakti dugo sa wa che jumrab gushi shakti kebe loju gushi shakti kebe namthar gushi shakti kebe ne da sani khagi da dewa yubigi chapter mano ani imbe bala ani bewdalu te laluchi gi da hemanam semi yergi che maju te chapter habigi kalu te khagin bel habja te khagin be te media hema khogilu be iru mogilu be irura te khagin bel habbe be ganle te dangpo gi loju da jungrab disu makin tele namthar disu makin be ganle anim chi imoni me seji phochigu kesu chi joyi ga dani be du se pebo wachin da tonga chi gi kuen be ju men te olu shimba micha sera ime bala ngoma de dangpo gi loju da thiwachi te irura darina ba olu shimba michin se te debra te temi bela dani disu gachim sa wacha olu shimba micha se mi disu chapter zum chilu chaja bachen the jungrab the devi ki chapter get up the devi chapter chimbe 그렇지 다 카세베 타마 같이 슈네기 고급디 소티데라 피게 수슈니 하나다 레베 뱀함루치 아다 다리기 내땅나 해바친 샤프터드스 다 세점제 멤버라 텐탕 달레 디숨베라 데 샤프터기 다양두수기 날레마에 데 디종섭이 카투기 있어 데디 빠르기 카투도 있어 데디 샤기 카툴로 이세위기 로줄라샤지라 되면뭐 뭐슬라 이로에 개운기 니세드나 통급도 주베와진 지기 떠우들로디 차디 되게 좀 내가 로좀 떼워나라 샤고숨베도 소메라 다음에보다 다리기 내등지는 해버진 종사비기 이로 달레 두숨베라 포로비로 달레 샤기로 세 달레 개중되가 떼워기 세 개중되가 떼워데 우쇼주숨베 사고 소소주숨베 데데 조이기 내등데 통메라 아니 수기 너루지 투지가 되면 나온다 lasla tari na dukchanda lezin de lakbarte libe bachuragi de khase khinsigi lerimna lu tenga chilu ko kapna me de lukari chese shunina te da nagi tiwagi len thekardu shuwachinda te majigi de da miki debe nosatami dia jowa miose no ila te da kachibezo wachin ngachi tam da tongsale da ya so yumi de tongsai honle da pomta ki honle paro bebe yumi didi ta didira da china lu sunam gi judo zombe rana sa gi longcho so icho so be da lu betangcha thang so be do bala tani bebe da lu de di nostan de be jodon la te dida chikalu da ngachi gejung de ga lobjong te wa gi se la bi gale te ngachi te da ngar lamlu te manyam 민점 공펠다 되냐면 소치기 된데 마치 디나로 죽디치에 주베데 또 순수기 링로 딜로 마힌 좁지 아스툴라 아니 벤디기 당아치기 템미다 데텔레 nga치기 페미기 데파 쳔빌 피미기 샵트디 솔루시 샤티기베 되게 중대가 대와기 인세 데베 투시 나탄데 데베 조동 세누이랑아라기 데다 데베 임달로 데다 nga라기 하고도 좀 지다 땡nga라기 서로와 나로 쇼와친다 데 데베 멤버비 신날에 마방아치기 데 다샤니디 라라사기 롱초키디 땡아치기 가기라 텐디베르 가기라 잡디베르 다다리 남바기 디화 좀 집어와친 데다
ngachi gejung de galop chung te wa cham chi membala de sungi den dur de suero gerdi gi honle them the khale ba goten thap di to bala te ane be le shabe goten thap be odalu te tisugi be ngachi gi te ngachi mapa kenkhudi hibum be ngachi gejung de galop chung te wa lu pop imbe indra birwe ngachi gi da ma chimi ngachi gi te phape ma chumi disu te khongi be digibe te namisame milu tar chapta alu nashun disulu te towa lenchu be te tatodi te ta namisame ngagi di chisung mepe ma thonsa shuni la te migi nawa debe thongo midi chogo midi chora de da ngachi gi doto ani gi jung de ga lop jung te wa gi zum chi be wa chin te ngachi gi pha ngachi ri ka ma gi hyu ngachi ra gi gomi te mi da zindagi be kin shu disule lap chumi cham chi dina chudi bala te tato nale pha te toro da 다야 레샤 온발랑 아치기 아니 참치고 시자고 세면 라타 베베와친 올리슌바 미친 올리슌바 미차세 랍도 좀베 당아치기 회세사고나기 다 짐멜라테 마 회세사고나로 디에도로소소베 텐슬 위브숨베 데데베 조동세 땡아리 삼처치니스 레스 그르실라 다다 나 르츠리도지 레우기 테케주치 베베보다 다리기 내당진으로 대강 임도 주베와신 라미기 군도 샤브라치 표급도 주베와신 레우기 톱당세 달래 다 뱀비기 군도 표급도 주베와신 대기대기 톱당 쪼와든 서베와신 레우디수 가데베 주고비나 아니 좀미기 내당에 대강기로 디지수나 루 때가 팜기슈수기 칼레님들로 위로 좀미기 소나 때 다리지 때 최하기 내당 지다베베와신 디수기 내당에 침침지 매베기 내당 때 꾸준 가라인디 베스 줄에 때 잡고살고 야 총살에 총 마도살에 되기베 내당 안 좀레 베베베오달로 다도마 결중 더글로 중 때와는 좀지 임도 집어와신 아니 참미기 리우 샤프기 리우디수 당같이 시가 줄을 시작되기베 디수기 내당 지가베위라 라술라 다다리 두 잔전리 증기 등할 젤로 디즈메기 레림나 고급 돈이 고급 나메들 되는 섬이 까지체스 신이라 데디도 지가다 도게 날레숨메기 지워데 등아 로데 나면 섬이 같이도 지메세 가라로 펜토니 기르와 일 데다도 렌 테가도 쇼진 다 류기 콜레 등아라 남로급 주고니레 등아라 마기준데가 럽진데와나 루지 스시들 다니 카블레 로헤만두게 숨바 주비기 카블레 데다 리우도 디스날로 나면 섬을 쏘았던데베 데로 예베글로 주임베 세션이라 데가 같이 마주 가로 마주 캡슐에 데로 같이 이렇게 루비디스기 데 리우디스 템돌에 데모 쪼베 데 터나바동에 아마 보돌 때 스케바 유스션이라 데 마루 톱통디스에 두 세션이라 데가 저기 다 랍토동 곰 톱통레 고소데 데들레다 도날레 손도 좀메 람도 빙기 군들로 표급 잡으지 배웠진 데다 람기 군들로 준다치 표기로 집배웠진 데 준다디에 데다 말레야 람기 군들로 데다 계제탄을 고소데 빨리 계속 데 자치치면 데 곰데 저기 단데 고마 지다에 맵좀벨 데 빨리서 저 단데 태워도 뭐 빨리 맵베스 만원바베 수 해 준다기 계데 수소소지 데 준다기 계데 데로 랍세둘라 해마 루디 같이 된 다이소진 추널에 다도 지메블 자성기 추널에 되고로 람 순신 놈들 선에 다한테데 배는 거 되발 다한테 지지베 되주 네 봐도 술로 다니베 추기 다나베 다니 파마르 집에 아나베 다나베 인세 동풍을 실로리도 시간에 순이둘라 데들레 데준다 잡돌 때 단랍도 티 배소진 다니 준다기 다도 티디베데 받아서 하네베 조금 근데 단나방 같이 데이터 해몽 같이 루비 같이 데미디스 때 같이 당아라이 마게슨도 로지도 원도 로지베 차슈니디 데텐디 데베라 된돌라 데라베 데베라 랍도 람록날레 데베라 원데베라 유스시돌라 데이터 단나바 잡시 잡니에 데벨롭 때 다진 주디스기라 루기데 단나오 가쇼베 루도원님에 데 체체베라 제도멜라 단나바보다 아치치 파텐서 힙돌라 내가 전소치 마베진 더로 공급치 아니 아치치 저라고 그냥 했으시돌 데즈ум베다 베다나레 데다 베다게 샵터데서 잡보다 다후 로가치 루비데스 숨돌 데다 핑돌 라미 군들로 데 잡돌레 데 팔랭아로 다치쇼좀베 데 고말로 데 태워메 좀베 데 지메 좀베 원베심 데 술로 차지 끼어지라 데 디고가 루비데스 잡돌로 고마 마르 좀베 잡니돌라 베다 잡으라
다다나바 마바 가라기 셈 가지던 거 때니 때 가데 때로 거리 막 예수 데벨롭션 때원으로 비는 거로 데벨롭더라 가라기 템돌에 콜로 예콤 타마레슬럽에 대섭트 너무 스밋 잡자지베로 동프벤테 샵트기 피다 고르곰베 잡들로 좀발라센스나 무슨 슈베 잡 내나 되는지 이든가 질로도 스키 잡들로 내나 되는 베베 슈콤마다 더 세담님이라 무슨 디고베 벤도나미 건들 때때 안에 푸도 좀베 다음에 던나바는 테닝하러기 되베 말로 텐도 테도베다 다신 춤스 다다말라루기 때곰답 태올라 다음에 바글때 kuchembe kundido te pingi kundila fa teta su nima chu churugi chu su suji judulu te kar theon no mola andi suna dita masiro ta tarigi de namsam khachi to me te Dzongkha khechi nafagi teta ngajir Dzongkha nafagi lamsul te ngajir chamdo shapchode sukdo yobala teta karagi seon ziwono giroyu te ani ngajir kuchemde sukundulo shapcha chobudolo teta kate taja tetele lhuton tobe 다다 나 루베 페마루 토티도 주베와신 다리 땡가제 기뎁나루 제로 주베와신 루지게나루 겐차디임베 땡겐차기 짜시기 기뎁 디좀바라 슌라기 람든 달레 베다기두스 루데 셴베카든세 데 슈든디기베다 아니나루 데 지숭 소리기베 유스베베보달루 라루치가로 아니 기뎁디 힙도 주베와신 데 게중도 그때와기 카툴레 타제디기베 베부수미기 나와에 샤니이밀라 다니베보달루 아니 기뎁 수소달루 캐쇼 가데베 슈디기베요가 데다제와기 캐쇼 잠지기에다 슝리넬로 캡지기에 미도벨라 가지베솔파 니둥고모 시고베 아니베보다 아니기디다 미기 밀랭곱도 주베와신 딩가치기디 캐쇼 아니베 상세미기 모티지 표곱다 가치니임베 아니 캐쇼지 창비기 성루지가 숨리라 라스라 다 ngachani nyenchegi kideb zum chibe wachin teta namlo nikton gulu ta chachilege ma tembe shune be las ta kashim so wachin da maba shijuk bedi de nyamalera teta chilu chikton gubja ngapchunga shilu ta ngachi ma gyoshung de te wadi shichu be kablura te ngachi nyenchadi soe diglar duwala ko las ta imdalu taro lebi chugi khoragi chagi be di shashab ki chi ma to chip te kideb zo de mindos shune be 년책이 짜직도 쇠라 다니보다 짜직 기뎁지 맵도지 버진 때다 받던일로 아슬라 하잡니 메스노 디기베 남로 베워진 닉동구 로테테지 나시 마게중데어 로중데어기 존우 시슈니빌라 디가 나다 레긴디 년천의 메발레 텐디기베로 또 년체 르베 디가 르베 샤미 르베 타시기베 고든 톨로베 테 코라야니 존우 시슈니빌라 다 인다디 비레 다 로 마이 줍잔지 주로 다 년치 기립 담질리게 돼 마소베 노디기베 다 두질레 가지기 로 삽지 가지 소니기베 데 디나로에 가라 다 캐축디서 상고베 순데바 나게 몰라 다니 캐축디서에 고시 슈니빈라 안나로 다 가심서 와진 다 년치기 태컬로 임버진 년치기 게럽세다 냐마기 공기 수운디 수이날로 시작되기베 데 데베 소샤샵질리게 민도라 태카도 년치디 pen damne 양치 지원 림데 아니베 주누 세기 민도라 다니 나기 기뎁 가라 사치 제타우들로 게임티기 네 십셀 디싱기 카톨레 기뎁 주소디 둘라 다니 십셀 기뎁늘로 제우들로 때다로 순디굴로 시작되기베 때베조 나나 이세 디에 가기 순순 모서와 진 마시라다리 때다 아 두기 톡세 답도베 게스 아니기 데베 샤샤 이세 마드지 태가르도 데베 주노세 아니베 이세 담네데 아니베 가치라 잠블링나로 가치라기 개합나로 아니베 다다 이세 미기 데 민도스 슈니비라 내가 야니베 제타우다로 아니기 톨로베 시디로 팔려 아니베 다 게임티기 조샤미디굴 시작되기베 데레 디다치가 당가시라기 날레파 나기 짜치게 입지 니자데지 유라 샤프터 니제데지 짜식 니제데지 조샤디기 다디비유라 다니 디스에 가라 남나세 케온 디스에 슈 디다치가 가치라 게르디기 년차토미 세 가라 가치기 덴디 슈신날레 데데 아나로 직송비 존이기 차시다나 이스 슈니비라 디스에 마바 다다 다디아스 슈니비라 다 텐주베라 가치기 아니 년체 기뎁데 데베라 데다 사좀 베디기베 데 팔로 데베 젬비 슝스 슈니빈라 다 토난날로 데지 나이 지순데라 다 마 같이 기뎁다
tel disu zoe kapsulu khewon disu ka mabo besinale ngasi gesung de lojung de jam chigi de tenshim nale de ngasi kideb de tampel bedo de sewi tusame ta chemire yudo ta onsi si shuni bingla de tsada bulemen si shuni bingla dinalo ta kawae kep kawae dap ta ngasi na debe de ajasunam gi katiche kensi shuni bingla de ngasi ma animji kideb ji zode bero kachira bero khewon disu shui kapsul ji de inji minchi de khorara den di shui si shuni bingla 다네 베베오다 당아치 아니베 조달로 기뎁데 조이 값으로 남이섬 타독데 타라치기 돌레베 따다 불 조니미라 가라 개원 디수로 샵적인 날로 개원 유미기 샵달로 라와 토비기미 펜나 베어징게 뭐 슝더 조이 값으로 같이 다 룰러가 가면다 겐슈라 같이 두기 투지 앞 다오베디 메몰 코러라 덴디 슈디기 베가치 말로 아니베 조이 슈니미나 디날로 캐쪽 미유지 같이 숨주 십스테제 보디기베 티키데비스 아니베 조디기베 유스슈니 태가도 같이 마기 다독득기베 샵트다 아니베 슈니메세 아니 임베세 다 마바 조니기 라와에 민도 디마세 내땅도 티도 디조데 미치벨라 아니보다 로 개원지 보디기 개원수 보디기 베라 줍디트인티비 기대 상사라 이 인더르 비로 데치나로 같이기나 개원다 레비스남기 등아지를 대치 송도 좀베라인라 그때 찍기답디 뭐지 찍총비 존이기베 아니베 베디비로 탄줄로 디 짜다불 좀이도벨라 아니 마조마토미니 같이 모서 돌아로 유고 소스날 나지기 날에 샵트 기대지 조 사우지 피널로 유고날 샵트 아님치두 소소 텔레 안날로 아니베 유이스 돌아안 좀 테노멜라 다니기 네땅나도 토트디기 비치슈고네멜라 아 나루 기뎁디 귀서위기 슐루 도로 유소소 진날마 샵데 아니베 유이스 베보진 소이기 갑로 캐셔 가라마 삼숨베 가지베살라 버친 다 유크 가들루 텐수요가 가들루 베수요가 디 가기 텐도가기 십술지 테르침베 마주수미기 손응데시 아니멜라 다 아니베 다치 아이 슈도 좀비 나가지 다치 고레라 슈도 좀벨라 가심서 기뎁 사치 조 사치 간레 찍총베 조미토베스 슈미디라 다페르나루 가시나 게서테월 다 카페르나 보신 가시라 앞 댕고 더 텔렌 앞세텐 도지 더 텔 디와 캐축 라시라 유발 다 콩수 보디기 베 가시 나 덴디 슈디기 베 조마 모슬라 데보다 도로라 코라 유고날레 당가치기 캐축 가드 유비나 데 디소가지 하고 미수벨라 슐레 가텔리 템모서 오진 도로 디에 가치 수기 덴드로 자오 베 값슬로 다나로 베 콩기 덴드로 자오 베미 디수기 아츠리 가치로 마로마로 테노 오메가 하나 다 주메벌 다니 베캅슬로 디에 같이 고베세 디보다 기뎁데 타치구로 데베 샤비나스 데베 짜도불레 멘스 주니베일 아니 기뎁디 도로 콩기 바옹심날레 당가치기 기뎁 안날로라 다통가시 마 게슈 데올로 준 테오비오진 리우다 디소 탑니기 델로 기뎁날로 샤프타 유치 톤 찍저 니저 독주데지 암질리게 미벌 또 기뎁날 암지 치디빌 데 데멤베기 데 샤프타 디소에 같이 기 두딕 베디기 베 도로랑 같이 디 기뎁디 데 초디디베라 데베라 아니 베옹스 슈니 라스 크리셀라 다다도 땡가자라 다 두두디 데 토티디기베 데 마피게 하마 다 담바랑자라 다 네수기 돈로 디스지 샤게스 슈니베 데 네수기 돈로 디스디 데 네수데 땅사심날로 도랑가자라 레림데 토티디기베 베게라 라스 다다도 땡가지 둔 domda지 렌디기베 도로나라마 되도기나루 데 직송 조급도 주베 와신 네단 그 주송 주베나 겐고가게 바고비나 되다데위기 탑lâm 같이 된도가 탑lâm 되고 네고비기 네단 그 주도가 되수고 되들 베데기베 평 네수기 뜬다데기베 레림 표대 제가 녹제기라 알로 슝게 델레 나진 솔로 되제다 되비 긴상 쉬인 나진 마쇼치기라 같은기 데와타 되지기 콜레 마뎀다 고 톰시시기 네출초 토미디기 코로이 소주기 뒤치기 갑 넵이메 되제당 되비 긴상 쉬인디 가지베 카 쳬모 슝게 추기 바나 되지기 자와 마소 테메 찔로 니동 캐치지나 로나 마민빈 년조 테유다
nachu alu chami sumja sumchu theyuminale halam shaka lona chobge malami ime alu michani kakthapdang di laglendang lidille timbi nishi HIV gi kole gowa date mindo amsu da bum halam chekale mamgi nangke chupchi di kirtangi doluk chibe ngelen bedidu Najin tsugi katunda dujeda driwi tachini tsu jensheda gishabgi gole sotsub zoni denlo jelegi shuyinda rikzel tsu chosu chibe chogobdu da yanjin wongel maya yuntenda chena yanji di nangke tsupchi juse chim jinale i mogi aidi nangke tsupchi gi kingin pomechi i iro mogi aigi datoya nangke tsupchi di kirtangi doluk chibe nyelen bedidu 윤대기 코레 차로출루 코기 봄줄루 가위 촌낭기 꼴레 랍다 콩기 코기 가위 촌낭루 메메줄레 코셈 마가웨 코기 차로추기 코즈미 옴포 켄칭기 되제당 가위 촌낭수 톱세 마셰베 옹길디 체마 주치기 붐치 임메 디베오다 모기 자상기 모기 체마 주치딜루 잡조치 민도 마야기 팜기 몰로 대치 zemgo비 콜레 된 진디 유럽디 잠지기 몰로 대치다 데비 담카 레줌 점니나 펜 마토베 모 가팅기 데와치나 조비타마 zu마데우 차치노 겔시 몰로 알루 마차니 깍탑기 콜레 랍랍 유바친 모 알루 마차보 알루다 나진출루 대치다 데비 긴성 시인디 마토바지 코레 미세나 대치다 데비 타츠 가치야 제 마초바 공기 수컴다 심컴 지딜로 네바 bom베라 오니 이메 대치다 데비 긴성 시 제메디 저중 지잡 톨레 대치다 데비 심컴 수컴 델레 미데 천능초 롭된다 합정 베미줄로 고이 디기 되게베 알루다 나진출루 쉬인다 릭셀 델레 지통 리줌 수트디 대치기 콜레 하고치니다 네송단 뎀비 튠질 작디 코라다 신기 대치기 트든다 시델로 gemko 와츠조디 와차티니 대치다 데비 긴상 쉬인기 덴친 개기 콜레 데미 담바 가팅기 저와 니바 지통 토방 람셀 당 대치 숨바 포모 에와기 콜레 하고니 시바 supcheda nisung dang dembe deni ngaba sukhamda shidegi denlo rikzel chuba migi zudan digi felrim dumba dechedang dechegi chwelam dang geba dechedang gyujungi chweten decheda dewi kinsang shuyindi lorum losarle lorum chuni chingi chutsin dun nalu natsigi felrimda tumbe geryong lobdei zashungda lobden lamden nalu zudi yobi 디 킬로 니동 케치니기 고축레 결합 타유미비 롭잔날레파 데니 고주이 데체다 데비 긴상 슈인기 나신 솔로 레디메비 알루차니 뉴질레 timbi 니시 HIV 토미 깍탑베니 가팅기 바네 sup체다 포미 에와루 timbi sup체 수마파타니 포미 에와 둘르기 주체베니 포미 에와 잔음 콘펠타니 델레 나신 솔로 토방다 뎀베 존니 추이 되제다 되비 긴상 쉬인디기 되제 고당바디 퍼장베니 되제기 장카다 되제비미 차로기 장카 마팝다니 델레 되제다 되비 닌카징이 베자 마팝다 깨고 요치기 라렌 야센 따니 이 진로 닉동게레 되제당 되비 긴상 쉬인기 나진 수기 미세나 펜토디 유비 디기 시수경 삼링 치초 밀로 망일다 시릴 행카기 진로 닉동게로 롭드나레파 미세 릭셀 슈인디 고춘 삼링 치초 밀로 망일다 두 겔진 툴라 롭데기 찔로 닉동 추실로 되제다 되위 긴상 슈인디 버로다 섬티 시릭 토리 롭잖나 고춘 시릴 행카기 찔로 닉동 추골로 되제다 되위 긴상 슈인디 로서 롭링기 최첸나 주노 시릴 행카기 찔로 닉동 케치치로 되제다 되위 긴상 슈인디 로름 로설레 주니기 게용 롭디 자중다 롭된 람된나 주노 찔로 닉동 케치니기 고축레 시릴 행카기 결합 타유미비 롭잖나 되제다 되위 긴상 슈인디 되니 고주노 되제다 되위 긴상 슈인디 차시 dakbaji damtu bedi dilu zowu teni member tapshe natsugi gole najin tsugi chashi garagi gole hakutsube zogub i deche dan dewe kinsang shuyun digi mirablu rangi tachi mi digi ranu jamji member midilu ya pentob matse gyujab betangdang suisendang myelendang chori mibeni lasobi majera jubi zitongsu ngarle labbe lalen tapsube zochunigi rewa i
tuk janda lezing ki seta pemina inke lerim somida nesu tulemba ki denlo ikto chenju di jida dambe jize keji ge zanim toba chusi gulu goden tabni se shuni kasal ki denlo yongdel chargo www.bbs.bt nalo zina se shuni Samsi Dzongkha Dakchung Seta Bemina Sane Saho Chaji Nibina Lutsumi Gurung Bastida Daragaon Goa Bari Tsui Sai Joda Tsugi Sane Saho Chaji Lena Godin Tabigi Kap Ransai Lothoda Shiden Tsulo Nekin Chapti Yobachin Jida Nibigi Jise Chi Toba Chuse Chutamlo Dzongkha Tsogdu Khanalo Gitu Lema Onna Seme Ondi zong sarsing legil ki seta pemina legil juduni imshindu lemi gatsu mimang gongse rindur goden tabni seme tangde yemitsugi chama toni gi denlo jida dambe jise kechi ngale jise sumchu sochi sen zahok takshi bedi zong sarsing isang nale kasik genlen ki icha su lena seme kasal gi denlo ji din ji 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 shi ni shi da ji din du shi lekol ni sum sum gi nalo dewa tabna seme jir zamne shidedang lakpar gyakab nalu diki chungtablu mikdi tashkang Dzongkha ki melam chemodi rangda chunyipe se sumle dunchen yinra ngayi ring shung tasangi sula lebe ushu ki to nani imle joli yong tumen namba jenna seme juk sergi lungtengi seta bemina ninjang chudu ki ring namdui tole nekul jimi sulu shabdo su gawaya dabbe pise tentoto shule loge kaniya mepe samba sototo chungtablu mikdi nyamnyong chengi neshe chammi yeble diyan sanga ki chekol go dangpa nasa pelden jafu dang duptup gechu sashipa ki jafu jeni tele pakpa ludup ki densa lochok pelri dang shenyang sange ki ringse sachen madosu jeni ki lerim yepda dizombe ajanta dang ilori jafu sopema mani karan sachu tele ne jewe shoka Taj Mahal Mumbai dang Delhi chomsong naluya kini lerim yeble jeni tudu yimitsugi ji dun nga gesum gu du nalu dewa tapna seme Chukha Dzongkha Paksamkha Ugen Doji Chokoli Genzin Trasagi Seta Bemina Lotar Nasal Yebi Mani Tondrupti Tashi Tsondel Desingi Mangil Japchogi Tole Mayum Chunyu Omo Haganabe Randa Chunyibigi Tse Ngale Chutam Jida Tambigi Jise Kechi Dule Sumchu So Chi Tsen Ninjang Dugi Ringlo Tsolop Kude Doji Rinchin Chuogi Ujuki Tole Nanida Gutsupta Tui Kablo Pakcho Gender Zida Shabdung Tanamigi Kawaya Nani Seme Dumi Deden Karagi Chamato Nasi Imda Seshin Nigi Rimdugi Telu Seuda Suja Tele Chagebre Tande Yobachin Trasagi Lamda Chiga Din Din Tu Tu Ni Ni Lekor Lekorda Chi Din Tu Tu Ni Ni Lekor Nalu Jawa Zena Seme Dinalu Chama Tode Yumitsugi Funsling Le Paksamka Chen Gelden Baski Shabdotsuya Jida Tambigi Jise Kechi Ngagi Churu Chuse Sumle Orkil Sahagi Tsawale Topso Semda Degi Tello Din Nga Ni Sum Gu Nganalu Jawa Zena Seme Kusu Sampo Jo Konfilnge Kangi Thinkin Chasang Baby Ipi Rimluk Sap Chisoipi Thinkin Sugi Tele Tampara Thokinita Saik Sonigi Thinkin Koli Shuachin Rimlukti Sape Thoki Bemitsugi Ransuisita Anglu Shishate Thoki Betupmi Tele Rimlukti Kachiwi Cup Ampin Lalen Thole Beru Yana Rangi Lakthiki Sheso Leten Kachiru Chitupmi Ipe Rimluk Leten Shapto Gachira Topsuka Rimpa Shinto Shuachin Tampa Rangi Chitana Ebi Nil Halita Nil Gitshishu Tatupi Nipa Juk Gonfil Nekang Gitshitanale Juk Nankilo Yebi Shen Nekang Garagi Zita Gachi Sumchina Beru Jam Totobe Nil Posur Beso Sumpa Sinshu the Devi Lati Madu Sugara Rimluk Tijude Tetupi Titsuya Juk Jutin Gishapto Tashi Jutin Gishapto Juklomi Lezin Gishapto Jukil Nensung Lezin Se Gishapto Chetopni Tsui Shiba Nilzin the Devi Lasuya Rimluk Dinale Betup Sirshuni Tizumbe Shokchang the Devi Shapto Sogin Chunita Shilde Pini Suya Betupi Ngapa Recurring Deposit the Fixed Deposit Kitsita Kuchinigi Tenu Lakabe Nyekana Jumangoba Rimlik Tijidi Betupi Juba Tu Konfil Nyekhan Lele Mekin Drill Su Kin Sapta Tup Mase Kelyong CSI Konfil Nyekhan Sezinda
Gelyong gongji zurpho da chotin mangil dukil nyensung lezin seda duk nenche chezin nalu ngil taptup mache kindril sita jinchung gila chuya betup in Tinpa Shabdo Jenya Ngilsuni ki gonseta Kindil ginerim su tatup mache Ngekha jensu ki chitana mangil poso bewi kap mangil poso da dewi kangil chuya detole rimlukti jidi sesup in Di mache jen sita suna du konfil ngekhan gi chita lalin tho ngilsu disambe teni dinlu ne yen kejaya sotup in Keba Shenlungil TV kap NQRC lalin tho ngil tup mache ngilchi ni ladi gallery judeya betup in ipe rimluk dina shabdu shenya sichilda ngilten thiche gate gatani thinkenya yep in dimache ngil dolin gila kachi sumchi beru ditsugi chishichu ptf na phaplin betup sishuni debiule nabugi talefa du konfil ne khangi ipe thinrim sapti lalin thapna sishuni Sovi lengagi kya kapta yumeba sovi shabda sur lekchur bedo yobda di nasi chibdi nöbgi Tokyo da menchu ki kasesu nyeden be sha tablu logrik rimlugi tole Tokyo beni gotsu di yoble dumi yongi menchu na sovi shabdo shuwa jumda chane jengi ngota lakher pena miku ngota lakher yan tsogun tapa layo choktam aida alui tutun lakdeb dele lamigda lamri choktam la soba gachira beru namchen na si shuwa bewime ngirwe ngota yikcha mebi nöbtsuya sovi shabdo su chotudira pyong se shuwime de mimangi sovi lenkagi lerim de lujapchor ganda zina sevi södep shuwime Daga na zondi chilo chitong tuja jepushe dunlu shabdu ngawa namge chogi homen khaji pelden dubi ngawa lu dudate du namge lu zong jingobi katham namida dun zongi maji tsubi kap daga lungsumgi mise tsugi chicho kanchogi chachi shabdo pyule chilo chitong tuja ngapchunga chilu sadub nambi shule pelden duba rimbochegi tendegi chewa lu zidi zongi tsenya daga tashi yangzi zong se tsensu namatse pelden dubi kusabbe temba tiledi daga pelop tambabe gyunano Dzongji dikha zong jenkha mebi kesho chibdi da mali suncho beni donlu tazong losube jindi meble tazong gi tsablu utsi rimbe jindi yub in dare zondi daga rabdegi dujungi juneda daga dzongkha dachungi yisa tewabe chudo yubika chiri duge khabda lakbardu daga losumgi mise tsugi donlu cha tsesigi ten zo uchibe zitong kido yub in Paro rimpung zongi talu gani wa thonsil chiwi kanto chigu rangluk ngarsul sambi soke shile shiwi ranjinda nana nopki kyeba be yumidi paro tazong in tazong di penlop tamba tenzin tukdagi chilo chiktong dukja shipchu she kulu pshi male sungcho benegi thenlu shendi yupta chilo chiktong gubja tukchu re kelu miwa tuge sumba chogi duk gelyong temten khambe shitsuk nanu dari tu gelyong temten khandi nana thokche dun yubda dinalu dugi gyarab na chubi chaning gangjin gi rik sumtong thlapchi yuble mimangi chache sei tenchibe chitong kedo yub in Janda tunga tinale nesul geshin geb janda shuni tamar ne sodin. Du pynyam tsobadi tari Tokyo dubigi sidin tsobaginale pitin bedi hibinde. English ki sasho disu Dzongkha nesul tsunalu tsumidi de Dzongkha tashatanilu tentab mibido hibinde. Timpu ula rongchulu hibigi numkor chokhansu sago jen chikalu ponigi tekalu timpugi zokyu chajidi tsamnilu raleni.
ta nesu ka sedi bishuge du kunyam choba gi tokyo dubi gi sidin choba na le chitin bedi bi hubda nedin dia tari du gi chatul henso gi sedach bedi bi hubi de chatul henso gi na le seda tamedi da tibdoj bawajin choba di gi chitin beni gi kole shui de za pim gi se tudi bi hubimbe de tigi be tari kya khamna lo de tokyo dubi gi sidin choba gi changha de ngagulu ma hop song de Zaktulen sogi gyumena dukinyam sokpadi sidin sokpagi tokena letari chirten bi sime. Du yandagi sokpa shisuk bi misonam tapki da chikha dewa tapti yuru kogi khatule tatokania labnimi se shiri bi. The dukinyam sokpadi chilu nikdong chusulu sidin sokpa chibe toki bi di yepta di ya mise maso sokpada dukpinsum sokpagi shulera toki bi mi sidin sokpa sumba ime. Chilo nikdong job ke lochi sogi goto saktu nale saktu duma subishima dukinyam sokbagi chilo nikdong kichi sumlo dojin bini imma se saktu dupso beni se shiriyapi. De sokpadi gi shumay saktu na dojin bibi kap shungle mangil topni gi yubab miruya lotop manyam se labdiyapi. Sidin sokpachi gi saktu na lo dojin bibi kap shungle mangil top govachin sogen iyondom jasha chutam topguni ime. Inru dukinyam sobagi chilo nikdong chobgi ki saktui kap sogen yongdom le jacha guda sadin chutin gele ge matopi. Jandani sigi tun lo kile dem gini jubioi. Sarbangi misiti sugi talefa khonragi alu desu gendun lobda tisunalo gönlobe tsuningi nalu tandi yubdoj bawache la khatamingo nimbe. Tia sarbang dekilin lube shungta sagi tsogi lubegi khaza nasil biwa piyugi nimda dedigibe gendun lobda sabchi gojibe midigimbe. Dari lodu chilin gedun lobdana gelo kechi da lebe ni yub eme. De chilo nikdong kechi le go tsu yumi lobda de shungda sagi ulu toki bedidu. Kisiki anime gizita seki toki chap machin tenga mobanalo marake alo gelo su chachablo de gashirabe tenga che punita saki tupakachuki lamlutardo de mobana anime de alusula shen teni kitena inse ta dorde bisho chani inse shin. De lobda dileten sanigi mise chuluya chuchu gilerim chugodin tabikap lam chup mathobi kangil chuya se chuni eme. Ta sane zum sheng bedalu tenga chi yuka kimye dabkimi disu na nga chi lagangi lerim ji zam bedalu te phale chuli mire hong te zompung bedalu te kebindi ni bodo kebinani do se shuni ni phamanyam chungba kawak chba ni tha na ga se ta na ga chuni Sasangnyam chuchugi khore alu chuani lobda tina gelona chupme te lobda digi kachigi thale beru japchu bedo yuble lejum du zenome asuni japchu lekla ni jilela Te gedun lobda diya gya khamnang kyu da gelchi na le shinde phimi chugi japchur bedi chapyup eme. Chanda ni chugi denlu sarpang le karmawandi gi dulin be mi ne chudi namge de magini jubeui. English ki sasho ti suinalo Dzongkha nyesil su tsugobe hyume de chametano. De lunchingi sumenalo tuta tewe jime de Dzongkha nyesil tsumedigi Dzongkha ta shaptani nalo lenta bema sumedigi insembe. De dadun judilda daju wanzingi Dzongkha gi nyesil su tsumagobe nahichida chunyume nalo seda bedi yubimbe. Duk dadan judel da ju wanzingi chilo nitong kechini chida chunibi chise kechi sumlu seta bemi da tip da Bhutan Today da Bhutan Times dile da Bhutanese da journalist di zumbe business Bhutan gi sasho tsulu Dzongkha ki nesul tsu mango bekyunu. Taru seta nalu debe tueta chego media hemay junde lembo gi kaja nami da tun imbe shenu. Di lu lenchungi sumena hema Dzongkha nesul tsugo bezo media Dzongkha tachab da kompel tani tunlu inru dida ti jo mitubeze ime. Ngaragi taruye tebara tsui, te khonchashabge tebara lapme, and other than additional cost, it doesn't help meet any purpose at tebe sumime. Te tsugomi ki reason di bewachin Dzongkha yargetani da tarshaptani ki tunlu in semech lapno. But Dzongkha paper chinalu nesul tichi tsubagi di yarge majoe tarshabe tamitsube. So ani benidigi te namisemichi kepen kane minu doso chuze ime ese. Taru lenchungi sasho tsugi Dzongkha nesul tsu mango beyuru to tidi tsurura kemize ime. Dida chiga gergi sasho takpa chigi du jandalu lamena hema Dzongkha tsugo beyuru digi Dzongkha tachap tanina tab madyu duze ime.
The private papers are mostly carrying namthars and non-news kind of Dzongkha pieces of not very good quality. Gergi sarsho lede tsugi Dzongkha tsuru nesu memba ma shochira namthar susub ime. Tegi Dzongkha tarchap tanindu pento mebika English ki sarsho tsuluya pento meble sarsho lede tsugi hemay juni lu Dzongkha tsugo beyumidi mebbe zogo beshui. Dzongkha inserts because it was neither helping Dzongkha nor the English newspapers. Gergi beodalo Indian be nemasu dele mi jamasu dele babkumi ani bendigi de iftikale shulipchigu babsunu shulipchigu bab de shulipchigu bab jomidia dia namthar da dele ga he tu be nesulbe memba wala de ani beodalo di da digi Dzongkha de ngachi Dzongkha de map tam ma to dilu Dzongkha lo pento mindu se gergi sarshu desudi Indian business suni gidelo na sam kangil du bala tornaba tele an biodelu taru Dzongkha shokdan chi gidelu netzel dulen palok se chebe yanchimi pochita be yanchi zero tabe zero tape ime bala inke na dija mi di kungi Dzongkha na lobe jurche ke jur biodala ani dalu be juni ginen kadu bala ani biodelu netzel de lejimbera ani jogo achindi Dzongkha di lok subera kon Dzongkha ki sarshu kirar tamachin taunsuno mila Dida chika Bhutan today sasho gi lamina kongi nechu lede nalu Dzongkha gi nechu tulen be miweple kongi sasho na Dzongkha nechu di to tidira tsuung ze shechi. Te tare gyakab nalu Dzongkha gi sasho lede chi di sasho lede tuye bime. Janda nesu gi tenle kalma wandi gi nyunshu di kipchu gi pyugi. Trashika lumang gyogi meseti so negari rongchugu le nungkur teyugi samchi chapsadi humedilu semgadidu te namja atara rongchudu tedoyibli tendebe samchi mimilu tendebe sanitenagi mesesu jemi gyotsunalu joyikablu lakhatandebe deyubimbe. Nekari ronchudi namgyunlu chunku tedoyoble mida numkur nisharagi jamtontobe getsudu yubime. Iru namjalu ronchudi tedo yoble numko chewa tsuge ge tsubalu laka tando yobime. Taru sanegi mitsugi lamina tete churiya tendo yoble kolamdi nindang lasha chigirin subluni yuze ime. Garilam blog dini ni rukti banata thata dodi thabi marba ala kamni mitsugi kolam sup yubi kole ngachilu tetera jutin hebme de ngachigi ditolera kolam sedo yuru mitsugi namse chaunga selapme iru dalepa dizumgi kangil su mithe mo zenome haptur phangse berebe binang haptur go haptang haptur yani udab kor shekjala rang devchi ben devarchi ben dege te nimadi gachibiro tabde se shunila namchiru se ganglen te sambamib dalula namisami chapchewe gablu te yale churiten te len gari mate te jutindangesen jullamgi damazin namisami kangil de se shunila misiba namisami tome chakpe thamjen lelege ta giuk da dangme khikala 미세소 중기라기 전에 기호 예산나 테트라 조급템메 이루 런초티게 베 미소 조마소 벌립메 디 미소기 람소소지 유미딜라린 탑도이루 람티다디 투스마소 고메 강엘 마카남 사메 릭비디드메 아니 민잘라 Te kolamdi lomang geogi chiok tugi madowa pemangachal Dzongkha nanong geogi mise tsugiya lalen tabdu yobime. Tari lomang geogna chim kumba tonta malam chi yobime. Rinse food chikja kechi bemi numko tewi samdiya nahi chida ngabina le chamne gutsu midatun taregi daw gutsu kamchika tupnu. Te samdiya doso ngitam saya kechi malam chi tandi chabibime. Janda nesugi tenle tashiganle sunam targaki nyunshu di kipchugi pyugi. Jitin kocheda geldin lumbugi sumenalu timpu ola rongchulu hyubigi numkor chukhandisu sago zhenkalu ponigi tekalu timpugi zokyo chaji tsamnilu raleung sembe. Lumbudu jitsringda tibajin zokyo chaji di tuchi lopchi techikale dadi tsubigi rewa yu sembe. lembogi sungmina zoki chaji gachira tsamro geljin thomso kongpel lensu ki lamden da thugo se ime lensu digi lamden dia nahi chida chunibe na tsam tsami da tun lenka digi timbugi zoki chaji di tsamni gotsunu den ngaji gi workshop area de katina workshop de katina katilu ina ngizin annalo thong titibe 인디베스로 안나로 가라 사고 지나로 통과서 와진 bomb 다우다우게 고 고메기 라요 바진디 아니 워크숍디 bombe라죠 디멘 데마니마기 추티지나로 라충구 참침디수디 가라 안나로 조가서 와진 데민
데 ngachi sago nalo ran su gi sago nalo ni tire nalo luma chuni gi tele achiri chuchuni da achiri chamchimi la de sudi ran su sago nalo ba chungu be 단숨 티니기 고급도 세 도로 렘보기 숭미나 numkhuru chokhang chanyamra pamsulu ponigi chaji yumigi tekaya lazu beweganra yusi imbe te lalujila bimbe pamsulu ngizin bedido se ane ma olga rongshi mi workshop desu podigi be pamsulu banne su me mi debe nosum debe tame debe men se pamsugi workshop di himalaya ro thingbu structure gi zowegi namdulera ya pamsulu te workshop ki sago chi ngizin be so wachin se te kashmi so wachin te gara malo pum mo de wa te yalo achi lalu ji sago so nal be so wachin se ko hoi rewa de ke di himalaya du dare mitsugi ola rongchulu yebi numkhuru chokhanggi sagona khangla thodu yebika numkhuru mashongbi kangelda jemi tab madiusu yebikole nyokshi kyub imbe Chilo nikton gelu numkhuru chokhangsu ola khalu poikap numkhuru chokhang sumchu soni dechi deyubinu dare ola rongchugi sagona numkhuru chokhang chikja ngapchu dechi yubime 장라 네출기 때문에 디비카 프라단기 둘린베미 네출디 상하츠링기 두릭베우이 gelchi nesul khata bashwashin Pakistan lutari lomi temple mebbe jodibe hebletinde milop sa nije nishu malamchi lomi meba diogop tindibimbe de nishu lumbugi kyuminalo lomi temple mebbe jomidia tastrowa khamchigalo giyongi lomigi lamludi mebtemi dilu tindibe inshichi de gelchi dajusuda tiwajin tare lomi mebbe jomidia dawsumgin nankilu tenniba imbe kyudido Dajigi ngenju tsuda tipda mitsu lomi mipe diin gadeji tsinche degobina se riri chi miru gyakabgi sani tsuna lomi nyamchigi latsu bewi gana duze me. De gyakabgi lhonup katulu lomi mimi digi menkatsu tsidi nyentargi lada lerim garalu topodi yubi me. Gelchi dajida tipda Pakistan lu tetera lomi mipi jomi digiya sinjong lejumbe matamida shiten tengenso gonfel tani na doso matami digi ime se shichi. De Pakistan lolomi mashuchira nandin bede yubi sanumda juchatsu lalin thabdi tendo yubi me. Janda nesulgi denlu chashiyangden gi ngenju piu Japan gilunchin pumiu kishidagi tari tichugi te chiso gutsumida tundigibe gyakhamnal alu kimigi seji mahpab jodi yubigi nedunde kachiwi tablomsu tundibe seungsewi kelinbeno. De hamagi losunalu de Japan shungi alu masuwe kimidi sulu tubchini sewi kelang bedibe 미티술 알루 마수베 기니날루 심슈 키치디베 헤빈베 이루 다십다 팁도지 보아진 잠닌날루 갸합데 알루 소니기 틸로테 시도 치위기 갸합치베르 류디빈베 고펜츠다 티와친 나히 알루 키미기 체지 마합 주미디 마쇼치 임베 토키베디에 베이메 테 자판 길런싱기 수메나 뒤치치다 투빈난 켈루 코기 알루다 데위 시주기 된로 창글르 록답기 찌 야심 베고베콜레 되드 평오제이메 디좀베 다줄레데 치나레야 알루다 자사기 키두타니 된레 치다 지베나 중길레데 시투베니 임베큐누 테십셀다 팁다 잠링나루 자판 갸캅디 알루 소니기 된레 세루치위 갸캅 토쇼 숨바 임베큐누 디다치카 제메 갸캅츠나루야 밀로나 게미기 장카 야신 주메다 밀롭기 장카 마팝 조도 옆에이메 디야 헤마이 둔타나 자나 갸캅기야 로툭추나루 밀롭기 장카디 나히 고탐바 마팝 조 옆에 니주베누 잔다 네수기 된레 깁추기 니주평이 네슬 슈사우도 치갈도 소딘스 록사 슈와진 루피늄 소바디 따리 토끼 루비기 시든 소바기 날레 피틴 베디입니다. 잉글리시기 사쇼 디스유날루 종카이 네슬수 쭈미디기 종카 다샤타니날루 헨탑 메베 튀니빈다. 팀포 올라롱줄루 휴비기 num코르 쪼칸수 사고젠 칼루 포니기 테칼루 팀포 소교기 차지디 짬찬 랄레니인데 간달레만 남장인기 콜레슈와진테 나발레님 숨기르루 갸캅날루 마슈치르님 샤르베 디니즘치 위디베로 갸캅기 산네 라루치이날레 팔루 루마에 슈베라 푸니즘치 두세위기 연다베디도 다나바다 나세기 자가 투주드 슈와진테 나바란다 주니베 체숨 잘합루 자가 투주 레슈메블티네베 고네삽견니다 타숭스니 차구점니다 년점니 텐디치니다 히사치틸린베니 리그니칠합니다 디니포니 손라삽구츠니다 레비틴드베니
계식 메도 존이다 신칼로 수연 담는 솔레심도 이루 알루 사킵 치카드니다 알루이 게틴 베니스메트베 칸두기 줄람데 튜콜레 노브장다 야찰레 장카틀 법인베 달레나세라다 추니비 세지 자풀루베 어진데 자가 퇴조디 냠레틴데베 로타 튜기 스치 피니스 참치마토 테 마중 고츠니다 마핀 사키베니 람네베니다 이 사치틸린 베니 리그니질 합니다 고네 삽기니 드네포니다 총라 삽구츠니 침사비나 주니다 레비튼디 베니스메트베 칸두 줄람데 튜코다 야차 인샬레 장샤 카틀루다 니마 추스 치다 카르마 추스레 튜콜레 장다 야찰레 샤카틀 법인베 네술다 남상엔 텔레티즈메라테 님니기 자가 투주스카드 비비는 장다 슈사이트 날말 메망세라 카다바 장다 슈시나베 기아캅날루 휴비기 샤프트라다 루제기 리디스기 치다 당디스 마도베 휴미디스 치승베 미미디스 카칠레틴데 이나스위기 토파세니기 텐레베 튜두르기레름 조디유미데 토투디비지나 Allo shunke dele najin solo deje da dewi kinsang shyin najin masho chigira kathungi dewata deje gi kole madem da ku tom sisi gi netsulsu tomi digi khorai soju gi dusugi kap nep ime deje dang dewi kinsang shyin di kachibe kha chomo shunke tsugi bana deje gi jawa masu teme Chilo nikdong kechichina lona mami pinyanjo tenyobda nachung alu chami sumja sumchu tenyominale halam shaka lona chobge malami ime alu michani kaktabdang dii laglendang lujile timbi nishi HIV ki kole gowa dati mindu amsu da bum halam chekale mamgi nangke tsupche di chirtangi doluk chibe ngelen bedidu Najin tsugi gatundang duche da driwi tachini tsuk jenshe da gishabgi gole sotsup zoni denlu jelegi shuyinda rikzal tsuk josu chibe chogobdu da yangjin wongel maya yuntendang chena yangji di nangke tsupche jungsei chim jinale in mogi aidi nangke tsupche gi kingin pomechi in iro mogi aigi datoyang nangke tsupche di jirtangi doluk chibe nyelen bedidu Yuntegi korei charo tsulu kogi bumchulu gawi chonangi kole labda kongi kogi gawi chonanglu memechule ko sem magawe kogi charo tsugi kozumi onpo kenchingi dejedang gawi chonangsu topse mashewe ongel di tsema juchigi bumchi ime dibyoda mogi zasangi mogi tsema juche dilu japcho chimindu 마야기 fam기 몰로 대체 zemgo비 콜레 된 진디 유럽 디 잠지기 몰로 대체다 제비 당카 레줌 점니나 펜 마토베 모 가팅기 제와치나 조위타마 조마디오 차치노 겔시 몰로 알루 마차니 깍탑기 콜레 랍랍 유바친 모 알루 마차보 알루다 나진출루 대체다 제비 긴성 시인디 마토바지 코라이 미세나 대체다 제비 타츠 가치야 제 마초버 공기 수컴다 심컴 지딜로 네바 bombe라 오니 이메 대체다 제비 긴성 시 세미디 저중 지적 톨레 대체다 제비 심컴 수컴 델레 미데 천능초 롭된다 합정 베미줄로 고이 디기 되게베 알루다 나진출루 시인다 릭셀 델레 지통 리줌 수트디 대치기 콜레 하고치니다 네송단 뎀비 튠들작디 코라다 신기 대치기 최된다 시델로 겐코 바축조디 와차티니 대체단 제비 긴상 시인기 된진 개기 콜레 데미 담바 같은기 저와 니바 지통 토방 람셀 당 대체 숨바 포모 에와기 콜레 하고니 시바 춥제단 네송당 뎀베데니
ngaba sukham da jide gi denlo rixel tuba mi gi zudan digi felrim dumba döche dang döche gi cholam dang geba döche dang gyujung gi chöten döche da dewi kinsang shuyindi lorum losarle lorum chuni chingi chutsin dün nalu nachi gi felrim da tümbe geryong lobdei zajungda lobten lamten nalu zudi yobi di chilo nidong kechini gi gozugle gelkap tayumi bi lobran nalle pa deni gozui döche da dewi kinsang shuyingi najin solo rede mebi alu chani lüdülle tümbi nishi HIV tomi kaktab beni gatungi banay subchedan pomi ewa lutimbi subche su mafaptani pomi ewa dulugi juche beni pomi ewa janam konfeltani dele najin solo tobangda dembe zoni su i döche da dewi kinsang shuyun digi döche godambadi parjang beni döche gi jangkatan döche bemi charo gi jangka mafaptani dele döche da dewi nenka chingi beja mafaptan kego yochigi lalen yarsen tani i chilo nikdong gele döche dang dewi kinsang shuyungi najin sugi misena pen todi yubi digi shitsugyan samling chitso milo mangildan sheril henkagi chilo nikdong gelo lobra nalepa mitse riksel shuyundi gotsunu samling chitso milo mangildan duk gelzin tsula lobdegi chilo nikdong chujilu döche da dewi kinsang shuyundi poro da samti sherik tori lobrana gotsunu Sheril Henkagi Chilo Nikdong Chugolu Deche da Dewi Kinsang Shuyindi Losar Lobrimgi Chötsenna Tuno Sheril Henkagi Chilo Nikdong Kechi Chilo Deche da Dewi Kinsang Shuyindi Lorum Losarle Chunigi Geong Lobri Zajungda Lobten Lamtenna Tuno Chilo Nikdong Kechi Nigi Gotsugle Sheril Henkagi Gelkap Tayu Mebi Lobrana Deche da Dewi Kinsang Shuyindi Deni Gotsuno Deche da Dewi Kinsang Shuyindi chashi dakbaji damtu bedi dilu zogu teni memba tapshe natsugi gole najun tsugi chashi garagi gole hakutsube zogub i deche dan dewi kinsang shuyun digi mirablu rangi tachi mi digi ranu jamji memba midilu ya pentob matse gyujab betangdang suisendang myulendang chori mibeni lasobi majera jubi zitongsu ngarle labbe lalen tapsube zotsunigi rewa i Duk janda lezen ki sada pemina inke lerim somida nesu dulemba gi denlo ikto chenju di jida dambe jize keji ge sanim toba chuzi kulu gojen tabni se shuni kasal gi denlo yonjel chargo www.bbs.pt nando zina se shuni Las totoro logdira that says our kume to sevi judin tolo kasi hinsigilerim de pino gosubi isuni that tashudo sumbaraila that rigi tenalu zo tangachara lujele tembigi that chatap madeu kachiyoga midenalu the susegop dojuba wachin tablamda the zumbara netang du sukadebe jogop duga the gudu bedegi pui isuni las that totuginalu sonam togiru chi shugobela that 연대 유미수기 카툴레 십술이 나 베베보들로 십술되고 깨되게베 태단남에 이국이 톱당 안에 배 있어 이국이 고와대 투다 안에 배 주고 쓰심들로 가셔를 루지드수 굴로 때때가 육할로 텐수유비기 루시 달래때 육할로 탑수유비기 루제수나라마 치기 택할래 때남이 섬이기 입수 삼지베 때데 버리기베 단주 힙들로 친구마데 맵당매스위기 내당래 주메라 다는 좀베베보다로 시술기 내당으로 디치 답 데도기지 내당지 가데베라 소돌라 라솔라 카디첼라 데다토 리비기티오 케나미디기 아니기 강일디 데 텐다 텐신주라 다니베르투 시슈니비 다니베보달로 나레기 카톨레다 타톡디디 가니 슈니미 데 인루라 나레기 삼철 좀 집에 데 슈두 집에 바친 아나루 에카니 베베 담버둘라
chapter di ngachi gi giyong gi khaki Dzongkha gi thole be cham chi imbega membega ni baso dalo chuki gi thole be cham ji chuki gu shak di gi be cham mina mena che te tagup dina mi same khache to be chui sishuni ta ani bebo dalo bebo watching ngachi gi chuki gi thole wigu gi jeda de ladi thengo be gi kablo te ini di chuki gi chapter imbe debo dalo lugu chuk di gebe lajab chulu gi jeda tendi gi be jome mai chopchi du sishuni la ta ani di se te tatuna gi judin de te se zawa ke me to so me te ani bodalo te hinsa sa gobra to se dera se di gebe te ani be bodalo kadibe se nim so wachin ngare khatole ba wachin te phata ngachi gi ta be wachin da to gyujung de garim be te analo diwi gi kablu ti thang di debi se te ngachi gi sumtak da dajungu shijak di gebe te digo se te nami gi thoblam disu thegi thoblam disu tele te thelwe the rawachin da shewachin te rawachin gi diloju namsami shugobe mindu sani disu khasel be betani be goda tu be gudi khachiwe sishunila te gadim chibe nami da the nami disugu shishak di ge be chapter gi chigdi ngachi gi pa kidib gu kyubi gi kablo iktholu kyubi gi kablo debi makyub ro chibe wachin tele ani chapter gi tyonta dira changdaw sishunila ani bendi gi nge khathole di inji mechera chapter gi ming chigdi sudi diwi gi kablo di ro pa dajung sumda gi te dajurgi nami da ani gi yigjurgi ne lamlu da thidira de kyini di khache se debo dalu thembi gi kablu ngachi Dzongkha na lu beba chen pebo wachin de nami gi the nami duba gi the nga du mula debo dalu khali thembi gi kablu chanyamra de gigi jeda mato chip ki theni menu bala pebo wachin so nam to gigi labde se mato so nam to gi ki labde se menu bala tani zumbe khalela bi gi kablu ngachi Dzongkha gi ngakshi da thide be ani be labgo debo dalu pa ikthulu kyubi gi kablu te khoragi dajungi lamlu da thidi dibi te digo se te go khaset chi bebo wachinde te nesen singi kangele mechanism chi bechome sishuni la las kadishela tad chi na le pem hamlu chi shugone mela taringa chigi thonang nalu imbe te tele midichi tangi khatule beroya sungi dendu sunala ma tangbenbe gerjung dogarte ugi te nale chembegi namdudulu digi 샤프라기 치지 소소베 틴다데 베스주레 마바 추디에 멘셀랍니 미 데데바당 같이 계중 참도들 로주대와기디 아니비 이세 있지 마쇼라 아니비 송솔로 같이 데베 고에고이메 두좀베라 토노이 데베라 토미메라 데데 아니기 숨긴나루 저와디 템달루 마세 말루 뜬데 아니베 잡주 뜬데 아니베 잡도로 내당 시하는 곳사디기베 다 지지 다 집에보달루 날레바 추기데 아니굴로 내디기베 조고 세미기지 탐탕스지 순이 미베베 보달로 내당데 돌아아니베라 지기지텐 이게베 때 단주서들로 샤트 지굴로 치마도 샤트 지굴로 때 다마도 다네베 템데브로 주베 와신 때 담에 단주 직송세 저비기 샤트도 아니지 이 세미지나 오네는 강이 위도 숨베 소메라 되게 내당지가 되베 소도 라슬라 다 디디 때나 레베포베 순도 숨베라인라 때다 마치기 테카르돌로 다 베치베 와친다 샵타다 바로 기출하가 임베몰라 다 아니기 콜레 랄로 파도 기출하가 셀랍메라 히말레 데로 바로 기출하가 세 텐디도 다니 좀베 마치기 다 마파디 다 나르베 부베순도 좀베라이 마치기 띵아치기 긴코 ngomachiila 땡아치기라 신타도 땅고 인드라 베르에 때 땅아치 도토디 데다 마파 시추 베디디디 할람야스투랑 아치기 춥디디 인드라 베르에 도토디 데다 주르와디스 옴비카라 유니디기 데 남치기 셀루디 땡아치기다 몽 부지디수기 들리디 윤텐기 들리디 데 텐토토베라 종세 노디기베 데베라 유스슈니다 데 이베다 나기 다치 데다야 장빈비 조달로 땡아치기 테카르투 아니베 아님치 인세 데다 쿵작디기베 데 랍수바친 세위기 데나기 툭차림벨라 데 아니베 베오달로 당아치라 숨치라 비르에 데데마바 다 챕터 지테로 니테로에 데다 고소이스베 템달로 디세기 람다우 집에 와친데 가지기 식 지니기 딩아 제레레와 데비 미스슈니라 데다 도르디스 집에 자고미디 데 당아치기 나로 기텝치에 가지라기 쭉 되기 위점이샤
tele di nga chigi lalen ma thappe wa chimula te nga chigi debe ya ta changthong na lu te khongi ani sungi dindu de sube oda lu nga chigi dinale be di tar chaptang go be bala te ngoma dira te lobda kha da te na shin disulu imbela te ta nga cheragi lo chena lu himi cha chablu di te ache chi dithile la balu ko lemba ache chi la khadu su shuni la te ngale shu de phale te chamto to be ko mi chi ko be te dida chi khalu te da ngachigi yalu shuni di shura shumidi te ta ngachigi kitab na bewa chani bi te chegi di da to ane be thindi te talepa de be thinna semidi te ngachigi kitab ji zomi dira te ngachigi mi garagi khale te debera lapsulu la iye debera in te ngachire dukya khapdi lamsulgi chubigi kya khapchi inse te lamsulgi nale chi di lusheda te cham chapra nincha di su imbel te ane be odalu te disudi ta ngachara tinalo te shungi toso mahi chopchi ta dikibe te lo mahi chopchi debe sha be odalu ti ngachara gi kenku te ngoma chira imbe no di ta kitab ku shi shakti be jogo bachin te gole be ma chowachin te ta chifuchi ni phunira be na me same khungke di chowachin phage ningu menela chugi die te ta te se gi ta go be mola ta ne be odalu ngachigi kitab chilalen thapti gi be yaso bachin te ma pa ngachi kitab di hemale zodi ta ngachi shungragi zumchi be wachin te shungde lamden zemi zodi la ta ani di ma pa ta ngachigi hema chapchu di ngacharalu te ta tewa yumi gi disugi te labdi beru te shungdel do ondira beru te la te ngachigi kadim chi charo be di te kitab bera phidang to shuni la te ta shule de ro ta tari nitang ta timdalu te ta mangilri mi bebe watching ngachigi ta pdf mula ta ani gi tholebe te ta to sudi khora tandu da te rewa yumi chachaplu di te ngachi te bera phidang do debe phidang go mi dia ngachigi ani zomi dira te ta ani be phidang mi dira achi chiksong chu jowachin se in lama pa ngachigi mi di la ta ani bendigi ta tale phadi ta tekartudi nagi ta chisundu zumbera in yang chartu shukube tenga chigi ta anebe in se chise na se chabaluya tamra rasagi te lungchogi lamlu ta cholu dilue mite ta anebe beodalu te ti kole be di te yunten lu di te pentong suno igire wara ta lo pemalu chotichi dit tari kideb du su te tamdege be bodalu masujinga jimmida chega ta watabe wairu te 계속 du su zomdege be so zoigi kideb du te sugu 시작되게 be 템도 주베 와 진스위기 두월에 디베 보다lu 계속 더그라테 위기 카톨레 루지기 kitab du su te 더그라테 위기 나루 담베 베심달루 생각 따니기 나루 아슬라 하이메스 위기 로주레 고메라 다는 수베베 보다lu 다다 디나루 따니기 람룩치다 디좀베라 네땅 du 수제 고베치 미기 뮌린지에 카체니 메두수기 네땅지 카데베스멜라 lasla ta kideb diane bingla mashi taru khora nami sam chithong ke digibe ta kideb de gobese khora gi laksam namdagi gole sem khoru sagi bag digibe ko anjum chi gobchi du se nosam tami bachin khora ma sa gona ro jemes shuni bingla ta kideb chi shugobese tani boda nga chi da chunse banda phu ma tame ma sha shuni bingla ta nga chi ma gi da to na nga che le pem lam gi shudu zumbera ingla tambalu kideb animchi temdalu te mangil che gobela te mangil din te ngachara ta to chechilege mila tani beboda tani kideb de tembalu kideb de animchi tembachi ta to che animchi dik de oni meselap temmi didi ngachi ki ta ro khora kideb gobese animchi da lobda khada de oni yulan zum kideb disun ngachi phu dang dol nale di mense dorora khora gi ngachara gi dar na ba de da dulsen da juten gi thole 오미 팔수 고베스 비우데 같이 PDF 톨레베 유미디수 슈운다다 베다 데 년차 데 탁보도 셰라 소보디스 가랑 같이 데 데베 피도 슈니빈 데 마바카디 마샤 인레 다 렘님 데 코라기 나로 데 같이 베사 휴마수 단좀 베데 같이 디 줄sen기 앙당다 주텐 앙당데서 마토바 유미디수기 다니 좀 조도 온스노 산다메라 다 팔리수 콩아베디기 고베스 온바진 점지 피베베 베워진 야당기나로 답데도 두지 미조네메 고살루 카체노사두데 다 계중 데글로전 때와기 카둘레베라 깨고스메기 소낭에 이사오마다 디지 가데베 람룩치다 마시 아니라 나기 송도 좀베라라 다 녀마 베워신 같이 남로 찔릭동 굽주고 장기 갑로디 기기뎁디 남숨 조야 마조라 다 남로 닉동레 야타디 베워신 같이 기뎁디세 베 가출로 다 독지 베베라 조이발라 기뎁디 다네 소베 베오달로 델레 같이 날레파
다 가실로 같이 기대 입지 코라기 다 페나 배워지 팔로 롭다 나로 샤니기 된래 같이 기대도 입지 한번 숨숨배 바기니 비아니 베라 인데 입지 찌탈고로 찌 밥다우달룬 나미 삼이기 롭다 추하다 델렌 롭다 쳐 롭다 바르마데서 나미 삼이 둘라 다니 좀 베베보다 다 같이 파 퓨니기 된로 때 마바 ngo마라 배워진다 같이 알루 나숑두스기 된로 피고여라 이제 합때 공기 배신날에 텔레말 합심래 롭다날래 야 코라기 연티데 따마사 선스 디셈가 자수니메 와 다니 술루 믹티기 베 같이 다 기대 로 당바 다 남로 니통 다 암치 바나리 아나로 방아치 기대 아스탐빌 베이라 같이 말레베라 텔레 아님치레 다 유치 기대 조심네 도롱아치 브린 베 아네 그절로다 파tin 베고 봐 다니 파tin 베오달로 다 파tin 베니기데 도롱아치 두세데로 나치라니 가실로 빠진 베니기 망일데 구고 받을 잡답니다. 다 한숨 베베오달로 다 중기 나미기로 망일다 티디기베 같이 기대비 소미드스디 다 가랑 망아치르 마 계sun데가 롭sun 때원날로에 다 아니 지 따고 베스레 같이 말로 테테 미바이 르멜 한숨 베 같이 다 탐펠데 코너 펜탑 주의바신으로 탐펠데 같이 베사라 유스 다 공화 게미르 브로치보신 다 말로 대화 탑베보시 기대브스 때베라 나데게베라도 디기 땡아자라 다 직송배 존일로데 펜 bom바라 다 토니기 라와 레시 네당에 디지라 임메세 노서데베 담메라 라스 다다 땡아자라 네 손음도 길로 지쇼고네메라 다니 수 직송 마저도 주베와신 직송 마저도 주베와신 이거들은 날로 르서리도 라나서기 롬비기 카게다 티디기베 텐탕 마저도 세디기베 데베라 샤답도 주베와신 줄레주수 때 샤팔로 쪼와 게미두수 가로 찾아는 맛이 가로 찾아는 맛이 비긴 날에 때 라루치디 되는라 추주베 고디기베 내 당에 답마도 어느 순간 통메라 십술베베베 보달루 자와유비기 레드스데 제가 딱 십술된 남이메 계중되고 그때 와다지가에 저와 탑디기베라 슈디기베라도 아는 순베베 보달루 디기년 같이 찹신지기 녹선에 가데베 투섬지 가데베 시도라 라솔라 때도 나르비기 큐미기 조아기 렌 마주이 헤말로 데나 르베다 르빔디 수기 슈미기 데 잔인디기 베테 잠닌 숨지베 틱디치니 디치쇼와첸 테 다통아 치기 두게 감날루 람술 카체토 투치 람세기 쪼우치 나치기 데 치추 디틴디 수기 갑로 군참나니 딤베발 타니 군참기 들려야테 마옹바날루 윤틴 베니니기 들로 같이디 두 사와첸 짜치기 수가 라헤말레라 데로 익툴로 팝디베라 두 시슈니라 델레 디더드로베 테 다토 나 닌체기 테카송세 테 할람 칠랍셰수치 데로 기중되거기 카톨레 조샤누 시슈니라 데보다 닌가 사슈치 다치나 루비기 나루큐미기 디올 하비기 닌카디 같이치 초이고 사와첸 다 두게 감나루 람술기 쪼치 슝라임벨라 데 디더차도치 베라임베스 슈니라 데 아니 베더더 슝달루 데 양치 유봉가에 미셰 몰라 다치나상 숨셀랍스 유도숨 땡아기 디다도 땡아치 두게 감나루 슝라데 아니 베베보달루 슝라기 짜치가 아니 숨치 슝라 짜식 서달루 슝라기 류기라 다니 짜식제 고베베 니데 베고데 고베베제 시슈니라 데 가지베서 와친 슝다세 미디수 쪼랑아치기 최바 피위기 추임베 디 최바 피위기 갑루 슝라기 짜식디수 조루라 강일 bom치디 가니야 메테모세 노멜라 가지베서 와친 최비기 임베 최비기 묘이기 갑루 땡아치기 디 최바세 메랑아치 낭비기 초구 시작디기 임베 낭비기 초날레데 최비길 하모 데 최팅 셀라 데 안엘로 최빌 하모 추두기 데 아니디 수고 시작디기베 데 소소바치 같이디 카티체세 데 데보달로 아니즈미기 라비기 갑루 같이로 니디 레줌 조고바치 라베고바치 망닐고베 데 아니베니디기 녜카톨레 같이치 슈니서 와치 때 망일디 땅고서다 샤고서 샤바치 남세메 레주몬베세 데보달로 때 찰라나미디 술루 셰로다 쿠르파탑디 슈자다 불레라니 밍옴 라한창기 삼차리 다니 벤디기 아니 람설길루 망일 땅다바친 소알 행갈루 망일 땅베와야 라 시슈니빌라 가지베서 와친 샤프타 10 샤프타 2 샤프타 딩디 소다바친 미가라 단나바 마쇼라 가치기 니지두 셈감기 니지유베 장갈레세 고멜라 다니 베달루 잡타리 닌 아니베 토어텐데 바친 셈바 차토토 테메 델레 디숨베 나치기
Gakab ki sungchup ki dunlu zedu dakasumlo zedu tangmida chora these shuni la ngachi ki la ani ki dunlu tambache ta ane be ti maung balu ti ngachi nati benti shapta ki dunlu mangil tambide te nam se me khache pel jurgi so nam da naksel hengalu tangda da chora these shuni te chu duwa chen ani bebe ni digi te dana lubi gi sunde tani bodalu gopen chachab gi khatole te asi bodara te mangil di tani tamme te da shapta gi sawdalo asi pebo wachinga thandere shui tenga chi gejun degar gi khathole beda ki shapta tampo loju jungra bu shishak di shapta nija lapchi tenga chi gi shunda bedi gi be chai tahalam loya lando te dato ki dipte masu se shunila masu be se shunila di ngoma gachi gu thumu te mangil gu thoshin se shunila ta ani zun disu khachi hindi tenga chi lapse chi du chorim se chorim di zun de be na choba chi kadi che se te lungcho so gi ani shapta disu gu netang lu tendi gi be te namisa minin ka bomde de maje se shunila maje mi de gachim sawachin te chala nami chudi ta gishun degar gi na lubini da lubim te nabu gi chala ma tup be jena de la tani beni digi ta khalam chi de jurchi junu se shunila tani be bodalu da khongia yukhagi mi disuge te ngachi gi tete te wichet so me ani gi thole sungi dendur godin thamedu dele darnawa yongdir gi thole sungi dendur thame lasha chera du ta ani disugi thabodole da chidisu gejun degar gi khatole be chapta shunda bedu se goi se ani gi chikchi chokhu chapna se te khongi halam mashuchi gi ra trowalin digi be da ngachi gi bemi gi ladigu te mixit gi gejun degar gi khatole te chala jemigu te thuktik digi be te diwa ke bodalo te ngachi gi shishi thongthomchi sheba gi ani bi se ani di mishebe se da to thachi be ma chu se da ani be bedo ani be ni gi nyenga netsin sinchira de ma nyenga dira de mangilta ani gi de achi kangi du zumbe so yisi las karchela that na lebe tsindo juluchi shaptagi tanda tsidusugi nale tenga chara sunke tindur sanala ba that lerim ri koden tappebe bodolu name that labni ge sago che yebzumbe tele de zumbera chuka chapsi ge sago che yebzumbera tebe sumela tele ta lugi tega imdo chube washin that dubigi lugi ane zumchugo semigi te 시작서디 개중도 그때 오고 시작이 기베 조고베 디 조고브달로 네땅 기베 조하첩스기 사고 답데도 또 미베보다 딕파 컨설턴이나로 다삽탄이기나로 강이 유로즈미기 소낭레 샤오멜라 아누즈미기 네땅다 디수 컨설턴이기도 탑람드수 가지숨 카 치위기 시시하더라 라슬라 대다도나기 디오데 나무 섬데 펜토징기 디오지 임베 스슈닐라 대다 다또 나기게 디오기린 테카도 슈와친 나로게 디구 사라 디세 데디 슈니기 고깝지 남 톱거 생각이 주기미스 용로 나스 데버는 스탠다드 비타지 치르다 인스 슈돌라 나기 같이지 더마지기데 당가지로 계신데 걸로 좀 띄워날려 좀가 캐지나파 데 당가지르게 세축이 데 그래서 쭉도 열렸던데 내가 저기 샵인데 숙템바 주는 유스 슈돌라 캐칭 알아게 좀 좁게 되시나로 자수이라 내가 좀 많이 좁는 자수이 데 데스날로디 내가 저기 땡니기 고갑에 덮지 땡땡 데 다도 데버라 초트들어 땡데 유스 슈돌라 데 디스나보돌로 데 디스나다 정권나파 세축이 변샵도 좀 있지 토쇼람이 캐치 되시라메라 대신로 넘스미지 땡니 고갑에 덮을 수 있으니라 네 인주라데도 뭐쇼 데버데데 땡아라기 같이 우지지 오면서 진짜 나기 디와 손도 좀베 다 테니기 샵터 릭서 테니기 비저 테니기 중저 테니기 됐어 대단나부터 숨게 전줄서 슬래셔 쭉도 와라 데 디스널로 데도안에 템볼레 등가 지르기 정빈데 수기 대안도 수기 낀다 데서 마뚝뚝소 뚝 마뚝 아니 가라 안날로 베스로 와라 데다 마치르기 두게 합네날로 데가 가치지 마로게 데 디날로 카치도 또 지제이서 다 루기지 나게 손도 좀베 데 젠조지 테네미노라 남았습니다 텐조라 롭다 하나파 데 데신 소데 초디카게 데 데신 안조베 데 롭다 나장치마도 당가 저기 데 손게 젠조도 데 좀베 조기 지빔라 섭좀베 데 베언스 좀베 테네미노라 데 마오반으로 테니 떼온스네 기르와치 당가라나 인전이 코 아치 진다 주페샤 유미드슬로 쇼쇼일라 나부게는 데수바친세도 나루기 임베모스나 메텔 루기 가라기 다 디날룬데 루기 콜레 템돌 테 디나밀라샤 고베 테 딜라니 탐메도세 라메 템멜라 마르슈니 쇼일라 호 베스미데슬 테 카뎀치 슈르디 테니미노라 아네즘치 템바첸세 테 가롤레 캐쇼치 가치슨 당풍아리 길루베 테 길루베 스름쳔 디스기 알로 텐나남다 테 나루기 할랍 데도치디 가라에 텐나바 땡아리기 쪼아라 중국어라라 샵트기 루론이 술베네데기 땡아리기 망아지르기 대접지 지금 뭐 지초게
점 몸에 순점도 수기 류에 마슈 때 강아로 마길로비도 수기 고감 가는 나밀라 가로 저돌라 저도 아니 베부당 가래 디나로 나면 삼이 류즈스나 루토가 지에 베시면 데타 지나로 비게 순좀벨 류기 짜식 존이기 나로 가기 데 조아 차지게 때일라 데디로 델로빌로 슈벨 로비게 게 까마로라시 나이스 슈도 딩하기 같이 류가 지니기베 데디기 십설베니기 nemche zob ma phudo 데다 망일기 강인 텐스이세 망일기 토디 로실라 내가 아니나로 우감 수지아스나 아치지다 데 가지고 생각로 십 더 저도 아니 지금 되게 합나로 됐다 차슈베 드르지 텐수가 지스데 근데 망인기 좀 하더라 됐다 딜레파기디 다 숨게 전도 좀벨 가르기 아니 제스 지어వచ్చు 무슨 고급지 톱니면서 말이 놈이 데시니지 톱니면서 그렇지 주지 나자라 르빔섬도 됐다 날레파 당가서 직송기들로 데 디좀바라 됐다 다리 소리비기 데 기립디수 국화공다 디수 가데베라 베니기 차시 디좀바라 됐다 미데다 나자라기 숨게된도 수 가더라 고린 탑디베서 주래 샵도디수 렘도 집에 와신 디기네림도 수기 기치가데베요가 주도 삼주에 손가락잖아. 라슬라 다 뭐다 같이 카톨레 예송대로 로송대고 카톨레게 다 잡조르세로 됐다 같이시라 코라기 녀렌 비급대 같이라 또 기급대 같이 수니비 따로 공기 안치 고베슬라바 수운통 마찬가지 카톨레데 잡조르 피초베라 유일라 데 잡조르데 가데베 피니서 와진 다도 같이 베다 십슬 베디기베 다도 기데 나 슈도 좀베라 같이 기데 소디베라 아니 기데 데 다도 같이 텐디치 마치라니 고지 텐디치 아니 베베시나레 텔레 디다치가 다 슝라디다 같이 슝라다 셰디수디 같이 때 베레기디 해마기 기디수디 따부랑 같이 고베스 우진 같이 나래봐 PDF 기 톨레베 때 같이 다도 퓨데베레 다 달파다 수베로 림바 같이 데베라 퓨니스 슈니비 라스 카리셀라 다다리 두스튼디기베 두준 좀마세 당아서 두게 합든날로 카시위기 로주두수 대다리 람수기 틸루 데나동일레 카스 힌시기 레림노로 카치세 지스미 용기 힌제 세도도 베주베베 날아파기 내땅로 shum베 주수비기 들어와 주의수시니 라스 다다 레림 스미 용기 데 카톨레베데베스 주레 탑람 가데베두가 데날로 탑 데우마도 가주수미기 내땅 둠베데 가데베 되네가 데두수 때 토가 남심달로 다 날아파 데 자와 탑디기베 주도도 주베와신 마치라기 두기야 합기루제디 나기 템레지 두개 합기루제데 나기 탑레지 나부기 탑레지세 가라 아님지 조습도 주베와신 데데 합디나기 람술지 메시지세 마차라가라 몸준 수비기 내동로 주수비기 데자와 다디도 데데볼레 텐데기베 샵도드수 데트미기 카톨레 데드라도 레미기 카톨레 초트데라 렌심들로 데데구순 시게데기베 까지 장아서 슈네데 제가 다리 텔레림스 나메 용로 힌담비기레 까리첼라 Samsi Dzongkha dakchung setup bemina sane saho chaji nibina lu tsumi gurung bastida daragaon goa bare tsui sai joda tsugi sane saho chaji lena goden thabigi kap ransai lothoda shiden tsulo nekin chapdi yobachin jida nibigi jise chi toba chuse chuthamlo Dzongkha chogdu khanalu kithu lema onna seme Odi zong sashing legil ki seta bemina legil juduni imshindu lemi gatsu mimang gongse rindur goden tabni seme dangde yemitsugi chama toni gi denlo jida dambe jise kechi ngale jise sumchu sochi sen zahok takshi bedi zong sashing isang nale kasi genlen ki ichasu lena seme kasal gi denlo ji din ji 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 shi ni shida ji din du shi lekol ni sum gi nalo jawa tabna seme jir zamne shidedang lakpar gyakab nalu diki chungtablu mikdi chashkang Dzongkha ki melam chemodi rangda chunipe se sumle dunchen yinra ngayi ring shung chasangi sula lebe ushu ki to nani imle joli yong tumen namba jenna seme
juk sergi lungten gi seda bemina ninjang chuju gi ring namdri thole nekor jimi sulu japto su gawya dape pise tentoto shile loge kaniya mepe samba soto to chungtablu mikti nyamnyong chengi neshe chami yeple diang sanga gi chekor go dangpa nasa pelden japu dang duptup gichu sajipa gi japu jeni tele pakpa ludup gi densa lochok pelri dang shenyang 상계기 링스 사ችን 마도수 제니기 레림 옙다 디좀베 아jan타다 일로리 자푸 소페마 마니카른 사추 텔레 네지웨 쇼가 다시마할 뭄바이단 딜리 촘송 나로야 키니 레림 옙레 제니 투디 유미츠기 지든 나가 게숨 구두나로 저와 탑나세메 Chukha Dzongkha Paksamkha Ugen Doji Chokorli Genzin Trasagi Seta Bemina Lota Nasal Yubi Mani Tondrupti Tashi Tsondel Desengi Mangil Japchogi Tole Mayum Chenyu Omol Haganabe Randa Chunibigi Tse Ngale Chutam Jida Tambigi Jise Kechi Dule Sumchu So Chi Tsen Ninjang Dugi Ringlo Tsolop Kude Doji Rinchin Chuogi Ujuki Tole Nanida Gutsupta Tui Kablo Pakcho Gender Zida Shabdung Tanamegi Kawaya Nani Seme Dumi Deden Karagi Jamato Nasi Imda Seshin Nigi Rimdugi Telu Seuda Suja Tele Chagebre Tande Yobachin Trasagi Lamda Chiga Din Din Tu Tu Ni Ni Lekor Lekorda Chi Din Tu Tu Ni Ni Lekor Nalu Jawa Zena Seme Dinalu Chama Tode Yumitsugi Funsling Le Paksamka Chen Gelden Baski Shabdotsuya Jida Tambigi Jise Kechi Ngagi Churu Chuse Sumle Orkil Sahagi Tsawale Topso Semda Degi Tello Din Nga Ni Sum Gu Nganalu Jawa Zena Seme Kusu Sampo Du Konfilnge Kangi Thinkin Chasang Baby Ipi Rimluk Sapchi Zoipi Thinkin Sugi Tele Tampara Tokinita Saik Sonigi Thinkin Koli Shuachin Rimlukti Sape Toki Bemitsugi Ransuisita Anglu Shijate Toki Betupmi Tele Rimlukti Kachiwikap Ampin Lalen Thole Beru Yana Rangi Lakthiki Shesoleten Kachiru Chitupmi Ipe Rimluk Leten Shapto Gachira Topsuka Rimpa Shinto Shuachin Tampa Rangi Chitana Ebe Nil Halita Nil Gitsishetsu Tatupi Nipa Juk Gonfil Nekang Gitsitanale Juk Nankilo Yebe Shen Nekang Garagi Zita Gachi Sumchina Beru Jam Totobe Nil Posur Beso Sumpa Zinshu the Devi Lati Madu Sugara Rimluk Tijude Tetupi Titsuya Juk Jutin Gishapto Tashi Jutin Gishapto Juklo Me Lezin Gishapto Dugel Nensung Lezin Se Gishapto Te Topni Tsui Shiba Nilzin the Devi Lasuya Rimluk Dinale Betup Sirshuni Tizumbe Shokjang the Devi Shapto Sogin Chunida Shilde Pini Suya Betupi Ngapa Recurring Deposit the Fixed Deposit Kitsita Kuchinigi Tenu Lakabe Nikanda Jumangoba Rimlik Tijidi Betupi Duba Du Gonfil Nekang Lele Mekin Drill Su Kin Sapta Tup Mase Kelyong CSI Gonfil Nekang Sezinda Kelyong Gongji Zurpoda Sotin Mangil Dukil Nyensung Lezin Seda Duk Nenche Sezin Nalu Nil Tap Tup Mase Kindril Sita Jinchung Gila Tsuya Betup In Tinpa Shabto Jenya Nil Sune Ki Gonseda Kindril Ginerim Su Tatup Mase Nyakha Jensu Ki Chitana Mangil Poso Bewi Kap Mangil Poso Da Dewi Kangil Tsuya Detole Rimlukti Jidi Sesup In Di Matse Shen Sita Suna Du Gonfil Nyakang Gi Chita Lalin Tho Nilsu Tisambe Tini Dillu Ne Yen Kejaya Sotup In Keba Shenlu Nil TV Cup NKRC Lalintho Nil Titup Matse Nil Chini Ladi Gallery Judea Bitup In Ipe Rimluk Dina Shabtu Shenya Sichilda Nil Ten Tiche Gate Gatani Thinkenya Yep In Di Matse Nil Dolin Gila Gachi Sumchi Beru Ditsugi Zishizu PTF Na Paplin Bitup Sishuni Debiule Nabugi Talefa Du Gonfil Nekangi Ipi Thinrim Sapti Lalin Thapna Sishuni
Sovi lengagi kya kapta yumeba sovi shabda sur lecture bedo yobda di nase chipdi nöbgi Tokyo da menchu ki kasesu nyeden be sha tablo logrik jimlu gi tole Tokyo beni gotsu di yoble dumi yongi menchu na sovi shabdo shuwa jumda chane jengi ngota lakher pena miku ngotu lakher yan tsugun tapa layo choktam aida alui tutun lakdeb dele lamigda lamri choktam la soba gachira beru namjen na se shuwa bewime irwe ngota yikcha mebi nöbtsuya sovi shabdo su chotudira pyong se shuwime de mimangi sovi lenkagi lerim de lujapchor ganda zina sevi södep shuwime Jekila nyombi chongdende Senzam tulbe ngindwe dunyese Dusone se sangye mingi la bindurai yula chase Bekante raza samokante soha Deata om bekante maha bekante raza samokante soha Deata om bekante Bekante ranza samokante soha Deata om bekante maha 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 bekante ranza samokante soha Bhutan jakar yuzong di turap chudubi na duchen ngawa chuge gi tonse kyunken pima karbo gi yonzin ngagi onchu gi lunten da ti labja kap ji phudi tato zong yusi sago na chasa zijimle densa di sanne dikha chatap nano zongji di shacho zongka tsugi tenlu sunchob gi tewachi imbika miwa dugel tamba gongsa uge wanchu chogi junechi in zongji di na yamsen chengi khecho chibdi desi tirab jiba gesi tenzi rabge gi chilo chitong turja gepchu cha sumlu zong saje namda de sane dikha chukyumbi tabgi pansel nale dupchu bombe ten namidi tatoi panaya zongi julu nyamsen cheto tobe jeni yup in zongji digi tsenlu yugel zong ze chilo chitong dunja chuji techika pyu ma da soyul gi ma chenji
봄달로 템다 벨덴 두비 추종기 투단 니발레틴 마레 게갑 토바기 마세 딜레수 비마 둘로원이 맵 손디 요블레틴 이메 다레 종지디 자가 랍데기 뒤중기 주네다 봄탄 종카 다종기 사테와베 주도 유비카 지르 두게 합다 탁바르도 봄타 데지비 미세 추기 된로 차 체스기 된 조집에 제통 기도 유비 Kuzambo, I'm Chunizuk Selden with the news in English in the headlines. Bhutan Kyungyam Party deregistered as a political party. Dzongkha inserts in English newspapers not helping promote Dzongkha, says the Prime Minister. And relocation of Olaka automobile workshops to depend on the completion of Thimphu structure plan. The Bhutan Kyungyam Party has deregistered as a political party with the Election Commission of Bhutan. The ECB announced it today. According to a notification from the Commission, the party submitted an application on Friday expressing their desire to deregister. This now brings the total number of registered political parties in the country to 5. The ECB today notified the public that BKP stood deregistered as a political party and that its name has been removed from the register of political parties. BBS contacted the party founder Sonam Topke, but he did not want to comment. BKP was registered as a political party in 2013. They became the third political party to be registered in the country after People's Democratic Party and Drupin Samsopa. After losing the primary round of the 2018 parliamentary election, BKP said it will not only contest the 2023 elections but also win it. The party said this despite being ineligible for state funding to prepare and contest the upcoming elections. A political party needs to secure 10% of the total votes to be eligible for state funding. However, BKP managed to secure only 9.78% of the total votes during the last parliamentary elections. Kilidem for BBS News. To provide easy access for people wishing to enroll their children as monks in a Buddhist school, a new monastic school has been opened in Sarbang. The Tsogilebe of the Shuntatsa inaugurated the school coinciding with the traditional day of offering yesterday. The Lhodruk Cheling Monastic School has 20 monks and 2 teachers. The school was started in 2020. It is now registered under the Dzongkha. Being registered as a monastic school under the Dzongkha will enable us to spread and flourish Buddhism and the teachings in the Drupakaji. For residents, a monastic school in the community will make it easier for them to find monks for rituals, which otherwise is difficult. Having a religious school will bring people together during religious ceremonies, enabling people from distant places to come here. Children from humble families are admitted to this monastic school. The school will provide everything. I feel it's a good support. The school was constructed with financial support from local and international donors. For Karmawangdin Sarpang, Sunampem for BBS News. Private newspapers need not have the Dzongkha inserts anymore. The requirement to include Dzongkha inserts by English newspapers has been done away with. According to the Prime Minister, this decision has been made since the criterion was not fulfilling its purpose of promoting Dzongkha. The Bhutan Infocom and Media Authority issued a notification rescinding the Dzongkha insert requirement in December of last year. Bigma's notification dated 23rd December 2022 states that Bhutan Today, Bhutan Times, Business Bhutan, The Bhutanese and the journalists do not have to put Dzongkha inserts in their publications. The notice states that the decision was taken in accordance with the directives from the MOIC Minister. According to the Prime Minister, although the requirement was first put in place to promote and develop the national language, it was not doing so.
the Khonchashapke development, and the other than additional cost, it doesn't help meet any purpose that Tebesumime. The Tsugomiki reason the Bewachin, Dzongkha, Yargetani, the Tarshaptani Gitilu, Semich Labno. But Dzongkha paper chinalu nesul Tichitsubagidi, Yarge Majoe, Tarshabe Tamisube. So Ani Benidigi, the Namisimichi, Kepen Kane Minu, Doso choose ime. Luncheon added that this is, however, not mandatory and that the papers can continue inserting Dzongkha pieces if they want to do so. Meanwhile, some of the private papers BBS talked to said the old requirement was actually hindering Dzongkha promotion. The private papers are mostly carrying namthars and non-news kind of Dzongkha pieces of not very good quality. So it is in fact hampering Dzongkha, and the media as a whole, and especially the private papers, were requesting the last two governments to do away with this clause where English papers have to carry Dzongkha inserts, because it was neither helping Dzongkha nor the English newspapers. Indian Benemasu, Dele Mijamasu, Dele Babkumi, and Bendigi, the Iftikala Shulip Chigubabsono, Shulip Chigubab, the Shulip Chigubab, Jomidia, the Namtarda, Delega, to Nesul be member, Vala. The Anibo the Lord, the Digi, Dzongkha, the Dzongkha, the Mip Tam Matudilu. Being a private media house, I think the biggest issue here is sustainability, and we have to make extra payment for the Dzongkha reporter. And with that, what happens most of the time, the Dzongkha reporter, they translate the story from the English to Dzongkha, meanwhile losing the essence and the message of the news story. Meanwhile, the Bhutan Today paper says they will continue to have Dzongkha inserts since the paper has a Dzongkha reporter. Currently, there are 6 private print media houses in the country, including one Dzongkha paper. For Kamaondi, this is Kipchu for BBS News. Residents of Lumanggeog in Tashigang are rejoicing over the completion of a motorable bridge over the Nekangri stream. The new bridge brings an end to the woes faced by the people while traveling outside their gyog. Normally, the Nekangri stream, which separates the villages from the highway, swells in summer, making it impossible to cross. The Nekangri stream remains dry and small in the winter, and crossing it is easy for both vehicles and people on foot. But come summer, the stream swells up, making it near impossible to cross even for larger vehicles. Residents say sometimes there are even flash floods and the road remains closed for several days. We often receive calls from the people about the road getting blocked and seek immediate help. And then they ask us how long it will take for the problem to be solved. But hereafter, I don't think the public face this problem thanks to the bridge. Being a driver is difficult, especially during the night. When there is rain, there are flash floods and we are left stuck. Our people travel frequently to the Geok office for official work, but the road often gets cut off because of this stream. So we would use an alternative route, but it takes more time to reach our destination. Besides the residents of the 6 Geoks of Lumang, the road is also often used by people from Nanong Geok of Pemagasal to visit Wamrong for shopping and medical service. There are close to 1,000 households in Lumang Geok. The construction of the 120-foot Bailey Bridge started in May last year and finished earlier this month. It was constructed at a cost of almost 20 million Yultrum. For Sonam Targe in Tashigang, Yishe Gelson, BBS News. The relocation of the automobile workshops at the Oloronchu in Thimphu will depend on the completion of the Thimphu structure plan. This is according to the Minister of Infrastructure and Transport, Doji Tsring. The minister said the structure plan is expected to be ready by the mid of this year.
In an interview with the BBS, the minister said any structure planning should follow the guidelines set by the Royal Commission for Urban Development. The commission completed the guidelines in December last year, and accordingly, the ministry started working on the Thimphu structure plan. After the completion of the Thimphu structure plan, we will be able to tell the exact relocations of the workshops. However, there is no surety that all the workshops are going to be located in the same area. Repairing that would require months, so there will be a huge workshop for that. However, for services like car washing and filling air, that might take only a few hours. We're exploring opportunities to locate it in different pockets of areas. Lempo added the old plans to relocate the whole workshop area to Pamso are also being worked on. The idea of allotting a proper area for workshops in Pamso was there way before all this came up. While coming up with the Thimphu structure plan, the main idea of locating workshops in Pamso was to ease the congestion in the city. Today, people complain of exorbitant rental charges, traffic congestion, and pollution in the workshop area. There were around 32 workshops in 2008 when it was relocated to Oloka. Today, there are around 150 workshops in the cramped Ola Rongchui area. Devika Pradhan, BBS News. A nationwide power outage in Pakistan left nearly 220 million people without electricity today. The country's energy minister said the national power grid went down early today, causing a widespread breakdown in the power system. According to the international media reports, this is the second time in 3 months. According to international media reports, it is unclear how long the outage will last, but efforts are underway to restore power to various parts of the country. In the country's southwest province, the outage affected all aspects of daily life, including hospitals, markets, and households. According to BBC, Pakistan often suffers from power cuts, which are blamed on mismanagement and a lack of investment in infrastructure. Pakistan generates most of its power using imported fossil fuels. Namgi Demo for BBS News. Japanese Prime Minister Fumio Kishida pledged to take urgent steps to tackle the country's declining birth rate while addressing the opening of this year's parliamentary session today. Japan has in recent years been trying to encourage its people to have more children with promises of incentives. However, it remains one of the most expensive places in the world to raise a child, according to surveys. Births plunged to a new record low last year, according to official estimates, dropping below 800,000 for the first time, a watershed moment that came 8 years earlier than the government had expected. The Japanese Prime Minister said Japan is on the cusp of whether it can maintain its societal functions. He said he would submit plans to double the budget for child-related policies by June. A new Children and Families government agency to oversee the issue would be set up in April, according to Reuters. Japan is the third most expensive country globally to raise a child, according to a research behind only China and South Korea. Other countries are also coming to grips with aging and shrinking populations. Last week, China reported that its population dropped in 2022 for the first time in 60 years. Kipchu, BBS News. A reminder of the headlines now. Bhutan Kinyam Party deregistered as a political party. Dzongkha inserts in English newspapers not helping promote Dzongkha, says the Prime Minister. And relocation of Olaka automobile workshops to depend on the completion of Thimphu structure plan. And now in the weather forecast from the National Center for Hydrology and Meteorology, mostly sunny to partly cloudy weather with isolated gusty wind is expected across the country during the next 3 days. That is all for today. Visit www.bbs.bt for more details and updates. We're also on Facebook, Twitter, YouTube, and Instagram. Thank you for watching. Take care and goodbye.
Healthy and civil arguments and discussions are foundational to a strong democracy. How we have these discussions and arguments determine what our democracy will look like. Are we going to fight the people we disagree with? Or are we going to spread lies about them? Or slander them on social media? Or will we use these discussions to improve our community? A healthy way to have these discussions is through our new citizen engagement platform, Tendril. All you need to register on the platform is an email. Once you are registered, you can use the platform in two basic ways. The first area is to give your feedback or input on questions put up by the government agencies. This is available in the projects section. To participate here, just click on the projects tab and look through active discussions. If you have any questions about the discussion, click on the About tab. If there is a discussion point you want to raise so the government sees it, or you just want to get the views of other citizens on the point, then click on the Proposal tab. Agencies who use this platform can receive quick insights on how people are responding through the results section. Tendril will allow every Bhutanese to provide input on policy issues, legislative initiatives, laws and policies. Tendril connects lawmakers to the public. What you say would inform the government's agenda and debates. Agencies that want to use the platform can now approach the National Council. Tendril is part of the National Council's effort to engage citizens in policy making. The Wandi Zone reconstruction project is trying to wrap up the project and will be disposing the labor camps through public auction. Interested bidders may inspect the sites and collect the TOR from the Zone construction office from 25th till 31st of January 2023. For more details, please call 1711-1424 or 1764-0233. The Bhutan Broadcasting Service would like to inform that the written test for the post of TV producer, English, and TV reporter will be held on 28th of January 2023, Saturday at 9 a.m. For further information, please visit our website www.bbs.pt. The Dzongkha administration in Samtse request all the plot owners within local area plan to Gurung Basti, Taragaon and Goa Bari whose cash crops and structures have been affected by land pulling to kindly come and receive the compensation amount on the 1st of February 2023 at 10 a.m. from the TT Hall. The Ministry of Health, in its continuous effort to enhance healthcare services, is in the process of implementing Patient Information System (EPIS) to streamline the accurate registration and compilation of medical records across all health facilities in the country. Therefore, every patient availing health services is requested to carry and produce any valid identity documents such as CID, voter card, work permit, passport, MCH handbook, route permit, etc. However, the hospitals shall continue to provide services to those patients without the above documents too. We would like to solicit public support in this effort. Kususampo, do confilnge kangi, thinking chasang baby, ipi rimluk sap chisoipi. Thinking sugi tele, dampara, tokinita, saik sonigi, thinking koli shuachin. Rimlukti, sapi toki bimitsugi, ransuisita anglu shijate, toki bitupmi. Tele rimlukti khachiwi kap ampin lalen thole beru yana rangi lakthi ki sheso leten khachiru chitupmi ipe rimluk leten shapto gachi ra thopsuka rimpa shindu shuwachin tampa rangi chithana ebe ngil halita ngil kichi shesu tatupi nipa du konfil ne khangi chithana le juk nankhilu yebe shen ne khang gyara gi chitha gachi sumchina beru jam totobe Nil posur peso. Sumpa, sinshu the dewi, lati madu sukara, rimluk tijude, tetupi. Titsuya, duk jutin gishapto, tashi jutin gishapto, juklo me lezin gishapto, dukil nensung lezin se gishapto, tetopni tsui. Shiba, nilzin the dewi la suya, rimluk dinale, betup sirshuni. Tizumbe, shokjang the dewi shapto, sogin chunita, shilde pini suya, betupi. Ngapa recurring deposit ta fixed deposit kichita gochini gi tenu lakha be ngi khanda jumango ba rimlik ti jidi betupi duba
To confirm nge khang le me kin drill su kin sap ta tup ma se kelyong CSI confirm nge khang chezin da kelyong gongji surpho da chotin mangil tukil nyen song lezin se da tuknin che chezin nalu ngil tap tup ma se kin drill sita chinchong gi la chuya betup in Tinpa, Shabto Genia, Nilsuni ki Gonseta, Kindle Ginerin su, Tatup Mache, Nyaka Jinsuki Titana, Mangil Poso Bewi Cup, Mangil Poso the Devi, Kangil Suya, Detole, Rimlukti, Gidi Sesup in. Di Mache, Jensita Suna, to confil Nyakangi Tita Lalinto, Nilsu, Tisambe, Tini Dilu, Neyen Kejaya, Sotup in. Gaba, Shinlungil TV Cup, NKRC Lalinto, Nil Titup Mache, Nilchini Ladi, Gallery Judea, Betupi. Ipe Rimluktina, Shabto Genia, Sichilda, Niltin Tiche, Kate Katani, Tinkenya Epi. Timache, Nil Dolin Gila, Kachi Sumchi Peru, Titsugi Shitsu, Pitef na Paplin Betup Seshuni. Tibule, Nabugi, Talefa, to Confil Nekangi, Ipe Tinrim Sapti, Lalin Tapna Seshuni. My name is Thai and I'm here with my boy Hudson. Today we're at Sangyegang because we're about to start a very interesting journey called Plogging Bhutan, starting from Sangyegang to Wanditse. But before we start, I would like to show you what's in my bag. So let's see. Water, of course. I carry a scarf because you never know what you might need to tie, a broken arm or any limb. My car keys. Some anti-allergies because I have eczema, so I never know what might trigger my allergy. Then, Hudson. Okay. What else do I have? Oh, since this is Plogging Bhutan, I need to carry trash along the way, so I brought my trusty jute bag, gloves for my eczema again, and whenever I go for my walks, I like to take shots of time lapse of landscapes, of people. So I have my own gimbal. And this is the tripod for the gimbal, so I can give like a more fixed shot. It's not much, but it does the job. And then, what else do I have? I've had this for about 10 years. This is a solar powered light. So, you know, if in case I get stuck, because you never know how adventurous your walk could be. So this is my trusty light. All right. It even gives SOS signals, you know, in case. And that's about it. Oh no, I have, I'm very cautious driven. So I have a pepper spray. You never know who you might meet. And band-aids, my stones, they're protection stones. This one's black, this one is smoky quartz, so apparently it keeps evil things off of you. So that's it, I am all protected. I have a mission for today to pick up plastic on my way to Wanditse. So that's everything I have in my bag. Now let's get started. But before we start, as you might have noticed, there's already a plastic can. So that goes in my trusty bag. Come on, Hudson. There's one more here. Hudson Gume. Okay. Let's go start picking plastic. Come on.
let's do this. So couldn't find a lot of trash on the way, which is a good sign. Did find some plastic bottles and bottle caps and tissue paper, but not that much, so that was quite a good sign. I've come to Sangekang before, but not really paid attention to the trash lying around, but today I saw it and it's not so bad. But let's see what happens on the way to Wandite. All right, Hudson. So in preparation for blogging Bhutan, I did a little bit of research and I found out that the term plogging actually comes from two Swedish words, plogya and yogya. Plogya meaning to pick and yogya meaning to jog. So picking up plastics while you jog. And then of course globally it became known as plogging, meaning exactly what it's saying, picking up plastic while you jog. It was actually founded by a man called Eric Alstrom. He is a very outdoorsy man, he loves nature, is very adventure driven, and when he moved to Stockholm he saw all the plastic in the urban city and it really disturbed him and he wanted to do something about it. And so he started picking plastics wherever he went on his jogs and walks, and then it became like a phenomenon in Europe, which spread to US and even Asia. And one of the interesting things that I read was that they actually did a plogging activity all the way from New York to Alaska. So that is amazing. And as the founder himself said, it's like a treasure hunt while you keep healthy and keep your space around you clean. So I think it's a very nice way of examining and understanding your relationship between you and nature, you and your health, and you and yourself. And I think it strikes a perfect balance. Today, Hudson? Come on, let's go. I think people in Bhutan might not know the word plogging, but I think people do pick up plastics as they jog or walk, because I walk a lot with my Hudson boy and my husband. We go for a lot of treks and mini treks, and not all the times, but most of the times we'll see some young people or some old people walking or trekking and on their bicycle, and then they have this plastic bag that they fill with the trash they found along the way. So I think even if they're not aware of the word, but I think by action they are doing it, which is very nice to see, you know, because it's nice to know that people are aware of their surroundings, of their contribution to our planet. I think more than ever people are aware of the big plastic problem that we're facing. The landfills that are really spewing out. But even though the landfills are so packed, a lot of garbage doesn't even reach the landfills. So in our way, what we can do is try to make sure that our garbage reaches the landfills. I think that's the least we can do. And I hope today Hudson and I are able to do our part. String that is very stubborn. Okay, we got it. Do I think there's a trash problem in Bhutan? I think for a small country we may have a
a trash problem. And I think that's primarily because during our parents' generation, we didn't have that much of plastic products. So everything came from nature and went to nature. So we didn't really need this type of segregation of waste. And but now with our generation, there's so much plastic products, and we have still not found a way to take care of our plastics. So I think it's not about the amount of plastics, but I think it's about us not being able to find a way to take care of our plastics, actually. Good boy. Sure, Joge, sure. Plastic, take a show. Mehmet, that's not plastic. Come on, boy. All right, Hudson, come on. Come on. Oh, Hudson, wait. Tasha, can you see the Buddha? Such a nice spot. Himbe. Birds are singing. Nice green forest. But this is not our spot. Our rest stop is miles to go right now. Come on, let's go. Let's go, baby boy. Come on, let's go. Hudson, we're finally here at the rest spot. Come on, Hudson. Ooh, it's a little high. Come on. Okay, let's keep my bag down. The view is nice, but it's a little challenging to sit on. It's a little higher than I anticipated. Yeah. Okay. Nice. My fondest childhood memory is traveling with my father, collecting stories on the way. We would reach home and then he would have his tape recorder whizzing and the room would fill with stories, and he would be writing furiously in his beautiful Dzongkha handwriting. And I think, I know I am his pet, and some may call me bratty, but I was definitely his pet, and I was a curious child. I remember climbing mango trees, and I had so many questions for him, but he was always patient, and even if he didn't have the answers to all my questions, he definitely had stories for me. And I think it's this influence of storytelling from him. He's a folktale writer. But yeah, I think storytelling came to me from him. I always wanted to be a writer like him. But as I grew up, I adapted, and my form of storytelling became audiovisual. I joined BBS in 2009, and in BBS I was assigned into the youth unit, and I was tasked with making youth programs that were interactive and fun. And the first program I made, I remember still, I wanted to make on youth unemployment, but I didn't want it to be a group of adults discussing about youth issues. I wanted it to be a positive
short documentary on proactive youth doing something about unemployment, and that's why I covered Karma Jerry. I think he's very successful in the film industry now, and Yuang Selden, who's a successful anchor at BBS. So I covered them. I made a 7-minute documentary which went into Pre-Juniors Film Festival. So that was very rewarding. And I think the second workshop that I experienced in BBS, we were asked to make again some kind of youth shows, and I blended my love for travel and stories from my father and my own passion, and I came up with this new series called the Najin Express Travelogue. Sange Chofel was an intern in BBS at that time. He was making some program on city corporation, and I saw him and I was like, I want him to be my presenter, because I was very shy back then. I couldn't come in front of the camera. Now much wiser and have embraced myself. But yeah, so I wanted to anchor, and I saw him and I really wanted him to be my anchor. We did a pilot episode with him. My office really liked the series. So then it got greenlit, and then we started filming Najin Express Travelogue. Thanks to BBS, I've traveled to many different places in Bhutan, making my Najin Express Travelogue. I call it my child. I don't have a kid myself, so my child is Najin Express Travelogue and my husband. But yeah, through Najin Express Travelogue, I really got to travel to many different places like Merak Sakting and Dzongkha. I even went to Ladakh because I got some funding from somewhere. And it's been an adventure, and I've always loved nature. With my father, I remember when we used to travel, because we used to live in Gelfu and sometimes we used to come to Thimphu, and when we used to do these road trips, and those days the roads were really narrow and it was very precarious, but I wasn't looking at the cliffs below. I was always looking at the screen of the car, the window, and I would imagine it was a TV and I was watching a movie. I think those are my favorite childhood memories, and I think that's how I've connected to nature. I think nature is amazing. I think nature is a great teacher, a great healer, and if we sit down and reflect on who we are and what we are doing to contribute to nature, I think we would all stand to benefit from it. And I am at this beautiful spot right now. We're almost halfway there, taking a break, but going to start towards Wanditse in a while. Puppy Jack, I'm sorry. So it's getting a little late, better to start our journey now. What I do at home to take care of plastics, I have to be honest, I don't do an awful lot, I think, but I do feel bad in using a lot of plastic products, so I make sure that I take my hot flask wherever I go, so I don't have to use plastic cups and paper cups for coffee and tea and such things. I also do a lot of DIY stuff, so my parents and my husband might say that I'm a hoarder, but I do collect a lot of, you know, those even those strings that you get with that tie your egg trays. I hold on to them, and then you never know when you might need them, and you don't have to buy plastic threads separately. And even my flower containers are from plastic bottles and those oil containers. I don't throw away too many things. I reuse a lot of things, like my coffee bottles. I use it for pickling and jams. So I do a lot of DIY stuff. I think that's very simple, basic things that you can do that can maybe in a very small way help in curbing our plastic problem. So we made it almost to Wanditse. Not much plastic on the way, which I'm glad about, because that means people are not littering. So I'm very happy about that. It's getting a little dark, but no worries.
Okay, so what has changed since my childhood? I think since my childhood I have realized that balancing your life is very important, because most of us try to do a lot of different things at the same time. We want to be a good daughter, we want to be good at what we do at our work, we want to be a good friend, we want to be a good brother, sister, and then you have your home obligations and you have your career and you have so many things that is pulling you in all different directions with equal intensity, and you're trying to be there for everything at the same time, and it can get a little overwhelming and it can get a little frustrating, and we sometimes forget to take care of ourselves. And that's when you need to realize that if you are not healthy, if you're not well yourself, then you cannot help somebody else. I think this is something that I've realized, because as a kid, when I was growing up, I didn't realize that life could be so complicated. It's not that you have a lot of issues, but still life just pulls you in different directions. So I think all of us need to take out some time, go into nature, explore the surroundings around you, explore yourself. Who are you? How have you contributed? Are you happy with yourself? And try to find out what brings you happiness and pursue it, because when you are happy, you can make people around you happy. I think this is one thing that I've learned as I've grown up. What do I do with my free time? I think what I do during my free time is pretty much the same. My husband's also a filmmaker and I also work in BBS, so most of the times we are traveling to different places and we are filming. I'm filming with my BBS crew. I have my handy gimbal and I'm making stories. So it's not just a job for me. When I make a program, when I make a documentary, it's not just a job for me. I do it because I want to tell that story. So when I go to a place, nobody has to tell me, oh, take out the camera. I'm instantly there with my camera. Nobody has to tell me, interview that person. I'm already talking to that person. I'm trying to understand that person. So as boring as it might sound to some people, during my free time, what I would love to do and what I do, I'm blessed and lucky to have my passion as my work. What I do is travel, film, make stories, and that's what I do during my free time. So as you guys can see, we made it to Wanditse. Not much plastic on the way, so much so that I even got the chance to use my little gimbal and make some footages. Okay, so what would be one superpower that I would want? I think because I travel a lot, I walk a lot. My husband's a very good walker, but I am too. But as the age gets on, you tire out a little bit. So if I could choose a superpower, I would definitely want to not get tired and be able to climb and climb and climb and not get tired and outdo the horses. And when I reach there, not have cramps on my legs and be ready to shoot and interview and basically have a really, really good walking stamina. That's what I would want as a superpower. So my experience with vlogging Bhutan, it was a unique experience. I've done this trail many times, but never like this. At times it was a little frustrating with my Hudson, who is very enthusiastic and strong, and I have to really rein him in. But there was not much trash on the way, thankfully. As you can see, quite light. That means people are not littering that much, or if they are, then there are people picking it up, so that's a good sign. My message, I would like to tell people to go into nature, take time for yourself, heal the place that you live around, because we will all be
at a better place if we're all healthier and happier. And plogging Bhutan is a very unique, but I think more than unique, I think it's a very interesting and very productive exercise, because you're not just taking care of your health, you're not just caring for the environment around you, but you're also connecting with nature, which is very important, I think. I think I have to thank the crew behind the camera. We have 2 cameramen and 1 sound man, and our producer who helped me with Hudson, who helped me with some of the trash. I think teamwork makes the dream work. So when you guys go for the next picnic, when you guys go for your next adventure, make sure that you collect your trash and leave the place more beautiful than you found it. I would like to pledge, and I hope I can hold on to it. I intend to, that whenever I go for my trips, whenever I go for my adventures, I will always try to pick up trash, and I will always try to spread the word of plogging, because it's a very worthwhile exercise, like I said. So I would like to pledge that I would be a better Bhutanese citizen and the citizen of the world. Healthy and civil arguments and discussions are foundational to a strong democracy. How we have these discussions and arguments determine what our democracy will look like. Are we going to fight the people we disagree with? Or are we going to spread lies about them? Or slander them on social media? Or will we use these discussions to improve our community? A healthy way to have these discussions is through our new citizen engagement platform, Tendril. All you need to register on the platform is an email. Once you are registered, you can use the platform in 2 basic ways. The first area is to give your feedback or input on questions put up by the government agencies. This is available in the projects section. To participate here, just click on the projects tag and look through active discussions. If you have any questions about the discussion, click on the About tab. If there is a discussion point you want to raise so the government sees it, or you just want to get the views of other citizens on the point, then click on the Proposal tab. Agencies who use this platform can receive quick insights on how people are responding through the Results section. Tendril will allow every Bhutanese to provide input on policy issues, legislative initiatives, laws and policies. Tendril connects lawmakers to the public. What you say would inform the government's agenda and debates. Agencies that want to use the platform can now approach the National Council. Tendril is part of the National Council's effort to engage citizens in policy making. The Wandi Zone reconstruction project is trying to wrap up the project and will be disposing the labor camps through public auction. Interested bidders may inspect the sites and collect the TOR from the Zone Construction Office from 25th till 31st of January 2023. For more details, please call 1711-1424 or 1764-0233. The Bhutan Broadcasting Service would like to inform that the written test for the post of TV producer, English, and TV reporter will be held on 28th of January 2023, Saturday at 9 a.m. For further information, please visit our website www.bbs.pt. The Dzongkha administration in Samtse request all the plot owners within local area plan to Gurung Basti, Taragaon and Goa Bari whose cash crops and structures have been affected by land pulling to kindly come and receive the compensation amount on the 1st of February 2023 at 10 a.m. from the TT Hall. The Ministry of Health, in its continuous effort to enhance healthcare services, is in the process of implementing Patient Information System (EPIS) to streamline the accurate registration and compilation of medical records across all health facilities in the country.
Therefore, every patient availing health services is requested to carry and produce any valid identity documents such as CID, voter card, work permit, passport, MCH handbook, route permit, etc. However, the hospitals shall continue to provide services to those patients without the above documents too. We would like to solicit public support in this effort. Kusasampo, jo konfilnge khangi thinkin chasang baby, ipi rimluk sap chisoipi. Thinkin sugi tele, tampara, thokinita, saik sonigi, thinkin koli shuwachin. Rimluk di sape thoki bemi sugi, ransui sita anglu shishate, thoki betupmi. Tele, rimluk di khachi wikap, empin lalen thole beru, yana, rangi lakthi ki, sheso leten khachiru chitupmi. Ipe rimluk leten, shabdo gachira thopsuka, rimpa shinto shuwachin, tampa, rangi chitana ebe, nil halita, nil gichi shesu, tatupi. Nipa, juk gonfil nekhang gichi chanale, juk nankilo yebe, shen nekhang gairagi, chita gachi sumchina beru, jam totobe, nil posur beso. Sumpa, zinsho da dewi, lati madu sukara, rimluk dijude, tetupi. Titsuya, juk jutin gishabdo, tashi jutin gishabdo, juk lo me lezin gishabdo, juk gil nensung lezin se gishabdo, te tapni tsui. Shiba, nilzin da dewi la suya, rimluk dinale, betup sirshuni. Tizumbe, shokjang da dewi shabdo, sogin chuni da, shilde pini suya, betupi. Ngapa, recurring deposit da, fixed deposit kichita, gochini ki tenu, lakhabe nge khanda jumangoba, rimlik dijidi, betupi. Juba, du gonfil nge khang lele me kindril su, kin sapta tup mase, Kelyong CSI, gonfil nge khang chezinda, Kelyong gongji zurpo da, chotin mangil, dukil nyensung lezin seda, duk nenche chezin nalu, ngil tap tup mase, kindril sita jinchong gila suya, betupi. Tinpa, shabdo jenya, ngil suni ki gongse da, kindril ginerin su, tatup mase, Nyakha Jinsu ki chitana mangil poso bewi kap mangil poso da dewi kangil suya detole rimluk di ji di sesup e di matse shen sita suna ju konfil nyakhang gi chita lalin tho ngil su tisambe tini dillu ne yen ke jaya sotup e Keba shen lu ngil dewi kap NKRC lalin tho ngil titup matse ngil chini ladi gallery judeya bitup e ipe rimluk dina shabdu jenya sichilda Nil ten chiche kate katani thinkenya yepi. Dimache nil dolin gila kachi sumchi beru ditsugi chishisu PTF na paplin betup sishuni. Debiule nabugi talefa du konfil nekhangi ipi thinrim sapti lalin thapna sishuni. Most people have locked themselves up in their homes. It protects them from the current pandemic of COVID-19. On the flip side, it is expected to give rise to another major problem, domestic and gender-based violence against vulnerable groups such as women and children. It came and took over the world, little by little, place by place. It took our lives and what we lived for, fading our will and fading our grace. It took our jobs, it took our lifestyle, filled us in depths and fear of unknown, and left nothing that was worthwhile with just despair that had grown. When hope reached its limit, hands raised of generous, compassionate people. Without meeting each other, they embraced, igniting hope in a small Himalayan country, inspiring others to raise their hands too,
swelling volunteers and amplifying charity, increasing helping hands in our community. In these times when we can raise hands to help, to save, to love and to care, why raise our hand to harm and hurt? Why raise our hands to bring despair? Why raise our hands on our vulnerable ones? Why raise our hands to bring despair? People are putting the best of their efforts, all the while bringing the best in them. When we can bring the best out of each other, why tangle ourselves in hate and condemn? Why point fingers for what isn't? Why bolster the need to condemn? We have the opportunity to connect. We have the help and support we need. We have the benevolent leadership and the determination to exceed. Let's embrace each other in such times. Families, friends, children, and all. Let's tackle this shift in paradigm and raise ourselves from this fall. Humanity shall win this fight. Empathy shall best this endeavor. Let's raise our hands for our children's sake. Let's all raise our hands together. The takin is the national animal of Bhutan. Takins graze in subalpine forest and meadows of Bhutan, which is 3,700 meters above sea level. Takins continue to befuddle taxonomists, which cannot quite relate it to another animal. Its plump and bovine-like body is covered with dense long yellow and brownish hair. Taxonomists have now put into a class by itself. It is called Budorcas taxicolor. In the 15th century, Saint Drupakille, the divine madman, displayed his magical powers. The saint demanded to be served with a whole cow and a goat for lunch. He devoured these with relish. He took the goat's head and stuck it onto the bones of the cow and snapped his fingers. A strange beast arose and ran up to the meadows to graze. This animal came to be known as Dzongkha and was later selected as the national animal of Bhutan based on its uniqueness and its strong association with the religious history and myth. The takin is classified as vulnerable in Bhutan and can live up to 12 to 15 years.
Kuzambo, I'm Chunizuk Selden with the news in English in the headlines. Bhutan Kyungyam Party deregistered as a political party. Dzongkha inserts in English newspapers not helping promote Dzongkha, says the Prime Minister. And relocation of Olaka automobile workshops to depend on the completion of Thimphu structure plan. The Bhutan Kyungyam Party has deregistered as a political party with the Election Commission of Bhutan. The ECB announced it today. According to a notification from the Commission, the party submitted an application on Friday expressing their desire to deregister. This now brings the total number of registered political parties in the country to 5. The ECB today notified the public that BKP stood deregistered as a political party and that its name has been removed from the register of political parties. BBS contacted the party founder Sonam Topke, but he did not want to comment. BKP was registered as a political party in 2013. They became the third political party to be registered in the country after People's Democratic Party and Drupal Samsopa. After losing the primary round of the 2018 parliamentary election, BKP said it will not only contest the 2023 elections but also win it. The party said this despite being ineligible for state funding to prepare and contest the upcoming elections. A political party needs to secure 10% of the total votes to be eligible for state funding. However, BKP managed to secure only 9.78% of the total votes during the last parliamentary elections. Kilidem for BBS News. To provide easy access for people wishing to enroll their children as monks in a Buddhist school, a new monastic school has been opened in Sarbang. The Tsogilebe of the Shuntatsa inaugurated the school coinciding with the traditional day of offering yesterday. The Lhodruk Cheling Monastic School has 20 monks and 2 teachers. The school was started in 2020. It is now registered under the Dzongkha. Being registered as a monastic school under the Dzongkha will enable us to spread and flourish Buddhism and the teachings in the Drupakaji. For residents, a monastic school in the community will make it easier for them to find monks for rituals, which otherwise is difficult. Having a religious school will bring people together during religious ceremonies, enabling people from distant places to come here. Children from humble families are admitted to this monastic school. The school will provide everything. I feel it's a good support. The school was constructed with financial support from local and international donors. For Karmawangdin Sarpang, Sunampem for BBS News. Private newspapers need not have the Dzongkha inserts anymore. The requirement to include Dzongkha inserts by English newspapers has been done away with. According to the Prime Minister, this decision has been made since the criterion was not fulfilling its purpose of promoting Dzongkha. The Bhutan Infocom and Media Authority issued a notification rescinding the Dzongkha insert requirement in December of last year. Bigma's notification dated 23rd December 2022 states that Bhutan Today, Bhutan Times, Business Bhutan, The Bhutanese, and the journalists do not have to put Dzongkha inserts in their publications. The notice states that the decision was taken in accordance with the directives from the MOIC Minister. According to the Prime Minister, although the requirement was first put in place to promote and develop the national language, it was not doing so. Other than additional cost, it doesn't help meet any purpose at Tebesumime. The Tsugomigi reason the Bewachin, Dzongkha, Yargetani, the Tarshaptani Gitulu, Semichlabno. But Dzongkha paper chinalu nesu Tichitsubagidi, Yarge Majoe, Tarshabe Tamitsube. So Ani Benidigi, the Namisimichi Kepen Kane Minu,
doso choose ime. Luncheon added that this is, however, not mandatory and that the papers can continue inserting Dzongkha pieces if they want to do so. Meanwhile, some of the private papers BBS talked to said the old requirement was actually hindering Dzongkha promotion. The private papers are mostly carrying namthars and non-news kind of Dzongkha pieces of not very good quality. So it was in fact hampering Dzongkha, and the media as a whole, and especially the private papers, were requesting the last two governments to do away with this clause where English papers have to carry Dzongkha inserts, because it was neither helping Dzongkha nor the English newspapers. Indian bene maso dele misha maso dele babkumi ani bendigi de iftikale shulipchigu babso no shulipchigu bab de shulipchigu bab jomidia dia namthar da dele ka he tu be nesulbe member wala te ani bodalo di da digi Dzongkha de ngachi Dzongkha de mep tam ma to dilu Dzongkha pento mindu se. Being a private media house, I think the biggest issue here is sustainability, and we have to make extra payment for the Dzongkha reporter. And with that, what happens most of the time, the Dzongkha reporter, they translate the story from the English to Dzongkha, meanwhile losing the essence and the message of the news story. Meanwhile, the Bhutan Today paper says they will continue to have Dzongkha inserts since the paper has a Dzongkha reporter. Currently, there are 6 private print media houses in the country, including one Dzongkha paper. For Kamawandi, this is Kipchu for BBS News. Residents of Lumanggeog in Tashigang are rejoicing over the completion of a motorable bridge over the Nekangri stream. The new bridge brings an end to the woes faced by the people while traveling outside their gyog. Normally, the Nekangri stream, which separates the villages from the highway, swells in summer, making it impossible to cross. The Nekangri stream remains dry and small in the winter, and crossing it is easy for both vehicles and people on foot. But come summer, the stream swells up, making it near impossible to cross even for larger vehicles. Residents say sometimes there are even flash floods and the road remains closed for several days. We often receive calls from the people about the road getting blocked and seek immediate help, and then they ask us how long it will take for the problem to be solved. But hereafter, I don't think the public face this problem thanks to the bridge. Being a driver is difficult, especially during the night. When there is rain, there are flash floods and we are left stuck. Our people travel frequently to the Geok office for official work, but the road often gets cut off because of this stream. So we would use an alternative route, but it takes more time to reach our destination. Besides the residents of the 6 Geoks of Lumang, the road is also often used by people from Nanong Geok of Pemagasal to visit Wamrong for shopping and medical service. There are close to 1,000 households in Lumang Geok. The construction of the 120-foot Bailey Bridge started in May last year and finished earlier this month. It was constructed at a cost of almost 20 million Yultram. For Sonam Targe in Tashigang, Yishe Gelson, BBS News. The relocation of the automobile workshops at the Oloroncho in Thimphu will depend on the completion of the Thimphu structure plan. This is according to the Minister of Infrastructure and Transport, Doji Sring. The minister said the structure plan is expected to be ready by the mid of this year. In an interview with the BBS, the minister said any structure planning should follow the guidelines set by the Royal Commission for Urban Development. The commission completed the guidelines in December last year, and accordingly, the ministry started working on the Thimphu structure plan. After the completion of the Thimphu structure plan, we will be able to tell the exact locations of the workshops. However, there is no surety that all the workshops are going to be
located in the same area. Repairing that would require months, so there will be a huge workshop for that. However, for services like car washing and filling air, that might take only a few hours. We're exploring opportunities to locate it in different pockets of areas. Lempo added the old plans to relocate the whole workshop area to Pamso are also being worked on. The idea of allotting a proper area for workshops in Pamso was there way before all this came up. While coming up with the Tempu structure plan, the main idea of locating workshops in Pamso was to ease the congestion in the city. Today, people complain of exorbitant rental charges, traffic congestion, and pollution in the workshop area. There were around 32 workshops in 2008 when it was relocated to Olokha. Today, there are around 150 workshops in the cramped Ola Rongchui area. Devikar Pradhan, BBS News. A nationwide power outage in Pakistan left nearly 220 million people without electricity today. The country's energy minister said the national power grid went down early today, causing a widespread breakdown in the power system. According to the international media reports, this is the second time in 3 months. According to international media reports, it is unclear how long the outage will last, but efforts are underway to restore power to various parts of the country. In the country's southwest province, the outage affected all aspects of daily life, including hospitals, markets, and households. According to BBC, Pakistan often suffers from power cuts, which are blamed on mismanagement and a lack of investment in infrastructure. Pakistan generates most of its power using imported fossil fuels. Namgi Demo for BBS News. Japanese Prime Minister Fumio Kishida pledged to take urgent steps to tackle the country's declining birth rate while addressing the opening of this year's parliamentary session today. Japan has in recent years been trying to encourage its people to have more children with promises of incentives. However, it remains one of the most expensive places in the world to raise a child, according to surveys. Births plunged to a new record low last year, according to official estimates, dropping below 800,000 for the first time, a watershed moment that came 8 years earlier than the government had expected. The Japanese Prime Minister said Japan is on the cusp of whether it can maintain its societal functions. He said he would submit plans to double the budget for child-related policies by June. A new Children and Families government agency to oversee the issue would be set up in April, according to Reuters. Japan is the third most expensive country globally to raise a child, according to a research behind only China and South Korea. Other countries are also coming to grips with aging and shrinking populations. Last week, China reported that its population dropped in 2022 for the first time in 60 years. Kipchu, BBS News. A reminder of the headlines now. Bhutan Kinyam Party deregistered as a political party. Dzongkha inserts in English newspapers not helping promote Dzongkha, says the Prime Minister. And relocation of Olokha automobile workshops to depend on the completion of Thimphu structure plan. And now in the weather forecast from the National Center for Hydrology and Meteorology, mostly sunny to partly cloudy weather with isolated gusty wind is expected across the country during the next few days. That is all for today. Visit www.bbs.bt for more details and updates. We're also on Facebook, Twitter, YouTube, and Instagram. Thank you for watching. Take care and goodbye. Healthy and civil arguments and discussions are foundational to a strong democracy. How we have these discussions and arguments determine what our democracy will look like. Are we going to fight the people we disagree with? Or are we going to spread lies about them? Or slander them on social media? Or will we use these discussions to improve our community? A healthy way to have these discussions is through our new citizen engagement platform, Tendril.
All you need to register on the platform is an email. Once you are registered, you can use the platform in two basic ways. The first area is to give your feedback or input on questions put up by the government agencies. This is available in the projects section. To participate here, just click on the projects tab and look through active discussions. If you have any questions about the discussion, click on the About tab. If there is a discussion point you want to raise so the government sees it, or you just want to get the views of other citizens on the point, then click on the Proposal tab. Agencies who use this platform can receive quick insights on how people are responding through the results section. Tendril will allow every Bhutanese to provide input to policy issues, legislative initiatives, laws and policies. Tendril connects lawmakers to the public. What you say would inform the government's agenda and debates. Agencies that want to use the platform can now approach the National Council. Tendril is part of the National Council's effort to engage citizens in policy making. The Wandi Zone reconstruction project is trying to wrap up the project and will be disposing the labor camps through public auction. Interested bidders may inspect the sites and collect the TOR from the Zone Construction Office from 25th till 31st of January 2023. For more details, please call 1711-1424 or 1764-0233. The Bhutan Broadcasting Service would like to inform that the written test for the post of TV producer, English, and TV reporter will be held on 28th of January 2023, Saturday at 9 a.m. For further information, please visit our website www.bbs.pt. The Dzongkha administration in Samtse request all the plot owners within local area plan to Gurung Basti, Taragaon and Goa Bari whose cash crops and structures have been affected by land pulling to kindly come and receive the compensation amount on the 1st of February 2023 at 10 a.m. from the TT Hall. The Ministry of Health, in its continuous effort to enhance healthcare services, is in the process of implementing Patient Information System (EPIS) to streamline the accurate registration and compilation of medical records across all health facilities in the country. Therefore, every patient availing health services is requested to carry and produce any valid identity documents such as CID, voter card, work permit, passport, MCH handbook, route permit, etc. However, the hospitals shall continue to provide services to those patients without the above documents too. We would like to solicit public support in this effort. Kusasampo, jo konfilnge khangi, thinkin chasang baby, ipi rimluk sapchi zoipi. Thinkin sugi tele, tampara, thokinita, saik sonigi, thinkin koli shuwachin. Rimlukti, sapi thoki bimisugi, ransui sita anglu shishate, thoki betupni. Tele rimlukti khachiwi kap ampin lalen thole beru yana rangi lakthi ki sheso leten khachiru chitupmi ipe rimluk leten shapto gachira thopsuka rimpa shindu shuwachin tampa rangi chithana ebe nil halita nil kichi shesu tatupi nipa ju konfil ne khangi chithana le juk nangkhilu yebe shen ne khang gyara gi chitha gachi sumchina beru jam totobe Nil posur peso. Sumpa, sinshu the tewi, lathi madu sukara, rimluk tijude, tetupi. Titsuya, juk jutin gishapto, tashi jutin gishapto, juklo me lezin gishapto, jugil nensung lezin se gishapto, te tapne tsui. Shiba, Nilzin the tewi la suya, rimluk dinale, betup sirshuni. Tizumbe, shokjang the tewi shapto, sogin chunita, shilde pini suya, betupi. Ngapa recurring deposit ta fixed deposit kichita gochini gi tenu lakha be nge khanda jumangoba rimlik tijidi betupi juba to konfil nge khale le me kindrel su kin sapta tup mase kelyong CSI konfil nge khang chejinda kelyong gongji surpho da chotin mangil tukil ngensung lezin seda juknin che chejin nalu ngil tap tup mase kindrel sita jinchong gi la chuya betupi Tinpa, Shabto Jenya, Nilsuni ki Gonseta, Kindle Ginerin su, Tatup Mache, Nyaka Jensu ki Titana, Mangil Poso Bewi Cup, Mangil Poso the Dewi, Kangil Suya, Detole, Rimlukti, G. de Sesup E.
Di mache jen sita suna tu konfil nya kangi sita lalin tho ngil su ti sambe tini dillu ne yen ke jaya sotup I. Keba shen lu ngil tv kap NQRC lalin tho ngil ti tup mache ngil ti ni ladi gallery judeya bitup I. Ipe rimluk dina shabtu jenya sitilda ngil ten chiche kate katani thinkenya yep I. Di mache ngil dolin gila kachi sumchi beru di tsugi chi shechu PTF na paplin betup sishuni. Di biule nabugi talefa du konfil nye kangi ipi thinrim sapti lalin thapna sishuni. Zangpola, my name is Thai and I'm here with my boy Hudson. Today we're at Sangyegang because we're about to start a very interesting journey called Plogging Bhutan, starting from Sangyegang to Wanditse. But before we start, I would like to show you what's in my bag. So let's see. Water, of course. I carry a scarf because you never know what you might need to tie, a broken arm or any limb. My car keys. Some anti-allergies because I have eczema, so I never know what might trigger my allergy. Then, Hudson. Okay. What else do I have? Oh, since this is Plogging Bhutan, I need to carry trash along the way, so I brought my trusty jute bag, gloves for my eczema again, and whenever I go for my walks, I like to take shots of time lapse of landscapes, of people. So I have my own gimbal. And this is the tripod for the gimbal, so I can give like a more fixed shot. It's not much, but it does the job. And then, what else do I have? I've had this for about 10 years. This is a solar powered light. So, you know, if in case I get stuck, because you never know how adventurous your walk could be. So this is my trusty light. All right. It even gives SOS signals, you know, in case. And that's about it. Oh no, I have, I'm very cautious driven. So I have a pepper spray. You never know who you might meet. And band-aids, my stones, they're protection stones. This one's black, this one is smoky quartz, so apparently it keeps evil things off of you. So that's it, I am all protected. I have a mission for today to pick up plastic on my way to Wanditse. So that's everything I have in my bag. Now let's get started. But before we start, as you might have noticed, there's already a plastic can. So that goes in my trusty bag. Come on, Hudson. There's one more here. Hudson Gume. Okay. Let's go start picking plastic. Come on. Let's do this. So, couldn't find a lot of trash on the way, which is a good sign. Did find some plastic bottles and bottle caps,
and tissue paper, but not that much, so that was quite a good sign. I've come to Sangekang before, but not really paid attention to the trash lying around, but today I saw it and it's not so bad. But let's see what happens on the way to Wandite. All right, Hudson. So in preparation for plogging Bhutan, I did a little bit of research and I found out that the term plogging actually comes from two Swedish words, plogya and yogya. Plogya meaning to pick and yogya meaning to jog. So picking up plastics while you jog. And then of course globally it became known as plogging, meaning exactly what it's saying, picking up plastic while you jog. It was actually founded by a man called Eric Alstrom. He is a very outdoorsy man, he loves nature, is very adventure driven, and when he moved to Stockholm he saw all the plastic in the urban city and it really disturbed him and he wanted to do something about it. And so he started picking plastics wherever he went on his jogs and walks, and then it became like a phenomenon in Europe, which spread to US and even Asia. And one of the interesting things that I read was that they actually did a plogging activity all the way from New York to Alaska. So that is amazing. And as the founder himself said, it's like a treasure hunt while you keep healthy and keep your space around you clean. So I think it's a very nice way of examining and understanding your relationship between you and nature, you and your health, and you and yourself. And I think it strikes a perfect balance. Today, Hudson? Come on, let's go. I think people in Bhutan might not know the word plogging, but I think people do pick up plastics as they jog or walk, because I walk a lot with my Hudson boy and my husband. We go for a lot of treks and mini treks, and not all the times, but most of the times we'll see some young people or some old people walking or trekking and on their bicycle, and then they have this plastic bag that they fill with the trash they found along the way. So I think even if they're not aware of the word, but I think by action they are doing it, which is very nice to see, you know, because it's nice to know that people are aware of their surroundings, of their contribution to our planet. I think more than ever people are aware of the big plastic problem that we're facing. The landfills that are really spewing out. But even though the landfills are so packed, a lot of garbage doesn't even reach the landfills. So in our way, what we can do is try to make sure that our garbage reaches the landfills. I think that's the least we can do. And I hope today Hudson and I are able to do our part. String that is very stubborn. Okay, we got it. Do I think there's a trash problem in Bhutan? I think for a small country we may have a trash problem, and I think that's primarily because during our parents' generation we didn't have that much of plastic products, so everything came from nature and went to nature.
So we didn't really need this type of segregation of waste. And but now with our generation, there's so much plastic products, and we have still not found a way to take care of our plastics. So I think it's not about the amount of plastics, but I think it's about us not being able to find a way to take care of our plastics actually. Good boy. Sure, Jugge, sure. Plastic, take a show. Mehmet, that's not plastic. Come on, boy. All right, Hudson, come on. Come on. Oh, Hudson, wait. Tasha, can you see the Buddha? Such a nice spot. Himbe. Birds are singing. Nice green forest. But this is not our spot. Our rest stop is miles to go right now. Come on, let's go. Let's go, baby boy. Come on, let's go. Hudson, we're finally here at the rest spot. Come on, Hudson. Ooh, it's a little high. Come on. Okay, let's keep my bag down. View is nice, but it's a little challenging to sit on. It's a little higher than I anticipated. Yeah. Okay. Nice. My fondest childhood memory is traveling with my father, collecting stories on the way. We would reach home and then he would have his tape recorder whizzing and the room would fill with stories, and he would be writing furiously in his beautiful Dzongkha handwriting. And I know I am his pet, and some may call me bratty, but I was definitely his pet, and I was a curious child. I remember climbing mango trees, and I had so many questions for him, but he was always patient, and even if he didn't have the answers to all my questions, he definitely had stories for me. And I think it's this influence of storytelling from him. He's a folktale writer. But yeah, I think storytelling came to me from him. I always wanted to be a writer like him, but as I grew up, I adapted, and my form of storytelling became audiovisual. I joined BBS in 2009, and in BBS I was assigned into the youth unit, and I was tasked with making youth programs that were interactive and fun. And the first program I made, I remember still, I wanted to make on youth unemployment. But I didn't want it to be a group of adults discussing about youth issues. I wanted it to be a positive, short documentary on proactive youth doing something about unemployment. And that's why I covered Karma Jerry. I think he's very successful in the film industry now. And
Yuang Selden, who's a successful anchor at BBS. So I covered them. I made a 7-minute documentary which went into Pre-Juniors Film Festival. So that was very rewarding. And I think the second workshop that I experienced in BBS, we were asked to make again some kind of youth shows, and I blended my love for travel and stories from my father and my own passion, and I came up with this new series called the Najin Express Travelogue. Sange Chofel was an intern in BBS at that time. He was making some program on city corporation, and I saw him and I was like, I want him to be my presenter, because I was very shy back then. I couldn't come in front of the camera. Now much wiser and have embraced myself. But yeah, so I wanted to anchor, and I saw him and I really wanted him to be my anchor. We did a pilot episode with him. My office really liked the series. So then it got greenlit, and then we started filming Najin Express Travelogue. Thanks to BBS, I've traveled to many different places in Bhutan, making my Najin Express Travelogue. I call it my child. I don't have a kid myself, so my child is Najin Express Travelogue and my husband. But yeah, through Najin Express Travelogue, I really got to travel to many different places like Merak Sakting and Dzongkha. I even went to Ladakh because I got some funding from somewhere. And it's been an adventure, and I've always loved nature. With my father, I remember when we used to travel, because we used to live in Gyelephu and sometimes we used to come to Thimphu, and when we used to do these road trips, and those days the roads were really narrow and it was very precarious, but I wasn't looking at the cliffs below. I was always looking at the screen of the car, the window, and I would imagine it was a TV and I was watching a movie. I think those are my favorite childhood memories, and I think that's how I've connected to nature. I think nature is amazing. I think nature is a great teacher, a great healer, and if we sit down and reflect on who we are and what we are doing to contribute to nature, I think we would all stand to benefit from it. And I am at this beautiful spot right now. We're almost halfway there, taking a break, but going to start towards Wanditse in a while. So it's getting a little late. Better to start our journey now. What I do at home to take care of plastics, I have to be honest, I don't do an awful lot, I think, but I do feel bad in using a lot of plastic products. So I make sure that I take my hot flask wherever I go, so I don't have to use plastic cups and paper cups for coffee and tea and such things. I also do a lot of DIY stuff. So my parents and my husband might say that I'm a hoarder, but I do collect a lot of, those even those strings that you get with that tie your egg trays. I hold on to them, and then you never know when you might need them, and you don't have to buy plastic threads separately. And even my flour containers are from plastic bottles and those oil containers. I don't throw away too many things. I reuse a lot of things, like my coffee bottles. I use it for pickling and jams. So I do a lot of DIY stuff. I think that's very simple, basic things that you can do that can maybe in a very small way help in curbing our plastic problem. So we made it almost to Wanditse. Not much plastic on the way, which I'm glad about, because that means people are not littering. So I'm very happy about that. It's getting a little dark, but no worries. Okay, so what has changed since my childhood?
I think since my childhood, I have realized that balancing your life is very important, because most of us try to do a lot of different things at the same time. We want to be a good daughter, we want to be good at what we do at our work, we want to be a good friend, we want to be a good brother, sister, and then you have your home obligations and you have your career and you have so many things that is pulling you in all different directions with equal intensity, and you're trying to be there for everything at the same time, and it can get a little overwhelming and it can get a little frustrating, and we sometimes forget to take care of ourselves. And that's when you need to realize that if you are not healthy, if you're not well yourself, then you cannot help somebody else. I think this is something that I've realized, because as a kid, when I was growing up, I didn't realize that life could be so complicated. It's not that you have a lot of issues, but still life just pulls you in different directions. So I think all of us need to take out some time, go into nature, explore the surroundings around you, explore yourself. Who are you? How have you contributed? Are you happy with yourself? And try to find out what brings you happiness and pursue it, because when you are happy, you can make people around you happy. I think this is one thing that I've learned as I've grown up. What do I do with my free time? I think what I do during my free time is pretty much the same. My husband's also a filmmaker and I also work in BBS, so most of the times we are traveling to different places and we are filming. I'm filming with my BBS crew. I have my handy gimbal and I'm making stories. So it's not just a job for me. When I make a program, when I make a documentary, it's not just a job for me. I do it because I want to tell that story. So when I go to a place, nobody has to tell me, oh, take out the camera. I'm instantly there with my camera. Nobody has to tell me, interview that person. I'm already talking to that person. I'm trying to understand that person. So as boring as it might sound to some people, during my free time, what I would love to do and what I do, I'm blessed and lucky to have my passion as my work. What I do is travel, film, make stories, and that's what I do during my free time. So as you guys can see, we made it to Wanditse. Not much plastic on the way, so much so that I even got the chance to use my little gimbal and make some footages. Okay, so what would be one superpower that I would want? I think because I travel a lot, I walk a lot. My husband's a very good walker, but I am too, but as the age gets on, you tire out a little bit. So if I could choose a superpower, I would definitely want to not get tired and be able to climb and climb and climb and not get tired and outdo the horses, and when I reach there, not have cramps on my legs and be ready to shoot and interview and basically have a really, really good walking stamina. That's what I would want as a superpower. So my experience with plogging Bhutan, it was a unique experience. I've done this trail many times, but never like this. At times it was a little frustrating with my Hudson, who is very enthusiastic and strong, and I have to really rein him in. But there was not much trash on the way, thankfully, as you can see. Quite light. That means people are not littering that much, or if they are, then there are people picking it up. So that's a good sign. My message, I would like to tell people to go into nature, take time for yourself, heal the place that you live around, because we will all be at a better place if we're all healthier and happier. And plogging Bhutan
is a very unique, but I think more than unique, I think it's a very interesting and very productive exercise, because you're not just taking care of your health, you're not just caring for the environment around you, but you're also connecting with nature, which is very important, I think. I think I have to thank the crew behind the camera. We have 2 cameramen and 1 sound man, and our producer who helped me with Hudson, who helped me with some of the trash. I think teamwork makes the dream work. So when you guys go for the next picnic, when you guys go for your next adventure, make sure that you collect your trash and leave the place more beautiful than you found it. I would like to pledge, and I hope I can hold on to it. I intend to, that whenever I go for my trips, whenever I go for my adventures, I will always try to pick up trash, and I will always try to spread the word of plogging, because it's a very worthwhile exercise, like I said. So I would like to pledge that I would be a better Bhutanese citizen and the citizen of the world. Healthy and civil arguments and discussions are foundational to a strong democracy. How we have these discussions and arguments determine what our democracy will look like. Are we going to fight the people we disagree with? Or are we going to spread lies about them? Or slander them on social media? Or will we use these discussions to improve our community? A healthy way to have these discussions is through our new citizen engagement platform, Tendril. All you need to register on the platform is an email. Once you are registered, you can use the platform in 2 basic ways. The first area is to give your feedback or input on questions put up by the government agencies. This is available in the projects section. To participate here, just click on the projects tab and look through active discussions. If you have any questions about the discussion, click on the About tab. If there is a discussion point you want to raise so the government sees it, or you just want to get the views of other citizens on the point, then click on the Proposal tab. Agencies who use this platform can receive quick insights on how people are responding through the Results section. Tendril will allow every Bhutanese to provide input on policy issues, legislative initiatives, laws and policies. Tendril connects lawmakers to the public. What you say would inform the government's agenda and debates. Agencies that want to use the platform can now approach the National Council. Tendril is part of the National Council's effort to engage citizens in policy making. The Wandi Zone reconstruction project is trying to wrap up the project and will be disposing the labor camps through public auction. Interested bidders may inspect the sites and collect the TOR from the Zone construction office from 25th till 31st of January 2023. For more details, please call 1711-1424 or 1764-0233. The Bhutan Broadcasting Service would like to inform that the written test for the post of TV producer, English, and TV reporter will be held on 28th of January 2023, Saturday at 9 a.m. For further information, please visit our website www.bbs.pt. The Dzongkha administration in Samtse request all the plot owners within local area plan to Gurung Basti, Taragaon and Goa Bari whose cash crops and structures have been affected by land pulling to kindly come and receive the compensation amount on the 1st of February 2023 at 10 a.m. from the TT Hall. The Ministry of Health, in its continuous effort to enhance healthcare services, is in the process of implementing Patient Information System (EPIS) to streamline the accurate registration and compilation of medical records across all health facilities in the country. Therefore, every patient availing health services is requested to carry and produce any valid identity documents such as CID, voter card, work permit, passport, MCH handbook,
route permit, etc. However, the hospitals shall continue to provide services to those patients without the above documents too. We would like to solicit public support in this effort. Kususampo, du konfilnge kangi, thinkin chasang baby, ipi rimluk sap chisoipi. Thinkin suki tele, tampara, thokinita, saik sonigi, thinkin koli shuwachin, rimlukti sapi thoki bemitsuki, ransuisita anglu shijate, thoki betupmi. Tele, rimlukti, kachiwikap, empin lalin thole beru, yana, rangi lakthiki, sheso leten kachiru chitupmi. Ipe rimluk leten, shabto gachira thopsuka, rimpa shinto shuwachin, tampa, rangi chitana ebe, ngil halita, ngil gichi shetsu, tatupi. Nipa, juk gonfil nekang gichi chanale, juk nankilu yebe, shen nekang gairagi, chita gachi sumchina beru, jam totobe, ngil posur beso. Sumpa, zinshu da dewi, lati madu sukara, rimluk dijude, tetupi. Titsuya, juk jutin gishabto, tashi jutin gishabto, juklo me lezin gishabto, jukil nensung lezin se gishabto, te tapne tsui. Shiba, Nilzin da dewi la suya, rimluk dinale, betup sirshuni. Tizumbe, shokjang da dewi shabto, sogin chuni da, shilde pini suya, betupi. Ngapa, recurring deposit da, fixed deposit kichita, kuchini ki tenu, lakhabe nge khanda jumangoba, rimlik dijidi, betupi. Duba, du konfil nge khang lele me kindril su, kin sapta tup mase, kelyong CSI, konfil nge khang chezin da, Kelyong gongji surpho da chotin mangil, dukil nyensung lezin seda, duk nenche chezin nalu, ngil tap tup mache, kindril sita jinchung gila chuya, betup in. Tinpa, shabto jenya, ngil sune ki gongse da, kindril ginerim su, tatup mache, ngekha jensu ki chitana, mangil poso bewi kap, mangil poso da dewi, kangil chuya, detole, rimluk di, jidi sesup in. Di mache, jen sita suna, duk gongfil ngekhangi chita lalin tho, Nilsu, Tisambe, Tini Dillu, Ne Yin Kejaya, Sotup in. Keba, Shinlu Nil Tibika, NQRC Lalinto, Nil Titup Mache, Nil Chini Ladi, Gallery Judea, Pitup in. Ipe Rimluk Dina, Shabtu Shenya, Sichilda, Nil Tentiche, Kate Katani, Tinkenya Yip in. Timache, Nil Dolin Gila, Kachi Sumchi Peru, Titsugi Shishu, Pitef na Paplin Betup Sishuni. Debiule nabugi talefa du konfil nekhangi ipi thinrim sapti lalin thapna seshuni. Most people have locked themselves up in their homes. It protects them from the current pandemic of COVID-19. On the flip side, it is expected to give rise to another major problem, domestic and gender-based violence against vulnerable groups such as women and children. It came and took over the world, little by little, place by place. It took our lives and what we lived for, fading our will and fading our grace. It took our jobs, it took our lifestyle, filled us in debts and fear of unknown, and left nothing that was worthwhile with just despair that had grown. When hope reached its limit, hands raised of generous, compassionate people. Without meeting each other, they embraced, igniting hope in a small Himalayan country, inspiring others to raise their hands too, swelling volunteers and amplifying charity, increasing helping hands in our community. In these times when we can raise hands
to help, to save, to love, and to care. Why raise our hand to harm and hurt? Why raise our hands to bring despair? Why raise our hands on our vulnerable ones? Why raise our hands to bring despair? People are putting the best of their efforts, all the while bringing the best in them. When we can bring the best out of each other, why tangle ourselves in hate and condemn? Why point fingers for what isn't? Why bolster the need to condemn? We have the opportunity to connect. We have the help and support we need. We have the benevolent leadership and the determination to exceed. Let's embrace each other in such times. Families, friends, children, and all. Let's tackle this shift in paradigm and raise ourselves from this fall. Humanity shall win this fight. Empathy shall best this endeavor. Let's raise our hands for our children's sake. Let's all raise our hands together. The raven is the national bird of Bhutan. It is also known as the northern bird and is found in alpine areas and the high Himalayan regions of the country. The raven is jet blue-black in color and has feathers on the throat and breast. It is believed to be highly intelligent and can typically live up to 10 to 15 years. Taxonomists call them Corvus coryx tibetanus. In Bhutan, the raven is called jarok, and it is deeply rooted with the history of the country. Rishigonpo, the guardian deity of Bhutan, is believed to have taken the form of a raven to guide Shabdrung Naung Namgyal to Bhutan.
Laso la nami sami sunke hembolo towa chedo phi me la kadichela Dzongkha ta tebe de mendo television ba khana go be gudun thamna thadi ta ma do singra si miswe la Laso la kadichela lube laso kuzu zambo la kusam namsam kusam da chika nima dele la lebe la Laso nagi ngote chila tambara nga gelifu chime chole le nga lofto govinda fitola lebe la Govinda ime mi mola ina lebe Laso la te nagi khatule junda giluji kachime de phine mola izambe girila se defini la lebe la Laso la ta de bochin gozu nashla la izambe girila surgi somo ya la surgi somo ki sorry nale surgi pumpa tu ya la surgi pumpa tu ki bum pe nale Sirki me to shai ya la sirki me to shai la levila Laso kadichela agoga kamidira nasaka samgaila levila Laso kadichela nami sami to chedo pidela nasanga samgaila levila Laso la kuzu zambo la kuzu zambu dode nali ongyu din la Laso la ta nagi khatule junda kachime de phine na gozu nashla la sola ro tanfun de bi shwa chuli nami sami hin to be tenjanu gunsa te mo la mi phaja se te tarik kade be juttu ta ta gela Laso la sola Goi sa te mo lai mi e pa ja so ya te do ni ma lai mi su ja su te do ni ma lai
Lasso la hau niru gi khatule nami sami to chedo do fide gaso yu la. Lasso katche lewe. Lasso la te taru ya shunda gi lushi ji phuge la. Tashilam gi tendi yumi gi zendin sobi solu simi de phido tugi bi gole sena se shuni la. Kuzu zambo la. Kuzu zambo na yungo tichi la. La so la tena ye kato le shunda gi duji chi pinebe on koko pido la.
La so liu doji na mi sami to chui yen che da chikalu hen tong to betin pide me la La so na bi kar che la. la so la da so chama to mi be ten de gi be ten chul hai yu le se nim ju pem gi ten de yu mi gi jun da gi lo je de pido la
kuzu zambo la zambo jimi male lokura do shidala la soft nagi lushi go sunashla laso lube doje damye na chikalu nami sami hinton to bitin pide gaso yula laso ni nam to karche laso la lasta chamato mi minula di bode ten chusini gi gerab gi lerim rede tutuwi gi lujida de dizumbe lerim püge se shunila tatogi de lujide bojin finso andu da minzoni gi tendu mi gi longyen de bojin sanwi nazuna leme chumi ba simi de püdo tugebi gole senans shunila Shabiti azo sonu
chana lube simchegi tawahe cheni bachin gungami chabe cheni bachin nisim ya jeli ne cheni bachin gungami chabe cheni bachin chega zubde Gesa tewa thimbulu yubi gongzo chutundi wanchu juzen rimjin kadinchin gitani miwan shinshe jimi doji wanchu chogi du gya khabdi yargi gi chawa shichuk nam mase gya khabgi sungjobda mimangi tekilu chote nami miwan shinshi chogi thugong sokthablu miwan gelyum pinsu chutingi be chabji dijum jigjel yishidoji lu shudalu lamgi ngacharegi du gya khabdi zambuling gya khapchigi tonghi sumche I te gya khapnalu kagong phursomgi chetinchi shembachin ngacharegi gya khapnalu shidi chuni immase tende ya namisami lejum oni mese chetin shinigi sagodia gyasatewa thimbo olakhalu dari chadi yubigi numkhor chokhangi sakhonalu shen nambachin sago go yanto tobe lejum oni mese lungten namda chikhalu chetegi sonamdia lami kundilera lamgi pachi didigibe nadi yupime maji miwa shinshe duge sumba jimi doji wanchu chogi chetin shenigi thuji di yupiru khora kuse thuni digi chetin di shen matsubigi banalu komba chegi inlu timsoble gelyum shinshe pinso churigibe kadinchingi ngada shinji miwa jimi doji wanchu chogi du gya khabdi yargi gi chawa shizuk nam mase gya khabgi sungjobda mimangi teki lo chotun nami miwa shinji chogi thugong sokthabda ba misir chugi kadinchingi miwa chogi zeja sambodiso semkhale mayewa jedin shunigi tenlo chetin shinjim benidigi chetin gi tsenya jedin chetinda gonzo chetin se shusel yupime de chetin di chilo chikdong gubja dunju denshi chida tumbigi chise kechi gelo chabje dijum jigjali shidojigi se dunse tile norbu chogi ujogi tholebe dari chadi yubigi sagolube kidul lembo tamsing jagarlu ka nadi shenchunu de gonzo chetin digi sonamdia chetin namgele janchup chetin gi nambabe shen nadigibe tsenya dudel namge chetin se sue nanu de chetin di shen chashimle chetin gi nangten chu shesir pinida chentani gi la chu lamsenam sambogi zeyupime de chachi gi ten shule chetin di shen chashimle drubdi bewajin chabji dijum jidel yishidoji gi chöbigi be lamsenam samboda lam nakulung chugi drupchin nambigi lojudi suyupime de ngacheregi tu gya khapnalu chetin lashaji yupiru digitele bomshojida kagong phursum tapchilu shin yubigi chetinchi beole belue mebigi loju yup mase chabji dijumgi terle shebigi chetinchi imbe shesel yumidia chetin shembigi kablu chetin shensagi sakhungnalu shapup yubigi lojuda duzang khebarchingi kablu namkhale gonzo chetingi gimasumbe jeni yubigi lojudisu lashichira shepime te gonzo chetin kora chabdawchi bewachin damsoda rangi lugi tuba thani immase alu mebachin alu ngedubya shutup se lapsulup ime te disumbe ngenda chogi phanalu tab madyore chumbachin digi tokthap sumbe gonzo chetin di kora chabachin ngenda chogi phana lejum cho subigi nibaya yubigi lojudisu yupime te chabji jidil ishidoji gi gonzo chetin di kora chabachin rangi melam
kadebe tabgup inagi kole yuguchi ti tandibi yuminalu gyun tsasum gewi podangche lapelchin thaktung gebi ne peldishi yule namgelwi ten thondel chembo sewadep nedila telche takjindo chedila chering nemeching kenchinang barche shuwada chokthinmong nigi YouTube channel se melam tabgupdi khache se sunshanu Gyakhabgi Sunday Theme Tekalefa FM Makers Kupchuko Ni Kupchuko Gegi Tole Changrang Iba Songkha Yusingi Lerim Desu Nyensimi Kara Yu Sishuni Dato Chusi Ni Ki Kerabgin Lerim Nalu Miwang Tuge Ngaba Jimmy Kesen Namgi Wachi Chogi Senam Liu Sumjubadi Sena Sishuni ngada rimbochi cho thalingi misile shachigi pepsuda lemen shuye matse la luchigi timyong ngada rimbochi chogi kundilu chanjesu pyoe chaye peme thaigi misile shachigira de dugi mewa ngada rimbochi chogi samjile tebegi wase chirbil namida mitse chogi de capchulu kawada loti yebegi kulle shesel chimilu tawda dude de rangi gejida kukursulu hakbardu gishab chimi 타이기 미시수 숨베라 두세 헤메 텔레미왕 아다 림보치 초기 타일링기 미왕 지신 세심 수다 지칼로 제티 남바기 마체 타이 슝기 티치림 팀미 수다 지카에 제체 나예비 미왕 아다 림보치 초기 티 세쿠르티기 타이다 두기 바날로 틴데 자기기 마체 미왕 초기 체인기 용자야 티 양신 찐로 주예비 다명 ngada rimbochi chogi zenamdi jududa chikalu tu jungmende shuge mewang jisin kese zenamle chogdi tepsuk kebe tisiye keldin tugi pangmi kombasal peldin tubi teki yine sho se shumeda chikalu te mewang ngada rimbochi te ku chungshinale tato sensigi panalu te zerimgi kulle te techebe shu chau i te mewang ngada rimbochi chogi zenam te techebe shu chauda chikalu mewang ngada rimbochi tugi shibo chogi 나체르기 갸캅나루 전지 베디 예베게 자가기 이마 땡땅베다 델레 나체르기 메왕 나다림보치 두게 나바초 세팅 나세다 델레 통사 펜로기 데다긴 제메딜로 땡나체르기 잡지 제켄 림보치 띠고치 미치다 초기 초레 넘버 길웨기 류행기 때바 나디 예메디 땡나체라 게랍기 주두기 레림 데데게베 쇼도치 베와친 촐레 넘버 길웨 루양 진럽기 시당 쩨마디 벨딘 투비 찹세기 젠코기 렉수치다 캬로 병왕 아잡 초기 덴다 참라 파베기 제발로 흰레 이치 메딩기 잡제 체켄 티랍딘 조바 티교지미 체다 초기 짱 나남 이 치더 투진 디좀제 낭다 조긴 빼마좀 상와 팍조 인지데 명왕지미 천진데 촐레 넘버 길와이 Yembe Badin Kalating Yense Riu Malaya Namja Parwe Zemuru Pelchen Tacho Herongkai Matam Ruta Tilweti Chakton Tui Gejanglin Dorje Dengi Shingdungdu Chomden Shaja Tubade Denshi Pungle Gelwana Chepung Jeti Shidongi Luyang Sasum Chabarze Lhanne Sumju Sasumna Lai Wangbo Jajinde Lami Ille Gelwese Karcho Tungwai Lujigle 대신 민중 개합들 체계 지미 생기 땐자 참라 파발레 다참 가위 루지글레 두디 간다 강길로 촐레 넘버 겔웨로 다시 멜람 정보일로 딜라 중시 셈버쇼 년세 마법 살링 율네 개설 노르보 다들콩 마담 컨트리 롱땡기 듀일 장라 페버실 메왕 지미 생기죠 빨딘 주베 덴사체 리우 두징 포당네 중앙 같은 주물로 민족 다위 야셀라 체바 호르 주네페 데세 신도 리바이 용세쯤을 렘망제 마담 제외 투고시 셈도 멤버 탕라참 잠시 제외 동sem기 델메 페바 레장데 마닥 칠베 나와라 삼신 모양 조메기 양닥 딜라 째잖아
rangi semna didasha Philby Budam Kongmeta Dabal Hai Shalene Duwe de la Aneso Kenjab Mize Kalasi Teten Tilbe Gelgo Kong Tena Ugin Pemaye Chapter Tujin Pauye Yeso Charu Dongchinye Endo Chadung Kemoye Dendo Shemba Marnaye Tena Zagel Lamanam Chinlap Jinpung Tipsete Parna Yidam Kandroto Ngejo Changchar Silili Hongna Chechung Degenam Chinle Loktar Chusechu Chikta Kebab Medonyam Jenel Losim Dewarju Enjang Tundil Melamgu Kashi Nime Damsugi Kejo Chi Sunamge Semje Lengen Doana Sange Tongi Nevado Chege Kongla Gumechang Aranshin Sunam Sokbichir Karbo Kiwi Rimdunam Samba Shindo Jumnejung Chege Husi Tembadam Gyakab Rangsen Sungwadam Tembe Parshi Shiwala Hasam Chikdo Timbayi Damsi Chikbe Pindunam Kadin Cheong Osarchi Deyenche Tende Rangdinglu Dine Jagar Ngadeka Sungi Genlok Jakmagnam Pasal Chenzen Tubujin Naktir Rivi Sunnajo Marum Tope Chenjali Pangzen Nangi Tushinpu Topden Jagar Sishungla Jinya Tsukwe Ningham Chen Sharne Nuki Tazurbar Rilung Nakse Magarcha Menjong Halung Karbola Pungji Nakwe Kangla Chang Lodu Pardu Shwetam Shejang Minin Sulagyo Jagma Riri Tabyala Nyongta Chutam Malongbar Tabjang Mitupayi Tam Jagaril Taksolo Encham Chikil Chemboyi Tugi Melam Zembena Pasal Tembe Jagmanam Hakinchu Sumdi Churuche Jekelbe Kadi Ningla Chang Rangya Kapchibi Haksamki Shiso Marbi Bendosu Jagwa Yundu Shukzana Jute Milu Tembadi Rangshirangla Wamnesu Shusin Tugi Pugbadam Dala Tokse Babatar Ninsha Chigyo Kongsuni Juta Sumla Nyawayi Garso Terror Lunkirje Samin Ranglap Nirije Enjang Shini Jarmirung Jojo Pama Yindechir Desom Kesok Delang Chancho Tobar Melamdep Dewa Chengi Shingamso Lamna Chongshik Chinrese Omane Peme Hongse Rewe Tebu Nimashak Dogbe Memba Kalasang Ala Laho Mosarche Gao Kidol Hagelo Pelden Jubal Hagelo Pelden Jube Bujiso Tatapa Monte Pamanyong Kedo Pagbe Nechuye Dunangi Tende Matsukta Deyenche Jale Kelwilo Ngatina Tashi Melamsho Luni Kullo Juruayi Chege Tambe Tashi Sho Kanjo Chile Dubeto Zimo Tambe Tashi Sho Sechung Take Lodeten Lembo Tambe Tashi Sho Patin Tulpe Talakor Makben Tambe Tashi Sho Kashin Tube Tamsi Chil Pankhur Zangbe Tashi Sho Salam Tamna Milowa Kencho Sungi Tashi Sho Luchechin Hadang Sungmache Jadi Silgi Nebar Sho Luchechin Sendel Lamache Tarbel Lamna Dembar Sho Luchechin Panchi Pemboche Kamso Wando Dovara Sho Luchechin Hami Tesokche Gaki Pinzon Sobar Sho Gelen Pankhur Maleba Sedir Sering Nemeching Pinsum Teki Longche Del Sheyayang Jewe Tashi Sho Shima Tarbe Shingamsu Chikdo Zumbe Melam Sho Pendi Chune Gelwe Del Yinrung Nebar Tashi Sho Semedege Japche Tirap Den Choba Tiko Chimichira Chogi De Konglo Shudu Sumbe Tenga Chiregi Gyakap Dinalo De Jakagi Imma Zunzib Zidegebe De Shiwegi Pule Tabshi Tendira Peru Kongi Yamatuble Tendigibe De Tanjulu Jakbugi Pule Tenga Chiregi Chinor Tamba Meo Mata Rinpoche Jugi Shiba Chogi De Kuragi Usue Lui Tangdebe De Gyakap Shide So Nami Dida De Le De Meo Mata Rinpoche Chok Chongsa Penlo De Shi Nameki Dende Chikdo Dedegibe De Chabje Cheken Rinpoche Chogi De Ngachira Mimang Yonglo De Densoda Ishindu Dubiki De Mende Somchibe De Beze Nami Di Yi Sishuni Di Bole Dende Meo Rinjin Tsogi De Gyarab Tokjin Jiso Jamsusu Yumegi Nale De Dodebe Shumedi De Dechebe Shusau Imle Dendebe Yensen Nami Karalo De Kato Kisungi Kule Gachide De Katin Che Sishuni Ya
Singing me to gincharai Jaga shulu shari lebi me to nato Puchegi shere jawe Jaga shulu shari lebi me to nato Puchegi shere jawe Singing me to gincharai Simhingi me to gencharai Chiduni mi ze danta chera cheve Chudanta cheve ye maso Chiduni mi ze danta chera cheve Namanu ginchara shao Namanu ginchara shao Menchuda salai mindu Mao chului buzumra jeume Menchuda salai mindu Mao chului buzumra jeume Ngalui ilu hemena, ngalui bunda jemena, sehingi menchu che, ngatawi mikale. Sole muyala hatashale so, emolai linchila hatashale so. Simhingi me to gincharai Simhingi me to gincharai Gawe sunda shishi tasha bule jawe Tumaya pooche legi Gawe sunda shishi tasha bule jawe Tumaya pooche legi Simhingi yencha bunchurai, Simhingi yencha bunchurai. Chacha chunda nyamoni dewa me badu dozu, aina cheni yaduge me. Gawe tasha chini thengele choyeble Pitale zombalaga Chudin dugi gyakab dinalu nambi temba tashin geni gi luntin nible Tuyurab gebina sange nipa ugen rinpoche da tigi shunle tuyurab chuni bina doyi gemu chuji sambajari ishe doji gi luntin da ti paju dugum jibocho minjong gyakab na shabgi chadi pildin dubi gi temba tashin geni gi luntin diknanu dele tuyurab chugdu bina kaji dubi dulja duni gi luntin tuyulu pabdi tuchin chugi geb shabdu ngawanam gi chogi chipka lulu juna rimba-jindu tachungi pana keduk nidingi gyawa komda rimme timbigi dakpo kanyin jujingi lam maarabchi chundi maungbigi dujasu tsusa dibjangi tenbe sanye lasha chinalu tugi gong chengi zi kungyugi shabgi chadi kanla kandulgi dodin samgi michab sebigi sago kewachin lasha yubi. Di
tisu kara tapchulu shunigi hyubab mirwe poru Dzongkha lamgo gewolu sanyi gimi yongda chinchi imi sasam chute se tago midya laluchi gi pewachin pyuda dugi sasam ii se shesul tachap sung midi kowa dazul junjum imda rakhung ngoma bewachin hema poru penlup age habbe shubigi namdulu koregi chu tazi dwema se midigi penlup gi konyi phodi aja zona ngoma tiule penlup age habagi chindu li tu danjin thabdi duge zonalu juyep imbe tega shancheni jindagi kule madiba pago chutu da chindu li tu gi sasambe chuite chi jindu yebda delesu sanyi digi miya sasam chuiten se tachap sung yebe shinidu te chuite di tari yangfil gyunjimgi bolokalu humidi me sasam chutilu dilgu kinse rimbuche ngachiri gyakhamna jubda geyum kudu aji kesa chudu wanchu chugi chinda zedi densa chadi nayu zimchuda idam pubil hagani jenayup mase chilo jikdung gubja kubchuko chilu kinse rimbuche gomba zoshimle purjaya sanye dina pyudi kudung chutin chinchindiya jeniyu di katulu nyushi ken rimbuche sayum ani tamchuda tarbalingi lam zochin tukugi chilo nikdung thulu sando perichiya shennayu pi dele duge zunglu chosigi lamda paro tasanglu chosigi lam khabjigi talu sasam chudigi sagona yumi sando peri shinkedi chilo nikdung sumlu zokchin kyumbu lagung tukugi shennanu seshuni dato ngense name disugi simhingi meto se teshipemda namgi ki tendiyubigi lusheta ndugishulu sansam chutingi kole lerim tungkuchi zu diyu midi sensawda chikalu janda tukonalu chuzi nida karma chubdugi zi tungdiyu sishuni ndare tsatim chemiki lerim nalu tsatsin sumchu sungaba tununda tsukdengi wachagi kole lerimji zu diyu midi senna sishuni tsatsin sumchu sungaba tunenda tsukdengi wache tamba tsatsin yibi tenchin kechi truda tsatsin sumchu sum tenchin gobi konden le magewa chichoglu tsatsin dina kyubi jawi necho da tundi tsatim chemo di konden chulu khakong yana khebar chame chigi gole tunen beni wache yu niba chichol henju china chichogi thumi yondomle phe maji ki tsatsin di tension tambi nasitar tsatim chemo dilu tunin beni dödenchi zuwobe kha dilu chichol henjuki chokten jemina chichoki thumi yondomgi jija sumle manyum chigi chane dupse drugya bochogi nawa tuishina tsatim chemo de tunin dup in sumba drugya bochogi nawa matuwi tsatim chingi cheyikchi chichoki shudena gelyonglo gelchembe charse chichoki geyong hyudem begobe seta pecho dida tundi tsatsin sumchu so jibi tensen tamba da sumba jiba che jorjuk bego shiba tsatim chemo di Dzongkha da inki nigi pana kongden madawi nere tense tsikden nicharalo wanse danyam ki tsijo begob da timdin ki tsikden ni tikja begob ino
chang hopti chigi to wadi tenchu lai yulu hesupsum tam himbi chiti chidigi bunga korwena le tesupsum se kenchu wandita rinchen namgi ngi ki to cheto to be tendu bigilu shidi techibe sensau de chikalu jande tukana lu chuse ngi da karma kiji sumde chigi ti tung tu se shuni chuse ngi da karma sumchugi shungda tinigi lerim korin tabdi phiwalu tuin karma dakpachidu temchigi naklu lushidi su tro tudira phige se shuni datogi tuktu lushidi sugi dele metu chue se tawa tsrinda kizal hamgi tendu yimbi phido tu gebe gole ngese na se shuni
Oi doji, ayatash, nazimi badi, jobu seo jogimina we. Yalla ma imbite we. We pasa chigi ati changi tendi timsu mesi desina lo mishu bemare, ma char desu lo dalabge. Debedalo mesi desin gi jushinang gade chimode we. Anim che mishu be chudi, chi leko na lo jushin tash. Hello la, na mesi desina inala. Ila na mesi desina ila. Lebe, sani eto gangi nasi mi badela. Jobo mesi be jekobela. Wait, Chimi! Char desu kibi miseba ya talba so male, maso malfa joge. As jobo besh kore. Nam gun tuse ani zumchika, zada shi su kam di yeble, natsel megen shuni nyenka bomi. Tam kuitiro mema seba koni. Luma puda raro metani. Zachum sasewi shulu mema seba ko jani. Tsiri metani. Alutsugi metitsem tsichuni tsule zemgop in. Di biole gyakab gi juno ranjin natsel su nyamsung bedi, ojan dimbi gyakab chiwe jani lo, gyara gi nyamlup zena. Lapchu chukupki kache. Rangi labdi, namra biro, lalik tabdi, chukomidi. Yigo mabri hemada, masawi hema. Alulu, shego majimbe hema. Chapsang laleng taksayu shulu. Alu chapsang chasawegi shulu, lalik tabdi chuajin. Ngeji penile katsubi kempen yubi. Saneka sosolepa chandang iba songkay yunsingi lerim semi desuki metuchu siyuki chumdalu se tawa trinda kinsal hamgi tendu yubigi lushibe te jibe sen tsayi sishuni chusui nida karmo sumchugi te shungdagi lerim de ngorin tabdi piwalu te ta duyun karma chi de chigi tsi imela ta dinalu shungda tenigi towa yumi desuki tenga chigi chutin andam sum ni sum nga chi da sum ni sum sumni du ge du ni da sumni du ge du shi tashi jutina le be watching dun chi go sumle ko shi ni da dun chi go sumle ko shi sumgi thole dewa thabdi gi be te rangi to wa da thi de shunda gi shapdan su ten now no gi ro yu de da to gi ring lo be watching dinalu te ha to me meble de da lu shi di su tho thi de ra phu ge su shuni tenzin jam su gi ten de bi gi lu shi di su de gi rem da simi de phi do kara gi thu ge bi go le nye se na si shuni la sola ta dinalu teta shepta chi pisubagi dinalu teta tekha to mi chi du dinalu ko kapi ke sishuni kuzu zambo ola Zambo la le gasundo ana nga yang ki tin sa chudi chujo la le nyangir gi kezan chuden la tin sa chudi in la le kezan chude gadibi shui ada ka sinau so kariye ni bali jundari la le na la rin gadibi la de to bira yu la kinza ama sunu diga na mo la le nga jamba ge se shudo la na le rin jamba di jundari jona mo la yu la de to bira yu da dari shunda thenegi nalo teta ko kap tambara churagi thobde du da kinza gi khatule shunda gi septa ga chibero kuchu nashla dari di jundai na mo la le imme la shunda thenegi lerim imme anga di research na de jamba to ila la be mo shi me da junda de ga sun ten ten da la le las la skariche la de khato nami di luka su yu la do kam nan dul kari chela le la so
da da to gi na lo te ta te kha to me meble ten de te ta lu shi tu tu dira pi ge su shuni ku zu zambo la Kuzambo nima dele jomba leso se shugela. las la le veti ta din lo te kha to me men tu se te ngai na le sheb da su su ji de jang ra shuni be u chira na ki ko kop to de du le be ka sun to ga mo la Tude nla. le be ke ngoti chi sun ashla Laso hote be batin sento khagi asa uge semedi shudola. le be de to to be shui ga lo le bu ge Ah, dare kapti di de ta gato to gito to ini mare dengi di khodi alema te tu se di sumatu tu be na beoda asa nami sametro dui te chama te to de go kapte thopchi te shudola. las la le be u ge zo ra te ta nga chi gi na le te ta cha kha su chi me de gra be re te ta le rim di su te ko din tha be be da lu te le be di su de thu ge do ji be wa chin te nga chi sam de gra zo be te le be ki khatu le te shung da gi shep da ga chi be ro go chu na shla Laso la chotu le chotu yera ye ni saudi se chiwa chi nyera me laso las muga tinte ta tare kapti ta ma to halam tira ya si las la le sauda be tham choto tin choto ga ra chau tham zo zo le sai alisi khatin gi delebe khatin da dau ti be te la sude ti pira ge mora imbe la le be laso te da shinda te ma pa chi di chau mi do ga 이거에 때다 rangi doy no mugo ni su tigela ila ile be la so hola yes gila to ge la skadi chela lebi ki khatule de ta sergi la su ke se mitsu sergi la su ke se tsu ju se kane wa chin lap jing gi lu she di to wa chi to be ten na de de kha to na mi di lu ka su yu la lebe laso gamami di luka di che da la nami samete lembedi di tini sure ire te tendi ti manyam chibe chido ti shudola la skadi chela la su da da to chu su ni da karma sum chu gi te shung da thindi gi lerim di su korim dig di be chang ro shui kan ra yu de na lu de ta san ne khalefa chang da ngin sin na mi di su gi de ta de kha to di gi ta du yu do chi be wa chin sum ni sum nga chi da sum ni tu ge tu ni sum ni tu ge tu shi da ta shi ju tin la len tham di su gi tuen tuen chi gu sum le ko shi ni da tuen tuen chi gu sum le ko shi sum gi thole te wa thab di kari cha na se shu ni na da du gi na lu de ta de kha to mi meble de lu shi chi tho ti di phi ge se shu ni du che digi remda se tenzin jam su gi ten du bi gu lu she di phi do la
지기 진루가루 지가 되어메바 다시 추나랑도 세텐지 점수기 텐두비기 루시데야 대집에 센사이 시슈니 나다리기 데다 슝다 텐디기 레림나로 데다 데하도 미치민도라 데다 데베올레 텐디기 투투 루시디수 토티드라 퓨게 시슈니 더도기 루시디베와친 푸도사 푸도세 카르마다 차루이 텐두비기 루시디 투토에골레 옌센나 시슈니 라솔라 디나로 데다 루시지 피수버기 디나로 데 하도미지도 데 고코피게 시슈니 구잠보라 가송도레베 야테도 센터파 아세일라 라 심토카기 아시우게 다다리 디나로 다데 하도미신 민두물라 다니 베베니 레베 우기기 디나로 록디라 데 하도미들로 가츠유라 데다 셰브다 가치베로 데 하도미지 태용노베테 고각 소솔 진고 센노베테 아티치 아니 제케수 집에 데데일라 나스데베게 고각 레미지 민도 데 이도 땡아라 톱지 데 중국지 피게라 라스레베 고츠나슬라 라토 야 Daya la le ki bu
Las Caricella Lubegi di Nalo de Tatenga to di Shabdo to Chito to Betena de Tekatomilu Katsu la. Lesson T the Manila Lochi Panica the party listen the Goegala. Goel and Lishumira Goe. La sorte da ngate Gokapani again the Mola. Imbela. La so the Gokapani La so Nabali Gion la Caricella. La so la. Laso dadato janda nginse nami disugi teta shundagi tenigi lerim disuto chito to birasimi kayu sishuni dadachigi lushidi thotudira nginse na sishuni Sagate fui naramashe sagate fui naramashe unisen fudosa sagate fui naramashe sagate fui naramashe
Jambe simgi melona Nichirangi taviche Dinchin amiga dinsu Sem kalala dindosa Sem kalala dindosa Samba zambi lab jadi Bumi semle jimitsu Zidung pamalendiki Amagadin chisola Amagadin chisola Jambe simgi melona Nichirangi taviche Dinchin amiga dinsu Sem kalala dindosa Sem kalala dindosa 나다도 칭시르기 텐드유미기 루시 아메리카린 세미디 가니와 도와 치도도 베신 체이시슈니 주스 숨기 타고기 레름 슈린발로 듀인깔마 구디치기 찌도 뎀치기 나클로 루시디스 토티드라 퓨게시슈니 너도기 루시디베 와친 파세쇼세 햄널다 제다 칭야링기 텐드유미디 퓨도 가라기 투게빌 콜레 옌세 나시슈니라 나스다드레 날마 루시디 잔다 핀디 베우치라 데다 데카토미치두라 디날로 코카 퓨게시슈니 Kuzambola. Dzongkha Gasundo. Mongor jurme techire mishidola. Sechu dato de da da chichusingi da kamosum chulera de da shunda tinigi lerimi deshi de da gatilefozi somola. La? Da chilera de da ngachigi lerim de korin tabyo dalu da tu sinsi de khatuni mindu de gatilefozi somo sishuila. Kurtana joyila. Das jurmile kain lola. La? Jurmile kain lola. Techire mishidola. Sechu de ma de da shunda tinigi lerimi dinalo churagi kachibero kutsunashla. La sola tunga shigila. Das
Last day khato mini lue ka chu yu la la so da sande khalefa janda yin sin nam ti su gi tre shunda thini gi te lerim gi tu ju de dem ji be cham imbe su shuni dinalo de khato di te lu shi di su to che to be te nami karalu ka chu yu si shune de ji kha tu tu lu shi di su gi de le pa si shu se me ti phido tu ge be ko le yin sin na si shuni Sane Khalefa Chandang Ibo Dzongkha Yunsul Lerim Semidi Sugi Dato Hemlar da Trin Yandri ki Tundi Bigilu She Pansi Shu Semidi Techibe Sen Sauda Chikalu Chandra Tukanalu Chusi Sum Titi Tundi Yusi Shuni Dari Chusi Sumgi Thakurgi Lerim Nalu Teta Namgyun Nanim Chikalu Teta Sakam Dokam Tebyo Dalu Ngachirei Khamnagi Teta Kaniwa Tege Khachiwigi Nasi Mekin Shunigi Te Ngenka Yuble Tende Te Nasi Mekin Shuwachin Tiki Nuba Kadebi Yub Inada Te Nasi Mekin Le Suncho Benigutun Le Gachira Beko Yub Inagi Kole Traptenchi Te Zodi Yumidi Nyensen Na Sishuni
Thakurgi lerim pini kochubda chika lerim semichulu kuzu zambo se shuni. Namgin lo panda nachen nalu yubi shingdang meto tsagi rikzu kara kambi namdilu. Nase mekin chuni ngenka pom yuble ten. Dunta digi Thakurgi lerim na nase mekin le sungcho peko kha chiwi kole thaptin chi zodi yumidi sensu se shuni. Why? Kachira byomo. Tatoe la byomo zede. Alu shungu zumbe. Kasum dedanim. Tato na la gorama tsusa. Au, ina wai. Te mapa la gotsuba kadebe gotsuni. Chunde ninu mibaro alu shungu zumbe. Jujin nalu TikTok dira ta dumede. La tusagolu judugo bajin ro byodalu ane be khaja bidune myode. Labdan yungu minu. Ane be byogo se labdan chu mapali minyemede. We to sinyam sire cheme. Tatunga chulula benase malawaide. Namra berewa singara lumete. Taribe masan naba be masana se yude. Inchimech taribe chagobisimi bade. Ro zamlin ko yamba chu sudebo namato se nyam sire cheme dhana bashi. Maponga sudebo na to gubdimi ba. Debo dolo chu charuchi insno belap chimbe. Mapat ide charagi labdu zumbe. Mi lalu zoni mi islam yu. Lalu te zoni minumena. Namra beru te dinga ilami wanse minu. Wanse charadu dude. Te anila biside. La kachigi tele bew. Tirugi tele membude. Te darimgingi podin dauchu duchi titi wani dude. Digi tu bes noda me. Te debe chimma tum so suzumbe Australia phusawade. Te tarin awade Australia ge midode. New York, Canada. Kahti jugore wans dude tosa. Namse nato me goto gosh. Hola, tash. Alo agidi kadebe lamulodi. Mapatet nanale chanshi dis sak fuba koragi tsam yudeme mode. Ngalu bedola motubi. Ngachira gyakam nalu junyob kara chuzum sangasara yubachin diwai. Kom dise lo diwu minume. Tube kore, chu de anim chishada da. Pu yang lo dama lo se. Chu lo ju zonira minu kore. Dewa di choregi la bewa song ngi lagi kole chida dama dewa. Yin kore, ta chui la beru ma beru ngalu kekyu gepun kanyami de. Tima se te chui gi la lu kachibe de chida dama ngayi. Te nga chube so omi di chui lu tundu chi so omi. Te tarigi tuncha nyansu gi kablu nase nyam gato to china lu she joge esi la bon omi de. Nase na lu shinrik da chada semchi maru sutani gi to yu se chui she mena de nga. Ani radbu le se me de anime. Tu na ya chu yebe lo chlab ni misa. Tatoben chu yebe lo chlab chi. Te ani be tachler lab ne de. Rogi lagi ko le lab de menem. Te imbe de chu lab do zumbe. Atra I sanalu tim phobob zumbe de. I sanal chip chi thom kalema. Mi de so Australia join lo New York join lo se. Lo ji de su nyenyema gi nau sin ka berama su kore. Te debe wachin naba jo ne ya. Naba imed mo. Naba nge some ba. Naba nge so ime naba zanim beoda toba chuse geda karma jipju shenga de chiga chimnale tensu bachin tengachira noigi nasigi bulaba hunime bade. Tub debe wachin oi tuisega ben titu shu me chulab joshimda onime go deleben asha civi me thanlabi. Tikti di. Ya tub debe wachin so churegi la beset nyam se me thanlabi. Ya nyuwa de dimbu fuga. Oi senam. Oi. Antash. Ro tampu pham disu labne me na de. Ngachigi gya khabdi phitho kari kap gi ko nashi da me to na sosha gato to be se. Mapa ngachi gya khabdi rajine ta gi chube gi gya khabchi se me de. Madem chi menumash kadem chi gaita me na se disu gato to be. Ime kore. Demmeki nyam game gamo ngachira dugya kamnalu nasi disu gi bulu. 로 피타 십순 라카베 세도 보험주대 당디베 가지고 두개 아캄나로 제체다 딤비기 라신에 당다 람주 잠디수 컨기 떠오메데 내가 지를 룹디수 사치 안에베 랑기 람수다 제체다 딤비기 라신에 당디수 사치 랑기라 뉴스베라 디나루 조디베 따고 카치모 로에 팁치게 컵기 김디세 쪼라나 세르 마이집 따오미디 콩아치르기 람세 잠다 딜라나 라신에 당디수 따오메데 Tedi membegi chomsobe wachindiru konregi pai kate bombomda kate gagodude. Ime dachula mide. Tadi wadiwa kekera robe namse sheba chapma dewa. Ngachini tam kuchi tongchuke me na udu suchi dani kore. Ime wa ta namse waschi labia sigam chabdu kore. Wai, nasenalu ta butumda wen zai. To namse sem jodu mo
더우디데 남주다 알파 쭈아니 내셔널 지오그래피 스미타이가 안으로 젠제 치탁람이도 안 주도 좀베드메데 찌찌찌찌찌찌 따모 샘컬로 기념이 마 로지라 중메모시 로데 저 bombe chung sno diranga titi ba thoi bade chugi minyo se dinga titi she bade ma ba bosh 아 내가 반이기 또 bade 슈나 유 모스 노에 bade 와 케미노 와 조조시 와 다시 알로 chung 좀베 땅국이 쓰러디 되베 먹고 와 미마세 그렇고 오메드 주기 아와 추벤 럽니 마라 마베 메 코레 tamku tsiro demchigi kane be misede diwadi chora khatsum bejosh pa dongkha tsibegi lamtase 와 도사 데베드 미도본사 간에 베미 숲시데 데베 메모 땅고기 치로 충구지기 베 마치기 이때 나스 제체다 딤비기 미루쇼니기 냥카 bombe 유메 추기 미시우디 디마세 다리데 이때 남긴 사금 도검기 두세가로 나스 미쇼니기 냥카 bombe를 유 추인데 유미수게를 마시고 좋아해 유칼라파 삼세시칼로 라비드미기 윤티미미기 미디수기가 신데 시단 노스타웨 추벤 냠츠라 제메 코레와 틱톡 지타르에 랍고베 tamkuji thungre labgobe gaukip semi tsallemino chichigadi labchuwa jinga da chu nimchi labdeunime duge habgi nasu dasbe ne wa chu gilen chep demenada 나제라 최게 장축semba 묘 두게 지바기 투기 공실에 tum비기 게용가기 배송기 가신 지디 라진네 등 나스디 수순조 베니 인지 취 미시베 모다 돼 마바시네 시도 내고도 취때 남스미지 난다 미기베거데 출을 랍고 노디 랍 멘스웨 나니시 나진이 세메디 춤 세메가 알라라데 치가루 보자 치가 봄봄 윤데 치가 합베 오미기 또사 첨도도지 때 이선에데 달나와 라치가 비 아니 보다데 나출다디 예람이 지레도 와신 데보도로테 아니 나세 순조 베니디 마치 두베미세 리리진도 기엠부이마데 아니 하고고 데 나세 순조 베도스데 이르가기 신도 순가 또 침나게 에니미데 다통이 땅고 치로치기 나세 갈세미다스데 사자말라 저러도 조디거든 가이나스네 소놈다 자신이 미 바데 신이 내 진짜 같이 잡디와 같이 걸레 맞음 뭐 암수이 걸레 맞을 때면아 아 다음수이 걸레 맞디딘 마발에 드님이 데보다 아나니 도사 자시디기 때 땅국이 치로 미마세바르 고메시 디기베데 나세 보험주뎀 가니와 제셔르 뎀비기 나세 모정 뎀비기 나세디 밀루쇼네기 냥카유 밀루쇼네기 때 냥카유세 랍소번 데 코셈다 마데모드 메데가로 셈고 보시노고 대추 사실랍 지나 고로 나이 랍디디 공하다 와진디 셈과 미밥네 숨지도 와이 이 뜻이 로소남 길라미디 뎀바데 등아 지라 직된 게베 땀 두메나데 메충두세 더 충두두세 다리 남긴 서금도 검태우다 메충구치로 다진 탑디 마세바진 따마 깨서깨다오메 대땀고기 치로 메마세바 나메베 꼬밀레텐디 데 해마야 나스 메긴 레시라 주비기 로주 테메나데 아직 게아르기 셰메나 임베 코레 데로나 레베커마기 손도 좀베 데 추니 길라 밀로딜로 마푸치 봄도 바데 tamku tsiru di mema siva koda wachin nachi me shonigi nyen khayu bim dinga no sar tama shibide elasle we te tanale phaben ngagi tamku namra thondi bire tamku gi tsiru di mel eshubese dazibe nale ba tamku tsiro le tindigi be mekin ma baler ma chumbe begela taji khogi labse dinga chilo dan nasi dande be be ni dige ngari khogi ngagi relab mesno khatra nga top be abala 데베랭이 자시 안데 추니 내 진짜 다케디 데 가샤 잡고비 된도 bomchip 데스네 이데 디디 잠동도 이메데 그 가라기 시베메나 내가 지라 메디 다즈마 베어진 데 나신디 메켄쇼 나신 메켄쇼더라 데나로 신다 데다 셈진디소 가dim지도데 내가 지라 가라베로 데 랍슬치레 자셰바 카차 시고디야 카체메나 데 땀쿠투미 가라베로 땀쿠디 투심레 랍중바진 치로 가노사 마고와 다진 탑곱다 데메노 치로 레숑베 시고디 툴룬 남곱디 카치웨스슈니 임베 랄레베 담소다 나바치든 두기게 합나 땅쿠 통사기 땅쿠기 치로디 파데베라 메마세바고 데기 나스메케 쇼스와친 담두게 합기 나스카딤치 맵다메 몰라 빌레디나루 부심치 마이즈브 감치도 디스기 체슬레 남스미네 바둘라 데타마 팀데 티오메알레 라이젠 카나 치니기 냥카봄도 땡가 디게 콜레노 스타라 마시벨레베 아니 비인세 다도로나 리비글랍도 좀베 시비미기라고 최잠시 녀모데 땡가 지숨기랍도 녀메도베 파기베 카루니에 자신베 도루달랍도 좀베 다도로나 리비기 숨미데벤테 아타라 차레기 셈팔루 잡고 오메 칠랍미디데 강임바데 치아트르 콩예베 로치랍니메바데 야 다중이 또베 내 집에 하고이모스 다가데베 베고비나 딩아치라 메다진 탐니디 가딤치 카체위나
되게 다즈마 타버진 네버가림 주베나 다니 버들로 내가 지가라베로 매춘 꾸지베드 베스르라 다진 탑디 세곱디 카체세 등에 가들에 람미스르 되지 하고 이모 싱길레 라스 레베 딜베 데레니 소베니디기 날파 감사나 진지비나데 zukamdi te jinjin shago silabde mena denga chiro soy khatale ani be badalu sachi de nebra lamjobe honta toy maba ngachira rajine te hinsa sa yuni de gide ane bi lejom na chinbe de hinsa sa bu me molelebe ime elas nabale jegele lebe ngachini ya sem ga ichebe tare ya potogura hibbe jone beina ana charo de phobom bendige tamko tumre mena de medi dasbe mare elas las tuplebe Chirtang ngachere kekhamna nase sinchong thamnilu tonglen leshara yubi nale namgyun sakam dokam thewi dilu meken juni ngenka pom yuble mimang kara beru tamku thung chawi shulu digi chiro me maseba ka nosa konida nyam gawi shoka panda nase nalu sachum sashimle me semkha kide masemilu ten jondo yub imbe nase meken le sungchup benedi mimangi kenku imle nase meken le sungchup zedi rashin thakon netang zecha da tembe shanilu zo tingopti namisami kha chewe se shuni darigi lerim digi mimalo pento subi rewa da jika lerim zodi chanda shumi chamba gesegi lerim se nami karalu kariche se shuni 다다도 자당 인신 남이 디수기 다리 타고기 레림 날로 대당가 지레 나시디 메킨 쇼니기 겐카 유블레 나시 메킨레 송초 베고 카치위기 콜레 대탑된 지조도 유미디 대집에 센세이즈 쇼니 대다 지땅 다 마케미 가에미라 인드라 베로야 대다 케미 디술로 대다 마케미 디술로 투기 된 소좀 집에 슈로 집에 와진 대다 디수 하님 지갈로 대다 마치레 나시디 desakam dokam thewe namdilu nase making shuni kingen ka bombera tu sushunila detanga chira duin dumda chigi derangi tewalu ta de gibe de tamku disu thungbe dalu denalu tamku gi mete deta memma seba konida tamku thung sawi shulu de tamku gi chiro disu kano be kodab dawchi pewachin detanga chira deta naksi de ekar be deta menalu shuni kingen ka bombera tu sushuni denga chira chatim chumi gi nalura pedi beroya deta gekhap ki sacha chachale te trukju de chigi chi te nakse ki chapdi shagobe te ta khyu de yupshindu te ta ngachira chitang mimang gara gi tinalu te ta lapchi kha thudi gi be te ta ngachi nakse di dazin besup dawchi be wachin te ngachi gekhap ki chunur seroya te nakse imbe chi shuni dile tembe gi te ngachira gekhap nalu ga ki chuni gi te ko bom yuble mimang gara gi te ngachira nakse di dazin benidi te ta gara gi thukale yema so si shuni te ta lerim disugi jitang mimang garalu pentu subigi rewa bombera kedo si shunila da chusu sumda karma sumchugi te kudringi lenim shurembalu tuin karma chubdi te chigi chidu temchigi nakhulu janda yense name disu tutuwa junigi dele tutu lushi disu thotidira phigi datugi lushi bewachin charo ngimise dinalu se dipemgi tendu yumi dipido garagi tugebi gole yense na si shuni
Nye simka shawi rimuki kadu di se namgi jiksta de menzungi tenduyo bigu lushi di techibe sen tsayi se shuni nga gi chulu mason se namka lamgi tenduyo bigi lushi di de chotu dira nyen sen na se shuni Baby, the
Saneka sosolepa jandagi lerim insin nami disugi datogi lushi ngagi chulum maso se lapji se namkalamgi kanewa tu sisibe tendu yubiku lushi di dejibe sen sauda chikalu janda tukanalu chuche sumda karma sumchu tumbalu dyun karma ngi de chigi chidu senu shuni dare chuche sumda karma sumchu gi lerim nalu te kudingi lerim imbe kudingi lerim de bewachin de asha pasa chonle gi jinda yongdalu ka chuse lamida chika de dilenji bedu yumide nyensen na sishuni Dugia Kabgi Saneka Sosuleva Dzongkha Gilerim Nyansin Jumi Karalu Dunchatra Kudin Gilerim Pimi Songari Katulef Kuzambo Sishunela Ta Tare Duncha Kudin Gilerim Nalu Game di Bochin Kaniwa Kachetoto Kaniwa Chetoto Ju Sishuni the Debi Shugumide Karagi Makim Chimila Tarinaba Yonjana Lepa the Sonla Gopchi the Gibetumi Yonjalo the Sonlagi Mide Ajapasa Silame the Dinalo the Sonla di Gopchime Koraimbe Sishunila Yonjalo Gachu Silabimbe the Korada Chika to a Tilembe de Gibe that doesn't Koragi La de Subeuda top de Madu de Sukadebe Chuinga the Nalepa Koregi Chaji de Sukadebeoga the Missenetang Kadebeoga the Sugushija de Gibe the Nyensemekara Tuto Chunitele Lerim de Kurim de Pido Sishunela Tatambara Ajapasa Suchi Ajapasa Naluganchu the Karagi deve Lai deve Labimbe the Yonjanale Pai deve Tumimbela Tanibuda Tambara Churigi Midi Ngomara the Ganchu Sina the Lekesa Bom Sachikatina Anigi College. Nara Hema Radio Nalu Chamatomi Chibe Labi Michibe Ngare Namsamito you Islami Belate Nabugina Napo Bonanga Namsame Semga Islamni Ni Midi Ganchudi Nigi Aigibe Nalu Natamashi Buringira Hema job ganchu se chiub mero te ko atsi bejadi atsi lejim chime bon mewa te natamashi buringira job ganchu di se poma te anebe ngalu mi anebe pubebe te kole be ni pincha dusugi pa school na lo ngalu anebe poni gutsu anebe ganchu se ken mi be totobila te ni mi di ngomara kile mo chui te ngara udi changkha pa gasiloli la wondi te kesi bom se pa I ngarigi apada aita apa chonse ai teriu lo gipchucha dun de chiasi pa ukhara debi te nga kese ukhayi bomse ukhayi tilen nga chungu ga omche be se bebiona tilingi ajimna timpulu indigi tabu omche be se beona alu pham na lebe atsi pa sosu jabe beon te ani timpulu khiome tilingi ajibi nga na lu school na chube tilenga namja school na ta namgi atara ukhaju no cho anewi dumichila Tato chora kesabom se di pawan delibe te tato na de sa timpulu be tato be wachin longo kadim stem jajude ni lo tido zumche imane beona lo shipchi sume asila lo sumde chile na kitono bala so ane beona lo shipchi de chiasno na hube yes ta yonda lukade labimbe se wachin roga chusimide namso yonda yuse Himalaya yonde tendi de kogi chonla mojapa gi troten kha dizumbe radio valley dele ajapa sagi chondil disukara kogi gochu chubese ti disukade biden yachin choragira gochu chubina dizumbe taru takshigi lede de se lashe bege lojime disukade bego ngara lobdona du biona music luto yube bebe tele engineering haba joi tibona ngi first ngi tamara nga kachi begono ese wachingara Chadira Chubera Tagonovi Todi Bala. The Tibe Masube telling engineering Lavaju, Malelo Hu, Tele Juna, Exame Chapchilla, RCC Nache, Gutamarangachime, engineering lot to the Sugan, exam chap Gutamarangachime. So an baby Juna top baby tele Tomdena Labita, Hemabe Temple City Corporations Lomata, Tom de Selame. Analu Label Longi de Chi Jube Bonanga. Sem maga churu no satam ringera ru lalun ru khona ka ga midibe to yu midibe ru name same zamlina nyoda yebbe ju turugi telebe ru name same matutube tenga engineering di mapa in peshabe di ngal hapchi tibona ngi ladi kolno stam nga chi semchi maga kaso chi ngara di to di ngenchan na be ane bebe tele lo khechi nga de chi lam na lo
nga nostna wa te vi mitube rule lokechinga pha ta chige khapgi nyonda chen gi mi gi kolela wa chi Kobe Bryant ta chonse ko basketball me wa mo basketball chami tele John Mayer se me di chapter gi themichi me khon na me samin yo de khoin lokechinga me nga ya kechinga me wa te vi mitube selap chi di be go selap be tele numsum de chinga ani kole nostna shange masu wa nga gi se di mo ta David mitube atsi juchichi be gobe selab bebe nitong ngai me ani ga ngagi ya big malu yugutsui ngane be radio station chi gutsu gobe seuna khonam ton lan te teve nga chi chinera mi te se me gerlo ya ina selab nga she ma shane alu chi bebe te mapa nga te kachi be gob mo sela la be te ne bo chi proposal chi tsu se me te proposal di kadebe gobna selab kara ngara gira shipsel be ya ta mata ruluti ani be proposal kitab chira thibe chuila te mapalara na othomni minutele dore na nga sare ya ju khade be do se te dongtem chigra to wa te mo de chi ben me wa de mo timen te avara luni cha ne be tim du ngenka ani be logni gi jable na othopchi ngik dun lu tile nga gi na othop be ngik dun gi inda jibana nga gutsui 7th April lo nga Radio Valley de ani be gutsui tilen anelebe gutsu bebe ta ani di be shokhalu ngara bese namsme to otin beda bi ta ngachigi wombab di kale mo se ochin chapter benin nale me wala advertisement nale tingaru mi advertising gi culture di yuramero ngachi nalo songcham di advertise be se me no de khara ani me waro chigi chulu lap yan chane be tani bebe wombab di namsme minu selab bebe ni tongulu aja pasa di ana gutsubi sachinga gi gutsui tinalu onyode gi tholebe nga ani ajapasa gi ani platform chinga gutsui tinalu kademo so chi tinga nga che kadebe yuse ochi ne tangdi chim swimigi chim mathoba yu chim yumigi tinadumigi mi mathoba duba tile ani bebe telen gari songono migi gari nyomi mathob gari nyogono migi gari somi mathobe tinga Facebook lo ansu namsame chi shuma temala so anibe ajapasa ni anibe gutsubi dannalu ro chimgume wa chinga anibe chimchi gobe slabitina kyubebe sosugi thongbebe ro nembeni be o anibe ta phugim gyanali thuma thwegi ma ajapasa se ta to ngachi gi sonde su nyosagi sa go chibe yon jena fadebe namse na tempul be wa chi namse yon de thinde de bala ta ani chonla besagi ani choregi sago digi mira mola ajapasa se jogo bi khuchi kasi na ni je tamra ta ajapasa se ochi ta ngache na chile ta ochi ni mi achene be juhume blo lam me wa mola ajapasa zo dise te ngagi be ochi di ajapasa di rumi le jimchi ime se no mela ro sange zumchi be di be ro ko ime khokhoregi tenlu ma to rolu le jimbe go no michi me wa te ralu kyupu di be ro rolu be go michi me wa mo tani be ochini ngai di ro lejim imese no mete ajapasa se ta gomi tuna de ani gulera cha jadi kachibi moso ochi kaige ngalulal mewa te tichu la yin chu be go se kangel chi du chu be go se te pe bo chana nga tachilab du zume chim sumigi chimma thaba du chala nyomigi chala ma thaba du ani be ona te ngachigi songan zum chi gutsum na ngachi ru kaige ngachul besela la mi ngachigi 샤차 로기 튼레 베보치 메바 몰라 아자파스 세타 고미다 아닐라 밀루 차로 베치미기 딤 총치 인세 람니기 튼레 타 테마 베오치 레디오 벨리 데 아자파사 테날리아 초리기 takshigi lede desi debe su debe namsimi yargi judi be timigi nosa ta tambire debe imbe ti e debe imola tani beoda karagi nosa tammeba tato tilejo beju beoda kauchi chibigi loji desi de hami koebala tani beoda got tamba gotsub dalu kau khate be chega chani college ta kaudi ngai chila mangil trugi khatle be di beruchi magla dos mingi phamdi tana turu yumechi me ngara phampa yu khale I te tibona tangi ajimdina thimpuluma dumechi be bioletendi ngagi chachidin tangi charo la luilawma chuachile jimbe josumidi chu ajimgi kadi te ngagi di mesla be te log na thebe nostata so imeru kaso chinga hema jumbe de bikap ani be khiko yu pu yu mo ani be yu bikap ngani chimi khala tu gobi ani su
tele jigo sagobi sagera ba mongobala nigi no sa tantang la benigi karani shu karani lagu betenne asno bate ani sagelam mongondigi sagelango bre ochbe ochite tinalo namsme chi bemisuni me bade te ta kauche bi lojila ba chindi hemara tangalab do zumbe ani bechobi na wadi mathoba duimo tele niba gutsu bebe beona mayilme ngarigi mina ni phami mina na timpulu sada chimmi begale bank nalu kundal chimitube non chimitube telenga ajimle ki bumnga ki mole ngani bichi gutsu go beslabe telen thepdi ngaragi hemathomdena dumna da bazagule nga chunse labeshne ngale ngara kachbiru benme mo ta ngara engineer chi bebe ngara drawing chimgi pa suzu anebe tele thepdi ngaragi anebe zu anebe tele gutsu bebe chala karanyu gutsu bebe ona tigi kule shimichi nalu kayamino yurumiro na BBS na imani beninga gi na BBS na lo charozu midusu charozu halamchi na lebe chai ani thugi kule radio station gi khala tama sobadi migi tolop tama sobadi kamchi omchi pa migi tolop di ta khala di tube be gale ngaralu mapachi le tolobramino ani be ngagi lo chutham dechi beno tile ajapasa gutsugomidi tabin tinale milame slabbe ani be gutsugop thatui tinale chi mithopga ase tile jungi ani ajapasa di bigma gi license matubala ti bethami chise tile mojupa gutsumide anila ta radio valley chamchi gi nga milame slabbe be mojupa de ani be gutsubi tile mojupa di gutsubi bona tinale namsame ta mojupak se ochin ngachigi shapta themi enchatum disma chubebe ru milu to ki lerim disu timbu bedawatimu tingan shapta themi dechen biruta band selam mebo music band yuramino ni sumde chile gemino begale te tele ya cho shapta themi mena selap titu cho guitar top mena selap kho ani chikha khon domchu malu practice pechu guitar le gutsudi na khonlu to ngari guitar khonlu tu zangimlu lerimchi nim besura namsala ha chaung sala hema tile tige milame se ngachigi fun food festival bene wala lucky diplo tilani ball ko bebe tingu ball ko be minsu ani bebe na te jungi bemateo milu chin ru stall de su chin kara bede me ma be shu khalu police on tibet hamichise te atinga amchi mede ngache telen jigogi tikayumna ngachima jaga yukhale jagagi chama tomi se khiwonna che jagagi jigo song silabuna che na te betham chise fronting imese tina business ti radio valley gi imeti wo che na kachbe omose anebe ma lokta lochi be longi be losum be di be roe namsme kangilme yes ta ngachira myonga der injin de sugi sondo zembela so ra la 가슴 집에 대해서 지레랑 게 좋아게 준슈게 되어진 대다도 나 포김 기제도 쓰면 뭐 라디마 충고 질고스데 다도 배워진 대남섬 레숍주 되게 배도라 다 다지 포김하기 쉬되발라 남섬이 년철로 좋아요 샵철로 좋아요세 다니 년철도 샵터고 주달로 나자라 란루기 두개 합기 샵터디슬레 좋아요 보야 지금 시기야 합기 샵철로 잠지 좋아 가대면 다 데레나고 좀치 배워진 해만 남섬 먹고 해봐라 아니 비다기 ani da sidusu nga namsme gae hemangara jembe debga nga chinagi shaptha namsme chingeni mi tunade da nga thanlab go juhuminu bala shaptha theni thensi chi sibjam da mito gi lege yiraminu bala tilen da paru chige khabgi shaptha zum chibe ochanchi ngaragi mashibae da pibo chinga kangilani be thinga ani be du mi du so ani be la khachab du ngachi sum mi tame wa terena kai mi di ru phala be ochin ru shapthana lu pha ka be mi di gi kule khongi shapthana be chuma la china ta terena wa gi thika himna ru achi juche asunu tile alu du so chi ochi kheta du ru Mr. Terrace tan wanchu gi khogi shaptha chamthang di ani chi chamthang di nam samme ga to du te ani be ona gai wala te 다 데레나바 좀치베 오치는가 나처럼나기 녜미 다 해마 좀치베 오치가 레디오 밸리 구츠나디 나처럼나기 샵타 타에 타미 티베 타디 베디 베로에
남에서 민우와텔은 lokchi dango thema yuchigale migi sin so anem chimela the program te chura chapter nam semi to do mo tenyen semi ka to chuni ki ten chura gi chapter ga sho thungku chi ten suwe ta to ngara hemacham beda ba te chapter nam semi tidi yu tibo pa record be mosbi to ngara gi ni ngara gamichi ngara gi chambe ngara gamichi anichi lobdana gi thewana lu lotuma bol se sathoni yu chala bewi tilu ni appalang ko tensa ko ni yu khatsa phuni yu mi chage dare phuni yu rugawe mu khatsa phini yu mi khodi dare phini yu rugawe mu no sata taudalu tabinaya miru josonu se tani tangai lamni an labiani ani si rab midai wala ta gigi ani amsulu gawilu julo projagi ani mewa mongi di ngara chukube debuga yukhalu da na school na lu teleta hemazum chibe oji chage tinsa atara thommat na timpulu be salime thome hemazum chibe ojin namjalo atara beb na lu beb thonde da beb salime thome te ani tuju ani zum chibe oji tuju koli da tabina lu miru josunu silago mi tuna de hemanga chara tv mi mobile phone this me begale pa mizagi kore chap thabi kore chap dube nga chara sungta mate mu anibe chichilu phamgi na nimbe ta tebe benimi ni digi thabi na miru josun se tilago mitina chi thabrami no wade da sunga chitande da to phogema gi chapter kaniwa hinto de bitena de te kar to chumchumola ta deta chikalu ta to bewachin phogem chura tingen chap debe te lo halam yasunu ta ni beda buda pum de sumola kadim jiga te alu disbecha ta to labbe kadim jiga hisika la so nga achi chisu chibe ngen chapchi nga ngara jembe de galera nga nosa nevra tai nga achi nga ngara gi beni chani yu nga hemati beni telen ngen di achi chisu chibe chapni inse sumchu dhulu nga ngen chapchi te ani biona ta jipshi sumbiona ngi alubonsho di pumchi mumi pima chuki sei mo lo tru lapchi asi tele puchi pudi lo sumila te khomi di jimwa chusela bila ta ngachiram mi sena namra biru gawegi nimda chowe nim sedeva mola jiten di khowegi rajim bene de gita to gadin ta ma chowe gi tisha ta to chu di din ta ma gawegi nim de beshani do tan boda na phogim churigi mi sena namya jima chumegi yajin dungi mola yajin chowe gi yajin gawegi nimchi namchui nga ani chi atara labgo nomela kada chiga bedi bero hakogo bola nga ma engineering college nalu engineering gi chol haba jona minalu dupsoro ngara chamchi me ru ma south india be beni digi tinalu nga ma kam ke mi ngimdile gutsudi ani ngimdi ma college na hubi ngimdi nga hostel na ju bebe gochunale room na ju chikata bebe namme same sem choila gochunal tauchi lamni thomewa gariyada ma jo ya chi ani lamdilebe na tin na oi tinale jore an lamdinale jogosla mappaler maga an namse sem chu loji semichi ngatinalu maga tibo nangagi ani nimsera magadi bedi bro ngagi thaka chi so chin khiminu mo loji di ma dobdi kauchi dilebebe loji chashinale ngara ka gamidi beni isa ngara aniga ngagi ngara lu khenlangbe ani besnale nga malu dui nga loji dibe ani beni nga loji kauchi magadi bedi bero ngagi loji thar khibebe lok na hisoble tendi telengara ka gamidi beiba tela nga labdo zume radio station gutsu sale chu mojo park gutsu sel kadem chi jomatub di bedi bero ngalu midobe sila kaso chi nga loji amina magaw diran digi ani di ngagi thar khisun digi tangagi ta kauchi biona na radio valley di turuzoni milu tolop tamasume duidi bedi bero ngalu wai ngati bancha go be sen no sangalo myumesu ngagi kachito meso cha tingimchi sendi jora jotup senomes kaso chemale ko ani alube dib gale ko uchidan digi tileta tachi ko kadebe che chisela nagi sumna nga lejimbela masula pa sakhana ba jodi bere qara tru charogi tugo jendilo ngarigi isana labi mi ngagi tolop chami dusugi canteen na ba ju sakhana ba ju na khongi nga ngalu nyu chingsala te ani be bebe na
사치디 딜레 차루 디수기라 뭐 와테 최디 가데 모테 최디 아따라 나치란달레 사디고 베세 땡알라베 와 차로베니 디기 이 나노사디 테베 마타 셀랍베베 남세메 셈 초이 네베 땡알레 입질레 콘투니 구초이스 아따라 코이나레베 님베 사치치가 된 베베 미초에 쇼세 딜랭아노이 키미 모 아니 님디 님치 생각이 롤로 숨베 땅수 봉세나 토토탄도 좀베 나 노사네 소가 노사탄 탕딩이 노사탄 탕디 아따라 나 레짐베 땅베다와 다마 자가기 토림럽잖아 휴베갈레테 부김처럼 셈마가 할람질 유서베길로지메 테마 두이두이디 참팀 가우팀 나로가루레 톱베갈레 디가고면 나쁘게 아니메스 마가디 베디베로 마가디 베 가우랑이 조고 데조이테 팅갈레 테테베랑아기 마 볼라할라바 두비기 아니 알루예시 사고나바 주 아나바 디옹아기 리스크업 딩아기 합테레나 사라야요 간타 딘디게게 바스나주 추루 바스나주 토바 히베주 장임 루조치 자도 파디 토르도 추루지 야네 테 가우랑이 조이테 텔레 소 아네바라 로지 주도데 다 치카치카체서 와친 가지르 진주다 토나미 스메 코치디미 타맵치도발라 다니 디술로나 부김기 카틀레모 초레데 로나 중국 갈레나미 스메 코치 데베요 다토숨치보 진 초레기 미세기네 담베레 레조베주 디즘베 데초레기 진주베레 라샤치로 요게 고컵데스 데베친 스데베도 다비 코치 디미 진주 데스 기텐레 데포김기 카틀레 랍제레라 라스 아니 나체 루 TED Talk se yola amchigi wonde mo midisu tai se me kara shipsel be ani tabiuna o milalu kachibe chudu yebju yageju laludi kachibe ani ma namsemechi kane komachi bilib no soji mo ani midisu ta tibe tele yupchigale alu school na yumidisu ani be tabe biuna mo I kachi hakonu se ochin mi lejim ju mi ru namseme yageju turuta shuta bimdusu kara na kachi madochi du se ochin grit du se me wala ta grit se ochin nga chonghna la wachin ani me wa ru jafshuma chawa nebe bemisube se majaba dari bemasun naba bemasun na se ebbe anebe bemimidisu ya lejim jome se ime te ngari misena ta di bedi bero nga temchi lejim jogomi tunadi tangagi tachi college engineering college nagi pezum chibe asisu ngagi lojima dob debletendi nga tigi tevu thomnu bate ta mi soso chi bewachi alu soso chi bewachi nga tina mi gae sochi hapte chi dion yachi dochi dion yachi lochi diu bebe yasobon malu nga ma jushnale du soso wai kongi dema tu bate mi gae se to chi de ani mesu zamlina gi khata de soya ani me ru namesame khonkhara begonom di bebe namesame shuten ni turuta yumi de soya karani me wala 콩 잠통 또비 티나 휴메 몰라 콩 베고노미디 람베 텔레 잡슈마 차우디노바 사치베 사 차감 마츠디베로 토르로 콘 토르 티나라베 소 아니디 나차라 카라 아니치 카체 노메 아니베닝아 테르나바기 알루 젬디수 치 아니보나갈라비 와이 잡슈마 차마레 다리 조마티 베디베루 야친 도치 잡클레 조투부 야치 로치 잡클레 조투부 티타나기 가칠람니기 시모세오친 디나루 합데 치치마 소바친 둡데디 짤레메튼라 로치 치마 소레 둡데 짤레메튼 롱이 숨데치 디나 듀 디나기 라 마투베 차 비베오나 참 치로기 라 참마토 로야 당아줌 치베와치 와이 미아니디 티티두메 로티 수베메세 라마토 야게미 조텔라 딜레 유치갈레 라스빌로스 아니 아베미 수베셀람니디 라슈 조일로스 유치갈레 당아줌 치베와치 아니 돕디 dobdeshna anebe jafshuma chamni ding ngala shwa asno wadada te ani chi khache no manebe jafshuma che waduni di ngachira ta phom disige labne do bala zoom chi gi nam meti menge chi gi somi kamse te choragi ta to chonlagi la la shbe de do te te chi shudo sumbe tam re jo beli dele mo jo pa ki toten khaimbe dele aja pa sa gi son la mimbe dizme tere ta shi gi le de la sharat te chorachi gi goren thap go be otalu tab de ga khade be do ko ani la 아이 같이 배도서 미드술 마투투베 랍자친 마투투베 텐친베베 콘루 시트 베다발라 딜레로 타치고레 코나치추 마투베다로에 우 키미 모 사치 베다와치 키미 상이 베다와치니 마투빌라베 모 아네베 주이소 베디베도 소 아네 베오나가기 미드수 트레이닝 존다 마투투베친
tile khona lu chi to jab da ba ta mojo pak na zum chi be di bero ngara ma ju to tingo mato ngati na lo nga labra cham ni mi radio valley zum chi be di bero e ngati gi jinda im mato gunga chu mato ngati na lab cham ni rami tile ta takshel gi ani chungde hemadi nga gi be bui ta nga gi ninyom di thenda shinale takshel mewa ti tingal tile ta lo gutsu be bona nga matutu bengi amsulu chi to dai molo do sumji de chi immem kara lab ani bi im to lab do to ani bi slab te ani molo chi to de ngaragi kachi be do se ochin ajapa sadi cham chi ngaragi be te be do tato sin semo nga chira myo nga da rinjin sugi be de be se chire te la de rangi pha chu ju ade rangi zo ta se te ani be so da bro chu ba chin ti gi tam ra lwe pen to nib dia khap sumba so de rangi chin chewe gi pham gi ki du ta go de be se chire de gi pen to se te tato nga chira jin chu de sugi mi pe ta go zum chi ba chin te na phogem bo sum me bala te lai rangi go chu te dinalo chai gen te kangi ka sum be de be se chire jap shu ma cha ba te tato nam sin tha gi chin chu lu jo de dola ta ani be de tato sin choragi ane be ta lu jin chu ka dem chi lo yo ge ko kap chin su de la ta changhabe di ngalam sumula ma darim jindu tolopta di dimizum chibe ochipchi chipshenga de chung tedebe guide nga tutu tap chibe khon labe diung tela gyumane be nga tutu mo kon guide the driver tap chibe yu chinbe gale chutham de che ju me de to tap chibe ra so ane be una dani su machiba di yupchi chipshenga ngapchu de chung la ma mojo park karmakora Bhutan radio valley tilen ajapasa na kao ajapasa na mala yupchi kechingi de chungla laslata tare kudingil lerim de te chibe jodo yin se shuni te dinalu yonjalu ngajara ajapasa chongi te jinda lebe ga chu choragi kadule misenalu te ma le kadebe ko chiwanga panalu tab de ma de su kadebe thega de su tab ma de thindi bese chire sempa ma shumba cha kende gi ve te la te su be ta to zum ji ba chi ne tang ka zum chi lu he chiga te nale phoba be de bese chire choragi cha kende gi be shin chi de su le te debera be go se te lap tin de su na mi de lu semge din la ka di che se shune la te ma pa chora kha chi ge la de su jap khalu la sha du ire te janda ki shuwa bu shindu lerim na taka to nami luka di che se shune de chika janda ngen simi de sugi be de besi chure ta ko nga chere pom de sugi labdo sumbe mela de takap kuche ba de gi be gense sata go se ro chika rito ba de gi be eku bab sata ni me se do sumbe mela te nga chira ta to phogem gi de chala na do sumbe cha kien de gi be be da go chuwa chin be ma sup simi de menu rangi pushi pumpe disulu be de besi chure pom be ru da lebe be re da rangi pom pincha ta to sa ga gi be de besi chure te sempa shumma chuba rangi kawe gi lade te sakin be bego sewe gi khaki labje de zoe na de gi be te tari nale pa tu gya khamnalo te na phogim ga chi sum le sha theu se gi rewa da melam yu jandangin sim me karalo te din chakuding gi lerim de chi be chu du I lerim nyen sim me karalo kri che se shune
Sone Kalepa Janagi Lerem Inse Name de Sugi Sim Hingle Kawi se Jimmy Yudup de Teshipem Gitendu Biglushi de Teshibe Sense of the Chicolo Janda Tugonalu Chirogi Chusishi Titidon de Yusishuni Chusishi Tegi Lerim Nalu Tukla Nor Jitun Yamle Tsodiki Katule La Nor Sumitulu Pinto Gadibi Chundu Yub Inada Dalefagi Chashiki Kole Tukla Nor Jitun Yamle Tsodi Tunki Kopin Gilerin Jinda Chikalu Dilengi Lerimji Zodi Yumide Sena Sishuni Dugyakabgi Sanika Susalifa FM Mega Skupchida Gupchikoni Gupchiko Gagi Tolibe Sonko Musing Gilerim Yensen Jumi Karalu Te Taridaugi Tegilerim Pimbi Sawada Nyuduk Wachinigi Kadule Yensen Mekaralu Kuzambo Sishunela Da Tarite Gilerim Nalu Tunsundi Bawajin Kaniwaka Chatotochu Sishunela Te Debe Shugumide Tarinaba Ngachara Zamling Chijugi Tuida Tarinaba Gyakabdi Yarkijugi Gituilu Tapu Ngachiri Pomditsugi Zesuyi Dozumbe Tiko no simchi so chon tabdigi be soa chomi de lochiwa lochi kyunsu, lochiwa lochi nyonsu debe cho imbe sishuni. Te debe jugumi de nudin kachili tendi imbe bo sewachin tengachira yukalipa soa go norda tizumbe la norlu tendu go be udalu tisoye tarinaba tugi juwa datin nami samilaka dola. Ta anidisu ngachigi tatuli dazi bedigi be te konlo japcho mapyuda uchiba wachin mao tengachira yunchi dizu kahara chomka ondigi be te lai matobigi kange da tizumgi kange dawu madu. Yukalu chim konton le begi kange desu madau tenigi nyankan amisami bombedo sishuni inre te jungi katule ane desu kanigi tenle tarinaba kachiji bedo dogo sewachin dula norchi tinyamle sokde semichi shisu bedegi be te ane sokde digi katule te mise yukalipa te lano desu so digi be soa cho deme desu lo konregi katule japchorda konregi katule besu subcha susubchi te debe cha shuwe gando sishuni la 다니 두 라노 치트냠레 속대기 카들레 테콩이 찰라드주 카데베 제도가 다도신세 카데베 제지가 날레파 찰라드주 테터웨 탭 카데베 제네게 라코디주 바텀 요가 디고 시자디기베 두 라노 치트냠레 속데날레 테 퉁기 고펜 킬레린 젠다치가루 티와 틸렌기 레림디 피도 티년스미 카라기 레림디 년스미르 쇼나스 슈네라 다 담바라 나기 카툴링가 긴날레 슈미디 힌사사 치카데베 센수베고라 Koela lishimber koela la solata tare nga jigi tensin di sora dula nur chitin nyamle sokde gube be dalu tenga jira dula nur chitin nyamle sokde se gale tenga jira juge habgi mise kemmi chachi da te ma kemmi chani debe on la tani boda nagi khatule dor tusu chibe tambara dula nur chitin nyamle sokde se me de kasum chilu lamna ani gi kole khase chila la sola te tarira ta tari tamara nga jira duk jan ragi ngalo ta tore kokam na me dilo te hin tami kilera te gasu bomi si shinibila ta tiba chikalu ta tamara ta duk chitin nano nyamde tsode se me di ma shui nga gonglo ta nga chara duge khamnalo te Dzongkha chutam di khatosa gi Dzongkha bi yu si shinibila te tinalo ta yaagi changkha bawa chin te Dzongkha shikchu te chida te lanor tsodi gi we di me di te nga che kombayi chi te Dzongkha chi lama la chi yu si shinibila te ta duk lanor chitin nyamde tsode se me di te ka chizum chi mo se wachin te nga chara ani Dzongkha chutam nalo te lanor gi te yaagi nyamde tsode desu te tsodi gi be te skara chikalo te ane bom digi be la chikalo on digi be te la nga chara ta tuk chitin lanor nyamde tsode se te ane be pochi si shinibila Lasta tatunagi katule tulla norchitin te nyamle desemde so sora ngachira la nolutin du minde so kara chika ondegi be te chigichilu charu be degi be te nale papa te lako de sukate be beni nada te tatokangi chuye minde so te chikabe senigi tenle so so mete de be sonde inre te ngachira la kachira be de be so chure so kachi khache so wachin rangi anim chi bego semigi migeda mikti chikop de khache bala tani boda 줄라 너치 틴냠레 속대스미데 미게 베와진 가치루 시샤데기 베 투이 베와진 남레 고츠이가 칠라 라사 카디셀 당아 치게 둑 치튼 런너 냠데 소데디 칠로 니슈루 당아 치게 소나이 시슈네빌라 알라스 다 디엥아 치게 다 Dzongkha 베와친 때다 공르슈도 좀베 다 Dzongkha 추탐 디엥아 차라 때뽕다 달레 우타시가 달레nga chara gi onde fota gasa tale poro ha tempu tale Pongsa da nga tara tashiyan chi linchi te aara domdigi be tinalo nga chigi te nyamle sode dinda tala nga tara gi te yaagi te sin sum te chika onshina be te tuk nyamle tuk chitin lano nyamle sode de tebe so nahi
Tetinalo ta timi gi ti chaba chinte ta timi ngabja te chu sishunbila ta tinalo ta migil ngoma dera kachmo so wachin tenga tere gi akhabdinalo te kom senam chen desugi tenga olo tenga tere gi te ya sewi gi simche de te jenda ma do chi yobale tindigi te piche nam ta to to yula ta ani dusu tenga chi gi te nyam ma chuba danzi bedi gi be te phale pu bule tha tini gi tendalo te chi ti sishunbila te ni so de lula tenga cheregi la khato solution gi tenga cheregi so ton de mi de la no lo tendi gi dimi gi tenga cheregi da mite chachap ta go china lo shina be te khore gi tab de mo de so na fa teni gi sa go chi de zone gi ko khop me se shini bi sumba so de lo tenga cheregi la khato sa gi te timi di so tenga tera gelyong tenga cheregi lung choda te gelchina lo te lanorgi kole te lakha thosagi te lerim kachi ra bedi beso churu anasugi kole te chamato ni gi thapshil no tendi gi be tenga chigi te ji kilo sha migil kilo sha tigi be te ye te ba in tane be thona in sishine vila las ta ngachira du lanor chutinyam le sok de so da lo te lanor lo chu tendi gi be so chon de me de sugi te limbe ta ni be da na gi te chi mi ma lu shu shu de halam thumi be wa jingab ja de chi gi si zu de yuse ta ani khalu thumi be zu gob do chi bo jing kongi khatule khecho sangop yachin te kongi khatule be gob cha gob de zu ka de bre yola anas me kari chela de wali nam simen jin chi message ne be te karan lo ko ale jin beti suni me ta hema nga chi ji tu be gi nam din na be wa chin ta nga chi gi thimi de jin ja din chi de chi le ge mi si shuni be indi be ta chure de tare thimi ngab ja te chi hego me de te tamaya nga chara te du jan re gi khatule te ko khop na de gi be ta nga chara karan lo ko da te table ten di ge te be ji na yin si shuni be te nalo thimi gi cheche be jigub do chi be wa chin ta nga chara la khato solo de mi la nor soala no lo chon di gi be di mi cha cha te kaare gi tin no te na ti nam da nam be di be se churu te ji cho cho bari se shine be la te tin lo mi ji se no gi ta tok pa ka che mi ka chim so jin te nga chi gi ko da te bi gi nam din na lo te re ri ni tab de ma de le ten di gi te nga chara gi shan dum na lo cham to ma su ba te tin lo ti mi be ji ma su ba yi do indi be ta chure te ha ma du jan da gi nga chulu ko khop na de gi be te ko da te le ten di gi ti mi nam se me ya sen di gi be ji te nal phae te ne bara ji di gi be te maung polo te nga charagi kachu konglo shodo zumbe la kongsumlo te shumigi nga charagi timi te domdigi chipong taka kochidu ane ka ara nga chara te tukchi ten landar nyamle tsodigi te timi be te ji shochobara yu te tinalo te kong laga jubale tendigi ta inchi minchi ya go se mi te nalafa te ya chamchi me la landar te nga chigi lubo yu ta yu yani be wale tendigi te lerimdi te ta chi maa chewa chi chapche tu chinga chi ya so ma to bi te tin lo timi ka re gi jini gi ko ko ti si shin bi la la sula ta de de chigalu ngachira chi ga chi kha che se wa jin mi si de sugi du la nor chi tin nyam le chok de na lu te thumi be zu do chi ba jin khon lu jen da ma do gi khe pen chi mo la ya chi jap chur chi ga chira thop zu wala ta ngachira te hema nga chi gi dup chi tin la nom nyam de chode bi te ma so bi gi nga gon lo nga chiri gi te ya gi nyam de chode so bi gi nam de la te te na lo te kholo cheche ka de chango bina te phemba de su ka de bina ne ba de su ka de bina te nga chi gi ma tu pe te ko ta te chi si shin bi ta te na lo chaba de ka de mo so wa chin ta hema be wa chin te nga chiri gi te komba re re shin tu nga chara la tho sa shumi komba re re shin tu gi te nam ja te ya gi chen ki de su ye bi gi nam de na lo te om de su chu te len te ma ta si si te len chu go de su ka ra zo di kam di gi be te ta ra ra se gi chon de thap de be te na lo nam se te la to cha thap che ta yu si shin bi la ta tare nga chara duk chi tin la nam de so de gi te be ga len te la nor gi nyam de so de ra ra so so gi te la nor nyam de so de re re gi te think re re se gi te je den lo te nga tara gi ten sang gi te thuri gi to le be te nga think de so te do ma do de so de shin be so te le tin lo nga chi gi te ta che khale ji to be te ta nga che gi ai in ke na bo chin leveling sala me mo la te te nga chi gi ji sha de su ten to be di ku de su ma to be ji pa de te de jin be cha chen ke de su san da den be te ne ten sang gi te ta ji se ta chi do ma do de su nga chi gi zo te le nal pha nga che gi ya gi pu de su gi tu den be nal pha te rim pa shin tu te nam sa me tab de to be zo shi na te su ka ra ra so so gi chon de thap ma go ba be shi na chir tang nga che ra duk chi ten la nal nyam de so de gi te chon de thap de gi be joyi galen te tenalo la to cha no go be se shin bi la cha ma go be gale kon le chen di se shin bi te ni ba som dalo
다 지진냠도 소득이 팀이 되수기 줄로 코라기 연대다 렉트드소 땡아처라 다다 독지진냠도 소득도 지칼로 라노냠도 소득도 지칼로 대화이 밀래셔 있으시는 빌라 땡아처 본도 레고 잠치네 산암 총들도 냠도 소득 레고 데라팀 뱅아처라기 때 나세기 카톨레 데라팀 빌레데다 게gel지 이스모트 데 신다 제네남 스메 유시시는 빌라 다 템치키디기 베 도람 베고노 밀래셔 아니 베올레텐디 티수도 지칼로 탑디도 또베 대화 탑순이 그래 코라기 tab tiu ma du dise de tikar to de shungta chi kha jawa thap puru shudo zumbe loncho da chi kha jawa thap puru gelchi da chi kha jawa thap puru de khoro lo kokap napsme yobale tenti ki nalfa de tenke du spisha da dembe fonde thamni ki de yubab da kokap namsme yobale tenti ki de tora ji ti lu jati ki be tanga chi ki duk chi ten lanom nyam de chode de te chodi ki be de woni ti shune bila last julla nar chitin nyamle chokde gi katule te mise nyam chu lanolu cho ten de gi be te mi de su gi thengge de su sonde thamni na lu chapchur de su ta to sen ka de be de ga te de gi kole ma tu bera mise de su le she de la ta de de chi ka lu tarina ba nga chira ne be ta u chi ba jin kang ye di na gi shu do su mera chi di thengge cho ma su gi kang ye be la de zumbe nga chira lanolu cho ten de be ga le kang ye chi ka chi do se wa jin lano de su ne ji gi de shu gi tab ma de da de zumbe chen ze ta da disumbe soso chenze gi khalu shuwe gi de disumgi tabma de de se miselu chonde gi bedo la tanale papa ani disu se ni gi tene chaji disu yoga yachin de tatoyo na gi disu gi kole te chala disu je de yoga gi kole chala nale sum jin te te nga chara la kha thosalo jumi disu gi te kangel da dolen di namsme yu se sheni bila te ma khama sa de me da dara me da ko ya ka banal be nga le te nga chena lo thomi gi jitin tenki tu ko ya lo sale mi se sheni bi ye ma do na gi sundu zumbe tenga chara rida semchigi de ya de sulu de ne ba ki kanya talenga chara te ta namjin som ga len te tale cha malami kanya tabar de tenga chara namshi ju wale ten dige te nahi zum chi ko chin dam seme te khaush tu be chap dige te semchi de sile shashi len te ne hile ten dige te guyam de sile ten dige kanya ta don de sile sha chung de ri se shene bila ni re nga chara te pa gelong katha sa gi pomtale te shisal teo gi khatule te khongi lerem de suma to to pe didi gi pe te sugi dolen to to sun pe te di da di shin tu rai ta ti chelu te khongi ta bumen de su talen la katha sa di mi gi khongi jitin khochi gi chapter de su yani de su te phu phisara yi se shene bi la te bo ta lo ta nal pha gi te thablam de su ka te be te do so wachin te nga chi gi nal pha gi lam tin gi ki de chi sam de gi bi yi se shene bi la 아니 람탱기 기대된다로 가데베 모서 와신 날파가 지기 또 돌렌드스 가데베 베니나 다 둑치ትን 라놈냠데 카 토테 카투기 소티기 카투레베 날파 내가 저라 라카토설로 데심치데슬로 데nep게 와친 데스 가데베 베니나 달렌 네지 데스 가데베 가니나 데베쇼 와친 다 할롱아 지 공부가 툭툭치데스도 다나서 더운남 세미데 할롱아 지 멘티니나 디날로 야 장카 가데 지유비나 공부 가데 지유비나 아무도 파랑아 지기 tel totar jentu de duk itin la nam de chode gi yongchap ti shen zum chi thoni yula ya analo de khora gi lochi gi de duk gi ni ji de se selten bego bi khalu nalfa lochi gi renlo de la gi chashi de su kashta kash penina de khora lo de mangil ka de be yebina mimi de su ka de be chinina tablam de su ka de be dinina dan su sun de na ni yebi khalu da chi chodo zum de nalfa gi lamding gi ki de binalo dan su ka ra dewa kara chaka thamina ka de be benina hisang se be ge di yobale ten di 날파가 지독지ትን 라노냠도 소되기 잘라 남달로 답디도 또 조송 스노이 게테로 bombar기도 시네빌라 lasta dulla nor chitin nyamle sokdegi kadule ma chaji dise matutu besamyedo metenga chira misinyam chu disulu ngaragene betabyo de te tolera pen thodi be maona didigi te pen bombra thosubegi sokde chizume de be so ise shunila irwe te chora dinalu chala na degi be tatozum jibo achin le dede shi subedegi halam losum de chigi ya sunu ta nimchina lu churigi nyamnyong shi jadegi be de shudo chibo achin la 다도신 데미스데스 튜미베 주이베다 콩기 카둘레 데 데센디나루 주이데기베 데 콩라 삼체지가 데베시에니도 골라 야진데 콩기 투베로 디기 카둘레 잡주 보험도 날레 파파이 투 튜디기베 데베 수바진 세미지시에니도고 야진데 라루치디나루 주이데기베 로기키미데 저가데베르도 골라 네베시다나 라스라타티 납스메티 올레진 스메스시니빌 데카신 조진 데 바랑아치기 카세디기 베드시니 고kop토베 스시니비 아테날로 마셔치기디 남메사메 데셈가디 세테벨롭 에스시니빌라 티에 가데베 모서와친 땡게망아체 구마츠비기 하말로 데타시도 베테라라 소스기 폰데스 탑데 마토비기 데테날로 아차르 칠당기 데 망기 카톨레베 데테날로 베이기 시지가 네미너스시니빌라
gutsushinalle gutsu digi nga chigi ta halu lanor gi nyamda sodegi songpa cheji tu bebe ngale tinalo te kora gi tenke disu tenga chigi te mixel junjil tu tenga chigi seltin bedi gi be ta phulu da ma ta chugo te chache disu lato sagi chache disu te to maro disu jita disu te mato to pe ki bebe songpa chi gochi be hole tendigi te ra rasto so lato cha ma ko ba kara pinalo ge digi be fonde tapo da namse mesem gano sishune bila 이게 마도가 같이 샵터생 카드 제가 되고 탑디기베 됐다 데이터도 수가되게 개발신 자가 날파 폰데도 수가되게 개발신 자가 내가 같이 제위기 레드 달생카도 수가지가 루질랍디기베 또 공기지로 디엔데다 주로 야선 베니기 전도로 정도도 표를 땡디기 됐다는 같이 챙기도 수점 민나서 앞에고 같이 나행아지기마 내가 벌레로 최적지 지길기 최적지 나슈디기베 주역설로병 같이 이야기 곰들다 달엔 tomi chisse namsame yonda yebigi te tasi chinga chigi zodigi bete ansoya nga chigi nahi te shogobe te khaskem inda gubina imela shubina nga chiya geldin te kathotagi te ngaten tenga bina lo nga chigi ya genku desu kara kora chitin yamda sodelu kedigi be te layalo matutubbe te tenki desu te seltin bebo da nga chara mewa nga darimbachi namsame tuni digi namsame te nga chara mise kara namsame la legende beno se tuni digi betu usishune bila yani bole tendigi tente pendi namse bomber thochi loji khatala tawachin te rerenini gi achiki hama ko zumbe waita ngachi yani tente bedigi bero jungi khatule namse mechi te kachi menosi gi rerenini gi zumbe tela me usishune bila te sulude ngachi gi te kholo yente khate pedo so wachin ani de chara chasak gi thoi ise chaigina lu tab deu modu tendi do wachin ye brale ten me brole chego ose nalapa la katbe be washin tabe charagi te chitin namne sodenalo te matu to bet sundena telen tewi gi lede du suda chiga sundena digi be te nalapa tap madu du sunde be sego se digi be te ngachi ko ko wada te never te digi be yusishne bila las lata dulla nor chitin nyamle sogde digi te to sen nga chira misinyam shulla no lutin du mi de sulpen bombre to digi bembela ta anizumgi ta sogde de su tenga chigi yurimbe jasub de uchi bawachin mao nga chiri pugi mola te lano lutin du mi de su le pin bombra thoni bebala ta aniboda sogde de na lutumi bezu sadegi bete nabana se kademchi bete sogde de mibaya sub de uchi bawachin te tarwe mi se de su thu da mi den ne ta aniboda chorigi katule anebe zebdalu dulla nor chitin nyamle sogde de lu japchur be mi chikade bedu digi yunten be ne subne sumchi chorigi katabi jiyomagola alasala ta tienam smeti wa khachi ta chi me shenibila ti atara teng ngachara te tenalo chashumi te ngarjam sme la ta kono le kungi ngachara gi do shengi jebi gi te tenalo tojin da charo kara te kara no sore never ta di wa kadibe te besu ga se gi indi besta jure te ngachi gi kono te ko ta ti su matu tu petti elen nala pa rimba jin to khora gi chudup du su yasen te ngachi gi dewa yebi gi lede da te lekong ta ngachara gi gelchi gi nyamdal pade suda chika hotel lejin bedakchi te ngacharagi te yimidi te totu ngacharai lo yimi chachapti mangel bedi besachuru kachi itele bedi besachuru khono skemshu de solution bechin ko dati de solution bechin lotan jintu totu ko komde machisin cheki nanalo te ngachigira ta gindigi te khongi charo bedi gi bewashin te maung paludi te lejin be ha koi gane de sonde lejin be jo te ombob de lejin be thobi gane de te nalfa rimpa jintu te lejin bara jo usne gi rewai te bawale tendigi tenga chare khatule te ta ka te tata te be su cha su chidi chashu di ra yu te nala phae never shuni gi rawa yu sishune bila ngachira misel la luchi te lakha tosle pa la no lutin gi be so chu me la shachira on la te disu la luchi gi di gi ko le ko de be su chure la luchi gi dula nur chi thinyam le sok de sim de kachina te na wai ma ko la ta ani disu ko ni gi tenle ani disu lu ko ati ni gi tenle na gi khatule ko da ti chi ka de be pe do ga da te kadem chi be na chi ka de wa thap gu do chi ba chi ka de be de wa thap su ga chi la lastala ta ngachira te lotal jintu ta chinga ko lo shido zumde te ngachira ta 야기 냠데 소대 중이데 지라 텔레티글로 때가저라기 야기 속과 숨데 지게보다 때나로 지장하데 지지네 때 아니 가라 telotaro jinto chikha onsnabe te lorenga cheregi yonsab gishan sarena anila te tinalo ta chkono shido zumbe te khoragi te ta sagonalo laka chibiga te tinalo
dupte de su kadibe tendoga talen ngachara jungi khatule te gelung la khathosegi te shipselda te lekhungi khatule te mangel de su jungi khatule kadibe na de duga te nalfa agenda chikalo dewa thabdi gibe yubab kadibe duga thopni gi kokop kadibe duga japcho leni gi kokop kadibe duga ta ani de su de ngachi gi shenjong gi thole te kholo ko da tite digra yi se shini bila indi beta chure te ngachara chitin la no nyam de chodegi ta tizin yu talen pida jetbe tetinalo tongche yu jidong yu tetinalo keso ki timi de su yu chishini bila ani be ole tendigi te ngachara te dewa thapsi gi sago de khong imale tendigi te ju ngachara na ta lekhung gi khatule te ko da chikachi ra yedi besechure te ngachi gi khong la te ngachara gi ta tarna ba tensang gi thole be ngalen ta WeChat lo WhatsApp lo slash do disnal lo ngachi gi ko da de su ma to be khong lo se di bel develop the khonshu the khongi beshna be the chimi relation to lote develop digi be khora ye khora desin zodi gi la an sunna lo ko da de smatu to be pe digi be station be la la sulata tare chegi lerim na lu julla nur chitin nyamle chokde gi na lete thinking goping kilerin chingi kadule chokde de kade be sunai ga da kachibe sunai ga ta dozum chimbojin mise de sulu pen kade be thode ga mo chaji da la ko de su kade be batam de ga te de yikole matu to be te mise lu shena de sishunita tunki gopin ngari khatule shugomi tiwa de sukari shu saite na gi khatule tiwa na masumire tensendi da dawre shuni yobdo chiba chinju ko kopchi pigela la sala tanapsna kadiche tenga charata la khathosagi tenga charagi ta lanor so lanor lutendi gi dimi kharagi te kachkengo bi so chinga chara te la khathosagi tendalo tenga chara te shungi khatule te yagi so chong khanga di halu yisi shuni bi la halu tudi be yisi shuni bi ta nalfa ti ta chikari tiri gi be te ta nga charagi yagi pe da lugi pe diswe te nalfa te nga chigi ta tengri company se ru pha chiji gi te ale te tu bom chimela te sta chika te devaluation be thapti gi be te nalfa nga charagi lo tar shintu te hema bo chintu yagi pudu sunam sume dulin besi meno te nalfa te se dulen bedi gi be te nalfa nga chara ngarsel zam nga chara te lanorgi te nga chara la khatosegi te lamse zam desu tangpule yimi desu nga chigi nyamma chiba tenke desu lejimbe chidi gi be te nga chigi yenalfa la khatosegi te so choni gi tendolo gombob zoni gi tendolo te kade tata thalam digri be di suya kara te nga chara dukchi tin lano nyamne chodegi keso gi timme da te tinalo te timi yemesege kara gi lejimbe hakko yani be wala tinti maung polo khong kara lo lejimbe pento su ne gi rewa ke digi yebi khalwe nga chara timiri rini la khatosegi te miseri rini gi timibe majio be shugo te tiswe te to sam lejimbe shi be te timibe judo chi be wachin te tinalo te namis me kefen bombe yi shene bila te kachim to wachin te nga chara te la kachira be di besa chure timiri rini gi be wachin namis me ka uchi go te nga chara chitin nyamde sodegi be ngale te Dzongkha 6PM technagi te nga chara keso gi timi du sugi te yente da rikchel du para su jesor be ship maship lamsel du su jesor be ngale te request of top te shenda chika jawa thabdigira be di besa chure te nga chara chitin gi khatle do do be wachin la be masibi gi be mapale mi sishuni bi an be wale tendi gi darna ba gutu da di astila khacho maung polu di te pen top thache me an be wale tendi gi kare gi timi be ji be te no solution be tandi gi be te be wachin nga chara gi ya se gi simchindi te mawo puji phale pupule thanga chara gi chiti chubi gi thapshi lop te tendalo jiwashin nami same te lejimi se ngare khatale de rewa te bi te nalame never tab do shuni bi la sulata ta do julla nur chitin nyamle chokdi gi te tunki gopen kilerin che churegi katule te chala kha chuegi lesha ji de bese chure te jakwa jadi gi be mise kara lu pinji yo bachinze te churegi katule ko khasebe te benina lu cha khato na me de lo nga chi chande le singi katule hilera gadi che se shuni kadi chela ta de de chiga tare che gi lerim de de chibe jodo yi te tare che gi lerim na le chande ngen semi kara gi julla nur chitin nyamle chokde semi de kazum chilu lab inada te digi thumi be su do chibo chin digi ran lu ka de pemba yoga te mo rangi puji de suge lano de su lu ten digi be so chum do chibo chin te khongi tenle te chokde digi khadule ten to to gi chala de su ka de be zedo ga te de su kara gi lejo beken te nale ba thusam de su matu to be je digi be te desendi na lu thumi be su go de be se chure te desendi gi ko le shi go de be se chure te kara gi chung cho cho be te de be pen to to bo no igire wa yu se shuni la te de chiga tare che gi lerim pimi Sewada disme ngarigi nyamro ngidu ngachini ge khatule nyenseme karalu hilera kadi che se shune de jiga darwe nabale che gi lerim pyu de jiga kugam zambe jaw se shune na
Dato sane tim tegalepa chandagi lerim insin name disugi dari tegi lerim nalu drula no chitun yamle chukdigi kathule la no tsumi chulu pento kadibe chundi yub inada dalepa gi chashigi kolle drula no chitun yamle chukdi thank you kopen kilerin jinda chika delin bedi yumi gi lerim di tejibe sensei se shuni jirtanga chirai kya khamnalu teta mise mashu chira so sonamda de gonolu tendi de mi tsansa benidigi teta nga chirai ichin kha disunalepa sonamda teta konorgi lena disu konfel tangthap gi denlu teta michi dangi gi teta bese gi sagu mindula teta nga chera chithungi thole teta nyamle chokdi sumgi te lerim disu zodi gi be tinalu te sonamda teta konorgi lena disu lu chotun trau chi bewachin te chita nga chera mise gi hongbob yarsing juni gi teta kokop bomdu se shuni teta chikhalu nga chera shungda tewa yubi le teta chukdi disu gi tinalu teta mise sonamba disu lu teta konorda sonamgi te lena disu konfel tani gi nalu te japchu disu nandiradu teta japchu nambi gi thamalu teta nga chira yukale pha shumi gi misi disu gira biruya te yale teta doram nambe dalu disu nga chira gi thunkyun disu ta duida disu lu te lalin thapsu dawchi pe wachin tegi nga chira gyakhap gi teta misi rango rangrong the digi be teta gyakhap gi te rangwang rangchin be teta rango rangro be nini gi teta koko bombera du sishuni chuse shida karma sumchu gi shere gi lerim shuren balu tuin karma ngadi chigi chidu demchi gi nangkilo ai kanglo kawa chado sum nge semyo pomshilu chachi se kinle tsiringi tenduyen bigi lushide pido karagi tu toyi ngale nyense na se shuni. Kalu kawa chado sum ni semdi chulu we chache ni semdi chulu we chache kochi dunim gi shu 신구 차도 숨 니슴디 추루에 차치 니슴디 추루에 차치 아이 신구루마 푸도 숨 지중아 차디
ai galu khawa chado zum nge semya pumchilu chachi se tepkile chengi kadewa towa chedo be thinde be lushi di techibe sen sai se shuni dida chikalu janda thugana lo chirugi chuse shida karma sumchu tikti donde yu se shuni dare chuse shida karma sumchu shirigi lerimna lo lutru alutsugi namgyungi ngesu kablu lekunda lede khalefa nikabi layo be midege khonrai misenalu nyamyo leshumbe topdo yubigi kole lerimchi zodu yumidi sensu se shuni Shiri yuntin samling tawi mito in silap sil yudu zumbe dari shiri ki lerim nalu namgin nye sugi kablu tise thola matamba jongdar gi lerim nalu chama tobi gi kolebe tapchiki ikda lamsel thorim loptagi lopthusum da chikhalu lerim chi sensu se shunila te tari gi lerim nalu chama tomi di bewachin ki ikda chomrik longo sumbigi lopthusumi se shunila te khonsumgi ngoti shodo chbewachin tringyandi da lumteno tele tenzin yudin sumi se shuni che sumgi atenga chi sho beujindu lerim nalu chama tomi de lo ka chui se shugela chera pha dip tolu ki ikda chomrik ki chongchin dil habi meba mo te ani be beuda ki ikda chomrik ki chongchin di bewachin tari chegi jongdar bimidi da chikha tewa katibera duga ani ki college lamna tambara lunteom gi bewachin tana jongdar bewi kapda pha ngachigi thorim lopta nalu lopchong bewi gi chongchen ni gi panalo katibe deoi binai gi kole tenama shuajin tangach pha thorim lopta nalu lopchong bewi kap chuchin ma shuchi Dzongkha da ingi gi tholube tanbe lopchong bewi tena jongdar bewi gi kaplo ya te ma shuchi Dzongkha da inge nalura Dzongkha da inge de lalin thap bewoni digi te dini gi panalo tengach pha thorim lopta nalu lopchong bimi gi chuchin da tena jongdar besagi saku gi labe thangdu su nichara Dzongkha da inge nalu labe goni digi te dingi namsami dewa du se shuni ta to luntinom gi bewachin chera pha thorim lopta nalu lhamida terena jongdar besagi sagu nalu labe thangda tinalu kachigi thele biro dewa du se sunde mola tani be bodalu tinji iji gi bewachin tere chera mo namgin jongdar gi lerim nalu jama togo be gi migil kachina ani gi college lamna ngana jongdar na sigo migil ngombara kachimo sewachin zum jongdar na mazi hema ngara tara shede tele la kanya me bachim na ne pe nye sa ne bro zobisuni te tato longo sumpa be tera aschi lona se ya jo be ka ngachilo yogi jondar anzum yogi nyamnyong ya gobisuni te ani tinlo te tato ngachi longo sumpa tele tato lobte ju pindigi tele ngara tise aschi du no de telani jondar na aschi zi se juni te ani jondar na zigo media te ngara tise chi thola me joni gi tinlo da tele ngara lo yentenda nyamnyong la sha thomni tinlo zi se juni la ta to tinzi itigi bewachin te mora namgin gi nye chudi thola matamba beshinalu tina tujang lezin nalu jongdar gi lerim chinalu chama to digi be te mogi thorimshi sidi tha khiwi gi shulu mora gobi gi te nyamnyong da yente du so thopchi se be ba te ani beuda 300 gi bewachin chedarena danguchi gi rinlu te jongdar gi lerim nalu chama to digi be yente da nyamnyong ga devera thopchi ga ani gi college lamna na jangda gi na lagi jongdar be di dauchi gi rinlu nyamnyong du su ga de thopchi se shu dauchi be wachin la dina jangda gi na lu lerim du su zo thangda de dina lu ngachi gi chapsong du su ti thang du su ga de tuwi na de solution bera ha go is shuni la de hema gutama na ju da lu di ta nyamnyong du su ga de thop su ga se no achi chagi chi de line su shuni la de bu da lo ta na de chi view ga le na gi jangda na lu la bemi gi phogimda ajum du su gi lijum beten jin be danga chi nyamnyong du se lijum bera thopchi su shuni la na lerim zo we kapsule danga chi chikhala ba jo mi da chika dewa thap dele ani du su ati lijum bera hagu su be su shuni la de ma che hema ngachi gutama na judalu be wa chinde ngachi gi janda se we kapsulo jangthong di cham chi gi nasum ta de no bala te na ju we ga le janda da jangthong se ni be khaye di du se shuni la ta ani ko le khoni gi panalu khabar du su ka de be na tinalu la du su ka de be na janda da jangthong ni gi panalu la bethang gi khabar du su ka de be ga ti se ma tu pe hagu su chi se shuni la ta to triyan de gi be wa chin de churana danguchi gi ri jongdar bewi gi namdilu te yunte da nyamnyong dusu matutube thopchi se nebe labde ba mo dizumbe lunte omge te chura na debi gi ringalu
냠뇽다 연대 디수 마투투베라 톡토보모 아니 베베오달루 날레토미기 연대다 냠뇽 디수 데 록처라파 토림 록자나루 히비기 남딜루 처라기 차루 디수루 카디베라 페니기 노섬유가 나치라랍셀두바모 베지모디 틴짐 가세 데차파 주이가 레처라 차루 디수루 디 카디베라 테니기 노섬유가 아니기 콜레지랍나 다나 데비기 링갈로 가치기 윤텐드세 마투투베 톱치라 종더 비위기 갑 나루 라베 탕차 탕디수기 콜레 카디베라 비위나 디수콜레데 윤틴 라시치로 톱치세 슈니나 날레 토미기 윤틴 록디라파 토름롭드나로 조디기베 파유미기 차르두슬롱아기 가디베 베니 모세 슈와친 토름롭드나로데 당셀 속텐세유라 대하나롱가레 당셀 속텐기 티미치 대아네뷰달로 딩이기 바나로 케버 디수남세미돌라 데로나 죽장데기 비와신데 게롱기네 채널로 임베 데나기 라베 탕자 탕두수 가데베라 비오이나 데날레 토비기 냠뇽 다윤틴디소데 탑주미디 땡아레 록디파 당설 속첸기 팀이 차샵로야 데 뚠지니기 레와다 텔렌 디마체 롭터나루 유미기 차로두슬로야 땡아레기 가디치 베수습지 베니기 레와 유스슈니라 라스 룬티 옴기 보친 모라기 토미기 윤티다 딜레 냠뇽 디수 다 추레 당실 속팅 세디나루 다기기 속팅 지미바모 디디나루 당아치나 두장다나루 라카디베르비나 티초라치베데 팔로에 데베 베슬리 보니메 인디비스 추레 데다링아 치나기디 기용기니 체카베 디초라파 데 토림롭다기 디니 체카베 베오달루 디나루 케버레 유도 니메라 데아니베 베오다 날리토미기 윤디디수 파카디베르베니나 추르마타 또 마투투베라 소나데 디다치카 다토친세 당우치기 징로 제기 탑숭 디니 델레 미다치카데와 탑니 디니기 마도와 데시미기 냠뇽 가치라 톱지가 다 이산달루 고비기 케치디소도 바모 디수기 콜레 카데베라 하고이가 다 데레체라 토림 쉬인 잠비기 날리에데다 롱오숨바이메바 팔레 참이갈레 제나 오시나루 시오기 친주디 잡디나루 데요기 고갑체오바모 아니베베오달루 제기다 팔레 다 큐시나루 데나 온디기베 요기 고갑디수 츠니기나루 로토비레데모 디나루 다 베탕자 탕기 콜레지 하고 공바 다다리나 이사나루 디비기 남딜루 데아니보다 가치라 하고 이 가데베라 베곱좀베 토메가 아니기 콜레지람나 라슬라 다니기 렌디 슈도스 베와신 당아치나루 종더 비위기 갑루 이창게 레롭 진수 좀베라데 이창기 디지디고 네디기베 로버 디스카고 추루 디스카조 데나 라비우기 갑로야데 이창기 디지디고 네디기베 라드수 데데 베베오달로 땡아셰 또또 페샤타마스디기라 비로에 땡아치 페샤타사디기베데 요나 지주기 냠지에 샤오메스 슈니라 텔레 니버소달로 땡아치기나루 지디기베 데로나기 이창기 디지디수네 라드수 종더 비우기 갑 땡아치기 셈칼로 데 라디 베수베가 미수베가 안숨기 초능제 샤오메스 슈니라 이사진카 베와신데데로 레업드스 데토바 추츠굴레 데추루 추쳔가 춘츠데네베 라베디기베 데추루 추쳔가 라미갈레 침나조 하네베 디메둘라 테나 둑잔다나 좀 치베와신데 도월롬 하쇼다 추루니우 치쇼세 랍스유도 좀 베데로나 도바 추스리 둘레구츠디게베 데 누무 추스 구춘세 라다 레림드수 데 조디기베 데데베 잔다 슈사 톰달로 땡아치나 종더비미 ngachi sem khale na jushimle de dizumigi la disu bisuka misuka siwi sem khalo e chageya umes shunila ngachira duge khamnalu bewajin shungi icha da dele girgi icha nizumbe de lede lasho ibamo de lede lasho yubigi nale de chegi da namgingi kablu dise chola matama beshinalu de jongdargi lerimchinalu chama togo besene beno samtandigi be de na du janda lezindalu ra jongdardi bigubigi 된다지 bomba kachibe du janda dira dam khachapjiga tenzi idigi bewachin duk janda ra dam khachap ko mi tendadi kachimo so wachin hemo chunsu chibe debdara nga anzum jangthon le pata de bedan dam sim ngara bego no dile khonzum bigi anzum 냠뇽 디스 톱고노 데고노미치 안좀 nga질 남긴나 디스 토비가 ngare기 해마 춘수지기 레워디 다또 두미수가 노디 남긴나로 nga라 짜마토고 미디아니 인수준이 슐레 nga라 토름롭다 주두 토마수디 베로 ngare기 레워 해마 춘쿨레 이미디 다또 다우치기 되노 아시 둡수도 온시노디 인텔레 티마스터롱아치 슐레 라욕 나 자나 잠친나 메로 라욕 소소신 레데 소소레파 톱디 베로 ngare기 미다치카 데와 탑탄 땡아라 나레 톱미시세다 냠뇽 디수양아라 레데 소솔레 파조디 비르라 라렌 탑니다 델레 다통아이 톱디메 아니 냠뇽다 데시세 디숭아라
나발 레데 소소레 파톱돌로 라렌 탑tumni 스노디 인 스니라 tato tinzi itigi bewajin mora nali thomigi nyamnyungta yunti disu de ledi shin khalifalu chama tobigi namdulu yuki ni semi bamo tani bebeuda da lungtingi bewajin chera na dru jangda nalura namgingi kablu jongdar begubigi tenda kachina ani gi college lamna lasla ta ngazum chi bewajin mapa nagisondu zumbe ngachi juge khamnalu te yi sada lede lashodu te disuna majwa te na dukjangda na raungomigi migildi bewajin 다치 공로 슈도 좀 베라데 가래 당살 속팅기 팀이지 베베들로 때 팔레 냠뇽 톱니디 톱지데 톱디게르 베로 데 아치치 가데슬라브로데 나 게롱기 네체다 타방아치기 토름로데기 네체베들로 데 아치미데라 단두베들로 팔레 톱미기 윤텐디와 맘치나 미톱가스위기 데 레와 치케디기베 데나 지주인라 데레 니버스오들로 de chidina dukjanda nalu dinamda nambe digir beshiru diru midusuda chikhalu midusuda chiga dewa thaptigibe lada lerim dusute bezo ime de anebudulu midusuda chiga dewa thaptigibe diru lada lerim dusu anebe soso thomdalu de ngachige de nalu kokapchi lendigibe midusuda chiga dewa thaptang kadebera yubina delen disule yunding kadebera thopto yubina de andusu shinigi rewa chiyubale tindigibe de lady jenkha majwatena dukjangda narangumigi dendati things shunila Triandigi bewachin churana dujanda lezin nalura namgingi kablu disu thola matama beshnalu jongdar nalu chama togumigi dendachi kachina ta churagi charo ni gilap to zumbera midachi ga dewa thaptinale nyamnyung thopnidi ina da chegidi susuchi bera yuga kadibiga ani college tita to ajimgi sondo zumbe lagi jondar besu tita na janda lezin na chamchi member so leshara dusi shunila tita so na for member the nara dam khachapti janda lezin na raongomi migil sora de datu sense nigimi senalu chandra shuwajin ayiki di datu sense amchi bomjono mola de dibudalu chimnara jitive chikhala midajiga dewa thapnigi nyamnyong disnami samichminu bala lady sosona beojo chibewa la de nimji khon kantigu jebe devara deni imebala dibudalu na janda lezin ki tekalu hebdo chibewa la chikhala bajuda ingena shumela interview bewi kapsulo mida chika dewaga de tapnina diso lejumbera shisuwe sinobe de naom de chibewa chingagi mida chiwa dewa tapdele lopop diswe yarge jumi tsuga sinobe rewa nisumchiki benalu juis shunila da to lerim semi yongi togi lerim de bewachin dinam gyungi ne chugi kablu loptu disugi khonagi tuchedi thola matama beshinalu shungi chada girgi ledi disunale falu yogi jongdar disu bewi kole be phi ga ra yisi shunila tare che sum nalu de tangu chi gi rinlu namgingi lobjung dinalu chama to digi be de yunte da dinalu de cheragi hema mi bi gi lopop dise ni be thopchi se ni be lapte ba mo ani be bodalu chera zumgi luktu lashi chira tare lerim nindi be yubomba de ani disulu namgingi ne chobe rete nam jagi ne chobe rete disi nam thop de bisu chure disi thola matamba be dizumgi lerim dalu chama to gupti kadichi kha chowina ani gi college lamna lunte omgi be wachin 당아치 또돌롭 추비 되비기 남들로데 ngachi nam jada gyungi ne suse de tebe topni la tene tobigi kablu de ngachi lopchudu sugi tisidiso de tebe gano bedigi be disi tholo matam basna ngachi ge anzumgi isada lede dusna la ba disumgi jondar disu beodo chi bewachin tamba ran lo yenten disu madola shira topsube se shunila timatsenga chi disidi thole mi juye se shunila dina tingile de ran lo khachiwigi de nyamnyong nusu de la shira topsube dato bewa shinde ngachi longo sumba juduni gi diseka imbes shunila de longo sumba di juduwi gi shule de ngachi disue de la chiminchi di bedigira sago bes shunila ane beoda lo de ngachi mongpa gi den loya de namsemi gi yundinda de mongpa gi lamzang do sumchi imbes shunila ngachi gyan sumnalo jondar disu bedigi bejap do chibewa chin de ranglo namsemi gi pento chunsu bes shunila de ane beole tari larim yin semi de loptu charo jendisle de ngagi samcha zumchibe shuwachin de nabuya de mapa disedi lalin taptang de kage mashimyola indigre beru shemi dusulu tenso zumchida de mashimi dusulu labja zumchibe shuwachin nam jada gyungi disedi nalu disu thola matamba de ngachigi ladar lerim disunalo de chamato digibe jonda besup dojbe wachin maombagi
dendu de ranglu nam simi kependu se shunila ani be oletin naboya de debe majubashna de lada lerim de sunalu kade tata chamoto de gibe nyamnyong da yuntin du su topsupe be na se shunila lasla ta didachika shiri yundin zamling tawi mito in sewi shiri ki lerim phini gi dizidi ne jibe sami me se shuni ta darigi lerim nalu be wachin namgin nyesu gi kap dise thola matamba lopchu gi jongdar gi lerim nalu chama tobi gi kole takche ki ekda lamsel thorim lop janale tu jandra lezin nalu namgin gi nyesu gi kap jongdar gi lerim na chama tomi lopchu sriyan de dalung te om tele tinji iri sumda chikhalu tedur gi lerim ji phimi di te jibe judu ise shunila Desane temte khalifa shiriki lerim ngen semi lukchu tsuge dise disu thola matama beshinalu ranglu gobigi yunte disu dida disu lapto chibe wachin mitsinalu lada chawa kachira biru lijum jutubika dise disu ototube lalin tapsuni me seshunila daregi lerim digi pen toton sinu igire wa yu seshunida shiriki lerim zodi chanda shumi namgi chudigi karalu kadiche seshuni
longin shirap je kamika nale chulebi palu ta di se namgida desibem gi tendu yubi gi lushidi desibe sensauda jikolu janda tukanalu churugi chuse nga dombalu karma judamde chigi jidu seshuni chuse nga gi nesuda chapta zakada lerim disu pyurembalu dyun karma kudi chigi jidu sedu shuni demjigi nagelo janda ngensen name disu tutuwa junigi dello tutu lushidi su to tudira pyuge seshuni la da dogi lushidi bewachin yersum pangilo la se chapjirim bochi gi sonsum jinjende pyudo garagi tu toegole ngensen seshuni
dugi janda tugo nale jamba gesigi chiru chutsinga gi nesu janda shuge tambara nesu zudun nge kamnale nashin mashu chira kokap lishum chidi phi ge khamna chumi digi geyong peju gi mitoblu chagi yubbe ime du kyunyam chobagi shumi chisugi chaktuna dodin mibenibe thachinu da nesu khase nge kamnale nashin mashu chira kokap lishum chidi phi ge khamna chumi digi geyong peju gi mitoblu chagi yubbe ime de zoda chongde da layo lembo karma doji da tripda digi lamtin tuni gi tenlo chongde gi shiten chongda da dugi zotin legu nashin dezu da chotap lerim dizumbe phi lemi digi geyong pejo gi mitop tintin shanina lentab bezubi rewa yuseme daru lembo gi sumina talefa mitom mebe satu disuya dari phi kya khamna lu chumi nashin zu lo kya khamna rikzel da nyamyong top di hombi kale supsu seime lunchungi sumina lete karagi taju lekhansulu nesu junigi kenku pose sui dia zapemgi se lunchungi taju tsuda chebikap duk jandagi tari ledi tsugi nesu jin mitubdo yobbe diwa shui lenlu lunchungi sunu daru lunchungi sumina yitsada tsude tsugi mimangda dewa humida mimanglu kepen yobe neden ka chitutusu taju judi peko se ime dukinyam chokbagi shumi chitsogi tsaktu nalu doden mibenebe thachino dia dukinyam chokbagi dugi tsaktu hensolo suden chokbe toge nale chame tangobi shuwa phimidatun hensogi toge chame tayup ime del hensogi seda bemida tripda chokbadegi chidadegi chise khechigi che chokbadegi suden chokbe toge nale chame tangobi shui hede yobe shiji chokbade chilungi to chusulu gyakhamna suden chokba sumbombe toge benu tashigang lumang gyo ki mesesu negang ri rongchu gole nungku tewi samchi chap sadi yoble semgati do ten namja atara rongchu di tedo yoble samchi memilu ten sanigi mesesu shemi gyo chuna joyi kap lakha tayup ime daru sanigi mitsugi lamina tete churiya tundo yoble kolam di shada duntale chedi sublini yoyse ime diga shunle gopensu tete gyo yiksanalu ondo yoru rongchu digibe misu jomatsuba lido yoble digi geog na konfo ki la tsuna topo do sumbe tsome se shiji de kolam de lumang geog ki chu dugi madowa pema ga se zonga nanong geog ki mesi tsugi ya lalen tabdo yop ime dari lumang geog na chimgungba tongta chi malam chi yop ime ringse fit chija kechi beme nongko tewi zamdia nahi chida ngabi nale chamni kochu de dari ki taw kochu khamchi ka tupno de zamdia dosu iltam sa kechi malam chi tandi chab yop ime shung dasagi tsogi lebegi khatsa ngasu biwa phi nimdate sarbang tekili lobe gedun lobda sapchi goji bedu yopin digibe talefa sarbangi mesi tsugi kongrai aluchu gelona tsunigi dandere yobachin laga tangup mithuni ime dedare loduk chuling gedun lobda na gelo khechida lebe ngi yobda lobda dia chilungi tong khechile shung dasagi holu thoge benu daru lobda dileten sanigi mesi tsuluya chuchugi lerimchu godin tabikap lamchop motopi kangi dia se tsuni ime de gedin lobda dia kyakham nakyuda kechi nale shende phimitsugi japchobedi chabyup ime janda thukanale nesu shusawda chikolu nesu zodinsu loktira chachi shuge gyakham nale nashin mangshuchi kokable shumchudi phi gyakham na chomidigi gyayong pejogi mitoblu chage yobe ime dukinyam chokbagi shumi chitsugi tsaktu nalu doden mibinebe thachinu da nam zangingi kole shuwachin talefa ngimsumgiring gyakhabna maasuchi ngimshani sumchi yeru gyakhabki sani laluchi nalefa luya shube pundi sumchi yebe gyayong chucheda namshirikpi tewagi nyonta bedidu dada to janda chukan nale nechuda nam zangingi kole dechibe sensai duyun dumda chigi chable chabda khadak pachi yumidi sensu se shuni suil henkaki gyakab tayu meba suwi shabdusu lekjuru pedo yobda di nasi chibdi nebgi tokeda minchuki khasisu ngedembe sha tsutablo lorik rimlukto toke bene kutsudu yoble dumi yongi menkana suwi shabdu shuwa jumda chani jingi ngota laker pena miku ngote laker yana tsogi ngote laker layu choktam aida alu tuten lakdebda lamyik lamdul choktam lasoba gachiberuchi nam jona si shu ime
Ero ngota yikcha mebi nepchuluya soyi shabdusu tro tudira piwon se shu ime. Mimangi soyi lhenkagi lerimdilo japcho kanda nangobi seldeb shu ime. Duk janda lezingi serabbe mina inke lerim sumida inke nezu dulembe delo yikto chunju de chida dambe chise kechugo sangim droba chusugulu koden thamni se shuni kasugi delo yonde chargo www.bbs.bt ki nalo zina se shuni Dadato janda tikawnale chiru chuse ngagi nechuda namsangin digishulera chapdakha takbachi yumidi dejibe sensei lerimdisu thotudi yense nase shuni Sem do min be ta
다다도 산에 칼레파 자단 이바송 거 뉴싱게레림 세미드수기 추루추세 나기 네수다 찹다 디기슐레 루디간다 강길루세 페말함다 페마 삼두기 텐디 비글 루시디 대지베 센서드 지갈루 잔다 투관나루 추생가다 카르마 추치데지기 티톤디도 수슈니 추세 나다 카르마 숨주기 테기 레림 슈림발루 듄 둠라치두라 팀치기 나겔루 산에 칼레파 잔다 레림 니세 나미디수 투토와 주니기 된루 투투 루시디수 토티디라 퓨게 세슈니 다도기 루시디 베와틴 롱인 랭고나레 미세 닐람세미기 루시디 피도라
다도기 ngenchachida dida chika thimpu tugi janda trikana lo chuse ngada karma kheji titi dongde yuse shuni da nalema pandi zamba chushung thorim lobdagi chodi bedu yubiki zaka theju de lhadi phuge se shuni namba chuye daw chungi bi che sum chilungi tong kheji sum chida dambe chise kheji shi zalhab karma mende tende namshi theju chungi theba nim chakchigi me nimde ka zaka theju samle kone sapkyuni lasung suni da chagu chapni ngen chamni da ngengi tende chini jitsa chitulen beni rinde yichel hamnida twene poni chongla sab kuchunida lebe tundre beni kishing meto chunida singha sun tamni chu lejum yeru hen alo saki chika tenida alo cheten beni chu mitube khandri julamdi tikole nubjanda yachale jangluda toba chuchu sumda karma sumchi sodunle duyang ngicharele jang shakhatuluda bumba gangwe chu jangda yabre shalu imbe 나세 추이도 중입이 제시 지롱이 동케지 숨지다 다음에 지세 케칭아 자푸 karma menru 텐데 민주 퇴주 설롱테바 님 추파 임베 님데가 자가 퇴중임레 로터두기 세치 피니수 잠지마도 신 먹벤 삽기니다 마주 고주니 람네 베니다 히차티 지텔렌 베니 린데 이텔 함니다 고니 삽규니 데네 포니 총라 삽 고주니다 침사비나 수니다 레비 틴두 베니수미트베 칸드위 줄람디 뒤양 니차르레 장샤 카툴루다 니모 추세 지다 karma 추술레 뒤골레 장다 양철레 샤 카툴루다 붐바 강위 추디 장다 야베디 샬루이메
jura shi si chui dau chungi be che nga chilungi tong kechi sum chida dang be chi se kechi du za pasa karma thumte tende keche thuju same theba nim singji imbe nim de ga za ka thuju nimle lotar du gi suchi phini su chamji ma to shin ngin chamni da ngingi tende chini ramne beni da hitsa chi tolen beni rine yitse lamne da kone sap kyuni dene puni da chongla sap kuchuni chimsabi na suni da lebi tindo beni sunshingi mochi tamni sumi to be gege julamdi nupda himochusi chuchida karma sumchi sodun le sha khatulu imbe khandu julamdi dikole janda yachale shaluda himochusi chuchida karma sumchi sodun le dikole yanda yachale sha khatulu imbe pumba gangwi chodi janda yapilde shalu imbe si shuni dada to janda thukana le nambada nase shitsingim sumgi sakha thuju temchibel hadi phusai lerim thotunalu mitse ngilam semigi lushidi sena si shuni Ku seri wa sho
Belden Drugi Mami Bodhi Tsu Tawa Sumlu Chachi Shua Ji Suira Yu Gilka Tinlu Rayu Jablu Pandi Ki Drugi Made Zulu Kadinga Sushugela Belden Drushu Tatu Dembashu Nada Gilbi Tu Dendrubashu Dumi Gera Kaki Dembashu Miwa Gilbo Kutsiri Washu Miwa Gilbo Kutsiri Washu Tem Tekalafa Chanda Tegiler Mingin Sindigi Shumi Karalu Lerim Dusuna Le Nusen Be Korin Tabdigi Pumi Nurub Doji Ngada Nyamro Tsewang Machingi Katule Kuzu Sambo Sishunela Teta Tarigi Tegiler Minginalu Dunsendi Bewachin Tenga Cherigi Kamnalu Tareda Nukang Bedi Besachiru Dela Teta Kundu Tab Masumigi de Lojuda Tene Tangchi Nebe Teta Loju Masuchi Nebe Tunigi Bletindigibe Tinalu Teta Mr. Dusulu Bedi Besachiru Dai, Giakab Gichirtang Penjulu Bedi Besachiru Dela, Diletin Gibe Toka de Veraponi and Kadisu Yobina, the Kundu Thomas Subletin, Teta Devigi, Kundu Leniginalu, Kapshalgi Lamnuda Ditsu, Sudigibe Bletin, Ta Ditsuginalu Netang Nebe Yobigi Kapsulu, Tetinata, Giakamnalu, Song Chichab de Bedi Besachiru Dela, Teta Shendashin Kabab Gila Bedi Besachiru Dai, Ditsuginalu, Dewa Yobigi Tsugdeda, Lede, Leshachiru Yobiginale. The Duke Sonda Zoda, the Tewasum Chi Messishunella, the Anebeboda, Duke Sonda Zodagi Katule, the Anizumigi Tapmadu to Temigi Kapsu, Tinalu, Senigi Tapsheda Ruberutella, the Gijun Ule ones in the Chicabedi Bessachirude, Mrs. Honchamidisugi, Gangibedi Bessachirude, the to Senigi Tunle, Sednigi Tapshedi to Cadavetidoga, Lamtin to Cadaveratun Yubina, the Anida de Vigi, Netanga de Vigi, the Tarigi. Tegi Lerimchi, Kodin Tabdi Pedo Sishunella, the Lerim Nalu, the Tuksonda, Soregi season, Taniwa Chuchun, the Gibe Sishuni, Tambarating a Chigi, Shushindu, the Chalama Hindu, the Girabi Besture, and the Gilerim Naluchu, Nigi Shagi, Shady Gibechu, Namdulu, the Machi Catuleka, so you Sishunella. That did the Chadi Gibeta Tambara, the Majiki Gakamnalu, the Kundu must begin at Tang the Soka, the Ina,
telenda nyu khang de suna bedi bese churu ka de na gi jung le wang jing ka thule bedi bero etna lamlu de su ka de so de bina te de su halam chi da mi ma shu gira kemela irwe te da ni be be da ne ta nga nu zum gina lo te duk chong da so da gi ka thule te tenalu da 탑시에 다 스티주치 네땅치 가데베 초메스라 담바라 투제치 이차기 투제치 가데베라 난도고 아니 지소나라 las ku zambu seshunila te na levini dule namseme kadiche dari ngachara duge khapnalu te du jandale jingi te radio no ninsi yumilu karalu ku zambu seshudula ta nagi lendi shobachin daringi netangnalu ngachara inpilgi te ta dandibe cooling period the observations it love imbe te hanigi di chirtang te chongpo yonglu te ta tapmadi bomber yusi shunila te tari bewachin tambara ngachara gi duge khapki khabab disulu tapmadi bombera chundi yusila lasta ta digitab madu da netang de anime bebe da ta duk chonda zotagi khatule bedi bewachinda te tenalu te tablamchi gadebe chi jomela ta di senigi tapshida ni bebe da te da yukang du da chi ka tunjo gadebe sodigi bewa las ta ngachi chonda zotagi te ta digi tapshidi ngacharagi chomba yongi kidu senibe te ngachagi tapshine ka bomtindibe teru ngachara isading te namasami onse bomchi meble tendibe jungda chikhalu te lalin disukara shuaya junglu phugobe te tidi ngachagi te phu jinduru yusi shunila te teta chikhabe te ta ngacharagi nyukhong disude chikhae te ta maagi ngacharagi nyukhongi siu disugi te ta kundi chadibe te tiwa tilin disu te ngacharagi nanalu kadebe yoga sewigi ti tabdeo madyogi matseba te ten chutham techi chongpa yongi ngachara nalu bewachin khabab lo tele ngacharagi chong anebe traders lo export lo IT lo se ngachara hampa chuji chenga de chuyula ani disugi desende chikalu te cha riri te toy ni dechi te ngachagi kongi ru namesemi tapmadu tenle tendiwe te shubadi chonda zodona hyubna te ngachagi shenjom cha chidam dechi chapchi si shunila lasta dinalu chi da thotudi gi barala ta mashigi ngachigi da dinalu da sondin pa disu bedi besa churu da ta chonchab digi bete chowa de le chongmi disu bedi bere kholu kangi du dinalu tap modi du se utalu ta ani gi nalu nagi achi ta hinsang sa chi be jib be sun sun chin la kangi kadebera thundi gi du ga ne tang kadebera madu be ta digi tho kadebe punu ga ani chi tumna chi las ta tachi shudu zumila ta todi ngachigi chongbo te khabablu te patikimbera tapmadio bombera yusi ta je shuila ta di shugumidi ngachi khabab mashura te ta jungi ladi bebi namdilu te mashura jungle bil thopni dise karunga nga tutu mathawa yusi shunila te khon ani contractor di bom khechi da sumchugi we inpil ne juwi shu yusi te ani boda ngachi gi thopni di jungle thopni di karu jidanga be te tigi te ngajulu kefindi kanemi la inru rangi inpil di account di BNB na besina be te bum khechi da chenga gi nanalwe te ngachigi chompadi inpil ne ju imbela ani bewle tindi be nafalu te khongi ladi ngachara BG si bank guarantee disu te bank nale shuwa jodalu te khon inpil ne jushinale te tigi mithobe sila mathop dora tari jungi khabab gi ladi be dewi gi namdilu chekale te terminate beumala terminate besinale titigi kujongdi ngachara jungle bomber yula nibadi ngachara khabab disugi jungle tender chabi namdilu te gonche motobe chami disuge te ta anizumbe ngache majure juseisi ti jungi ladi ngache bemisuvesi japchame dula te anizumgi kefen temi chit anibe hampani sumbe te ngachegi tebe jew imbela mapadi nafadu nibadi da ani NPL gi tatu khabablu phodu zumbe ngachara기 총보 용lu 답마디오 디테나 테오 세슈니라 디기 차게 란디베 게캅기 펜조디 다투 마팔레라 테나 ngachara기 미세 모슈라 데룹치게 캅나 쮸임베 티 쮸임다 ngachara기 펜조나로 미세디 메바친 티 펜조디 야파 조메술라 가치라비로 미세 마음고
미세디 여와진 총디 레전베 잡수스라 나스타 토투디기 바라다 아니기 깡니다 디비기나루 베디베스 치로다 다 가dim 치베데 데나루 유칸나리 슈비기 꾼두데 소 가dim 치베 파 록디기베 따모스베 아네베베 간리 티꾼두 따모스비기 당수루 토나누네베 주디기베 아sob다 테 디기 슈레다 데나루 바삼리니기 듀인지 네윤지 아네베 샤심다 다 람루디 아네베베 간리 다 로주디 좀 미데다기나 알파 베디베스 치로다라 나기 자기 카톨레 베디베레 tatab maduchi di chirtangda kyundu tamo sumile tendigibe te basam lendigibe tenewigi lamlu dilu tumdachi churchu nangsoba chinsewigi tani chi mewala chandangchi tani di suginalu nagi khatule bewachin tani lamlu dida chiga tab maduchi kadebe bina tigi ta nyenka dawchi te digi kangi seni da ta dig majigi di kangi seni gi jonne chamchubigi lamlu imbe inre digi kangi seni wai labbe kangi di atsi bomsuchi soni zumbe nebe te 셰탕데 주네베 둘라니 부다 나기 가데베 투지지요가 las chirtang tarigi shejurda lejurdi anigi teta machigi chompalu te tinduchi macha opsela tinduchi ngachelu narura te ngachigi hotule ngachigi teta ma sakhalu labemi ngachabeuda kangildi kadimche ngachigi shila te ngachigi junglu te anzum macham chile te kacha mabeu chile te lejumbe 렌탑기 데다 쇼와디 송아치기 피추 우슬라 인루 다다리 탑마디오디 ngacha라 촌폴로 베올레 텐디베 데다 다리 나기 순도 좀베 데 NPLD기 데다 남스미 탑마디오 보미 우슬라 베오다 디 ngacha기 데다 ngacha라 이사기베 유구티베 세니에 멤벨라 디다로 데워 유비기 차다치칼루 데 세곱둘라 데 아니보다 마차 gelong onjengi da arimergi te da dashu governor gi kundi chadibera te da dashu lo showadisu te ngara chompa kuchap disue gara khibebe dashu kundi chado namdilu te mapa dashu gi kajadi lejam nandela te nafalo machara te junda chikabe te thotuktibe te lachi chachi bege semidi kajanande te anebeuda macha ani gu ta to lotek du isila te gekhablodi tisi teta journalism na devara shuila chagi yeble tindibe shu yi se te tizumdi chagi yebda teta ngachagi nafalu maseu bewachin tentama ngachagi junglu niju maphu zume chorna de shadion se te ngachagi di ta shuwa yale ya isa dewa yebi isa nichel henga imbe nichel imbugi kunde ngachagi matutu pera cha ni sumchi chai lenchugi kunde chai te governor kunde chai la te ngachara chonda zodadi kiku mible tendibe onse mible tendibe te tekardu te kidu ditebe chada police misube esila nasta nagi yupchi da chongpa dusta chika tundu marapchi zebi gi loju de sudula te telenda yi sagi kathule te roshena jin nyuka dusta chika sundu de zo halam china nami gi imbela tani be uda ta tambara ta chongpa dusta gi kathule di kadebechi shebimela kongi be wachin rewadari chi kadebe gimela las mapa ngaragi chompa yongidi dani zumdi te ngachagi bana judube junglu shuwa phu te jungi te dari chachi ngacharagi penjogi netangda thidibe progressive sila memola kolbe pho jaira te lejum joira te thimdi tamta jore ngachalu te jungi thimdi ngachagi japchon matutupe phunigi rewada dala hemae phudiri nafae phudira deonsi shunila tiboda ngachigi shuwadi te ngabja tuja tongthawe chada polimila phidu chila ngachigi shuwadi kachi shumu sewachin NPL dia junawachin te NPL na junawachin khugi pulidira kutero khoragi yalemale chudiwe tabdawachin observation jaku mindu se jamegomidi ngachigi ngikhongdi lemdalu ngikhongnale turu lemdalu ngachigi dotedi pha bangda jabila jabdalu gonche khoragi jab inla tale phali chuturul di lemde phekachi gele mitobra rangi dotedi teta karunga imachin nidang apchugi mitobla te ani beodalu banglu di kujong kane mi sila tale ngachigi NPL di devara jab imachin phembadi puchamche mila phembadi mapale mi tiboda naman nyabadi kachi sabachin te ngachargi te chong chama chupdara junglu di tepe misula tangbara
nibalu ngachegi layogi kokobe zomitsula tele ngachegi teta turukima chubdalu tingi khongdu che kujong yula te ani boda ngachegi showadi kachi phi sabachin teta hani di ngachegi npl di ra tabda bachin te ani observation di jakob mindu se phemba mindu se chongora ngachegi jaga in the troop da in the chunim da lo ru blanki closing se chi yula closing se ani closing da ngachi chompa yongi hotule te rangi te chetichi la be sa go be bang da chikhalu mentam ra lejum be ja ko be jabda yele mali chudere iru turudi tabila ani turu tabda wachin bang di chugi te da khongi hotule kachi summe se wachin ani di good customer se labila nameseme lejum I se te ani beuda te ani di chu da ngachi na chompa di chu namesame phige khagi turu yebzume millionaire da billionaire kentain la nalu kaira te ta ngachara chongi kokapdi duge khapni meblebe tendibe kathege kutheke dibe chongchap lawagi da tele ora pho kansopchi gi chongchap matu namsemi ge khapchi ge khapna bagi chompa zumbe te meble tendibe te iru te rangi account di ru bank da chikhalu te hinsa sabe te tari chuchudi anebe jakdi si shunila laso ta mapagi te nalu ta regi netang nalu hube ngale te nalu kundu ta masubi gi netang di lashachira thunbe ngale te dina da tare tebara te kundu tab digi be be de besachire te dina chichi ta toggi nalu te be shawi gi su di so di lamlu ne be ra zo digi be imbe te da to zora te da na isai katule be wachin din lamlu di yacha dumda chi yub dawchi be wachin ti digi as tab dini me se wi gimbela inre ta 총pa di tsu da nada chika lo isa da chika dewa tabbe we kapsu da tsora ane zumi gi ne tang jungo mi di la kundu ne sun su tab ma sumi di ta ane de nguzin be di gi be ti shule logdara daru ne tang ane zumna tari sa chika ngi di saya daru shule di zumna ma jungo chungni mi bi gi tablam je den gob ge che bala tani bu da tsora ane dina lu gachile deni gi be ne sun su kundu tab ma sumi gi ne tang di junjum zum chi do gola las mupa tachi shuwa pedo zombrila ngachigi 총pa di sugi teta tangpa 총bom namsami chubom kaimi isi kara panakugi 총pa yin nibalu teta netangdi karagi kensayi loni semidi tenga chira niyamle tendiwe 총di lejam jomatubla teta donra penju di gopchi kara teta katiku kutike latsa genbe penju di lejambe loni beudara te anzum kacha jungi hutule te armigi hutule kacha on beuda te hinkira ma dabdu sumbe te ngachara chompagi chornangdi tebe chum imbe esela te ane beuda ngachara gi kachadi te ngachi hutule makesi chada pole shuni mila kachadi ru darigi lejur imela transformation the reforms imbe te ane disu bewi gi namdilu ngachagi hutule japchudi pyogup khachata inla te boda atichi ngacha kikotachu usila kikotachi nale te progressive be tele ta tari inchimichi dau tu jako sewa chintewe mazewa te tari dauchi techi dau tu jadaba chinla ani midi mopalera tiru tama chopsa dau tu kindil katele mothoba chin hinkira ko chondi chota yanola kodi ya longro mitsube anola te ane boda ani zoom te ta tongta chitam techi tema chin te nga chiki penju di mopalera ram yana ose maramle achichi tatu chupta di namsami chupta yuyla inru ngachi hutule pana judibe shunglu shuwa pyogomi di teta penju di meptamadable ngachi ki hutule lapni zodi ligi chi zodibe te seldu pimi di penju meptamada gekhabgi penju di meptanda wachin tama rol honi di laka yu gekhable kujung bombera phong sila teru chi gekhabna bewachin ngachira niyamle tari tendi da dau tu dinde chigi majwe 아니기 남들로 마저라 볼리디 따마초바진 피게 갑나 중 바나 주디베 데 중기 냉카 박데베 데 벤주디 아네베 홈미기 페데스이 둘라 데 띵아 저기 데로 젠카기 마저라 총다 조다기 자루디술로에 티베 오달로 데 콩이 호들레 아니 이메 데 마치나디 데다 잡주디 짱다 자다 마저레 롱 짜겐 베비 남들레 까차 도마도기 까차 온도다 데 총디 잡다 라카두 세슈니라 Nasta dinalu da kundugi thekha sondi ibe bebe da tamashi nyukhang di sunulu e tene be tuwa kyugo bimbe tete te inre te da nae sonda sotagi bebe da te da kundu da diwigi nalu lojuchi da nagi sabe shoko bela da negong sagi negong di memula
다사기 내공베디 베스 주르데 균들렘들로 독티기 내공디라 다 입지 로추탐데 지경요 몰렌레비기 균들나기 내공디다 때다 다리기 내공이 때가 지게네베 떠진 때나레 탑람 둠다 치튼도 튼니기 여법 위좀베 소임베라 다 이사기 카틀레 뭐바 네버를 슈임베 때 독송다 소리 카틀레 베레 때디 여법 안에베 위임베 때 안에베 치순데 디나로 나이 카틀레 카세 치순요 거지 러스 다 나기 손도 좀베라 디 마저라 인케나 베오진 land valuation 세 abimela 마치기 두게 컵나 가치라 균딜 렌루라 도티 미비기 꾼딜디 피드치 미라 가야라 균딜 디 마저라 도테 자신나베 테 하늘레 텐디베 테 곤세 공기적 니콩디 수기 니콩기 곤세 도마도유 데날레 마저라 레시오 베오진 자찰레 툭축게 미톱라 테 아니 베오달루 다 도티 모슈라 테타 로딘게 주담기 해마기 도티 자잡인라 테아니 록티 마차라 리밸류에이션 시 테 다리기 테타 럼룰라 치디베 다리기 마켓 기 레트웨 테 밸류에이션 베다바친 테 마차라기 도티 아니 피두칩디기 테 아날레라 테타 마차라 크레딧 패실리티스 시 슈인데 테 아니디 톱춥라 아니 토바친 테 아니 촌파디기 코라기 도티 피두칩디기 테 담바라 뱅글루 케펜디 데 균딜 짐다 키디기베 콜로 케펜 봄브라 유유시 슈닐라 니발루 촌파기 테 아날레 균딜디 레베 테 촌도 마도 잡달루 테 아날루 테 ngacha라 라요기 코카 봄브라 진수 오슬라 테 숨발루 테 라요 지마기 마체 테 ngacha라 쥰루에 테 촌 잡달루 테디수 마두투페 피수오세 아네베오다 테 ngachi 호텔레 슈와 니바디 테 랜드 밸류에이션 디 가데 타타치 तेता तरिनाबागी गोंसेनावे चपकर चांदा से ngachigi showadi teta anebe phisi shunila lasta dadalo thotu dige barala ta dale phata dige be ta tutsinchu mapada netang dige kolle te isa mashu chida chigalu de begombi gi chukde tewayi bigi isadi chuda chiga tunde sogo be sonula te shezom de sunan go be nan dige be do misegi samchere kaidulen be songbode chugi kangida tab deumade de so ka de be gara tezugaara duk sonda soragi te matutu bera kemme tani be beuda ta tale phata digi be ta tundegi chaji be de besa churu te tele isa da chikalu shezomgi tole be de besa chure tunde jamnigi te tunde chonigi ta sirang de su be de bero nebe so zoda te disu kadebero yogola ta nedun digi tolurala las tachigi thotiti nagilen ma shuhema thotiti be wachin te ngajara penjudi lomiki nindulu te namdulu te anzum kachadi ngajagi inkena be wachani headwind se mola lumagi dongkobe anzum disu omdara te gekapnalu jambulingi te netangne deverudula anzum omachin te namasami chongpalu tabmadyo yusela las te ngajagi ikhang disu be wachin te chada pule तेता नेंखा मी सिला ngache doti mi bi ki phule me te ngache kaira doti chukti be phule lene mi bank di chudi ta ngache ra percentage na phoba chin jachale nije de chi te kho safer side na lu yu sila tane bo da ngache ra gi bank di chugi te ta rme dalu te ta shuwa di sue phiwi lu ju koila tani npl gi observation di jawachin khoe te customer mashura 균들레미 마슈라 밤 임베 te khoe labemi marapchi yu te ta 균들레 땡디베 khoe 총 디잡 임베 te 아니스 균들 담아 줘버진 te khoe 케핀치 미누라 안에 보다 데이터 공개 슈어 피누 마저기 슈어 피 te ngachi기 리버디 중온다 아르메 te 찬이 팁티베 te ngachi기 다리기 기두디 지소버진 te 남스미 가리체 했으라 다 나기 렌 슈어진 다니다 다 마처라 NPL기 데이터 따단디베 마처기 데이터 야 이슬림불레 데이터 텔레폰 피라 데 이슬림보기 땡아처라 총보기 기두디 가임제 켄라 데안에 보다 나바 마처라기 총바 입지 데 가라 애소시에이션 가라 데기 멤버디수 데이터 도와 다리 텔레폰 휘드라 데 다리 투콤 치칼레 다 합다지기 토르네 록점 임베 데이터 또 봐서 마다 체크하듯이 지가로 텔레폰 휘베오다 데이터 나방같이 총보다 데이터 최난게 있으면디 가져 휘달라 말로 얘는 베베 때 나바 또 사디베
데 미제 이줄린줄 미제 이줄린보다 지기 군들로 내가 저 총포디수 데 아니 마치 호텔에 쇼와 탭가네 미슐라 토에 미토라 마치 마치 호텔에 데다 NPLD다 데라 마치 랜드 밸류에이션 데 아니 니 쇼와디 기도 지다와진 찌땅 개캅나루 총포디수기 나팔로 개캅로 테마도도 베피 총 레짐베 잡 라요디수 레짐베 마치 고컵레인베베 데디 차루 베수 마치 호텔에 나바 림불로 아니슈니지 인시슈니라 나스트다 샤르기베다 두스 하람치 테 상수치다 테텔레마레 카툴레 나루 큐니기 추와디 수디 카에테 추두두 스메 소이랑가레게 다니도다 나이 카툴레다 룰룹자차 슈니요 바친 고갑 추시 라스 다리 벤조 답만디기 남디나루 땡아차라 피게 갑레 게캅나 망율 미블레 텐디베 데당아 저기 게캅나루 데 망율디 치칼레라 데 FDIC 쇼 인벨라 데 아니디 소에 땡아 저기 남스미 토월린디베 피게 갑기미 데 이천나루 두루 마친 아니베 총잡니 실라비 남딜루 데테나 마차라 게캅기 시주디 아치치 데다 기두 제콥두 세 아니디 소에 가라 아치치 데다 잠추추 조다와친 땡아차라 게캅나루 데 벤조디 카카 아니가차라 domestic policies issue 인베 FDI policies issue 인베 데탈레 가차라기 다리기 레저널루 SDF 세 가차라 피기기 피하기 필리보마진 돌라 니자다 땡아차라 김자자가 오마진 드루 직동 니저리 데 조금이디스에 총 니틱웨 잡미 게캅널루 드루 쪼오미 여버진 데 아니디스에 데다 기두지고 세 가지기 대회 잡디베디베 데드로 야 마저라 다리 클러스터 지 조디도 지디 마저라 벤조디 이메라 이코노미 데 아니기 데다 고펜디 데 마저라야 라이올림보 다슈타시옴 동치타시옴 인베 데 아니기 군데루 데다 자니베 유시슈니라 나스테다 차디기베테다 다리기 잔다 테기레림기나로테 네땅다 데위기다 다리기 네땅나로 균주 답마츠바드위기 데다 유강디스날 팔로 균주 답마츠위기 네땅나 베디베스 치로다라 테티츠기 네체디츠 테토소추위기 갑소 테틸레 따토기두인딜레 텐디기베 송바디츠로 답마도 가데베라 중디기비비나 테티츠기나로 탑시 가데베라 뚜마친 다가다 테데 독송다 소다기 카툴레 송바디츠기 타든루베 테 차라디츠 가데베라 제도유비나 테키두 세니기 탑람다 탑시디츠 테 데웨 쭉데다 이사디스도 지카에 대화가 되베라 탑도 유비나기 고레베 뉴선기 테기레름나로 투와 딜랭기레름치 독송다 소다기 시즌 단디원추다 지가 고든 탑피미디 nem치베 센사이 세슈넬라 테선에 템테칼라발레름 시미디츠기 투칼루 예비기 독바다 삼셔디스에 테 톰다레 테나루 세송스누비기레와다 나기 nga치기 슈진두 레름나루 주나디기베 맞도베 소나미들로 테 레름 피미 nga라기 홍레 카디체스 슈니다 산에 템테칼라바 장나 테기 레름 신디기베 슈미 카랄루 레름드 소나레 뉴슨베 코든 탑디 피미 냠로 초옹다 유럽도진이 카톨레 테기 레름 세미 카랄루 카디체스 슈니 데 슈맘기 테기 레름 퓨더로 로쿠자미 제우스 슈니다 카디체 ओ
Sane Kalepa Jandagi Lerim Semisulu Sudam Sirigi Kuzu Zambo Seshune de Chikalu Chuzi Tugi Nesu Janda Shuge Tambar Nesudin Gya Kabnale Najun Mashuchira Hokab Lejum Tudibe Pshigya Kabnalu Jomi Digi Geyong Peljurgi Mitoblu Sage Beime Dukunyam Sobagi Shumegi Chisogi Saktunalu Tojin Mibenibe Tachinu Japan Gya Kabnalu Alu Kemigi Tseji Mapop Jodoyuble Jungi Digi Tablumsu Denibe Kelan Benu Tanesu Kaseshuge Gyakabnale Naju Mashuchira Kokab Lejum Sudibe Chigyakabnalu Jomidigi Geyong Peljurgi Mitoblu Sage Beime Zoda Sondeda Layolembo Karmodujida Tibda Digi Tablum Tunigi Tenlu Sondegi Jiten Jondarda Dugul Zotun Legul Najin Resugda Sotop Lerim Te Dizumbe Chi Lemi Lenigi Geyong Peljurgi Mitob Tinji Janinalu Lentop Besubigi Rewayu Sime Tare Lembugi Suminalu Talepa Mitob Mibi Saton Disue Tari Shigyakabnalu Jomi Najinsu Logyakabnalu Rikseda Nyamnyung Tobdibe Hombi Gale Subsu Sime Lunchugi Suminalu Lede Karagi Daju Lakansulu Nesu Chinigi Genku Posi Swing Dia Zapemgi se Lunchugi Dajupsu da Pshebigi Kab Duk Jandagi Tari Lede Sugi Nesu Chimitu do Hyebe Tuwa Shuigi Lenlu Lunchugi Sunu Tare Lunchugi Suminalu Yisada Sugde Sugi Mimada Dewa Yumida Mimanglu Kepen Yubigi Nedin Kacheto Dotsu Daju Judibe Pebo Sime Dukunyam Sobagi Shumegi Chisogi Saktunalu Tojin Mibenebe Tachinu Dia Dukunyam Sobagi Drugi Saktu Hensolu Sudin Sobagi Togegi Nale Chami Tangubi Shua Pumidatun Hensugi Tokyo Chami Tanyupime Hensugi Seda Bemida Chibda Soba Digi Chida Digi Chise Kechigi Tse Soba De Sudin Sobigi Tokyogi Nale Chami Tangubigi Shua De Shuik Hudi Yubbe Shichi Soba De Chilo Nyukdong Chusulu Gyakabna Sudin Soba Sumbombe Tokibin Tashiga Lumang Gyogi Mise Su Nekari Ronchugi Gule De Numko Tewigi Samji Chapsadi Yuble Sem Gadividu Namja Tatara Ronchudi Tedo Yuble Samji Memilu Tendibe Sanegi Mise Su Jimi Gyog Sunalu Jovigi Kap Lakatando Yupime Tare Sanegi Misugi Laminalu Tete Churiya Tendo Yuble Kolamdi Shada Tunchele Chedibe Sup Lunime Seshichi
diga jungule gopensu tete geogi sanol hondo yure ronchu digibe misu joma suba ludo yeble dedigi geognalu konfigi lasunalu topodo yube some sichichi kolomde lumang geogi chiok drugi madowa pemagasi Dzongkha nanong geogi misetsuge lalen tabdo yupime tere lumang geognalu chimkungba tonta malamchi yupime tere rinse fi chikja kechi bemi kolam tewigi samde nahi chida ngabigi nale chamni gotsudi tarigi daw gotsukam chikal tumnu samde doso nyutam saya kechi malamchi tandibe chap yupime junta sagi sogi lubigi kasa ngase biwa piwigi nimda de sarpang de kiling lube gedun lobda sapchi gojebedi yupi digibe talepa sarpangi misitsugi korai alosu gyolanalu tsunegi tandire yobachin laka tangu miteni ime detari lodruk chuling gedun lobda nalu gyolo kechida lubi niyubda lobda de chilonik dong kechila junta sagi holu tokebenu tari lobda dile tendibe sanegi misitsulue chösokgi te larimsu goren tabigi kap lamchop matobi kanye de sesunime gedun lobda de gyakap nankyoda gechinale shende pimisugi japchur bedibe chabyupime Japan gi lenchogi tari duchugi chisok gotsumida tun gyakap nalu alukemigi seji mapop jomidi ka chewigi tablumsu tendibe seong sewigi kenan pinu hemigi lotsunalu Japan jungi alu masu kemisulu tu jinigi kenan bedi misulu alu masu keninalu semshu kechude yupime inre tajib da chuwachin zamling nalu Japan gyakapdi alu sonigi tunle sedo chiwigi gyakap chibe luidi dusime taru lenchogi tuchu chida chubigi nankyulu kogi alu da dewigi sujugi tunlu changyugi te lotabgi tsi yasin begobe kole twende pyonsime di zumbe daju lede chinale alu da zatsagi kidu tanigi tunle chida jibigi na jungi lede chi jitsuk beni himbe kyunu dida chika jimi gyakap tsunaye milona gemigi chanka yasin jomida milobgi chanka mapop jodo yubbeime dia hemigi tuntenalu jana gyakapgi lo trukchunalu milobgi chanka di mapop jo yubbe nyushubenu Pakistan lo tari lokme temple mebbe jodi yuble milob saya nija malamchi lokme meba diogup tendidu nishu lembogi kyominalu lokme temple mebbe jomide tasatoba khamchigalu geyongi lokme lamlugdi meb temidigi imbe shechi dajutsugi nyengshuda tibda misu lokme mebbe tuyun kademchi diogup ina tato se ririchi mirwe gyakabgi sane khatsunalu lokme nyamchugi latsu bewi gara dusime gyakabgi hlonuk khatulu lokme memidigi menkhasu tsidi nintargi lada lerim karalu thokpodi yupime gechi dajuda tibda Pakistan lo Tetera lokme mebbe jomide zinjong lejumbe matamida jiten tungensu kwampe taninalu doso matanidigi imeseshichi tarwe te gechi dajub suda tibda tari lokme mebbe jomidi daw sumgi nankyu ting niba imbe kyudidu tempurugi jangda tukanale nesu demchube shusawdo chikalo nesu kechindusu sachilok shuge gyakabnale najun mashuchira kokab lejum sudibe pshige kabnalu jomidigi geyong peljurgi mitoblu sage yubeime dukyunyam sobagi shumegi chisogi saktunalu todin mebenibe tachinu Japan gyakabnalu alu kemigi tseshi mapop jodo yuble jungi digi tablomsu tenibe kenan benu nam zangingi kole shurauchi bewachin talepa nim sumgirin gyakabnalu masuchi nim shani zumchiwere gyakabgi sane laluchinalepa lung shube puni zumchiwebe nyento bedibidu dun dumrachigi shule mimangi chabra takpachi yumidi shuge sovi henkagi gyakab tayumiba sovigi shaktusu lekjur bedoyeble di nase chibdi nebgi tokeda menchugi kasesu nyedenbe jatablo lorik rimluk to toke beni gotsu diyeble drumi yongi menkanalu sovigi shaktu shuwa chemda chane chengi te ngota lakher pernalu mikung ngote lakher yan chogengi ngote lakher dizumbe layo chotam aida alugi tretin lakdeb dizumbe lamyigda lamdul choktam la soba kachira bere namdi chena seme nire ngotagi hicha mebigi nepsule sowigi shaptosu tro tudra pyong seme
미망기 소위 행각이 레림들로 잡주 간다 난구비기 선듭슈 임해 두잔다 레징기 셋업 베미나루 인게 레림 조메다 인게 네수드른 비텐루 이도 춘주데 치다 담비기 치세 캐치구 자님 도바추시구루 고린 탐니시메 카세기 텐루 요한데샤고 www.bbs.bt 나루 시나시메 템부두기 잔다 투가나라 슈시 두기 네수다 미망이 찹다 예용 추체다 남시리 비테와 녜다 베유비 님숨기 남장인기 콜레 뎀슈비슈서도 치칼루 토티리기 배 주루 추시 구둥도 유승기 레림드수 로제다 때 레림드수 투디기베 투토고레세나 가리체 예사대와 템부 총칼레 장카돌로 킬로미터 캐치 디지 사가 차디유미 디시부 하간디 바나나기 참로 사이케와 가나와 제토도 지날 차디비비 디시부 하간디 주미 체리 초숨 가라기 잡추스기 내 캬버진지 임베카 피타 십수에 네디 제차다 진압루 삼데 로더신두 제가 슈미기 장카 예슨 조도 유비메 네이드 치버진 대치부 하간디 파주 죽음시비세 담바기 딘사짝 나디비 비메 데 로주스의 치버진 파주 죽음시비 소 게좀기 인지 민치풀로 토담 나디 슈미 람제메킹가 생기디 죽바까지도 조 텐디 슈비기 로주스 고우신도 죽라군 겸바세 다도 대치부 하간기 따루 유미디나 덴데 슈미다제 람제메킹가 생기 파리삼바 페달로 대치풀레 초 게좀다 가숭 갱인 잡바 밀린니기 펩수 슈디 대치풀로 펩다 라마기 갱인 잡바 밀린로 빌렌드비 가숭 베고베 숨다 갱인 잡바 밀린다 코라이 코르다 잡아주 타간기 도제날로 유비 도지구 팀소미메 줌친 딜루틴데 다레 산니기 밀루 팀포세 다잡 송입다 타니루 팀 세미디 사나 팀소미다 푸 세미디 팀 조사디 유기 풀루 베니디기 인루 다레나바 콩 수수베 계수 유비메 다레 유비 디치볼 하간디 찔로니 동알레 냠소다 자키베디 다레 가나와 지지 책도도베 제초비 데마체 따루 유비 구롤 하간야 냠소 슈디 뇽기 소게다 차시수 가임베 샤디 유비메 데 하간기 kutin sodi tsue nyamsu shuyubeka myo jugi shiba chogi pit dru bemi shabdungi kuta saabche shendi bime hakbardu kurul hakanalu jumendamle drubi pajo dugum shibi kuta da gengingi nekanalu juserli drubi gyombo cham jusumgi kuta tsue sarsuk nanu de lotar shindu randa chubi tse chutamlu tse chu nani gi suyuche chilo ngitong sumle gotsumi digi gyakab nankyole dechingi pyo poma lesha chigira tse chu jawa ondo ibime 대치볼 하가 디날루 니다르신도 미잘리 치디 손다 네콜 셴라소이 게딘수 긴 버치 가네메바 줍츠비기 잡 슈니기들로 차다 세김수 표 원도 이비메
tumba chomden degi lung tendebe chöge songzen gambogi tadiwyandegi tsula khaan jindi chingilap nammase uge thamche khemba kunyu shabgi chadibe chönoro sabdergi kai paro thomkhale chansa dumche lhaga gedi top shari sambale lhaga thansun nungkhona juyigi shulu chishida sisi shingi bule lamkeke dadibe jake chike hin tonto da rongchugi udragi no tsasisibe juyi kablu semlu to thepchira chungsubime paro tode geu lhaga thanle gutsu digibe chumopu ne ngomba mahi chinsigi pana lamgi yeyulu doda chagulu ugindrimbochi khandro ishe choge hajam mendarawa doji phamo po tandrigi kujeda chaje shabje drukchu zoni mepchi jeni yumisu maombi semchitsugi sosa dribjangi tenlu chachogi ten juwa meba nesugi tablu janna nabime de lamgi un khatu rongchu ithama chomden de gyawa metrubi kiko tergi dimigi ma chunoro saptergi terkha marapchida namcha omire tisu mau duchagi tenlu baja nasagi sago suye jesube chumo phudi ugen guru rimbuchi dubne khebra chinchi mase jiken tirab guba geu shajarin chin chu dubalu jubi kap doji pham she nyusu jedibe tsari nibabe chingilap namigi ne tsa chitotoji imes shuni 나바다 나세 지세님 숨기 자하장인 이콜레 슈게 담바라 나바 추유 다추니베기 세숨 칠로니 동케치 숨 지다 담베기 지세케치시 잘탑 카르마 멘데 님자키 덴데 남셰 퇴조 추니 테바 나바 자하 장인 잠레 텐디기베 고네사 퓨니다 사숭스니 차구잡니다 닌점니 닌기 텐데 시니다 리니시 탑니 테디줌베 드네포니다 sonlasab go suni labe tundu beni keshimeto suni da shinkalu suni tamni du sulejimdu jembema dubdi alo sake shikatu ni da alugi setin beni sumitube dutide bojin toba chusi dünle chusi geda de toba chusi chudamle nimagi chusi chuni sun zambe kandu julamdi bojin di kholle nupchanda yachele chakatulu churu chusi sumda karma sumchuso dünle bojin düyang nisharale chansha katulu popime pumpa kamwigi chodi bojin kanwa chanda yafe shakatulu popime dizumbe nazi chupo yulo randa chunibegi seji chiloni tonkechi sum chida tambegi chiseke chinga zapup karma mendu nimchupa tende minzu tejo salung cheba nimdi khalu bawajin zaka tejo ngemle tendibe lotar tuigi seche phine tu chamchi mato dije bema dubdi bawajin mapen sakyo benida majongo tsuni rabne benida isa setolin beni rini si hamnida kone sapkyuni dune ponida sona sabgo tsuni chimsabina luzunida labitundu beni tumitube kandu julamdi bawajin tuyang nisharale chansha khaturuda nima chutsichida kama chusule bawajin tuyukole chanda yanchele sha khaturu pobime bakamwigi chodi bawajin kama chada te yafe sha khaturu pobime jura shise chupo yulo randa chunibegi tsinga chiloni tongkechi sum chida tambegi chisekechi dru zapasa karma thumte nimshibji tendikemche tejo samiteba nimdi khaloe zaka tejo ngemle tendigibe lotor tugi soche phunit chamchi mato je ninjamni da ningi tendisini rabne benida hisase tolen beni rini tilhamni da khone sapyuni duni ponida sona sabu suni chimsabina ruzunida labitundu beni sunshingi motitamni sumitube kandu julamdi bawachin tukole chanda yanchele shalu nimachusi chuchida karma sumchuso dunle bawachin tukole shada yanchele shalu kadru popime pumba kanwigi chodi bawachin kanwa chanda yafe sha kadru popime
Sambudugi Janda Chukanale Nim Sumgi Zakazangin Party Samba Gidun Sijun Torum Lobdagi Chori Bayu Midi Demchibe Pisaw the Chikalu Trotudigi Be Tarigi Chusi Truda Karma Sumchugi Lerim Nalu Bawachin Sanam Gilerim Ime Sanam Gilerim Nalu Shamgan Dzongkha Gi Tingawlu Sanam da Devigi La Kachira Bedu Binada Sanam Gila Bikablu Tab Deuda Madiu Kadebera Tundu Binagi Kule Lerim Zodi Bedula the Chusi Truda Karma Sumchulu Bawachin Dipung Lerim di Rere Tutovigi Tilushi Disu Bafe Totobe Lerim Semikaregi Naulu Kaniwa Zutotobe Pige Seshunila Puba Senchugi Tindi Migi Chu Nase Smith Pido to give Goli Sena.
Tato dikiom da sunam churu namgi jiski tendi yumigi luji tharin le simidi demchibe senso da chikalu tro tudigi be tato zumchi bawa chin janda chukana lu chuzi tuda karma sumchul hapchigi dungdidu diboleten sanamgi lerim pini ila sanamgi lerim nalu zumchi bawa chin shemga dzongkha gi ngawglu sanam da jewigi la kachira bedu pinada di zumbe de sanamgi la beyu kablu tab diu tab madiu disu donlen disu kadibe chundu pinagi kole lerim chi zudibedu karagi te lerim di kachigi kole ina dinalu tensen kachira tsudi pinagi kole sensu seshunila Janda chukanale tari sanamgi lerim shuni gozub da chika te lerim sen name yolu lerim sodi be janda shumikli benjogi kul zambo da tarigi sanamgi lerim nalu bewachin te ngachira uchu Dzongkha te jemga Dzongkha gi nalu sanamda trewigi te laaka chilu so tendo kada sanamgi laa bewdalu tabdi dudu suka de bera yoga te tilen kangil re tun be bewdalu Dzongkha sanam lesengi katule jabchur de suka de bera nando hib inagi kole lerim jipyuni isi shuni Tarigi lerim gi tunlu jemga Dzongkha gi te Dzongkha sanam gopen ngotsab jambe ugi tari ngachi lerim nalu tekhato dikibe yu te tambara na lerim nalu chambale su yu shuni la ta tambara na kenri namsum gi nalu bewachin ta sanam gi la bemi mise chachab gi te towa da tandu ki mi kadibara yu kada tilente ta sagu le chebro chu bewachin sanam gi la lu shute mi gi sagu de katila para yu ka ani chila jemnang Dzongkha ki maji ichu Dzongkha ki nale Dzongkha thazur chigi te khachibi chunila las dinanile ta shimang Dzongkha zum bewachin maji milok bewachin milok halam chacha gupchu tichi sanamda gonole tendi soa chongdo chunila soa ne tangda ngombap tizoora ani chunila sanamda gonor dinanile ta ngachira na shimang zum bewachin kha thasale te ya halam temperate lamela kha parsam sati anzumna chibi chunila ti analu sanamgi na bewa yobab namsamigi lejumi chunila ta dinanalu jemang Dzongkha nang sumbewa jinte tunagu telengi to nampana so choe so te laabe de chunila dinale te ombab chi chora ni thuli tende chunila ta ni to chora di selo yi chunila ta selo di jemang Dzongkha le orchitok to be chi song chi se bede chunila tele shimi alanchi guli saga disu porchetok to be tandeki di to be de chunila jemga Dzongkha nalu jenga jara sanamgi la lu shute mi gi geok di katilo yu ga ani chila ta geok bewachin na Dzongkha ki nedap telen chi di tong geok di la tele nangkur geok ki porchetok to be de chunila te ken me khatogo bewachin na panmang silamel ma panmang sero mashura ngala geok chila analu be de telen chi di ma phangar geok lu te andi su ko chora sanam te 총델 기고 갑두발라 야나루 치시게 나다 텔레 신지 라디수 텔라샤 베메기 데베 고츠이 순이라 지딩가 저라 젬가 Dzongkha nalu ngi thobe wachin te chora cheluda alenji te tele guli diso imbetani bodalu ngi thogi denlo sanamgi labe beodalu te khonlu tab dedu da donlin diso kachira dula tab madu diso de yila kamil diso donglen diso tenderei tikang ma Dzongkha shemineyo universiro na station zum bewachin ta chora tab ma de chidi te chitang sanam ilana bewachin leadership jingi kangil tende shunila pa ma shi tabshi su tendola tendibero ti yindemgi tabshi su leshum ten masubele tende donglen disu masuchi dinalo shunila dinanile chidi nga chidi ta sondegi kangil tendela ta pena bewachin ta sese jagin meba ngachi sesi labeni kokablen do bala te ngachi gi chungi khatele beruta ngachi sanamgi henga sanam lekung tela Dzongkha ta gyoki khate beru te ngachi gi sesi di ngachi kya khapnalu te chigale nangden be magote ngachi lambe
미디 나로 람베 텔렌 종합 나로 람베 텔렌 마치라 직담 계합 나로 람베 조니기 나치 소름 디도라 디디베스로 테 단지랑 사산나로 람베 종합 나로 람베 텔렌 나로 탭 리미티스 송대기 강일 수텐디 주니라 테 아니볼레 딘마파 슝기 카테베베로 사남 랭가게 버들 마치 종합 카텔베로 티 차지 주니빠네 소림 디기라이 텔레 다툴라 비오가라이 차르시 주스पना ब्रवाचिन देंगा चिकिना लोकांगिल दिसु सेनिगी थाबलम दिसु तोरेम 당바라니 지도 시니라 송랑기라 yes kangil chi kate midari da semchegi panagi te delzindi imbevala 단보들로 강일 디세니기 된로 마지기 때 탑시 디수 남바나 수베 직디베도 때 인로에 다 윤틴기 탑시지 토마수베 보들로 아치지 답마도 예비기 루주 임베 단보들로 윤틴기 탑시 같이 숨지 때 맞은 단이 숨베 때 나기 소마가 때 나부기 같이 숨지라 탑시 때니 베돌라 윤틴기 다 탑lâm 같이 소라 예마기 냠용 같이 이거 요망같이 로컬리티인지 탑시대인가. 그 로컬리티디 로치다니 숨기 바나로티 남스 윤진민도 시니라. 그 시미기데 같이 탑람 남번서 때야마서 마파토라 미시기로 콜라기데 나로 로토티서 숨비기 데 안좀진벨라타 네당. 대다 같이 다투도 다 슝이 카톨레로 tato ngachi la display ngainda tadinalo chenling selamla ngachira yuchimbe achaki tami mola tudela tami gibe da ngachi gi mide bom telesago bom 당바라 못답기 좀be tato labyo ngaila ngachi yani gi chuni mangile 난디라 에 디날레 차지 준수비날레 저는 생각이 떠오름 치 아니면라 야한 수가지기 답론 된도 수면라 나스타 강일 나루 치디다 리다 셈치기 강일디 임베테 치 촌ler기 임베 촌ler기 디날레 때다 탑시드수 가데브라 된도가 됐다 지나기 거들레 ngacha라 레림세미 올루슈데 더 치디 ngacha라 기합기 다산에 라루치날 바베 와친데다 사지디수 라루케 바고레 바베 제 라루다다 신가레 바 도다디수기 강일도 텔레치디 신추다 데위기 강일도수도 젬간로 안수 가데브라 돌라 다마파 젬강지 사 입뼈 진데 개파 사치랑이다 네스 대사야 때마파 긴미 가토기 뼈 진사 도로 사치이다 텔렌테 야타베 사 시지기야 바고베 당아치기 마파 타토 지기 탑람 디수 차지 쭉지다 튜니페나로 대사 할람 나치기 사시진 좀 디수비 이슈니라 개파이 살아바 나치기 아리조진 나레타 헤마기 아리 중고 디수 빡타폭도 디수 나치기 디나로 육진데 대타한데 수소진 텔렌 카마 마사도로 나로 버칭 나치기 도 디수 티적이 베된 한 디수 베디 슈닐라 데 나치기 차지 주딘베 나로 버칭다 할람 에커 납저 두제디 치사시 진중가 사시 공헬기 톨레베 망일 디수 데 파더슬레베 도람 치디베 슈기야나 텔렌 나치기 시미기 레귤 날레바 데 톱디베 베도 슈닐라 치디디 신주기 강일 이유라 나치나 다 신주기 강일에 땡나치기 다 마파 해마기 신주디서 할람둘라 딘데로 땡예마기 신주디디 마음 지라테 맵조 렌티나로 냠치 수베마수 다네빌린둘라 마파타 소에 레귤리 하톨레 라야고 주디라 마치 총합 클라이메트 리질렌스 라멜라 마치라기 남시 주어기 동렌다 베수비기 베나 파이프 수디베 마치 추디서 아니베 텐디 슈넬라 소랑 추지마 미에살레바 생각이 베베사이 데이터도 칸이 디지털로 배우가 있습니다. 그래 차지 추수비나로에 수소림 디티벨 행까지 레콘 카톨레티로 미질림보에 나지나 진베데 소라소림라 미세 카톨레베로 신주기메 신주디디 같이 베마스민도 발라 생각이 추기까지 순나이 소라티티술로 같이 마 시틴 코독 디수 징징베 시수니기 딜로 같이 베도 스밀라 majigi data nasagu nalu te chala nami nabe bodolu te nabugi nda ngachara message achabi tabdi du suta tilen kongi angil du suta kidu du suta be charji di soite ma tu berate zamdi gi bedu te inre tat ngachara charji di ta laluji ta charji di charji berate lume do bala lalu khatule pa mangilgi kangile ten lalu mitop gi tap madule ten be be ganen te charji di charji bera lubigi te soedu te tezumgi ne atang du su kadebra yoga chila 생각이 차시 주니빠네 차시 쌈미디수 대베 말리스 주니라 답바치 리미디 소라티 사고기 답마디 텔렌 나기 순두수미 망일기 테테 소림제 징달로 망일 디날로 타마숨디 리시라 다 나치기 차시 주니빠베로 주숨베로 대베 구디니미라 나치기 나
nalu Dzongkha katule kate tata ngachiragi chaji samdalu shungkatulu mangil medebe siru ta ngachi legil disu ngachilo chakchubi miila analu ngachi chaji tekadu sam sani shunga jiga dewa tap pelen jiga sanamgi jaki gope jaki lero pelen gab pelen chokpa disu jiga dewa tappe chaji disu di ligup milu sunila tekade tata ngachi sorim jitira te la disu te pedo sunila te da chaji chusuna bewa chinde ngachi ngoma nitik yumi te ngachi te timji to levela te namisme bombe namisme lena disu gob magup disu te tebe metamla ngachi te dista midi ngachi besu medik begop jagop disu ngachi chaji te ngachi tabshi disu te no sunila tambara tabshi ten tele tabshi na leve chaji sam telente disu action planning la te ngachi lotari beruta quarterly bela mebala ani disu ngachi te tebe bedo sunila nastata chirtangi ngyu da dewi netang disu kadebra yupina te hisa sabra shila ta chi di rango ranjong gi denlube be wachin te dunagi ri kachilura ta zoten doka ani chila ta ngachi na dunagi be chi di tora ngachi jagu sotin do nas sani gi denlo tora ani mela dunagi itinalo zoten do sunila ta tora ngachi na shimanglo be wachin sashi ma chuji disu tomila tometa lokti ma misulu ko ata tike tinalu kangil chi zora tom limiti chi di shinchu me bala shinchu chi telen mila me ba chi mila ngachi sanam chicha disu tem tekaleba FMCL la mela anda chiga te wata pe ngachi disu hemata chepta di ngachi re gi tenggung disu ya halam metric ton stong di chi yasin be di sunila nas telen nina le ngachi geza mbela tamapa geza be wachin hema ta jemang zumdo chi geza porchi tok kembigi mbela taru kapsu baba gi kablu chora mi sugi ta kharam di namsmi ji to mi ge bal tani boda geza di chora sip dumi da telen sip dumbe choni gi thongi te pedo sunila boda hema zumbe di namsmi shuge geza di te la mi be pe be wachin de ta namsmi ji ko kab yela na lo ngachi geza lo chilu sani ni sumjum tenigi ani ila teberu ngachi gi debe shani mila ta ngachi gi tamis sugi be be sora geza sikki beno beno wala talebo be wachin ngachi gi na gonor naloru ki cha gi delo tinalo tablam tinigi te contract farming nalu te ngachi thidik be dibe te la be ni be do sunila nasta chi di jemgang di bawachin tanga chira gyakab na lo te yufonggi te cheji toshu yubegi Dzongkha jimbe te naa maa ta jemgang lo sanam gopenbe cha shudegi be te lo gu labche yasno te ani bodo ta lo gu gi na kilo nga chara ta sanam gi la lo shu temme da zo temme le tendi gebe yufonggi kangil sedi na lo lentab dusu kadebara chundu yo ka ani che la ta maji ngare mapat kesa nale rai te ngagi tangaraji nyamnyum araji tinalo tabe wala hemata chipeti ka shemang Dzongkha pi ta halam konfi juyi gi juruwa juyi gi tansu isu ta pena bewa chinda ngema bewa chinda ngachi nalo te chimberu jinji mi misi yomba beru namsimi misi asi tazur nale kwa te lam mi andu mi kangi lebala tari naba bewa chinda misi konfi juyi kangi la zora ngombapti ngachiragi ta gito ta telen sesi la bedi gibe te tablam dilu tindi yombapti su yivle tindi misi gi ke soani tang su yata ya sunila ta zora ifung sekta ngachi songhakta gyok jiga jewa tap ngachira la beodalu zora ngombap chen yimi gi kokap bom yimi gi la tena chin selu telen te ngachi yalanchi guli tela ngachi gi nanle ta telefa bewachin sesi gi la di la ta di sesi gi la ya te temte ka ani be te di beni member bishna we zora ta sesi gi la di yin beochin nambe di 총델 릴레이션 주의나 온법 릴레이션 소수야 아좀베 타론 텐도 신이라 다 지딩아 저라기 Dzongkha 신 kharbα zumbe te jemgallo eksanam gi de sendeso sanam nyamle sokpa diso edu bala te ani bodalo ta jemga Dzongkha nalu yubigi sanam nyamle sokpa diso gi te netang diso kadebra yoga ani chela ta ngachi na bochen nyamle sokpa ta to bochen ni ila ta ken ke khato bochen ken namsum nyamle sokpeda gelen panbang national nyamle sokti si sunila ta to bochen kongi namsme midilo pendo diila zora konaje tenshi disu sanamda gonon nalu labeni ibadi kongi misigi tenshi disu bidik bedibe sondel ginalu sabde toktoi sunila
dan go ta tele shimigi sanamji desen misigi sanamji desen disuya ta khalasha na yila suya tero ta ngachigi la disu beongai sunila lejum joingara yila disu ngachilu midilo nam sumpinto ngachi shungi chapchur bedi beru dinalo pento be sunila zora nga jara ta jemgal misigi te chokpa de se yobigi khalu ta shu che shu ji di kenri nam sum nyamle chokpa di da tele panbang najin nyamle chokpa di imbe ta Dzongkha sanam le singi khatule te anzum gi chokpa re zomere ten Dzongkha ten la be mere ten be dodalu khonlu japchur de su kadebra nani yela ta ngachi Dzongkha khatule be wachin khon shisu be dara ngachi khonagi to atang di ge di nalo wo sunila tinanele tintosa initial support salame bala anin nalo ngachi Dzongkha peruta tele legili khatule peruta kyo khatule peruta shisuki chapchur disu tapena mangilgi chapchur peruta chachigi chapchur peruta kerigi chapchur disu ngachi ani pidi ke ani pidi sunila jura ta jemga Dzongkha nalo tanale pa sanam konfel tani gi telu charji disu kadebra yagada te ta tuji ta chuluni to ke chi sum nalo bawachin te sanam da tewigi mikte disu kachira yoga ani chila ta ngachi jemga Dzongkha pi kata bewi la gulto teni gi membe sunila ta ngachi gi kumtin pogo pi nam sum khachila kasumso tintambara zamlingi peljurgi juwa tele niwa ngachi ra kya khap kelyong gi nalo nesigi bewachin ta ngachi gi jemga Dzongkha pi ta ifungi kangil ta ifungi zora ngachi ra gi ombap ti mebala ta ombap shu cheso yi isilo kokap teni gi delo te ngachi gi haima bewachin ra lam chi beni bala talba bewachin te mashu chi sondel gi delo gi pena bewachin mitu gi berota ya tuna gi berota sesi gi berota disu ngachi gi charji na tu tele shungi khatule chapchurbe tele misi sulu keriki chapchurbe be tele disu te tablam disu teni gi tebe charji samdula tele dinanile ngachira gi tamra to anim kibe naragi ta ishe tele dinalo nesi disu hago mischiwa te watap dalo alam isu de dani malamba tebe titi mila ora ombak disu asichi nible tenti disu asichi vidi shunila seda tato gina bewa chimta halam sanam gisinam disu kara chidik bedi shunila halam besai tato ra lekti din ro shugi khatale mangil disu nandi tato la disu bewa yi shunila ani bole tenti ta chaji chusu ta kele shuli gina bewa chimta ro meonga derin bochi ki tugi konji tenga chi ya khabdi nalu namise mi jurwa chi keni gi bal peljur gi twa ta anu mikti ge di ngachi gi te meonga derin bochi ki tugi konji da kele misigi rewari di misigi so ne tang su te yata ta ni gi nalu te chaji ye sam problem di su ten te la di su beni namsim khachi su chi me sunya 다도 또 장르기 레림 세미수기 때들이기 선음기 레림 디데치베 센소 인라 때들이기 레림 너로 등아처럼 유초 종가 젬가 케리 남숨로데 선음더 데위기 라카치루 조텐도 가다 텔레 라보들로 답데도 수카데브라 유가티 줌베 등아처럼 종가 선음 레싱기 커틀레 미실로데 잡초도 수카데브라 나도 유 인나기 콜레데 젬가 종가기 종가 선음 고핑 모sab데 잠베 우기데 치칼로 틸렌기 레림 디데치베 센소 인 때들이 선음 고핑기 같이기 레림기 나로데 khatot nami tulu ka so yu te zumbe sanne khale pa chanda gi lerim se nami yole kariche shuni sanne khale pa chanda gi lerim semisugi tatugi te sanamgi lerim shemga te Dzongkha gi ngoglu sanamda dewi la kachira bedu pinagi kole lerimchi zo yumidi demchi be sensa wi shusi dungi nesu rere to tuwigi luje dusu sena sishunila nyurup doji gi tendu yumi zemchu de malhaga simidi pido tugebi gole sena Zimcho drema la kaya
Wai charusu tamkugi ngachilu phembachidi dumosh kachim sewachin ngachi chachab lona jembe debekap tamku thumchamgi rangi semkholu yubi chaja dungge su shiu mase mi shengi dongkha zanglamlam be thomemena awa kile chilaba gadevilo tamkugi ranglu nyoba mato phembachali misi denandenile nangbe chile beru tamko lalen thamidi thalumisum thid rangi gekhablu neyam mogeda chuche junigi nyanga bom yub mache che chimaloya niwigi dungel se masupchi nyongobbe sunde domenate wai ina iwai chenir gi tholi beru tamku thumi digi rangi zulu niji cancer da tv chothamni bi niji thomni imbe shipsil na kidi domenate ba we ni charu special hamisura trasa ya debera imbachin dale phangagi tamkugi zukholu ni kole hagoi Debole ranlu nyoba tsamchimato phemba tsalaramibi zengin tangkhudi lalin thabnidi tsawangi le pana asishuni lokdera kuzo zambo se shuni da chikalo sunam siregi shusi dungi nesuda mimangi chabra geyong chucheda namshiri pitewagi yenda beyubi nam zangin kule janda shuge tambar nesu janda shuge nesudin gya kabnale naju mashuchira kokop lejum södibe pshi gya kabnalu jomidigi geyong peljurgi mitoblu sage yubbeime dukyunyam sobagi shumegi chisogi saktunalu todin mibenebe tachinu English ki sashu sunalu Dzongkha gi nesu sugobe yumidi sumagobe chamitanu da nesu kasishuge gya kamnale najum mashuchira kokoblejum södibe chi gya kamnalu jomidigi geyong peljurgi mitoblu sage yubbeime zoda sondeda layo lembo karma dojida tibda digi lam tablam tönigi tönlu sondegi jidim jondarda dugul zotin legül najun desugda sotab lerim dizumbe pshi lemi leni digi geyong peljurgi mitop jinji jani nalu lentab besubi rewayu sime tare lembogi sumina talepa mitop mebi satun disue tare pshi gya kamnalu jomi najun su log gya kamnalu rikseda nyamnyum topdibe hombi gale supsu sime Lunchugi suminalu lede karagi daju lekang sulu nesu pshinegi genku posi sunyi. Dia zapemgi se lunchugi daju suda pshebigi kap duk jandagi tari lede sugi nesu chimitudo yubbe tuwa shuwigi lenlu lunchugi sunu. Daru lunchugi suminalu hisada sugde sugi mimanda dewa yumida mimanglu kepin yubigi nyedin kacheto tutsu daju su juidibe pegu sime. Dukyunyam sobagi shumegi chisogi tsaktu nalu todin mibinibe tachinu. Dia dukyunyam sobagi dugi tsaktu lensulu sidin sobagi tokyugi nale chami tangubi shuwa pimida tun lensugi tokyu chami tangu beyme. Lensugi seda bemida tibda soba digi chida digi chise kechigi se soba de sidin sobagi tokyugi nale chami tangubigi shui hyodi yubeshichi. Dukyunyam sobagi chilo nikdong chusulu sidin soba chibe toge bediyubda didiye mise matsi sobada dukpinsum sobagi shulera toge bemi sidin soba sumbom ime. Soba de chilo nikdong chobgelu chisogi goto saktu nale saktu trumatsubigi shuma dukyunyam sobagi chilo nikdong kechi sumlu todin beni immatse saktu drupsubera beni inse shediyubi. Daru soba digi shumegi saktu nalu todin bewigi kab jungle manyu tomnegi hyobab mirwe lotop manyamba dizumgi nedinsu sheyubi. Dia suden soba chigi saktu nalu te todin bewigi kab jungle manyu topgobachin tsogin yongdamle jacha chutam topgubime.
inre dukyunyam sobagi chilo nyikdong chobgelu tsaktugi kap sogin yongdamle jacha guda sa dunchuden gelege thomatsupi tashigang lumang gyogi mesesu nekari ronchugule numko tewigi samji chapsadyeble semgadibedu namja adara ronchudi tedo yeble samji memiluten sanegi mesesu tejemi gyok sunalu jowikap lakatando yupime tare sanegi mesesugi lamenalu tete chureya tendo yeble kolamdi shada tunchale chedibe sup luneyu sime diga jungle gopensu tete geo kisanalu hondo yure ronchu digibe mitsu joma suba ludo yeble digi geognalu kompigi lasunalu topodu zumchi yebe some sishichi kolamde te lumang geogi chuok dugi madowa pemagatsi Dzongkha nanong geogi misesuge lalen tabdo yupime tare lumang geogna chimkungwa tonta malamchi yupime rinse food chikja kechibemi numko tewigi samdie nahi chida ngabigi nale chamni gotsudi tarigi daw gotsukam chigalu tumnu samde doso nyutam saya kechi malamchi tandibe chabyupime yung tasagi sogyu lubigi khatsa ngasu biwa piwigi nyimda de sarbong dikiling lube gedun lobra sapchi goje bedi yupi digibe talepa sarpongi misetsugi khorai alosu gelonalu zunegi tandere yubachin lakha tangu miteni ime tare lodruk chuling gedun lobra nalu gelon kechida lube ni yubda lobra de chilo nikdong kechile yung tasagi wolu toke benu tare lobra dileten sanegi misetsului shochogi lerimsu godin tabigi kap lamchop matobe kanye de sesunime gedun lobra de gyakap nankyoda gechinale shende pümitsugi japjur bedibe chabyupi English ki sasho sunalu Dzongkha gi nesu tsugobbe yumidi tsumogobbe chamitanu drug da dun te judelda da ju wanzingi Dzongkha gi nesu su tsumogobe gi seda bemidi daja chida chunibanale beyubi tare wanzingi seda bemina debe treta chegumide hemegi te judel lumbogi kaja namida tundi imbekenu dilu lenchogi hema Dzongkha gi nesu tsugobbe zomide Dzongkha tarchabda konfe tanigi tunlu inre tari Dzongkha gi nesu tsumidigi Dzongkha tarchab tani nalu lentap bema suba yunidigi imbesui inre sashu lede tsugi Dzongkha gi nesu tsumagobbe yure tro tudra tsurura matu me seme didachika Bhutan today sashu gi laminalu kongi nesu lede nalu Dzongkha gi nesu dulen bemi yeple kongi sashu nalu Dzongkha gi nesu di tro tudra tsong seshichi tari gyakab nalu Dzongkha gi sashu lede chi tsidibe sashu lede truyupime Japan gi lunche gi tari tichu gi chisok gotsumida tun gyakab nalu alu kemi gi tseji mapop jomidi khachewi gi tablomsu tundibe seongse di kelan benu hemigi lotsu nalu Japan jungi alu masu kemi tsulu tu chini gi kelan bedi mi tsulu te alu masu be keni nalu semshu ke chudibedu inre tajibda chuwajin zamling nalu Japan gyakab di alu soni gi tunle sedo chiwi gi gyakab chibera ludi dusi me taro lunchu gi tuchu chida trubigi nankyulu kogi aluda jewigi siju gi tunlu charngi di loktab gi tsi yasin begobe kole tundu pyongsi me di zumbe daju lede chinale aluda zasagi kidu tanigi tunle chida jibigi na jungi di lede chiye jitsuk beni imbe kyunu di dachiga di jemi gyakab tsunaye mi lona gemi gi chanka yasin jomida mi lob gi chanka mapop jodo yupime diya hemi gi tuntenalu jana gyakab gi lo tukchunalu mi lob gi chanka di mapop jodo yubbe nyunshu benu Pakistan lo thari logme temple mebbe jodi yuble milop saya nija malamchi logme meba degop tindidu nishu lembogi kyeminalu logme temple mebbe jomide tasatoba khamchigalu geyongi logme lamlugdi meb themidigi imbe kyilchechi dajugi nyenshuda tibda misu logme mebbe tuin kademchi degop ina dato se ririchi mirwe gyakabgi sane khatsunalu logme nyamchugi lasu beyogaradu sime gyakabgi lonup khatulo logme memi digi menkatsu tsidi nintargi lada lerim karalu thopodi beime gechi dajuda tibda Pakistan lo tetera logme mebbe jomide zinchong leshumbe matamida jiten tungentsu kwampe taninalu doso matanidi ime sishichi taro gechi daju tsuda tibda tari logme mebbe jomidi
daw sumgi nangku tengniba imese kyudidu tempudugi janda chukanale nesu demchube shusawda chikalu logdira sachi nesu sodendusu shuge gyakhamnale najum mashuchira kokoble jum södibe pshi gyakhamnalu jomidigi geyong peljurgi mitoblu sage yubdeime dukyungyam tsobagi shumegi chisogi saktunalu dojin mibenibe tachinu English ki sashu tsunalu dzongkha gi nesu tsugobe yumidi tsumogobe chamitanu nam zangin kole shurauchi bewachin talepa nim sumgirin gyakhamnalu masuchi nimshani zum chuyre gyakhabgi sane laluchinale pa bewachin luma shube phune zum chuybe nyenta bedbedu dün dumtachi gi shulate mimangi chabra kha ni yumidi shuge Sovi lengagi gyakap thayumeba sovi shabtosu legjur bedoyebda tedi nase chipdi nebgi tokeda menjugi khasesu nyedenbe jatablo logrik rimlukto toke beni gotsudiyeble rumi yongi menkanalu sovigi shabto shuwa chemda chane chengi ngota lakher pernalu mikhung ngote lakher yan sogen ngote lakherda yana layo chotam tedi zumbe aida alugi theten lagdeb tedele lamyigda lamdu chotam laso basu te kachira berwe namdi chena sime inre ngota icha mebigi nepsule sovigi shabto disu prothudra pyong sime mimangi sovi lenkagi lerim dilu japcho kanda zenangu bigi sendip shuime duk janda lezingi seta beminalu inke lerim zomida inke nesu dulenbegi tenlu ito chungjude chida tambegi chise kechigu zanyimgi toba shuchi gulu gorintam nime kasigi tenlu yonde shago www.bbs.bt nalu sinansime tembudugi janda chukanale nesu da tidizumbe mimangi chabda geyong chucheda namshiri petewagi yonda bewibi nimsumgi namzangini kole demchubi shusogni trotudigi besane kalepa fm megas gupchida gupchuguni gupchugu gegi tule nyesingi janda radio semi karagi shusi gosunse nyesingi lerim disu tutowigi luji lerim disu lasedigi be nasugi gole pyung tutowigi gole sena tetato nesu senamidilu gadishera
Ngachiri du kya khap dinalo kichi tambasu chimbigi kola dordibe shudau chipawachin. Chilu chiktung sumjalu tuba kajiki temba simi pajung tugu shibu chenbe chakchin kajiki tembeki se suknandi lapin temabe temba chung nan. Chilu chiktung sumjalu tigung choba chiktin sumgeki shelu Nyogelwa Hanangba Jendi,
du gya khap dinalu yugu dakpa chigi labe drama zede gebe temba chon nano chilu chikdong shibjalu donga tembegi dakpo kinkin nongchil ramjam jende sanga doji tebegi temba cho kinlo darshin kya nano Dele kechi tamba marabchi jembegi nale chilu chikdong dukja chudulu du gya khabdigi longten dilu babe lakil pakpa chengre zeda uge guru rimbochi nisu mebe tilku shabru ngawan namge cho jende chakchin druba kajige temba gaarilu nim shadal som dashi ge nabe ka sonshi gende marabchi cha tab nashimle samgi michibegi chichi nigi kole temba chonano te du gya khabde ugin sangi nibada lam shabdung rimbochi nigi dujegi shinglu sigdi ngensu shabgi cha jingi lab nani digi dumisu chaja chemboda zogba chembo chije zumi shelop ngomachi imda sakbarduya ngachire chechebgi iranda panyam kigopchi in sishuni Sane Kalepa Janda Semigi Timikara Indra Birueta Tatogi Nyenshide de Chikalo Naba Nase Jesenim Sumgi Zakazangi Nikula Shuge Tambara Naba Chupo Yulo Randa Chunibegi Si Sum Chiloni Tonkechi Sum Chida Tambegi Chisekechi Zalhab Karma Munde Nim Chaki Tende Namshe Trejo Chumi Teba Nimdekalu Zaka Trejo Zamle Tendebe Gonesap Kunida Hasung Suni Chagu Chamnida Nyen Chamni Nyengi Tende Sinida Isa Zitulin Beni, Rini Selhamnida, Duni Poni, Sonlasab Go Tunida, Labi Tundi Beni, Keshim Meto, Tunida, Shinkalu Sun Tamni Sulejimdu. Jen Bema Tubdi, Alosake, Pshika Tunida, Alugi Stetun Beni Sumitube. Tusedi Boachin Toba Chusi Dunile, Chusi Geda, Chusi Chutamble, Nimagi Chusi, Chuni Sun Zambe, Kandu Julamdi Boachin, Dukole, Nup Chanda, Yanchele Chanlu, Shiru Chusi Sumda, Karma, Sumchuso Dunile Boachin, Duyang Nisharale, Jansha Katuru Popime, Pumpa Kawigi Chodi Boachin, Kawa, Janda, Yafe, Sha Katuru Popime. Dizumbe, Nazi, Chupo Yulo, Randa, Chunibegi Siji, Chiloni Tonkechi Ni, Chida Tamegi Chisekechinga, Zapup Karma Mendu, Nim Chupa, Tende Minzu, Tejo, Salung Teba, Nimde Kalubawachin, Zaga Tejo, Nimle Tende Gube, Lotor Tugi, Sechi Pune Sucham Chimato, Jen Mapun Saku Benida, Majongu Suni, Rabne Benida, Isasitolin Beni, Rini Selhamnida, Konesap Kuni, Duni Ponida, Sonlasab Gotsuni, Chimsabina Luzunida, Labitundu Benesulejim Minu. Kandu Julamdi Boachin, Tuyang Nisharale, Chansha Katuluda, Nima Chusichida, Karma Chusule Boachin, Tukole Chanda, Yanchele Shah Katulu Popime, Pumba Kanwegi Chodi Boachin, Kanwa Chanda, Yafe Shah Katulu Popime. Dizumbe Jitsi Chuyu Randa Chunibegi Tsinga, Chiloni Donki Jisum, Chida Tambegi Chisekechi Tu, Zapasa, Karma Tumte, Nim Shimji Tende Kimche Tejo Samiteba Nimde Kalubawachin Zaka Tejo Nyembe Nyemle Tende Gube Lotar Tugi Seche Pune Tusham Chimato Jen Nyen Jamnida Nyengi Tende Sini Ramne Benida Isati Tolen Beni Rini Selhamnida Konesap Kuni Dune Ponida Sonla Sabgotuni Shimsabina Luzuni Lavitundu Beni Sonshingi Monsitamni Sumitube Kandu Julamdi Bawachin Tukole Chanda Yanchele Shalu Nima Chusi Chuchida Karma Sumchuso Dumile Bawachin Tukole Shada Yanchele Shalo Katulu Popime Pumba Kanwigi Chodi Bawachin Kanwa de Chanda Yafe Shah Katulu Popime Tempu Dugi Janda Chukanare Panri Samba Gedun Sijun Torum Lobragi Chorik Beyu Binim Sumgi Zakazangin Gikole Demchube Shosav de Chikalo Machira Dulum Dinalu Bawachin Yun Tang Bulera Lada Chawa Kachira Samdere Bure Kachira Batam Dere Bure Kachira Zedere Bure
tendilu tenga nyeble tendigibe tendilu jijagdigibe debe zesu du se shuni la de terinaba ngachi se disu mapale nyama chuba jaktable pham disugi terangi puji pumpe disulu lobjagi tholebe shöyingi tholebe de zakazangin zidigibe rangi de la disu chaji bottom disumbe te la disu chaji disu benego tsubi ganle kara te zakazangin disu le jumbe tadigibe begup di khachewigi kule zumchibe te janregi khatule zakazangin di ngachira ne tsugi shule debe lagdi phido se shunila darigi chusi dyunda karma sumchugi lerim dalu bawachin kanglung longchogi lerim chaju tashi yangsi Dzongkha gangkhar da teraptip chuogi panalo sanam shinlamchi te yumidigi mise sulu pen kadibera thodu binegi kole lerimchi zodibe dola lerimdi chaju ime lerimdi tun dumrajigi shule pyung lerimdi renre thoduwiki lujichi pyuge se shunila lujide bawachin pyunzo lai yankar sede kaniwato chedodobe tendu yumigi lujide pyudo se shuni karagi tugebe goli sensula
cher ai sho Randa gubi nyar nigi nyimdi dacha gi tyomba sange shaja tuba ten layu le jite miyulu pabdi chumbi labab duche in. Dea sange shaja tuba kutundi tunta chigi shilo yum chuma lazedi shasunu. Sange gi yumlu tilenjini tuji kadebera narwe zetabjen kaniya majumba lusale shuma yum chuma lazedi ten layu sumchu tsasumgi lanelu kyawa jedi juyup kenu. Dele sangi kora nyomba zoba sangi di lo tugi shulo gunlo jipshishe chi shebi datubi tse chenga lo layu sumchu tsasumlo yungi tile jenigi tenlo chuyu sumba chenu. Tse churu le gozundi kesi kobi dari boloka yane daw sum juni sheje zedi lawa karbi doligu jushimle yumgi tsebigi lada thamsulu choko kobe shunu. Tiga jite miyulu miko genyen pama nida gelong pama ni kol nampa jida jinda choge zukche nyubo sange jewi kokop matoba mimbi kewa zumchina tegop chumilu tuna landi nyente chozung nilu shuda shari pugi nyenshogi zidi sange layulu jub kenjina zumchugi choto juba mogegi pulu sange lodi miyulu denden shuwa chenase seu tamni digi paba mogegi pugi dagubi sechenga lu layu sumchu sasumlu chenjina sange lu seu tabda sange ge sha dungi shulu zambuling lu lok chenigi sheje nanu. Dizumbe sange chobden degi dagubi nyar nilu miyulu cheni bewda layu ombu jajingi yusu bendurai peke remchi da enkatu segi peke remchi enkatu lu nyugi peke remchi tsube pimigi yugi peke le sange chobden deda egi peke le tatsambagi ngayap kabu chomden delu siyapu yugi peke le ma layu ombu jajingi tokabu chomden degi ulu pujina kolhada hamsugi chetinda chedi donke shankashe tamdu meto udumbari nasena kolhada misukara zomsa papti chenu. Tiga kol namba jida gap suche nyumbu laasobi mi duja sukara gato semi ngale shabto nyungu semeba shumatse yimdilu maombi semche su gyawada sunam sabigi duche zam chingi labdi namshindu tuzadilu gyajorgi chawa kachi dubdwe penye bomyup in sabadu ngachari gyakhamna chabje jeken rimbochi ka gontadu dinche aigi nyimbeya sisung chunyup in ngachari du gyakhabdi namba sangibi chudingi gyakhabchi benidigi di nima jungde nyesube sera nayup shindu di zumigi duche kablu kaira biru jitegi latsu jadi sunam sabigi gyawa chechung rangi chudubda chi nangup kecho in sishuni. Las sanne kalepa nyusingi lerim semidusugi tutowigi lerimda lujidusu semdalu karo tutu chungdono wigirawa yu sishuni la henkera tengachira gya kamnalu lada chawa kachira bedra bure yungi bemedi panara pa samzum chibe ngachi daju dusugi mise dusulu koda le jimbepe mise dusulu jiten tunge jitengi khoche kachira godre bure panara samzum chibe daju dusugi yunglu nawa ke bodulu de lerim dusu kara tengachira miselu pentoblu migdigi bizomigi lerim tsansa ime dadugi lerim de kanglu lungshugi lerim pampa ine de chashu imela indre bure tashiyansi Dzongkha gangmarda de rabdeb chiwogi panaru sanam shinam de yumidigi misesulu pen kadebra tudu binagi kole lerim chizodibedu kadebra yu binagi kole lerim semidisugi sen se shunila lerim di pidola.
Tambara Kanglu Lungchugi Lerim Zodi Changrashumi, Sonam Dargigi, Lerim Semilu Kuzambo Seshuke, De Tatugi Lerim Nalu, Tashante Dzongkha Yangzi Gyogi, Kankarda Rapti Chugi Banalu, Chilo Niktong Chudulu, Sanam Shinglamchi, Tundi Yumi Digi, Mrs. Sulu, Pento Matsuba Yubikole, Lerimchi Changrashuni in. Tashanti Dzongkhagi Gyo Rerenalu Numkolam Tuyep Matse Chio da Yugo Tsunalu Sanam Shinglamya Halam Tuy Tsadidu Inru Say Netanda Tidi Yugo Laluna Lam Sedira Beru Pento Chung Matsuba Ludidu De Dia Yangzi Gyogi Kankar Chio da Rapti Chio Nigi Bana Chilo Niktong Chudulu Sanam Shinglam Kilometer Chudam Dechi Sedidu Inru Lam Degi Jabja Utsenda Rapti Chioglu Pen Matoba Yuple Igoi Misitsu Sempam Jundigidu. 다 람디 배워진 입지다 롱아 루디 조메라 람세신나레 같이 단능거 충어스도 마플라 미텔라 단능거다 남 긴루 배워진디 볼리르드 잠치 혼수에서 주도라 람디 배워진 남의 삶에 겐자타 베니 되게라 지 겐자타 디마스 같이 남자 배워진 차슈기베 마플라 미테서 주도스 강엘디 배워진다 남의 삶 둘러서 담바 배워다 몰라 아치라다 다 춤지 자키치키고로 가시키고로 가랑 아치라 따다 미기베 바디고 벨라 땡이 버섬당 아치라 침잡 디즘베 몰라 당 아치라 침기 짜치 가치라 게로 땡 아치라 미다 numkordi 마블 미테 몰라 땡 아치라 미다 따기베라 바고베서 주더서 다니 람기네 땅 배워진다 데야 기억 테스트 중에 카틀 같이 미신기 콜레다 잡주나 디에세 주닐라 데 인디기 베스 주를 같이나 미신 배워진다 야 정화다 기억 카틀 같이 잡주나 되기다 또 하람 지담 죽지디지 아세세 주닐라 데 디나드니레 같이 데 람디나미 삼지 해마기 배워진 다 레주미세 데 같이 미시기 야 슈라 데 안빈디기 데다도 데 공야레 미신디 수나라 데 안에 베디기 베스 주를 같이 람디 다또 남삼지 레주미 마조세 주닐라 데다또 미신 다오 텔레파 아팔레파 람치 아제세라 데세디기 베스 주를 같이 미셀루데 남삼지 펜토지 마종세 주닐라 데 람베오친라 다 레줌지 조칭하지 미세스 로카닐디 세탑지 촌님의 스노 선타일라 데 다또 베오친 남이스미 간닐라 예세 주닐라 데 람디랑 같이 다 야레베라 델람 아티치 자타벨라 대가지 미 대가라 도들 탑세기 올레베야시 이세슈닐라 대 야레 조아진 룽롱아 질미라 양충게 벤디길라 델라 올레 조이 갑슬로랑 아저라 데 람디마 올레 조갈성 아치게 데 다후순베라 신기 가산지 수베 대 가산 청아지 미시기 조베 대한 비세슈닐라 대한 벤디기 대가지 도들 탑세기 올레레 이세슈닐라 마시 산남 싱람데 강가르 이골레 rapti chioglu siwikap halam meter sumje dechi se chawisule ja bomgu hebda lam se matsuba sanam shinglamde sagu shengale tendidu digikap lamdi jai keba todi sewleten gen masube yeple darinaba numko dodul thamniluya lakha tandidu te digi khaselbe gangkhar chiogi chopatep tukten wangchugi ngache changdalu lamina 답 마디우디 가들레 테소비다 세워진 당아치기 테르버리기 쿵기서 사고신 민디 같이 hinsa사 주마실라 해마 서비 배워진 올레 바이라 대슐레 대 같이 대 컨트랙터 디기로 대 말레 베미수베세 달 남남서 자 남서 도스도 같이 바지데 나 민두세 베미수베세 당아치기 다 람치 대 같이 줄지람 베고베세 컨트랙터 디기 아니베 랍벤디기 야레로 다스 존나단 다스 존랍 야레로 조리기 디센디소가 아라나진라 진 비우다 대다쇼 대야 존다당 다 존랍 코니 차르기 같이 수인 세워진 대 같이 바짓 밴드 같이 해기기니 미세 대람 야레 킬로미터 탭 텐으로랑 같이 기 바짓 탭 지님이 디스에 탭 민두 말에세 다 체라기 람디 아자 미미 람 가틀레가 대 체라기 자 메살루 거리디 로드 탑 수베라 자 메살루 체라기 네가 베버체 체라 네가 텐데 바스 다쇼기 데베 카나 밴디기 다통아지 자 남스미 겐자타 탑 마두 테미디 치 아니메나세 마라기 독파치 디 시주니라 sanam shinglamdi longo nga dechigi hemale sedira beru darinabaya numkorsu total thamnilu lakha tandidu dibeole jabdagi misetsu duin chusi chi dechi kankhar chiu tsinse kangdobe jogop tendidu tedaru ugin gurugi benichi imi shiri zongi nekona chometsu ya lamde lalen tabgoble ten nyenka chewesi shechi
la gari di bewachin la mapla damchi bew damo la gari chungu di mapla mitela te gari bom di beru ate name sam yinkadu la ken zata bene de tendalo mo la ngachina yata bewachin sheri zongni se la lotra jindu te mi jale che de gondo bala tendale khondi sule yinkayu la hemaya ngachi phalo ta karagi mo la jesa yu la karam kol tuken sho de zambe ngachi milodi tsezolo di barchi majung la inre ngachira yinkadi namsam du shudol 강ገል디 다 템텐사랑 있어 주니라 다 가심 소진 다 같이 나디 시리 종기 니치 고치자 벤디기로 대야레 자쇼 종달레지 야레 중레로 마겔 세톱 마도비야레 나일라 나디 베스추로 땡아치기 나디 탑 마도디 가텔레 텐소비나디 가주니미라 인디베스추로 다 같이 강ገል디 다 조들바디서 다 네코지 고치자베 안벤디기 야마데 미디수 가테 구텔로 독치 송칼레 가테 구텔레 제메라 젠 배우다 같이 남기 강일디 한좀 텐 배우다루 메시디수 남메셈 조지 탑페 강일지 다로 아다라 다 같이 남 고추디 다토 센스 바날 강일디 탑데라 이스 주니라 땡아지나 시르종기 다 네디 구르기니 짜치치데미 볼라 데디 농돌레 당아치나 자브라기 이친디 데다리 나바기 이친 지둑 사투조베 맨라 데 다바디우스라 파라기다 자브라기 이친디 데다 삼사지비로 데다 이고기 마 착설비로 데 가니와 진압치도도 지 있으셔도라 디디 농돌레다 같이나 갈람기 땀마디오기 데 헤비강랜데 갈람지나미 섬이다 마디오 있으셔도라 데 당샤 데 땀마디오 가리디소나레 볼레로디소 데다 데 라몰레마 땀마디오 보드리 야시 있으셔네라 데보다 미루디 이제 가니에 마죠 쓰셔도라 데 같이 시르종기 사지 열레마 데 공기야 다시 한번 종각이 떠올레와 잘나미 레베다 종각이 스터디소나 니지오 지미 남딜레야 데 말레 아마 같이 다로 긴산타 지비라마 아마 긴산타 예비강랜 데 안엘레 땀마디오 같이 로벤치 땀마디오 텐스셔도라 데 데베다 시긴니 마죠 데 코라디아 니지오 멤버 나레 록 맹가나 조금 텐스셔도라 다 디디 쪼라디 갈람 같이 나 긴산타 예니디기 데 레심지 카리아 좀에서베스셔도 Dzongkha gyok dakchungi lamdi lekche benilu tuchitsu tsudi gen zada yumitsu mapa bedi yub inru lamdi tari nambaya nyanga cheweze shichi te sanam shinglamgi netangdi leshum memilu ten numkur nidechi tukin jungdigi du inru tato tsinse mi tsesulu tingin majumba du te sanam shinglamdi gen zadabi yubli ten numkur barma chamchigi mato shensu lakha tangdi du 데 numkur barmadiya nam 균 mato nam jalu bewachin chapchapde numkutsu dodol thamnilu la khatandidu 데 양지 geogi gap gembogi ngachi jandalu lamina sanam shinglamdi gen zada yemitsu maphap benigi lachu bedi yesishiji 다 강카다 라티 데 쪽이 길람기 춘들기 람디 데 하만남능이 동주루 땡아라 갑베 싹도 두띠기 다우 할람치 숨 데치조달로 데다 나로 치타티니다 서비스선데 해마 산에 좀 팅땅페넬라 잡찬도 슈닐라 데 람고츠비가 안들로 데 갑베가라 차슈이 슈니 다 데베베베도로 데 둥라치 로 람세디기 할람 미터 숨자디 주의가래라 로 강가기 미스디수기 둥라치 답 마두베 데 람디켄 자타다 데 자디스에 봄이 nembebeudala asitse dumra chitap meti nembe lamde da ngachra igogi member beshimnale yugi chitole phabe te mababugi na tang se lashe thini bese te khongi misidusuge na chige olungi juchi te ngachi geoki khatir bedi bere te hemata shunale te ngachra na sane nale ngachra te suma jui himale te ngachige ngin juchi ya tong khalobe te dashu zonda da disugara ma jenshimnale te ngachige tunde chi ma sane na ra be isuni la tinalo khara chokpada 텔레 이고기 티고싱이 시다 지나 나가시라 교gle 베베오 신데 가라다 망미 텔레 아종각레 베베오 시다 수종다다 텔레 가시라 신에다 고편델레 마기다 제오이 비기레 공카기 고편디세 마진 베베 신날레 땡아 치tun데 베비 갑들로 람디 테콩라기 하마기 서비스 잡설레 파디데 마플레람 더 메테니베 자봄두 탑 마플레 마두두세 해말레 남섬 탑 마두 예비굴로 땡아 치기 나나 지심날레 데베 따디딘 데다가라 팔레 자출레 자베비도 남섬 탑 마디가 시데베 두슈닐라 이르에 제가 저기 탑람디스에 된데 베디베레의 탑람디 bom시가 되든 마술라 대다슈기 셰큘레 베디베레의 람디 할람 킬로미터 미터 숨제집제지 세리아 수노 다 록티는 베비도 자인데 가라세루에 다디와 행게지니 메비스 랍심날에 같이 가톨릭 이르에 되게요 가톨릭으로 종각기 버젯베 생각이 주니기 왕세리 같이 유리베레 또 다진이기 되게 레속티 거라 종각레 베비심날에 같이 날로 슈베 같이 주니기 베 랍잡세기 사고 제마도 없으시니라 베베베심나데 달람치람디 데 세디기 두비가 땡아치기
데 탑람치 다 때니기 찌잡디베디베레 데 마플레라 된 마술라 가라데 자 봄 야레마 타와친데마 통섬미비기 자베베 심나리 데 마플레라 답마디 예수니라 데 답마디 칼루디 같이 하틀베디베레 데 종칼루레 슌베기 피심나레 도로코라 종가 하틀레 또 잡지 만남디미 이외에데 자 봄이 심나레 데 마베탑기 사고치 봄베 잘레라 민두 슈니라 다 데베 데 혐올 합베데로 베고베친 데 마율디 사야 치당이기디 잘레라 라미술라니기 람디기 마시 사남 싱람디 강칼 유골레 잡자 유고 주디 랍티 치오르 튀디에 이루 랍티 치오기 녀답루 콜롱추 레길기 람치 텐디에플레 랍티 치오기 미세수 강일 데치라 마줌바두 이루 잡자기 침공바 추수 데치루 람 마테와이플레 다토에 바나야 칸동베라 조고 텐디두 데 양치 겨우기 티즌 gembogi 나치 장달루 라멘나 다도 예미기 람데 가dem치 렉치 베드라베루 찹찹이기 뒤세카 냥가 최수집에 조도예플레 잡자 유센데 눈콜람 튀니기 된레 람셴칼레 튀니기 차지 예세시지 대답 마테카가 임베스가 지금 소리 카톨레 슈이라 데 코라기야 소리기 다 소리 고빈세 마진네 베베달로 람디 둠라치다다 자긴 에땅레 텐디기베 또 내갑싱아 저야 조리베르에 록티 레슈미 힌상상 상베갑딜로 데 람디 탕디야 용오세 대안이기 계속되고 하나 몇십 날에 공기 람미디고 같이 임베노치 다니라 예배 매배십 날에 내가 지기 답은 지마수 대슐록 대알레 서위가는데 따로 올레자베 야기디 파파수 nembedo namsami tabmadu chili debete ngasi geo khatuli bere debe jomesimidi nijudi ngasi donga khatuli pi da zuriki khatuli bere khora ma shibchedi shibji jinsimnale anale tablamdi khungi khatuli ga debete masubina ngasi ge dunga chamagu sishuni da dugi nekabdilu de talomchi ngare khatuli jido shunila dari ya zonga khatuli ro mishinchi nandigi 마다 또 세위가 유라 세리기베 할람치가 저기 혐오와디 dumrachi 다 잡범베 되게 같이 딜레션베 소추가 서신디에 쇼 봉스슈길라 이래 다 혐오와 dumra치리 같이 긴가데 마파비기 비비슈길라 달레파가 지기 간이 세탑지디 자나 람디 다 땅고 버친 제도 마수 주님 이래 같이 렉지디 베베서라 되올라 다 dum라레 로터신도 같이 dum라레 라 베베 오신 다로 순대시기 반을 dum라치리와 잡치면 조가스 인외의 탑시치가 저기 람고디 조사기 탑시치다. 다 같이 강하기 추억레베 또 밤다 돌후기 있은 람진나로 같이 책같이 껴리비라람 해말래. 다날레 파 초트리기베 다 도시기 차율디나라. 내가 저기로 니동 개칭이다 개치 숨기 차율날베라. 내가 저기 잡랑 추스다 동같이 콜롱 프로젝트 하돌레 댐사이트도 쉬니라. 내가 저 콜롱축이 제 냠드진 중기 고빈치게 제는 베비도로 홍기 댐사이트 토갈레 잠바리 잡 먹고베 도도디 탑숍 인세 거기가 나심래 내가 지마로 잡라기 있은 나리로 콜롱축이람 때말이야 할람시 뒤리비라 야 나저부기 있은 나비 심나야 잡라기 뒤니기 되고가 bombe를 유순이라 라메디나레 통데 슐레 닝가에디나레 총 다니 아니디 같이 튀다 버지 내가 지야 캄부첸로 딜레아기 같이 라저 플랑디세 dumda시말레 람코타 린디베디베레 세 닝카미티말레나 다 슈니라 다도 강론 농축이 레림날루 타샹체 종카 양치 교기 강카르다 랍티 치오기 반나 사남 싱람치 세디 예미디기 미술루 펜토 중마츠비 콜레 레림치 소디 예미디 뎀치베 장라슈사이 레림 세미술루 레림 소디 장라슈미 선음 달기기 카디체 시슈데 치카 든다 시맘기 레림 로디퓨데 치카 양처드 쿠 잠베 제게 시슈게 카디체 Yela gawa zira
Milam
chengi